Sitepu. ʻOku ʻi ai pē mo e tafaʻaki ʻo e puna māʻolunga, mei he tafaʻaki fakatonga. ʻOku kei teʻeki ai ke ʻi ai ha kau feʻauhi he tuʻu mei he malaʻe ko ia tolo, mei he tafaʻaki fakatokelau. Kole atu ki he fānau ako. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻA ia ʻoku ou kiʻi vakai hifo ko ē ki he anga e tuʻu ko ē lisi ʻo ʻetau ʻōpeni, ʻa e fānau fefine he ʻōpeni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Lusitania Lama, ko ʻEua ia, Melekei Kuini Sālote, ko Tilesa Tamale, Haʻapai, Vinola Tahi, ʻEua, Ianitama ʻAtoa, ʻApifoʻou, ʻUluaki Ohi, Tupouhai, ko Susana mei Lavengamālie, ʻa ia ko Tuʻipulotu, ē, Susana Tuʻipulotu, Lavengamālie, ko Tonga Tupou, Kuini Sālote. Ko ia ko e kau lele ia heni. ʻOku vakai hifo ki he hingoa ko eni ʻo e finemui mei ʻApifoʻou, ʻa Ianitama ʻAtoa, ko ia naʻa ne maʻu ko ē ʻenau 1500. ʻA ia ko e lele lōloa ia naʻe ʻosi lele foki he ʻaho ʻuluaki. ʻA e fānau ko eni fefine ʻōpeni, ʻo e hingoa ko ia Ianitama ʻAtoa. Naʻa ne ikuna ʻenau foʻi lele ko ia. ʻA ia ko e koula foki ia. Naʻe polonisi ai e finemui ko ena mei Lavengamālie, ʻa Susana Tuʻipulotu. Ka ko eni ʻoku nau ʻosi fokotuʻutuʻu mai ki loto ki he leine. Te nau fokotuʻutuʻu mai ki loto he leine. ʻOku vakai ki heni ko e kau lele ʻoku toko 10 e ngaahi hingoa ko eni ʻoku ʻasi. Fakamanatu atu ai pē ki he kau pule sipoti mo e kau coach, ʻoku ʻikai ke toe fai ha coaching ʻi loto malaʻe he lolotonga. Ko e anga ko ē ʻeku vakai ʻi heʻene tuʻu ko eni. Ko ia, ʻoku ʻi ai e ʻEua, Kuini Sālote, Haʻapai, ʻApifoʻou, Tupouhai, mo e Lavengamālie. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi ako ia ʻoku nau ʻi he fainolo ko eni e 3000, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, ʻa e Open. Fakamālō atu ki he kautaha Kolosikula Tonga, hono lava mai ʻo tokoni ʻi he sipoti ko eni. Ko ia ʻoku fakamanatu atu, ʻoku ʻikai ke toe ngofua ke toe lele ha taha kehe ki loto ki he tepi. Ko e kau Kolosikula ʻoku nau ʻi ai pē ke tokoniʻi e fānau, ke nau aʻu mai ki he tepi ʻo ka nau ka fai. Kau fakafofonga eni ʻoku nau ʻosi ʻi loto nautolu ia ʻi he malaʻe, teuteu ai ki he māʻopoʻopo lelei mai hono taliui, ka nau kamata mai. ʻIkai, ko e tuʻu ʻi he taimi ni, teuteu atu ai pē ki he 3000. ʻE takai fitu mo e konga, ko e lele ia e 3000, takai fitu mo e konga. Fakamanatu atu ai pē kiate kitautolu ʻi he grandstand, ʻoku tau Kei kamata pē ke māʻopoʻopo lelei mai e ngaahi ako ia ʻi he ʻaho ni, hoko atu e ngaahi fakakaekae. Ko e kole atu pē, tau fiefia pē, tau fiefia tangutu pē. ʻOua te mou toe puna ki ʻolunga he pulia meʻakai ka, ʻe ʻikai ke lava maʻu lelei ʻa e ngaahi ola. Kole atu ki he kau track steward, fakapapauʻi ʻoku mou tautau toko ua ʻi he ngaahi feituʻu. Ke Vaimiti ʻa e lāunga. Ka ʻi ai ha lāunga, kuo pau pē ke mo toko ua mai. Ke mo fakamoʻoni ki he lāunga naʻe fai. Ko ia ʻoku pē tau tokanga lahi ki heʻetau ngaahi fatongia. Kei fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor, ʻoku nau tokoni he fakamafola. Hangē kiate au kuo ʻosi fai e taliui, kuo maau ki loto, teuteu ke sitātā. Ka ko e fuka ena ʻoku kei kulokula mei he sitātā, kei kulokula atu mei he tepi. ʻA e fuka, ko e ngaahi tuliki foki ʻoku fiemaʻu mo ia ke ʻataʻatā ʻaupito mo ia. Teuteu ke nau tuku mai. Fakatauange pē ʻoku tau taki lelei atu pē ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai he fakamafola ʻo e houa ni. ʻI he faingamālie ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻa e fakamālō lahi. Fakatauange pē ʻoku aʻu taki lelei atu pē ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻetau live stream ʻi he Facebook ʻa, toe fakaaʻu atu ia ʻi he ngaahi live stream ko ē ʻa Paula Moimoi Lātū. ʻA ʻetau fakamafola. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe heni kia Paula Moimoi Lātū, pea mo ʻene live stream ko ē ʻa Paula Moimoi, ʻi he poupou mai ki heʻetau fakamafola. Tau fengāueʻaki fakataha maʻu pē ʻi he ngaahi taimi ʻoku ʻi ai haʻatau ngaahi fakamafola kātoanga. ʻI hono fakaaʻuaʻu atu ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ke tau ʻinasi ai. Ko e ngaahi field events kātoa ia ʻe kamata pē ʻi he 9. Ko e ngaahi fakakaekae he taimi ni ʻoku tānaki ki ai ʻa e ngaahi DJ ia. Tānaki ki ai ʻa e ngaahi DJ ia. ʻA ia ko e meimei ngaahi ʻapiako. ʻI ai ʻenau ngaahi fuʻu sipika ia ʻanautolu ko e leʻo lahi faufau atu. Toe fai ha coaching ʻi he taimi ʻoku fai ai ʻa e feʻauhi. ʻOku toe kiʻi afe kau fakakaekae ia ki he, kehe pē fakakaekae ia. Toe kehe pē taimi ʻoku fakavahamapa ai e ngaahi DJ ia mei he ngaahi ako mo ʻenau ngaahi tā meʻa leʻo lahi, leʻo lahi faufau atu. Ko e ui atu eni ki he kau officials. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻetau feʻauhi he taimi ni. Shot put. Ko kimoutolu eni. Kei fakaongoongo atu pē ki he Lisiate Halaifonua mei he FWC Middle School. Fakaongoongo pē ki he sitātā mo e tepi ke toe maau mālie ange kae kamata. Kei felueʻaki holo pē ʻetau fānau he loto malaʻe mo e ngaahi tapa kehekehe kotoa pē. Fiemaʻu ke fai mo fakaʻataʻatā e malaʻe kae tuku mai e lele. Kātaki ʻoku fiemaʻu e kau officials ko ia, ke mau ia malaʻe shot put leva ʻi he taimi ni. Ko ena tuku mai he taimi ni e lele, ko e 3000 ena ʻetau fānau ʻo e Open eni. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni. Takitaki mai he taimi ni ko Kuini Sālote ia. Kuini Sālote eni ʻoku kei taki mai he taimi ni. ʻO e kulupu ua atu pē ʻoku nau ʻi ai pē kulupu ko eni, kiʻi mavahe mai ʻa Kuini Sālote ia ki muʻa. Naʻa tau kiʻi tokolahi makehe ange eni ia mei he Open. Ka ko e ʻuluaki he taimi ni ʻe anga ʻeku vakai ki ai ko Tatiana Fonohema ia mei Kuini Sālote. ʻI he lele ko ē he taimi ni. Ka hangē kiate au ko e senior eni ia ʻoku ʻasi ko ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Kehekehe. Ka ko eni ʻoku fai e ui mei he MC ki he starter ke fakapapauʻi mai pe ko e fē eni ʻoku lele ko eni. Pe ko e senior, pe ko e Open. He koeʻuhi ko e Open ia ʻoku toko 10, ka ko e lele ʻi loto heni ʻoku toko Tokolahi ai. Ka ko e lele ko ē ʻa e sīnia ʻoku toko 17 e lisi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tui ia he taimi ni, neongo ʻoku teʻeki ai ke u fakapapauʻi he taimi ni, ka ʻoku ʻi ai ʻeku tui ko e sīnia ʻatā eni ʻoku lele ko eni. Kae kehe, ka ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kei taki pē, ʻa ia ko e takai fitu eni he taimi ni. Kuini Sālote, ʻApifoʻou, ʻEua, Haʻapai. Nau takatakai mai ki he 200 he taimi ni ke nau haʻu ki he ʻosi e takai fitu. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki heni, ko ʻenau vilo ia ki he takai ono ia, ē? Ko ʻenau afeafe mai he 150. Kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote. Kuini Sālote, ʻApifoʻou. Ko ia, he ko ʻeku vakai ko ē ki heni, ʻoku ʻikai ke ʻasi heni ʻa e ʻApifoʻou ko ē ʻa Ianitama. Ianitama ʻAtoa, ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he lele ko eni. ʻA ia ʻoku ou kiʻi fakapapauʻi pē ʻe au ko e sīnia eni ʻoku lele ko eni. Ko ia, kapau ko ia ko e ʻApifoʻou ko ē ʻoku lele ko eni ia, ʻi he fika ua ko ena ko Siuti Taufa ia. ʻO ʻApifoʻou. ʻA ia ko e fika tolu atu ai pē foki ki ai ko e Tuʻi Haʻapai ia. Mālie. Kātaki, ui atu eni ki he kau officials ʻa e malaʻe Punaʻatau. Kei matamata tatau mai pē he taimi ni Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai pea mo Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Tupouhai, ʻoku ʻi ai pea mo ʻApifoʻou. Liahona ʻe ua, ko e Kuini Sālote mo e Takuilau ai. Kulupu ʻuluaki ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻE nau toki afe mai ko eni kae toki vete atu mei ai. Kuini Sālote nau kei taki mai ko Tatiana Fonohema. Kei taki mai he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Tupouhai, ʻoku ʻi ai foki e Tupouhai ʻe ua ko Halalose Taufa, pea mo Jai Rui Chen. ʻI ai mo e Tonga Hai ʻe ua ai. Tonga Hai ʻe ua. ʻA ia ʻoku ou laveʻi pē ko e sīnia pē ʻoku lele ko eni. Afeafe mai he 150 he taimi ni ko ē nau haʻu ia ke fakakakato e takai ono. Kae holo hifo ke toe takai nima. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki he tepi, ko e toe takai nima. Afeafe mai taimi ni ke hangatonu, kei takitaki mai pē ʻa Kuini Sālote he taimi ni. ʻA ia ko Tatiana. Mei Kuini Sālote. ʻI he fika ua ko ʻApifoʻou, ʻa ia ko Siuti Taufa ia. ʻI ai pē pea mo e tulituli hake taimi ni Tuʻi Haʻapai ia. Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Malia. ʻAsinga ai ko e lisi ko eni ʻoku fakakonga mai hingoa ai, ʻoku ʻikai ke kakato hingoa. ʻA ia ko e Malia Corpus, ʻoku ʻasi pē heni, ē. Ko ia ena ko Haʻapai ia ko ena ʻoku ʻalu ʻo taki he taimi ni ko Malia ia. Fika ua atu ko ē ki ai ʻa ʻApifoʻou ko Siuti Taufa ia. Pea ko e fika tolu hake pē hona tuʻa ʻoku kiʻi ʻunu hake Liahona ki ai. Ko e ongo Kuini Sālote ena ia ʻoku na fakalaka hake Kuini Sālote taha. ʻA ia ko Kuini Sālote ena ʻoku ou tui ko ʻIunaise Fakahau, pe ko e Tatiana Fonohema, ʻa ia ko e ongo Kuini Sālote ia. ʻOku na lele ko ia ʻi loto he taimi ni. ʻA ia ko ʻenau lele eni ke fakakakato e takai ono nima. ʻEua High School. Kātaki, kau official kotoa ko ē naʻe ui atu ʻi he discus throw, mou ʻi loto mai. Mahino pē ki he lele lahi ko eni ʻoku ʻi ai e kau fafine kuo ʻosi kamata e ngāue ʻa e kolo sikula he taimi ni ki ai. Ka ʻoku nau afeafe mai he taimi ni, ʻoku nau toe kiʻi holo foki e taimi he taimi ni, ke toe māmālie ange ʻenau lele. Feʻauhi ʻa e intermediate boys. Nau toe kiʻi holo ke māmālie ange, ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻApifoʻou ena ko Siuti Taufa. ʻA ia ʻoku laveʻi ko ʻApifoʻou pē ia ʻoku ʻi heni. Siuti Taufa. Hoko atu pē hono tuʻa ko Malia Copus Haʻapai. Takuilau ena ʻi hona tuʻa pē ko Nanasi. Nanasi Tongamana. Pe ko e hingoa ia, kātaki ʻoku kiʻi hangē ko ʻeku lave, ʻoku kiʻi fakakonga mai ʻasi ʻa e lisi. Ka ko e hingoa ʻuluaki pē naʻe mahino hono ʻatu. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻosi lau ʻilo pē ki ai e fāmili ia pea mo e kau poupou ki ai. Ko ena ʻoku kei taki he taimi ni ko ʻApifoʻou ia, ko Siuti Taufa. ʻApifoʻou ia he taimi ni. Ua hake pē ki ai ko Nanasi mei Takuilau. Ko ena ʻoku fakalaka hake pea mo Tupouhai ia he taimi ni. ʻA ia ko Tupouhai ʻoku ʻi ai ʻa Halalose Taufa pea mo Jairui Chen. Ka ʻoku nau kei lelelele māmālie tatau pē he taimi ni. ʻApifoʻou pē ʻoku kei taki mai, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Siuti Taufa. Tupouhai ena ko Chen ena. Jairui Chen ena mei Tupouhai, ko ia ʻoku fika ua mai. Pea toki hokohoko mai ai. ʻA ia ʻoku toki holomui hake pē ki hono tafaʻaki, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. ʻOku lele ʻa Liahona ko Meliame Naito, pea mo Christine, pea mo Christine. ʻOku nau kiʻi mavahe mai e lele ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA e lele ko ia ʻa Siuti. Fika ua mai pē ki ai he taimi ni ko Jairui Chen. ʻI hono tafaʻaki pē ko Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa ko meʻa ia. Ko Liahona ko eni, ko Ko kātaki, ko Kalolina. Kalolina Naufahu. ʻO Liahona ia ʻoku ʻi ai ko ē he taimi ni ʻi muʻa. Fika tolu ia. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Takuilau ko Nanasi Tongamana. Hoko atu ai pē hona tuʻa pē ko Kuini Sālote pē ia, ʻa Tatiana Fonohema. Kuo ʻosi kiʻi kamata ke mavahe hake ʻi muʻa ia Siuti Taufa ia ʻo ʻApifoʻou. Vave pē mo e toe tulituli atu hono tuʻa ʻa Takuilau, ʻa ia ko Nanasi Tongamana. ʻI mui pē atu pē ai hono tuʻa ko Liahona, pea mo Tupouhai. Liahona ena ko Kalolina Naufahu, kae pehē foki kia Jairui Chen ʻo Tupouhai. Nautolu ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Afe mai he 200 he taimi ni e taki. Nau haʻu ko eni, ko e pea kakato e takai ʻe tolu, pea toe leva takai ʻe ua. Ko ʻenau haʻu ko eni ko e ʻosi e takai, ʻoku tau pehē pē ko e ʻosi eni e takai hono nima. Ko e anga foki ʻetau lau, tau lau fakaholomui pē. Ko ena ʻApifoʻou ena ʻoku kei taki mai he taimi ni. Vavevave pē mo e kamata ke toe ʻunu mai e kulupu ua ia, e 2, 3, 4, 5. Ka ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ʻa Siuti Taufa ʻo ʻApifoʻou. Ko e lele foki eni fainolo pē ko e koula, siliva, polonise pē eni. ʻI haʻu ko ē he 2, 3 mo e 4 ʻoku nau ʻi ai pē honau faingamālie ʻo nautolu. Jairui Chen ena mei Tupouhai, ʻo nau fakalaka hake ko e fika ua mai he taimi ni, toe takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Kei taki pē ʻApifoʻou, ʻa ia ko Siuti Taufa, fika ua atu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa Jairui Chen Tupouhai, pea mo Takuilau ko Nanisi Tongamana, ko Nanasi Tongamana. Pea ʻi hona tuʻa pē ko Liahona ko Carolina Naufahu. Kapau ko e hingoa pē ia. Ko e anga pē ʻoku kiʻi vavalo atu pē ia ʻaʻaku ka ko e ʻuhinga pē ko e hingoa ko eni ʻoku ʻasi mai he tau laʻi pepa. ʻOku ʻalu ia ʻo ngata e laʻi pepa ia ko e ke kakato hingoa, ē? ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻoku kakato, ngaahi hingoa nounou. Ko e kehe. Ko e tuʻu ia he taimi ni, ʻoku ofiofi mai he taimi ni ʻa e lele, ʻa ia ko e ʻuhinga eni ko e taki, kuo ʻosi maʻu mai e fika ʻuluaki ia e fakamuimui taha, ʻa ia ko Tonga Hai ko ena. Ko Tonga Hai ko ena ʻoku ʻasi he screen, ʻoku ʻikai ko e ua ia, ko e muimui taha ia. Ko e Takuilau, ko e ua ia. Ko e tolu ena mo e fā, ʻa Liahona pea mo Tupou High. Ko ia, ʻoku kiʻi hangē ʻoku kiʻi ngali tuifio foki he ʻoku toe lele mai pē ʻuluaki ia maʻu mai muimui taha, maʻu mai mo e fika ua muimui taha he ʻenau afe mai ko eni. ʻOku ʻi he hangē pē te nau lelele fakataha pē nautolu. Ka ʻoku tau muimui pē he ʻuluaki. Tau muimui pē tautolu he ʻuluaki ko ʻApifoʻou. ʻA ia ko Siuti Taufa ena, kei fika ʻuluaki mai pē. Ko e fika ua eni ko, ʻa ia kei fika ʻuluaki mai pē he taimi ni, ʻe fakaaʻuaʻu mai ki he vaeua. Ko e ua he taimi ni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Takuilau, ʻa eni ko e 234, eni Takuilau, Liahona pea mo Tupou High. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni, toe takai fakaʻosi ena. Takai fakaʻosi ena ʻa e ʻuluaki 234. Toe hiki atu ʻApifoʻou he taimi ni ʻa Siuti Taufa. Aʻu atu he taimi ni ki he takai fakaʻosi he taimi ni. ʻA ia ʻoku takai fakaʻosi atu ai pē Kalolina Naufahu Liahona, Nanasi Tongamana Takuilau, pea mo Jairui Chen, Tupou High. ʻA ia ko e 234 ia he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito ia ʻa Siuti Taufa ia ʻo ʻApifoʻou. Toe taimi lelei pē ʻene lele. ʻOku hangē ʻoku kiʻi hikihiki atu e foʻi tolu ko ena ʻi mui. ʻOua. Kiʻi hiki atu he taimi ni ʻa Takuilau, Tupou High mo Liahona. Nau kiʻi hikihiki atu e foʻi toko tolu ia ko ia he taimi ni. Nau fofi atu. ʻAlu hake ko e hangatonu, nau kiʻi ofiofi atu nautolu he taimi ni ki he taki ki ʻApifoʻou. Fakaofiofi hake. Kei ʻApifoʻou pē, Takuilau, Tupou High pea mo Liahona. Afeafe mai he 200, nau ofi atu. ʻI taitaimi pē ka ʻoku mahino pē foki ʻoku taitaimi lelei pē lele ko ē ʻa Siuti ia ʻi muʻa. Nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ē he 150. Nau kei haʻu pē he foʻi lele ko ia. Kamata ke kiʻi ʻilonga mai, fakalaka mai he taimi ni ʻa Tupou High ia, Jairui Chen. Siuti Taufa mei ʻApifoʻou, toe hiki mai Siuti ia. Hiki mai mo e ongo tama ko ē. Ka ʻoku mahino ʻaupito e lele mai ko ē ʻa Siuti. Toe hiki mai, ko e ua eni mo e tolu ʻe fakafekikiʻi. ʻOsi mavahe ʻaupito pē ʻa Siuti Taufa ia mei ʻApifoʻou. Aʻu ki he tepi, koula ia, Siuti Taufa ʻApifoʻou. Ko e ua ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni ʻa Nanasi Tongamana ia mei Takuilau ʻo ua mo e siliva. Ko ena ua ʻo Jairui Chen mei Tupou High, ko e tolu ia mo e polonise. Tupou High School. Mālō, mālō kau feʻauhi. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni e foʻi lele ko eni. Mahino ʻaupito pē, fiti ʻaupito pē ʻa Siuti Taufa ia ʻo ʻApifoʻou. Ne leleʻi pē ʻo aʻu, so, aʻu ki he tepi ʻoku kei luelue pē ia. Ko e toenga ko ē ko ʻenau aʻu pē ki he tepi, pau pē ke kiʻi fai hano tokoni. Kau toe foʻi takai ʻe taha e kau lele kātoa ko eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni teʻeki ai ke ʻosi e lele. Toe foʻi takai ʻe taha e kau lele ko eni. ʻOku nau fakakaukau pē ke nau feʻunga. Ko Haʻapai pē ʻoku kei lele pē ia. Kei lele pē Haʻapai ke fakaaʻuaʻu. Pea mo ʻEua. Ko ʻEua mo Haʻapai naʻe kei lelelele pē ke fakaaʻuaʻu e lele. ʻOsi afe kātoa e toe ia. Naʻe kei takai hake naua ia ʻi he mita ʻe 250 he taimi ni. Ko ʻene lava pē ko ia, ʻo te tau hoko atu leva ki he mita ʻe 3000 ʻa e Open Girls. Kei fakaaʻuaʻu mai e ongo lele ko ia ko e fakaʻosiʻosi ia ʻa e lele. ʻO kei aʻu pē, kei aʻu pē ki ai. ʻA ia ko Haʻapai eni, pea mo ʻEua. Pau pē ke aʻu. Pau pē ke lele pē ke aʻu. Eni naʻa afeafe mai ko eni he haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. ʻA e finemui ko eni mei Haʻapai. Ko ia, ko e timi e foʻi ʻoneʻone ia. Haʻapai eni ko eni ʻoku fakaaʻuaʻu mai ia. Ke haʻu ko eni ke haʻu mai ki he tepi. ʻO ia. Fakaaʻu mai pea mo Tailulu. Ko Tailulu, tā ko Tailulu ia. Fakaaʻu atu pea mo ia, ke aʻu ko ē ki he tepi. Aʻu ki he tepi. Ko e lava ia e 3000 ʻa e fānau fefine senior. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko ʻetau fakaongoongo pē ki he tepi. Ka tau ko e open ena kuo fokotuʻutuʻu mai, ke toki lele mai ko ē. Ko e open ena, open ena ʻoku nau fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko ena ko Susana Tuipulotu ena mei Lavengamālie, ʻoku ʻi ai pea mo Mele Kei ʻo Kuini Sālote, ko e star ia Kuini Sālote, pea mo Tonga Tupou, ʻoku ʻi ai pea mo ʻEua ai, lele mei ai ʻa Lusitania. Ko Lusitania ʻoku lele mei ai ko Ianitama ʻAtoa, Ianitama ʻAtoa mei ʻApifoʻou, pea pehē foki kia, ʻa ia ko ʻApifoʻou ia, ʻi he lele ko eni. Ka ko ena ua mai ʻApifoʻou ia, ʻa ia ka tau toki tānaki mai ʻApifoʻou fakatahataha. Ka ko e tuʻu ia e kau lele he taimi ni. Teuteu ai pē ke tau hoko atu. 3000 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, ʻa ia ko e open ia. Lele mita 3000 ʻa e open pea mo e senior. ʻA ia ko e toko ono pē ena ʻoku ʻi loto. ʻI ai e tokolahi ena ʻoku ʻikai ke ʻasi hena ʻi loto. Tatau ki heʻetau lisi, ʻa ia ʻoku toe fokotuʻu foʻou leva ʻa e lisi ia. Lele fainala mita 3000. ʻE, he anga ko ē ʻenau tuʻu he taimi ni. Teuteu ko ena nau tuku honau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. Ko e anga ko ē ʻeku vakai ʻaku ia, ko ena kuo nau tuku mai. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni. Taki mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou e ua. ʻUluaki mo e ua ko ʻApifoʻou Loua ia. Hoko mai ai e kau ʻEua ko ena. Pea mo Haʻapai, ʻEua e taha, Haʻapai e ua. Pea mo e Lavengamālie. Ko ena ʻoku nau lele ko eni, toko ono pē foki ʻoku lele ko eni. ʻApifoʻou pē ua ʻi muʻa. ʻA ia ʻoku ou laveʻi ko e finemui ko ena ʻe taha ki ai ko Ianitama ʻAtoa ia. Pea ko e toko taha, ko e toki tānaki mai ia, naʻa ku fanongo hake ki he lave ʻa Vilai ʻoku ʻi ai e national ʻo heni. ʻA ia ko Ianitama ʻAtoa ena ʻe ʻApifoʻou ʻi loto. ʻApifoʻou ia e ua, hoko mai atu ai pē ai ʻa e ʻEua pea mo Haʻapai. ʻA e ua ko e naua ena ʻoku tolu fā he taimi ni. Pea toki hoko atu leva ki ai e toe ʻEua ʻe taha ka ʻoku Fakalaka mai he taimi ni ʻa Lavengamālie ia mei he fakamuimui ʻo ʻunuʻunu mai ki muʻa. Nau fakaofiofi mai he kulupu ʻuluaki he taimi ni ʻenau afe mai. ʻOku ʻunu mai ki ai ʻa ʻEua ia. He taimi ni ke fakalaka mai, ko ʻEua, ko e ongo ʻApifoʻou, pea mo Haʻapai ai. Ko e ofi ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Lavengamālie ʻi honau tuʻa. Ka ko e taki he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai. Ka ko Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa Tilesa Tamale ai. ʻA ia ko Tilesa Tamale mei he timi ko Haʻapai. Ko ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Lusitania Lamata, pe ko e ʻasi pē ke kakato foki e hingoa, kātaki. ʻA ia ko Lusitania pē, tau ngāueʻaki pē hingoa ʻuluaki. Afe mai he 300 he taimi ni, ʻa ia ko ʻenau toki leleʻi eni ʻenau, ko e takai ono eni ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Ko e tau lau fakaholomui foki ʻetau lele. Ko ʻenau aʻu mai ko eni ki he tepi, toe takai nima. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni toe, ʻa ia ko ʻenau lele eni ʻe toe foʻi takai ʻe ono. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi, ʻe toe leva foʻi takai ʻe nima. Afeafe mai he 200 he taimi ni ʻoku nau lelele fakataha pē foʻi kulupu ko ia ʻe ʻuluaki, ua, tolu, fā. Ko ʻEua, Haʻapai, mo e ongo ʻApifoʻou ʻe ua. Afeafe mai he taimi ni ke hangatonu mai. Kei lelelele fakataha mai pē foʻi kulupu ko eni he ʻuluaki. ʻI ai pē ʻa ʻEua, ʻi ai pē ʻa ʻApifoʻou ʻe ua, ʻi ai pē mo e Haʻapai ai. ʻI mavahe atu ki mui ʻa Lavengamālie, ka ko e fika nima ia. Ko e ʻunu ki mui ʻaupito ia, ʻoku toki lele mai mei ai e Haʻapai ʻa ʻEua hono ua ia. Ka ko e fakamuimui taha ia lelele mai he taimi ni. Ka ko ena kuo nau lele eni ʻe toe takai nima. Toe takai nima. Kei he kulupu ʻuluaki pē ʻa e ongo ʻApifoʻou. Pea pehē foki ki he ʻEua mo e Haʻapai. Fakamālō atu ki he ngaahi sponsors ko eni ʻo ʻetau sipoti. Fakamālō atu, kātaki. Tau fakatokangaʻi ange pē, ko e Malaʻe Teufaiva, ko e Malaʻe Teufaiva, ko e major sponsor ʻo e Malaʻe Teufaiva, ko e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, pe ko e TCC. Kei lele mai taimi ni, kei lelelele fakataha mai pē kulupu. Screen ko eni ʻoku tau mamata ki ai e sipoti. Ko e tokoni kātoa ia ʻa e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga pe ko e TCC. Ko e major sponsor ʻa e sipoti ʻo e ngaahi kolisi ʻoku sponsor kātoa ia ʻe he Tonga Health. Ko e ʻosi sponsor ʻe Tonga Health, foaki mai e paʻanga ʻe 1 kilu ki he taʻu ʻe tolu ko eni hokohoko, ko e major sponsor ia, ko e sole Nau afe mai he taimi ni ko e haʻu eni ko ē ʻa e, ke ʻosi e takai, e toe takai nima. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi ʻe toe takai fā. ʻOku kau mai pea mo e ngaahi feʻauhi ʻa e Nau kei fakaaʻu mai taimi ni loto ʻi he mita ʻe 50. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki heni. Toe leva ʻenau takai ʻe fā. ʻIa, toe ʻenau takai ʻe fā. Kei lele fakataha pē foʻi kulupu ia. ʻApifoʻou ʻe ua, Haʻapai mo ʻEua. Ko Tilesa Tamale, Lusitania, Yanitama, ʻAtoa. Nau kei lele ʻi muʻa ko e ʻApifoʻou ʻe taha ʻoku ʻikai ke ʻasi e hingoa he lisi kātaki. Ko e sponsor e sipoti e ngaahi kolisi, ʻoku sponsor ia ʻe he Tonga Health, ko e kautaha mo ʻA ia tau kiʻi holomui e ʻApifoʻou ʻe taha ki mui. Ko e foʻi toko tolu pē eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Digicel, ki he feʻauhi fakakaekae ʻa e ngaahi kolisi. Naʻe kamata hono fakamaauʻi e ngaahi feʻauhi ko ia. Taimi ni, ʻa ia ko Ianitama ʻAtoa, ʻoku ʻi ai pea mo Lusitania mei ʻEua, pea pehē foki ki he Tilesa Tamale mei Haʻapai. Nau tolu ena ʻoku nau ʻi muʻa, pea ko Vinola Tahi ʻa ʻEua. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Sponsor kotoa, kotoa ko ia, ʻoku mou tokoni mai ke lava ʻa ʻetau sipoti. Fakamālō atu ki he ngaahi Ko eni nau letiō, kau fakamakola lea, lele mai ko eni. ʻOku mou fakamakola atu e sipoti, Nau kei toko tolu pē, nau lele tatau pē he taimi ni. Nau mamata mai ʻi he ʻoku, pea mo hotau kāinga mei tokelau, nau fanongo mai ʻi heʻetau letiō. Hangē kiate au ko Tilesa Tamale pē eni ʻoku lele ko eni. Ko Lusitania ʻEua, ko Ianitama ʻAtoa ʻApifoʻou, foʻi tolu ia ko eni muʻa ē. ʻI tō ki mui e ʻApifoʻou ia ʻe taha. Pea ko eni ʻoku tulituli mai pē hono tuʻa pē ʻoku kei lele pē ʻa Lavengamālie. Susana Nuka Tuʻipulotu. Kei lele pē. Toe takai ʻe tolu. Toe takai ʻe tolu. ʻA ia ko e toe eni takai ʻe tolu he taimi ni ʻoku nau lele. Kamata ke kiʻi mavahevahe he taimi ni e kau lele. ʻIlonga ʻaupito e mavahe ko ia ʻa Ianitama ʻAtoa mei ʻApifoʻou. Kau eni he kau finemui ʻoku tuʻu ki muʻa ʻaupito he ngaahi lele takai lalahi. Kuo ne fakafofongaʻi ʻa Tonga he ngaahi feʻauhi fakavahaʻapuleʻanga. ʻA e finemui ko eni ʻa Ianitama ʻAtoa ʻo ʻApifoʻou. Ko ia eni ʻoku taki mai he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai foki ʻa Haʻapai, ʻa ia ko Tilesa Tamale ia mei Haʻapai. ʻI he tolu mai pē he tuʻa ko ia ʻo Tilesa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua pē taha, ko Vinola Tahi. Pea ko Lusitania ʻi he ongo ʻEua ko eni ʻoku lele. ʻA ko ena, ʻio, tau kei. Fakaʻuli ʻo e J9459, ʻEla 26612, ko e ʻEla 28. Kei ʻApifoʻou pē. Ianitama ʻAtoa. ʻApifoʻou maʻu mai ia he taimi ni e muimui taha. Ko e aʻu atu eni ki he tepi pea ʻe toe leva e takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Ianitama ʻAtoa. Toe takai ʻe ua. Lele mita 3000. ʻA e Open Girls. Aʻu atu e taimi ni pea mo e ko e ua eni ia. ʻA ia ko Haʻapai ko ena ʻoku lele he taimi ni. Ko ʻEua kātaki. ʻEua ko ena ʻoku lele ko ia. Ko e ua ia. ʻA ia ko ʻEua ʻoku fika ua he taimi ni. Pea ko e toki fika tolu atu ko eni ko Haʻapai ia. ʻA ia ko e tolu ia. Ko e fā eni he taimi ni. ʻOku lele atu ai ʻa Lavenga. Ko e fā eni he taimi ni toki aʻu atu ki he tepi ko Lavenga ia. Toe ʻenau takai ʻe ua. Toe ʻenau takai ʻe ua. Nau kei taki ʻosi mavahe ʻaupito pē lele ia ʻa ʻAtoa, Ianitama ʻAtoa. Ko eni ʻoku fakaofiofi mai ia ki he 200 he taimi ni ke haʻu ia ki heʻene takai fakaʻosi. ʻA ia ko e, nau aʻu mai pē ko ē ki he tepi ko e takai fakaʻosi ia. Ianitama ʻAtoa, ʻApifoʻou. Afeafe mai he 150 he taimi ni. Ke vakai ko ē ki he anga ko ē ʻene lele. ʻOku kei iviivi pē. Kei maʻu pē hono ivi ʻona ia ki he lele. Taimi lelei pē anga ʻene lele. Talu pē ʻene tauhi mai ʻene oma ko ē mei he kamata. ʻO aʻu mai eni ki he aʻu ki he takai fakaʻosi eni. ʻOku kei tautauhi mai ai pē ʻa ʻene lele ʻana ia. Ko e holo e toenga ia. Ka ko Ianitama ʻoku teʻeki ai pē ke holo. Kei tautauhi pē ʻene lele. Ko eni ʻoku fakaofiofi mai he taimi ni ki he 50, ki he 40, ko e haʻu ko eni ko e takai fakaʻosi. Aʻu ki he tepi ko e takai fakaʻosi ia ʻa Ianitama ʻAtoa ʻApifoʻou. Ko e hanga atu ai pē ia ki he koula. Hanga atu ai pē ki he koula ʻo e 3000 ʻa e Open. Ko e ua eni ʻoku tōtō mai ko eni. Ua eni ko Haʻapai. ʻA ia ko Tilesa Tamale ia. Haʻapai ko e ua ia. Aʻu atu mo ia ki he tepi he taimi ni ki heʻene takai fakaʻosi. Ko e tolu eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, toe tulituli mai pē ʻa ʻEua. Tuli mai ʻEua ke fakalaka mai ia ʻi Lavenga ʻo fika tolu ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e fika tolu ʻa e taimi ni ko e toe ʻEua pē ia ʻe taha. Kātaki, Haʻapai, Haʻapai ia ʻe taha. Ko ia ʻoku fika tolu mai he taimi ni. Pea tau ʻunu mei ai. Fika fā atu pē Lavengamālie, toe fika nima atu pē ʻa Haʻapai. ʻA ia ko Haʻapai ʻe ua. Ka kuo ʻosi ʻilonga ʻaupito pē ʻa e lele ia ʻa e fika ʻuluaki ko eni ʻoku afeafe mai he taimi ni. Ke haʻu ko ē ke hangatonu mai ki he tepi he taimi ni ʻa Ianitama ʻAtoa, ʻApifoʻou. Haʻu he taimi ni toe hiki mai. Ko ʻene afe mai ko ē ke hangatonu he taimi ni toe hiki mai ia. Toe hiki mai. Hiki mai ʻene lele ʻana ia ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha holo ia. Mangamanga mai ʻene lele pea toe ōma. Aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi. Mita 3000 ia ʻa e Open Girls, Ianitama ʻAtoa, ko e koula ia, maʻa ʻApifoʻou. Ko e ua eni ʻoku afe mai mo ia ke haʻu ke hangatonu he taimi ni. ʻA ia ʻoku lele mai ai. Haʻapai. Haʻapai eni ʻoku fika ua mai he taimi ni. Ko Tilesa Tamale. Toe hiki mai Tilesa. Tilesa Tamale, Haʻapai. ʻOku nau fakaaʻu atu ki he ua. He taimi ni ʻo aʻu ki he tepi he taimi ni ko e siliva ia, Tilesa Tamale, Haʻapai. Ko e tolu eni ʻoku fakaaʻu atu mo ia. Ko ʻEua ia. ʻA ia ko aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻa Lusitania. Ko e fakaʻosiʻosi mai he taimi ni ʻoku kei lele mai pē ʻa e fā. Ko e fā eni mo e nima ʻoku na kei lele mai pē. Aʻu pē ki he tepi, ʻoku ʻi ai Lavengamālie, pea mo ʻEua. ʻOku ʻi ai pē Lavengamālie ko Susana ia, Nuka. Tuipulotu, pea mo ʻEua ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa, ko Vinola Tahi eni ʻoku lele ko eni. ʻIkai ke, ka ko e anga ia ko ʻene tuʻu he taimi ni naʻa fakaaʻu atu mo naua ki he tepi he taimi ni ko e fā ia mo e nima ʻo e lele ko eni. Ka ko e, toki fakaaʻu atu pē maʻa ʻApifoʻou ko e ono ia. Kātaki ko e fā ena naʻe aʻu, ko e nima eni ko ʻApifoʻou ia. Ka ko e ono ē ʻoku kei fakaʻosi, teʻeki ai ke ʻosi. ʻA ia ko ʻEua ia ʻe taha, pau pē ke lele ke aʻu. Toe foʻi takai ʻe taha. ʻA ia ka te au kuo fokotuʻutuʻu e lele ia ʻa e fānau tangata, ʻe tukuange ha kiʻi space ke hao atu ai. Fakaʻosi atu ʻa ʻEua. ʻA e ngaahi feʻauhi, ʻa e tolo discus, pea mo e tolo sika. Fiemaʻu ke mou mamaʻo pē mei he ngaahi malaʻe ko ia naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki. Kei fakaaʻu mai ʻa e lele, kei lele pē. ʻA ʻEua, toe ʻalu pē ke holo ange. ʻIkai ke toe ngofua ke fai ha coaching, ka ʻoku kei lele pē, kei lele pē ʻa ʻEua. Kei fakaaʻu. Taimi tatau pē kuo ʻosi tuʻu ke sitātā ʻetau kau lele ko ia ʻa e intermediate ia ʻatautolu. Kātaki pē ʻEua ʻe toki fakaaʻu mai e lele. Ka tau kiʻi lave leva ki heʻetau kau lele ko eni mei he intermediate, ʻoku aʻu ia ki he toko 17. ʻA e lisi ko eni ʻoku ʻi heni. ʻOku aʻu ia ki he toko 17 ʻoku nau lele. Aʻu mai ki he 150 he taimi ni ʻa ʻEua. Fakamanatu atu ai pē mo e kole. Ka afeafe mai ni ke haʻu ki hangatonu. Tokoni mai Afeafe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni kei lele pē. Pau pē ke aʻu ʻa ʻEua ki he tepi. Ke tau tuku vave kei ʻaho e ʻaho ni. Lahilahi e ngaahi event, lahilahi pea mo e foaki e ngaahi mētali. ʻE lava fakakakato kotoa ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia. ʻAi ke, ko ia, ko eni kuo fakaaʻu mai pē pea mo ʻEua ke aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Ka kuo ʻosi maau e fokotuʻutuʻu ia ʻetau intermediate. ʻOku ʻi ai ʻa Foi Vaitaki mei Tonga High, ko Lavaki Lolohea mei Liahona, Tuʻimoana mei ʻAtele. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEpoki mei Takuilau, Samuela ʻEteʻaki mei Toloa, Siaosi Militoni mei Liahona, Folau Hola mei Haʻapai, Teuila Manu Haʻapai mei Takuilau, Paula Tonga mei ʻApifoʻou, Moʻunga mei ʻAtele, Siaki Koloto mei Lavengamālie, ʻoku ʻi ai mo Kevin Lemeki mei ʻApifoʻou, Paula Lama mei ʻEua, ʻo Talanoa mei Haʻapai, Siosiua Vaka mei Tailulu, ʻo Siosiua ʻEteʻaki mei Toloa pea mo Haʻamea Vakalahi mei Tailulu, ē. ʻAi, tuku mai he taimi ni e kau lele ia. 3000 ʻa e fānau lotoloto, tangata. Nau kamata mai pē ko ē nautolu he ʻuluaki mita ʻe 100 pē kuo ʻosi motu filo mai ʻa Tailulu ia. Tailulu, ʻAtele, ʻoku ʻi ai pea mo Haʻapai. Tailulu, ʻAtele, Haʻapai, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. Ko e star ko eni ʻa Tailulu ʻi he lele mai ko eni. Ngata ʻoku vakai foki ai ko Siosiua Vaka. ʻOku nau muʻomuʻa atu ko eni he taimi ni. Ko e ongo tama ko ena ʻe ua mo tolu, ʻia ʻAtele pea mo Haʻapai, Takuilau ena, mo e toenga atu ko ia ʻo e kau lele. ʻOku ʻi ai pea mo e Liahona ai, Haʻapai, tau toki vete pē. Ka ko e kau tama ena ʻuluaki ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ʻa Tailulu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siosiua Vaka mei Tailulu. ʻI hono tuʻa pē ko Haʻapai mo ʻAtele. Haʻapai mo ʻAtele ena ʻoku ʻi he ua mai, ʻe ua mo tolu. Nau afeafe mai he taimi ni 200. Nau kei mata vāmamaʻo kehekehe pē. Toki aʻu mai kulupu ua he taimi ni ke nau afe mai 200. Ka ko eni ʻoku afe mai ke hangatonu mai ki he tepi he taimi ni. ʻA ia ko e haʻu ko eni ko e fakaaʻuaʻu mai eni takai fitu eni. Ke kakato e takai fitu ka tau toe takai ʻe ono. Kei leleʻi mai toe takai fitu. Tailulu. Ofi ʻaupito mai mo Haʻapai ʻi hono tuʻa he taimi ni. Haʻapai ko ena ko Folau Hola ia. ʻI he Kolisi Tonga ko ena ko Tuʻimoana ia. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa Takuilau ia ʻi hona tuʻa pē. Takuilau ko ena ʻi hona tuʻa. ʻOma ʻaupito ʻene lelelele atu ʻoku ʻi ai ʻEpoki. ʻEpoki ia mei Takuilau, fakafakalaka atu he taimi ni ʻa ʻEpoki ia mei Takuilau. ʻE foki kia Teuila Manu Haʻapai. Teuila Manu Haʻapai ena ʻoku ʻi ai pē mo Takuilau ai. Ko e kau star ia ko ē ʻa Takuilau ia. Ko ena ʻoku nau lelelele mai ko eni, ʻi fakafakalaka mai pē ʻa Takuilau ia he taimi ni. Nau afeafe hake eni ke ofiofi hake ki he mita ko ia ʻe 200. Ke nau afeafe mai ai, ʻa ia ka tau ʻosi holomui ʻaupito ki mui ʻa Tailulu ia. Kae fakalaka mai ongo tama ia ko ē. Takuilau eni ia pea mo Haʻapai. ʻOku ʻi he ʻuluaki he taimi ni mo e ua. Afe mai eni ke haʻu ke kakato e, ke toe takai nima. Takuilau pea mo Haʻapai. Takuilau pea mo Haʻapai. Takuilau ko ena ko ʻEpoki ia. ʻEpoki ena Takuilau. ʻI honau tuʻa taimi pē ʻoku ʻi ai pē mo e ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Lama. ʻEua, fika 4 atu he taimi ni. Fika 3 atu he taimi ni ko Paula Lama ē mei ʻEua. Kau kei taki pē ʻi muʻa Takuilau, ʻa ia ko ʻEpoki. Hoko hake pē hono tafaʻaki pē, ʻi mui ai ko Haʻapai, ʻoku lele ai ʻa Folauhola. Pea ʻi hona tuʻa pē, toe tulituli atu ai pea mo ʻEua ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai Paula Lama mei ʻEua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi he taimi ni. Pea toki he fā pea mo e nima, ʻoku ʻi ai Manu Haʻapai. Pea pehē foki ki he Masiʻi Kolisi Tonga ʻoku kei pinepine atu pē ai ʻa Tuʻimoana. ʻOku afeafe mai he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Takuilau ia. Hoko mai ai Haʻapai, hoko mai ai ʻa ʻEua he taimi ni, ʻoku tulituli hake ki he ua he taimi ni, nau afeafe mai ko ē he 200. Afe mai, falaka mai ʻEua ia fika 2 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Takuilau. ʻA ia ko Paula Lama ena mei ʻEua, ʻoku falaka mai he taimi ni ki muʻa. Kei taki pē ʻi muʻa ʻa Takuilau, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa ʻEpoki. Ka ʻoku taimi mai mei hona tuʻa Manu Haʻapai ia, mei Takuilau. Pea mo e Masiʻi Kolisi Tonga. ʻIkai ke falaka mai he taimi ni ʻa Lama. Paula Lama, ʻEua, ko ia eni ʻoku taki he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEpoki mei Takuilau. Fika 3 atu pē ki ai ʻoku ʻi ai ʻa Folauhola mei Haʻapai. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau ko e ongo tama ko eni ʻa Tuʻimoana pea mo Teuila. Naua ena ʻoku na taimi atu pē ʻi mui. Falaka atu mo e Masiʻi ʻApifoʻou ia ʻe taha. ʻA ia ko ʻApifoʻou ena ʻoku falaka atu he taimi ni. Ko Paula Tonga ia. Paula Tonga ena mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito ʻene ʻasi hake ʻana ia ʻi he fika 3 he taimi ni. Kei fika ʻuluaki pē ʻa ʻEua Paula Lama. Fika 2 atu hono tuʻa ʻa Takuilau ko ʻEpoki. Ko ena ʻoku kamata ke hiki mai he taimi ni ʻa Manu Haʻapai. Teuila Manu Haʻapai mei Takuilau. Kamata ke kiʻi hikihiki mai ki muʻa. Ka ʻoku kei ʻi muʻa ʻaupito pē ʻa ʻEua, Paula Lama, ʻEua. ʻEpoki, Takuilau. Ko e ʻuluaki ua ia he taimi ni, naʻe kei lele mai ko eni. ʻA ia ko ʻEua ni ko Paula Lama ia mei ʻEua. Ko ia ʻoku kei taki mai he taimi ni. Fika 2 pē hono tafaʻaki ʻa Takuilau ko ʻEpoki. Te nau toe lele mai pē nautolu ʻo maʻu mai muimui taha he taimi ni. Toe nau aʻu mai ki he tepi ʻe toe taka ʻe tolu. Nau aʻu mai ki he tepi ʻe toe taka ʻe tolu. Kei taki mai pē ʻa Paula Lama ʻEua. Ko ʻEpoki, Takuilau. ʻA ia ko e toe taka ʻe tolu kātaki. Toe nau taka ʻe tolu. Nau kei lelelele fakataha atu pē. Toe taka ʻe tolu. ʻA ia ko ʻenau lele eni toe foʻi taka ʻe tolu. Kei taki pē Masiʻi ʻEua ia, Paula Lama, ʻEua. Vave ʻaupito e tulituli hake ʻa ʻApifoʻou ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Paula Tonga. Paula Tonga ena ʻApifoʻou falaka mai he taimi ni ʻo fika 2. ʻOku na kei vāmamaʻo ki pē nai ha mita ʻe 15. Ka ko Paula Tonga ena ia kuo falaka mai he taimi ni ʻo fika 2. Afeafe mai he taimi ni 200. Kei taki mai pē ʻEua, Paula Lama, Paula Tonga ʻApifoʻou. Ofi ʻaupito mai ke falaka. Ko e ʻoma pē mo e tulituli mai hona tuʻa ʻa Takuilau, ʻa ʻEpoki. Afeafe mai ni ke haʻu ki hangatonu, ko e afe mai ni ke toe taka ʻe ua. Kei fakaʻosiʻosi eni toe taka ʻe tolu he taimi ni. ʻOsi falaka mai Paula ia. Paula Tonga mei ʻApifoʻou, ko ia ʻoku fika ʻuluaki he taimi ni, fika 2 hake pē hono tafaʻaki ʻa Paula Lama mei Haʻapai, mei ʻEua. Fika 3 atu pē ʻa ʻEpoki mei Takuilau, fika 4 atu ʻa ʻAtele, ko Tuʻimoana. Ka ko ena ʻoku nau aʻu ki ai, ongo tama Liahona ena, ʻoku na ofi atu mo naua ʻi muʻa. ʻA e ongo tama Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Lavaki, Lotoʻahea, pea mo Siaosi Militoni, mei Liahona. Nau vāvāofi atu pē he taimi ni. Toe ʻenau takai ʻe ua. Paula Tonga mei ʻApifoʻou. Fakalaka hake taimi ni ʻa ʻEpoki mei ʻAtele ʻo fika ua he taimi ni. Kei fika tolu atu ʻa Paula Lama mei ʻEua. Ka ko e taki he taimi ni ko ia Paula Tonga ia mei ʻApifoʻou. Fika ua atu ʻa ʻEpoki mei ʻAtele, tolu atu pē hona tuʻa Paula Lama mei ʻEua, ka ko e ongo tama Liahona ena, ʻoku na ofi atu mo naua. Pea mo e siʻi takuilau ko ena, ʻa ē ko ʻEpoki ia, pea mo e ongo tama Liahona, ʻa Lavaki Lolohea. Pea mo Siaosi Militoni. Ka ko e taki eni ia. Haʻu ko eni ko e toe pē takai fakaʻosi. Haʻu eni ki he takai fakaʻosi eni ki tulituli mai he taimi ni ko ʻAtele eni mo ʻApifoʻou pē eni. ʻA ē ko Tuʻimoana ena, pea mo Paula. Tuʻimoana mei ʻAtele. Paula mei ʻApifoʻou. Ko naua ena ko e ʻuluaki ua ena he taimi ni. Takai fakaʻosi ena. Naʻe toe kiʻi hiki e ongo tama ia. Ko e tolu eni ia ʻo e fakalaka mai Liahona fika tolu. ʻA ia ko Lavaki ena, Lolohea. Toe kiʻi fakalaka mai pē pea mo Takuilau ia mo ʻEpoki ia. Fakalaka mai pē mo ʻEpoki ia. Ki he fika tolu he taimi ni. Ka ko e fika ʻuluaki mo e ua, kuo na ʻosi motu atu kinaua ia. Ko e ongo tama, ʻAtele pē ena mo ʻApifoʻou. ʻAtele mo ʻApifoʻou, ʻAtele ko ʻEpoki, kātaki, ʻAtele ko Tuʻimoana. Tuʻimoana, ʻApifoʻou ko Paula. Ko e ongo tama pē ena ʻoku na ʻi ai he taimi ni. Afeafe mai Huangai ko e haʻu eni ki he tepi eni. Haʻu eni ki he tepi. Toe hiki ʻaupito mai masiʻi ʻAtele ia. ʻIkai pē ke toe felave ha meʻa. Haʻu ʻaupito pē masiʻi ʻAtele ia Tuʻimoana. Ko ena, toe hiki mai ia. Toe ʻai mo ʻene toe kiʻi fakaʻaliʻali. Mālie, masiʻi. Toe kei iviivi pē ia. Ka ʻoku aʻu mai ko ē ki he tepi he taimi ni, ko e koula ia Tuʻimoana mei ʻAtele. Aʻu atu he taimi ni pea mo e fika ua, ʻa ia ko e fika ua eni ko Paula. Ko eni ʻoku fakaaʻu atu mo ia. Tulituli mai he tolu ʻa Takuilau. Ko Paula Tonga ena mei ʻApifoʻou fika ua, fika tolu atu ʻa Takuilau. ʻA ia ko ʻEpoki ia. Mālō, kātaki ʻoku ʻi ai pē kau feʻauhi ʻoku nau kei feila mai ke aʻu mai. Ko ia, foʻi koula maʻa ia ʻa Tuʻimoana mei he Kolisi Tonga. Feʻauhi ko eni. Kei fakaaʻu mai toenga kau lelei, kei toe ʻenau takai ʻanautolu ʻe taha. Ke nau fakaaʻu mai. Ko e konga ko ia, te tau teuteu atu leva ki he lele mita ʻe Hoko atu foki he 3000 ko ia ʻa e ʻOupeni. Pe ko e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e 3000 ʻa e ʻOupeni, ʻe lele mai heni. Pea hangē kiate au ʻe te na leleʻi fakataha mai pē he ʻOupeni ia mo e ongo tama ʻoku na lele ʻi he National. ʻA kapau ko ia, ʻa ia ko e ongo tama ʻoku lele he National, ko Fetuʻutaki, pea mo Sione Taufeʻulungaki. Ongo tama ʻoku na lele he National. Final call, ke lau feʻauhi, ke tolo mita 100. ʻA ko eni ko e fakaaʻu mai eni kau fakaʻosiʻosi mai eni ʻa e kau lele. Ko ia, ko e fakaʻosiʻosi mai eni kau lele, mahalo toe pē ha tokotaha ko eni. Toe pē ʻa e tokotaha ko eni, ko eni kakato mai ia ʻetau kau lele. ʻA ia ko e masiʻi ia mei he Kolisi ko Tupou. Tau talitali atu eni, ia lele mita 3000. Ko eni fakaaʻu atu ai pē ko eni lava ia e 3000. Lava e 3000 intermediate. Hoko mai he taimi ni ki he Open pea mo e National, ʻa e 3000 ko ia ʻa e fānau tangata. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai, ʻoku ʻi he National ko e toko ua pē ʻoku lele ai, ko Sione Taufeʻulungaki pē, pea mo Fetuʻutaki. Kātaki ko e ngaahi hingoa ko ē ʻoku kiʻi lōloa, ko e hingoa ʻuluaki pē ʻoku aʻu atu he ʻoku ʻi motu e hingoa kimui, ē. ʻA ia ʻoku ʻi hena Fetuʻutaki hena foʻi tolu ʻatele ko ē. Nau tuku mai he tautolu he taimi ni, ʻenau lele mai ko eni, kiʻi vave ange foki e lele ko eni ʻa e Open pea mo e National. ʻOku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻŌlive heni, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Toloa, Liahona, ʻEua, Takuilau, ko ʻApifoʻou, pea mo ʻAtele. ʻE lele mai ia ʻi he 3000 ko eni ʻa e Open he taimi ni. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ko e Takuilau ko ena ʻoku taki mai he taimi ni ko Lafaele ia. Taki atu he taimi ni mei Takuilau. Hoko atu pē ki he masiʻi Liahona ko ena ʻoku ʻi hono tafaʻaki ko George Paongo ia. Fika tolu atu pē ki ai ko ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi ʻOhi. ʻI ʻApifoʻou, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi heʻenau lele ko ē he taimi ni. ʻA ia ko Takuilau, Liahona ena ʻoku kiʻi fakalaka mai mo Liahona ia, ko Liahona foki ʻe ua ʻoku lele heni. ʻA ia ko George Paongo ena ʻoku ʻi muʻa pea mo Daniel Koka. ʻA ia ko George Paongo ena ʻoku ʻi muʻa ʻi he timi ko ia Liahona. ʻApifoʻou atu pē hona tuʻa pē ʻi fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi ʻOhi. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. Ka ʻoku nau pikipiki tatau atu pē ʻenau lele. ʻIkai ke fuʻu mavahe ha taha he taimi ni. Nau kei laine taha pē ʻenau lele. ʻEi, matamata tatau mai pē ʻenau lele, laine taha pē. Ko ia, ko e kei taki mai pē ʻa Takuilau. ʻA ia ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Takuilau. Pea mo e toenga ko ia ʻetau kau lele. Ko e toe takai ono. Toe takai ono ʻa e lele, kei fakalaka ki he taimi ni ʻa Liahona ia ʻo taki mai he taimi ni. ʻA ia ko Liahona ena ia pea mo Tailulu he taimi ni ʻoku nau ʻi muʻa. Ko e Kolisi Tonga. Ngata ko e masiʻi National ena ia ʻoku ʻi muʻa. Nau afeafe mai he taimi ni ke afe mai he haʻu ki hangatonu. Nau kei ʻi he tatau pē he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ʻoku kei taki mai he taimi ni ko Liahona, George. Hoko mai pē hono tuʻa he tafaʻaki e Kolisi Tonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Fotofili Mahe. Ko ena ʻoku fika ua atu he taimi ni. ʻA ia ko Liahona ko ena ʻoku taki he taimi ni ko George Paongo ia. Ko Fotofili Mahe ena ʻi ʻAtele ʻoku fika ua atu. Ko e masiʻi Haʻapai ko ena ʻoku fika tolu atu he taimi ni. Ka ko ia, ko ʻetau kau lele ia he taimi ni. Kiʻi fakalaka hake he taimi ni e masiʻi ʻEua ia. Fakalaka hake ʻEua he taimi ni ʻo fika ʻuluaki mai he taimi ni e lele mai ʻEua. Ko ia Tēvita Tonga ia mei ʻEua. ʻEua, ko ia Tēvita Tonga. Ko ia ena ʻoku toe fakalaka hake pē ʻa Liahona ia. Nau meimei matatatau pē foʻi tolu ia ko ia. ʻA ia ko George mei Liahona, George Paongo. Masiʻi ʻAtele ko Fotofili Mahe. Ko naua ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Pea mo e toenga mai leva ko ē kau lele, nau hokohoko mai ai pē, mei honau tuʻa. Nau afeafe mai ke aʻu ki Hangatonu he taimi ni kei taki mai pē ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai pē ʻa Liahona ko George Paongo. Liahona ko Fotofili Mahe mei ʻAtele. George Paongo na mo Fotofili Mahe. Fika tolu atu pē kia kinaua ai, ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Tonga ʻEua. ʻOku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei he National. ʻA eni ʻoku lele ai he taimi ni ko Sione Taufeʻulungaki ia. Ka ʻoku nau kei matamata tatau atu pē. ʻA ia ko Sione Taufeʻulungaki pea mo Fetuʻutaki, ē? ʻOku nau ō pē naua ʻo lelelele fakataha pē. Ko e ongo tama National ena, ʻoku ʻilonga pē ʻoku na palaea. ʻA ia ko e hangē pē ongo tama ko Toloa, pea mo e ʻAtele. ʻA ia ongo tama National, ko naua pē naua ʻoku lele toko ua. Ko naua ena ʻoku na fakaofiofi hake ki muʻa he taimi ni, he tolu mo e fā. Ko e ongo tama National ia. Kapau ke meʻa mai he tau live streaming. Ka ko e ʻuluaki ko ena ʻo e senior ia, ʻo e senior ia. ʻO e open ni kātaki. Ko e ʻuluaki ko e open ia, ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Liahona, pea mo e ʻAtele. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa George Paongo Liahona, pea mo Fotofili Mahe ko ē ʻo ʻAtele. Ko ena ʻoku nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ē ke hangatonu mai. Ke fakakakato e toe takai fā. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko eni ke nau aʻu ki he tepi ʻe toe takai tolu. Ko ʻenau aʻu mai pē ki he tepi ko e toe takai tolu ia. Kei taki mai pē ʻa George Paongo. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Fotofili Mahe. Pea Fotofili Mahe pē kia Sione Taufeʻulungaki. Mei National ia. Kae kehe, ʻa ia ko Sione Taufeʻulungaki ia ʻoku ʻuluaki taki atu he National. ʻI hono tafaʻaki pea Fetuʻutaki. Kae, Fetuʻutaki ʻoku ʻi mui mai ia ko eni. Fetuʻutaki eni ʻoku toki lele atu ia ko eni. Ka ko ia, ko e Toloa ia ko Andrew Tonga ia. ʻA e Toloa ʻoku lele ʻi loto, pe ko Viliami Paongo. Kae kehe, nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he 300 eni ʻoku nau kei ʻi ai, kei taki mai pē ʻa George Paongo, mei Liahona, ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Fotofili Mahe, pea ʻoku toe ʻunu atu mo Liahona ʻe taha ia, ʻa Daniel Koka, toe ʻunu atu mo ia, ʻi muʻa pē mo ia. Nau afeafe mai he 200 he taimi ni. Afeafe mai ko ē he 200, ko ʻenau haʻu ko ē ki he tepi ʻe toe takai ʻe ua. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai ki he tepi ko eni, ko e toe ia takai ʻe ua. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Liahona, ʻa George Paongo, ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Fotofili Mahe. Pea pehē foki kia David Koka, Liahona pē mo ia, pea mo Sione Taufeʻulungaki ʻoku ʻi ai. Ko e masiʻi Toloa ko ena ʻoku ʻi hona tafaʻaki ko Andrew Tonga ia, mei Toloa. Ko e pulupulu ʻuluaki ia, pea ko Takuilau leva ʻi honau tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Lafaele. ʻAi ke, nau kei matamata tatau atu pē ʻenau lele ko ē he taimi ni. Nau kei matamata tatau ko ʻenau haʻu pē ko eni ki he tepi ko eni ko e toe ia takai ʻe taha. Ka ko e toe takai ua eni ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. Ko ʻenau lele mai pē ko eni ʻo aʻu ki he tepi. Ko e takai fakaʻosi ia. Taimi ko ē fai ai ʻa e hētolo, ʻe kamata leva pea mo e ngaahi feʻauhi. Nau fakaofiofi atu he taimi ni ki he 200. Ko e ongo tama Liahona ena ko George Paongo pea mo Daniel Koka. ʻI ai pē foki pea mo e masiʻi ʻAtele ʻa Fotofili Mahe. Kae pehē foki e masiʻi Toloa ko ena ko Andrew Tonga. Pea ʻoku ʻi ai pē mo Sione Taufeʻulungaki ai, ʻa ia ko e National ia. Nau afeafe mai he taimi ni ke aʻu ko ē ke hangatonu mai ke nau leleʻi mai ke aʻu ki he tepi kae takai fakaʻosi. Nau kei matamata tatau mai pē. Kei matamata tatau mai pē, taimi ni ʻenau lele. Nau laine taha pē, laine taha pē. Kei taki mai pē ʻa Tonga. George Tonga ena mei Liahona ʻoku kei taki mai. Takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi ena. George Tonga ena ʻoku ʻi ai, pehē foki kia Fotofili Mahe, ʻAtele. ʻO Sione Taufeʻulungaki ena ʻi he National ʻoku ʻi fika tolu he taimi ni. Ka ko e ʻuluaki foki ia ki he National. Ka ʻi hona tuʻa pē ʻoku toe ʻi ai mo David Cocker ʻo Liahona. ʻIkai ke, ko ena ʻoku kiʻi fakalaka ki he taimi ni ʻa Taufeʻulungaki ia, ko e National ia. ʻUnu hake pē mo e masiʻi ʻatele ia ʻa Fotofili Mahe. Ki he taki he taimi ni. ʻA ia ko Fotofili Mahe ena ʻoku taki, George Tonga, George Paongo, pea mo Daniel Cocker, Liahona Loua ia. Ka ko e ʻuluaki ena ia, mo e ua. ʻUluaki he National, ʻuluaki he Open, pea mo e ua he Open ena ʻoku nau ʻuluaki ua tolu he taimi ni. ʻA ia ko Fotofili Mahe ena, ʻoku kei taki mai Fotofili. Ko naua pē te na toe lova mai pea mo Sione Taufeʻulungaki. Ka ʻoku na kehekehe pē foki. Ka ko e ongo lele ko eni ko e senior, ko e Open ia mo e National. Na haʻu hangatonu pē, kei taki mai pē Sione Taufeʻulungaki. ʻI heʻena lele, na ʻatu ki he tepi he taimi ni. ʻIo. Ko e ongo ʻuluaki pē ena. Sione Taufeʻulungaki National, ko Fotofili Mahe, ko e ʻuluaki ia ʻi he Open. Fika ua he taimi ni ko Liahona, ʻa ia ko George Tonga. Pea toe tolu atu pē kia Daniel Cocker. Liahona Loua pē. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia ʻa e lele. Ko e toe foʻi koula ē. ʻA e Kolisi Tonga. Hangē ʻa e tau pe ko e ngaahi ʻiveni loto, pe ko e ngaahi ʻiveni tuʻa. Ko e toki maʻu nai ha foʻi koula ʻa e Kolisi Tonga. ʻEle, ko e toki koula eni Kolisi Tonga ē. Fakafofonga he tolo mita 100, ko e ui fakaʻosi eni kia kimoutolu. Taliui leva he taimi ni pea lava atu. ʻA ia ko ia ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni, ko e toe pē ʻetau foʻi lele ʻe taha ko eni. ʻA ia ko e senior ia. Kei fakaʻuaʻu mai pē kau lele ko eni ē. ʻA ia ko e toki aʻu mai eni e masiʻi Open fika ua ē, ʻa e kātaki. ʻA e National fika ua ena ko ʻene toki aʻu mai ē ʻa Fetuʻutaki. Ko Fetuʻutaki he lotu, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi lelei. Motu foki e hingoa ia heni, ʻetau lisi. Ka ko eni te tau hoko atu ki heʻetau senior. Ko e 3000 fakaʻosi ʻetau lele ko eni. ʻOsi pea fakafotuʻutuʻu mo ʻetau hētolo. Ka tau hoko mai ki heʻetau hētolo. ʻA ia ko e kau lele ko eni ʻoku tokolahi ange. Vakai foki ʻetau lisi ʻoku ʻi ai e toko 21. ʻOku ʻi ai e toko 21 ʻi heʻetau kau lele ko eni. Ko e kau lele ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻi ai ʻa e ko e ongo tama Liahona, ʻoku na kau pē ko ia ʻi he lele ko eni, pea tau. Ko ia ko ʻetau kau lele ʻi he taimi ni ia, teuteu ki heʻetau 3000 ko ia ʻo ʻetau senior. Ko e tuai taha he ʻaho ni, ko e haafe ʻa e 5. Ko ʻetau polokalama, ko e haafe ʻa e 4. Haafe ʻa e 4 ʻoku totonu ke tau ʻosi ai. Maʻu he MC ʻa e ngofua, taʻofi ʻe he MC ʻetau feʻauhi he ʻaho ni he haafe ʻa e 5. Kapau te tau ova mei he haafe ʻa e 4, Ko e mafai ko eni ʻoku ʻi he MC, ko e 4:30, ko e lolo ʻa taha ia, te tau ala tuku atu kia kimoutolu kau ʻōfisa. Kātaki, fai loto lelei pē ʻetau fatongia. Ko e hā ngaahi ʻuhinga, ʻoua te ke toe ʻomai ʻuhinga. Kau ia he tau taumuʻa ʻetau Kae kehe ko ʻetau tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Teuteu pē ke fakaʻosi ʻetau 3000. Ko e lele fakaʻosi eni e 3000 eni ia. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata lalahi ʻa e sinia. Mālō ʻaupito, fai loto lelei hotau fatongia. Tokolahi e kau lele ko eni ʻi heʻenau lele. Love, joy and peace, pea mo e talangofua. Ko ia, ko e kau lele mai ko eni, te u kiʻi lave pē ki he hingoa. Ia, Paea ʻAlipate, ko Tēvita Lotoʻāhea, ko Paulo Tatafu, ko Maliselo Fuko, ko Samuela Masi, ko Kaniuola, ko Pita Taiala, ko Pōlama mei Takuilau, Mōsese ʻAlofi mei Lavengamālie. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻAiveni Paea Heimoana mei ʻEua. Ko Lōpati Songoemoli mei Takuilau, ʻAiveni Loni Tenisi mei ʻApifoʻou, ko ʻAmini Tōpui mei ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Sweet Leilani mei Haʻapai, ko Siaosi Vaʻenō mei Toloa, ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou, Nofomuli Tai mei Tupouhai, pea mo Solomone Taʻu, ko e Taʻu pē ʻoku ʻasi ko e Taʻu Foʻou pē ko e hoko atu ai, ka ko Kolisi Tonga ia. Ko e grade fakaʻosi eni ʻi he feʻauhi lele mita ʻe 3000. Ka ko e kau lele ia. Toe ʻa e, ko e lele fakaʻosi mai eni ʻa ʻetau 3000 ka tau hoko atu ki hono fokotuʻutuʻu ʻo ʻetau hētolo. Fakatokangaʻi ange kau pule sipoti. Lolotonga fakahoko he taimi ni ʻa e taliui ʻa e kau feʻauhi hētolo mita ʻe 100. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko ʻene lava pē lele 3000 ko eni tau hoko atu leva hētolo mita ʻe 100. Kei fuka kulokula atu pē ʻa e tepi. Mahino foki ʻoku pau pē ke nau ʻoni fakataha pē. Kamata mai he taimi ni. Ko ia, teuteu, ko ena, tuku mai he taimi ni ʻetau kau lele. ʻIo, ko ena, sinia ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mahino ʻaupito pē, tatau mai ko ena, lele ko ē he taimi ni. Taki mai he taimi ni ʻoku kiʻi ʻunu mai ʻEua ki muʻa. ʻA ia ko ʻEua, Liahona, ʻAtele, Liahona, ʻApifoʻou, nau kei matamata tatau pē nautolu ia. Teʻeki ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe ia. Masi ʻEua ko ena ko ʻAmini Tōpui ia mei ʻEua. Ko ena ʻoku taki he taimi ni. Ka ʻoku nau kei, teʻeki ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe ia ai. Takai fitu eni ʻoku toe. Takai ʻe fitu ʻoku toe. ʻAlu pē kātaki, ʻavatu e kātaki, ke lava maʻu ho place, ka mo e taimi ho ʻapiako. Afeafe mai taimi ni. ʻIo, nau kiʻi feʻunuaki holo pē nautolu. Makae tau ia ko e masi ʻAtele nai ʻoku fika ʻuluaki mai he taimi ni. ʻOku pau pē ke nau kiʻi ngaʻunu holo pē. Kae toki fakapapauʻi ia. ʻOku kei toe lahi pē ia, kei toe lahi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau lele ia, ʻoku nau taimi lelei pē nau, ʻoku ʻi ai e kau lele ia, te nau ʻi he puha ʻo e ikuna, ʻoku nau ʻi loto mālie nautolu he taimi ni. Kei taimi lelei pē ʻenau lele ʻanautolu. He ko ʻenau tōtō ʻaki pē foʻi peisi ko eni ke aʻu ki heʻene ʻosi. Kae kehe ko e meʻa siʻi ʻatele eni ia kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. ʻA ia ko Solomone ia. Solomone ena mei ʻAtele. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou ko ʻAisake Lemekia. Mei ʻApifoʻou ko e ongo tama Liahona ena ʻoku na ʻi muʻa mo naua ko David Kite. Pea mo Pita Taiala. Tama Liahona ia. Ko e siʻi toloa ena ʻe taha ʻoku muʻa atu mo ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi Vaʻenō ai mei Toloa. Ofiofi atu pē mo e siʻi tai lulu ʻi hono tafaʻaki pē. ʻOku ʻi ai ʻa Kainiuola. Ko e tai lulu ia, ko Kainiuola pea mo Tēvita Lolohea, ko e ongo tama tai lulu, taha ia ongo tama ko ena. ʻOku ʻi ai pē mo Takuilau ʻi muʻa ai, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, lele Takuilau ko Lopati Songoimoli, pea mo Polama. Ka ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻE anga ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻe vakai atu, ʻoku tolu ʻa Liahona ia, ko e kau fakafofonga Liahona ʻoku toko tolu ia. ʻA ia ko nautolu pē ena ʻi muʻa he taimi ni, kau atu ki ai pea mo Paea ʻAlipate. Ko e kau tama Liahona ia ʻi he kulupu ʻuluaki, ka ko e taki mai he taimi ni ʻoku kei taki mai pē Kolisi Tonga. Kei taki mai pē ʻa Solomone, ko e taʻu foʻou. ʻI hona tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou ko ʻAisake Lemeki, pea pehē foki ki he masiʻi toloa ko ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ko Maleselo Fuko. Ko Maleselo Fuko, ko Fukofuka, ka ko Toloa ia. Ka ko e ongo tama Liahona ʻe ua ko ena ʻi muʻa. Ko ena ʻoku nau kei pikipiki atu pē foʻi toko tolu ia ʻi muʻa he taimi ni, ʻa ia ko ʻAtele, ko ʻApifoʻou mo Toloa. ʻA ia ko Maleselo ia, ko Solomone, pea mo e ʻApifoʻou ko ia, ko ʻAisake, mei ʻApifoʻou. Nau kei matamata tatau mai pē. ʻA e anga ko ʻenau lele mai. Kiʻi fakafakalaka mai he taimi ni ʻa ʻAmini Tupou mei ʻEua. ʻEnau afeafe mai ko ē he 200. Ka ʻoku nau kei, teʻeki ai ke nau fuʻu mavahe fēfē mai. Ka ko e foʻi toko tolu ʻi muʻa ʻo e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. Ka ʻoku vave hangē ʻoku lave, tulituli maʻa ʻEua. Pikipiki mai pē mo ʻEua he fika fā. Solomone, kei taki mai. Ko ʻAisake, ʻApifoʻou. Ko ʻEua ena ʻoku tulituli hake pē hona tafaʻaki pē. ʻA ia ko Paea, kātaki ko Paea Heimoana ia. Mei ʻEua. Paea Heimoana mei ʻEua. Ko ena ʻoku ʻi muʻa he kulupu ʻuluaki. Mo e ongo tama Liahona. ʻOku ʻi ai ʻa Pita Taiala, pea mo David Kite. ʻA ia ko e kau tama ia ʻi muʻa he taimi ni, toki Takuilau atu ai pē hona tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Takuilau. Polama. Ko Lopeti Songoimoli ʻoku ʻi ai. Ko Lopati, Lopati Songoimoli. ʻAi ke, ko e foʻi fā ena ʻoku nau kiʻi mavahe hake nautolu ki muʻa he taimi ni. Nima, foʻi toko nima ena ʻi muʻa. Hangē pē ko ia ko hono toutou fakaongo atu. ʻAtele, ʻApifoʻou, ʻEua, Liahona pea mo Toloa. Ko e piki atu ai pē mo Liahona ʻi he fika ono, ka ʻoku ʻi ai mo ʻApifoʻou ʻi he kulupu ʻuluaki. Nau afeafe mai nautolu he 200 he taimi ni ki he 150. Ke nau fakakakato mai e toe takai fā. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi ko e toe takai tolu leva ia. Nau afeafe mai. Afeafe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu, kei taki mai pē taimi ni ʻe Kolisi Tonga. Ko Solomone. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻAisake Lemeki, mei ʻApifoʻou. Tulituli hake taimi ni hona tafaʻaki ʻa Maleselo Fuko, mei Toloa. Ko eni falaka mai Maleselo. ʻI ai pē pea mo Liahona ai. Liahona ko ena ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Kite, Sau. Pea pehē foki kia Pita Taiala. Nau nautolu ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻI he kei taki pē ko ē he taimi ni ʻa Toloa, ko Maleselo Fuko. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisake mei ʻApifoʻou. ʻOku holomui mai ki mui ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Tēvita Kite mei Liahona. Fakalaka hake taimi ni mo ʻEua, ʻi ʻunuʻunu hake ʻa ʻEua he taimi ni ki muʻa. ʻI ai ʻa ʻAmini. ʻOku ʻi ai ʻa Pita Heimoana mei ʻEua, ko ʻAmini mei ʻEua. ʻIa te au ko ʻEua ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, ko Paea Heimoana ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni ʻa ʻEua. Nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ki he 150, ko e haʻu ko eni pea toe takai ua. Pea nau aʻu mai ko ē ʻi tepi pea toe takai ua leva. Ko e taki ʻenau kei muʻomuʻa mai he taimi ni, ʻoku kiʻi ʻunu mai he taimi ni ʻa ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou. ʻO fika ʻuluaki he taimi ni, naʻa kiʻi fetaʻutaʻumi mālie pē mo hono tafaʻaki. ʻOku ʻi ai ʻa Maleselo Fuko. ʻOku ʻi ai pē pea mo ʻEua ai, ko Paea Heimoana. ʻI hono tafaʻaki pē ko Tēvita Kite, Liahona. Ko e foʻi fā ia he taimi ni ʻoku nau ʻi muʻa. ʻApifoʻou, ko Toloa, Liahona, ʻEua, ʻApifoʻou. Kae fakafaingamālie e leini loto. Nau afeafe mai ni ke, ʻa ia ko e toe takai ua he taimi ni ke fakakakato. Ko ʻenau toe aʻu mai pē ko ē ki he tepi, takai fakaʻosi ia. Ko e toko fā ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ʻoku nau kei matamata tatau mai pē nautolu ia. ʻOku ʻi ai pē mo e lau ia ʻa e ongo tama ko ena he nima mo e ono. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAtele pea mo Liahona ʻe taha. Te nau kei ʻi ai pē ʻena lau ʻanaua ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Afeafe mai ni ke aʻu ki he 200. Hangē ʻoku toe kiʻi hiki mai kau tama ia. Toe kiʻi hikihiki mai kau tama ia, he ko ʻenau haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Kei taki mai pē taimi ni Toloa, Liahona ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni. ʻA ia ko Liahona, Toloa, pea mo ʻEua. Liahona, Toloa mo ʻEua ko e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. Liahona, Toloa, ʻEua, ko ʻEua ko ʻAmini, ʻataki ʻEua ko Pita. Pita, ko Paea kātaki, ko Paea Heimoana ʻEua. ʻOku ʻi ai pē pea mo e Toloa ai ko Maleselo. Pea ko e Liahona hena ʻi muʻa ko Tēvita Kite. Ko e foʻi tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. Nau kei taki mai he taimi ni. ʻO ena ʻoku nau toe hikihiki mai nautolu ia. Foʻi tolu pē ena ʻoku nau toe hikihiki mai. ʻEua pē ena ia mo Toloa. ʻEua ena mo Toloa ʻi he ʻuluaki mo e ua. ʻEua mo Toloa. ʻA ia ko Maleselo, pea mo Paea. Afe mai ki he 200 taimi ni, naʻa kei taki mai pē naua ia. Kei matamata tatau mai pē. ʻEua pea mo Toloa. Ko Paea Heimoana, pea mo Maleselo Fuko. Toloa mo ʻEua. Toloa ena ʻoku taki mai he taimi ni. ʻO ua, ʻEua. Naʻa matamata tatau mai he taimi ni. ʻEua mo Toloa. ʻEua mo Toloa. ʻEua, Toloa. Aʻu atu he taimi ni ki he toe mita ʻe 20. Toe mita ʻe 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻŌ, mani e vete ngataʻa mo e foʻi lele ko eni. ʻEua mo Toloa. Tō atu moʻoni. Ko e fika tolu ena ʻoku aʻu atu ko ena, ko Liahona ia, ʻa ia ko Tēvita Kite ia. Ka ko ʻEua pea mo Liahona, mālie ʻaupito ko Paea, Maleselo Fuko mo Paea Heimoana. Naʻa māhanga toki vete pē mei heʻetau faitā. Mei heʻetau toki fanongo pē ki he foaki mētali ʻanai. Pe ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai e ongo tama ko eni ʻi heʻena foʻi lele mālie ʻaupito ko ia. Mālō. Ka ʻoku ou tui ko e 1500 naʻe maʻu ia ʻe Heimoana ko ia mei ʻEua. ʻE ʻuhinga ʻe, ʻikai ke pē ko e ngaahi hiti ia ʻa e Lele ko ia Hetolo. Kae kehe. ʻA ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ko ʻetau hoko atu ko eni ʻo hono teuteuʻi ia ʻetau ngaahi Hetolo. Kae hoko atu ki ai ʻetau ngaahi ʻiveni. Ko e lele Hetolo mita ʻe 100, mita ʻe 110. Hetolo mita ʻe 100, mita ʻe 110. Lolotonga taliui mai ʻetau kau Hetolo, kau kei fakaaʻu mai pē kau lele, teʻeki ke ʻosi mai kau lele. Kei fakaaʻu mai pē kau lele, teʻeki ke ʻosi mai. Mālō kau fakafofonga ko eni, toe mo e fakafofonga mo ʻApifoʻou, mahalo ko ia ʻoku haʻu ko ē ke fakamuimui taha mai. Mālō kau tangata. Ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia fakaaʻu mai kau lele ko eni ʻe 3000 ʻa e fānau tangata sīnia. ʻI he taimi tatau pē kuo ʻosi fokotuʻutuʻu atu pea mo ʻetau ngaahi Hetolo. Teuteu ke tau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni ia. Mālō, kātaki kau fānau ako Kolisi Tonga, takitaha mai ko e fakafofonga Hetolo, ē? Takitaha fakafofonga Hetolo. Pea kole ki he kau track steward, tautau toko ua mai. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor. Fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor. ʻA ʻetau fakamafola. Kei fakaaʻu atu ai pē ia ki heʻetau kau sponsor. Mālō e kei poupou. Mālō e kei tokoni mai ki heʻetau fakamafola ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ʻana ko eni, ko ʻetau kau sponsor maka ʻatautolu kei ʻi ai pē. ʻA e fakamālō lahi ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Mālō e poupou, e tokoni mai. Fakamālō ʻaupito ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻA e Mia, mālō ʻaupito e poupou mai. Ko e kau poupou ai pē ko ena ʻa e kau fakakaekae ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Kau fakakaekae Kolisi Tonga, mālō e poupou mai mei ai. Pea pehē foki ʻetau kau sponsor, mālō e poupou mai. Mālō e pē kia Semisi Sika pea mo e Five Star Finance. ʻA e poupou mai ki Fakatoumafi Finance. Ko e kia Lotu Palanite mei Seattle, mālō e poupou mai mo hotau kāinga mei hena. Miliona Finance mo e Miliona Kava Tonga, Leimātuʻa, mo Mana Siaʻatoutai, Harmony Enterprises ʻo Halaleva, ko e Fīnau Constructions ʻo Vainī, Fakatoumafi, Fakatoumafi Finance, Fakatoumafi Kava Trade, Veitongo pea mo Mataika. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau fakamafola, ʻetau sponsor ʻa ʻetau sipoti hono 96 eni ʻoku tau lolotonga lele he taimi ni. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe fakahoko ai ʻa e foaki mētali, ʻa e toki fakaongo atu pē. ʻE toki fakaongo atu pē ʻa e taimi ʻe fakahoko ai e foaki mētali. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku fakakakato atu leva e ngaahi ʻiveni ko eni. ʻA ia ko e Hetolo 100 eni. ʻE hoko atu leva ki he, ʻa ia ko e takai taha ē. Fanongo ki heʻetau polokalama. Mei he ʻaho ʻuluaki, ʻa ia ko e ʻaho Mōnite ia. ʻE ʻi ai e kiʻi foaki mētali. Ko e ʻosi e Hetolo 100. Lele mita 100. Lele mo e 400. Pea hū ai e foaki mētali. Ko e ʻuluaki foaki mētali ia. Hū ai e foaki mētali. Pea toki lele leva e 100. Ia nai ia. ʻA ia ko e konga ia ko ē he taimi ni. ʻA ia mahino ko ē he taimi ni. Kei fakakakato mai pē ʻetau taliui ʻa ʻetau Hetolo. Kei fakakakato mai taliui ʻetau Hetolo. ʻEtau toki hoko atu ke fakakakato ʻetau fakakuia. Taimi ni, Hetolo mita ʻe 100. Tau kamata pē mei he fānau fefine iiki, pe ko e Midget Girls. Ko ʻene lava ʻa e tolo mita ʻe 100, te tau hoko atu leva ki he lele mita ʻe 400. Lele sivi ʻa e mita ʻe 400. Ko ʻene lava ʻa e ngaahi lele mita ʻe 400, te tau fakahoko leva ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Ko ia, ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku kei fai tali ui ia. Ko ʻetau foaki ʻe tali ui. Mētali, naʻe ʻosi ui atu e ngaahi hingoa. Pea ko ʻene hoko atu ia ki ai ʻetau ʻiveni. Ko kimoutolu ia te mou kau ʻi he ngaahi foaki mētali ʻo e ʻaho ni, pea ʻe toe ui atu pē mo kimoutolu te mou kau ʻi he ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange kau pule sipoti. ʻOsi, ʻoku ou vakai ki loto malaʻe, kuo ʻosi ngali meimei maau tautolu ia. ʻEne fokotuʻutuʻu ko ē he taimi ni. Fakavavevave pē ʻetau ngaahi feʻauhi, ke tau tuku kei ʻaho ʻi he ʻaho ni. Hiti e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻA e lele ko ia mitseti, ʻoku ʻi ai ʻa e hiti ʻe tolu. ʻOku ʻi ai hiti ʻe tolu ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito e mitseti. ʻE leleʻi mai ko heni. Meimei taki pehē pē ʻa e ngaahi hiti, toki aʻu hake ki he ngaahi kalasi lalahi. Ngalingali naʻa toki ngaahi hiti ʻe ua. Ka ko e konga ia ʻo ʻetau polokalama, ʻetau kau fakataha atu. Kamata ʻetau hētolo ʻi he hoko ʻa e 11. ʻI he houa ni. ʻOku meʻa mai pē ki Teufaiva, ʻoku maʻopoʻopo lelei anga e nofo. Kei ʻi ai pē fanga kiʻi ʻataʻatā ia. Ka ʻoku ʻalu pē taimi ke maʻopoʻopo mai e nofo ʻi he grandstand ni. Kau poupou, ko e mātuʻa tauhi fānau, ko e fāmili. Nau haʻu kotoa pē ke poupou. Ko e kau kolisi tutuku. Tau kau fakataha atu ai mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni ia. Kei uo pē fakakaekae e fānau ia ʻi he taimi ni. E ngaahi tēniti kei maʻopoʻopo lelei pē ngaahi tēniti ko ē fānau. Ka ko ʻetau teuteu eni ʻatautolu ki heʻetau hētolo. Hētolo he taimi ni ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e hiti ʻuluaki eni ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e midget. Ko eni kuo fokotuʻutuʻu mai ki he starter he taimi ni. ʻOku lele mai ai ʻa ʻOfaloto Moala Vahekolo, ē. Ko ʻEva Paongo Tailulu, ʻa Lilia Sol, ko e pehē foki kia Mele Holoʻia, Saiti Kulu, ko Nesio Tuou, Akolotoloto Uēsiliana, Loloahi, Kui Sālote, Seini Fakaʻosi, ʻEua, pea mo Melape Sākopo Liahona. ʻOku ʻi ai mo Māmaloa ai, lele ai ʻa ʻAlilia Sol ko Māmaloa ia. Lolotonga ʻetau talitali ko eni, kei fakalavalava mai pē mei loto ʻa e ngaahi field event, kātaki e kau officials ko eni ʻi he ngaahi field event, fakatatau ki heʻetau polokalama, ko e ngaahi feʻauhi hoko ʻe fakahoko ia ʻi he 11. ʻOku ʻi ai e ngaahi feʻauhi ʻe niʻihi ʻoku tonu fakahoko ia he taimi ni. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ʻetau feʻauhi, ko e fānau fefine iiki ʻaupito eni ʻe hētolo, ke nau kamata ʻe nautolu ʻetau lele hētolo. Ko e ngaahi hiti eni ʻoku tau ʻi ai. Mahino pē ngaahi hiti, ʻe tau toki fakakakato pē ia ki heʻetau fainolo. Maʻu hono fokotuʻutuʻu ʻona ia e ngaahi hētolo. Ko e foʻi hētolo hangatonu pē. Vave ʻaupito ʻa e hētolo ko eni. Ngāueʻaki ki ai e tekiniki. Ko e tonu ʻete taimi. Ko ʻete lēsoni. Hangē ko e lau ko e lēsoni. Fiemaʻu e lēsoni ke tonu mate. Kae tonu ʻete lele. Oma, lēsoni, pea toe tonu mo e taimi. He anga ko ia ʻo e lele ko ia he hētolo. Ko ia, teuteu atu ʻetau fānau iiki ʻaupito, ko e hētolo eni te nau ʻi ai he taimi ni. Lolotonga ʻetau talitali atu, hiti fika ʻuluaki, hētolo mita 100 Midget Girls. Kātaki e ngaahi ako, fakatokangaʻi atu, ʻoku lolotonga fakahoko atu he taimi ni he Tonga Health, ʻa ia ko e main sponsor ia ʻetau sipoti. ʻA e feʻauhi fakamālohisino ki he fasi, pe ko e feʻauhi Zumba. Lolotonga fakahoko he taimi ni ʻa e feʻauhi ʻa ʻEua. Ko e ʻosi pē ʻa ʻEua, te nau hoko atu leva Kolisi Tonga. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor ia ʻatautolu. Faingamālieʻanga ia ʻetau fakamafola ʻatautolu ia ko ʻetau kau sponsor. Mālō e poupou mai. Vā pē malaʻe teu faiva, ʻe uo e fānau mei honau ngaahi palepale. Teʻeki ai ke tau aʻu ki ha taimi ʻi he ngaahi sipoti kuo hili, ʻa hono haveki ko ē ʻo e ngaahi palepale, ē. Kuo hoko pē foki ia pea ʻoku teʻeki ai ke tau sio tautolu ai he taimi ni kae hangehangē pē ka pehē. Ko e ngaahi ʻotu fihi mai ko eni he ngaahi lele ko eni. Mo ʻene toe aʻu ko ē ki he fainolo he toe fihi ange. Ngalingali pē ko e ngaahi palepale ʻe niʻihi heni ʻe kiʻi tuku hifo ia he fānau pē. Kole atu ai pē kau pule sipoti, fakatokangaʻi ange. Teuteu atu ai pē ki he fakakakato mai ʻetau ʻuluaki hiti. Kei ʻosi tuʻu e fānau ia ki honau ngaahi starting block. Teuteu pē ke nau tuku mai. Kei fakakakato atu e tafaʻaki ko ia tepi, ko e tepi ʻoku kei teʻeki ke maau mai. Hangē pē ko e starter. ʻE fakakakato mai mo e starter. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia. Ko ena kuo nau teuteu, taimi tatau pē ʻoku lolotonga fakahoko e lele ʻa e feʻauhi Zumba. Ko e feʻauhi Zumba eni ʻa e Tonga Health. Ko e taha pē ia hotau ngaahi hoa ngāue ʻoku tau fengāueʻaki pē he taimi kotoa pē. Ka ko e Tonga Health, ko ʻenau feʻauhi Zumba ʻoku lolotonga fakahoko ia ʻi he taimi ni ia. Ko e kiʻi fakahoko atu eni, kiʻi fakatokanga atu, ʻoku fakatokangaʻi he taimi ni ʻoku ʻi ai e drone ʻoku puna ʻi ʻolunga mahalo ko e faitā, ko e kole atu pē, fakapapauʻi ange ʻoku ke maʻu ha ngofua, fakapapau teʻeki ai ke maʻu ha ngofua, ke fakapuna e drone ko eni, pea ʻe fanaʻi ia ke tō ki lalo, pea ke fetuʻutaki mai ki he kau polisi. Kātaki fakamolemole, tokotaha ʻoku haʻana e drone ko eni ʻoku ʻoku puna ʻi ʻolunga ʻi Teufaiva, ko e kole atu pē kātaki fakapapauʻi ke maʻu ha ngofua. Ke toki ngāueʻaki ʻa e drone ko eni ʻi Teufaiva. Kei Mālō. Fakakakato pē, teʻeki ke maau e tepi, ʻoku kei fuka kulokula e tepi, teʻeki ke maau mai mo ʻetau sitātā pē, kei fuka kulokula pē. Ke maʻu pē ke fakakakato pē ke maau. Kātaki e fānau ako kau feʻauhi ko eni ʻoku ʻi loto malaʻe. Teuteu ke kamata e lele, ko ʻene lele ko ē e lele. Kapau ʻoku lava hoʻo feʻauhi, Ko e tepi pē ʻoku hanga mai mei ai ʻa e fānau. Kapau ʻoku lava mai ki he taliui, fakavavevave leva ki he tēniti, ʻoku fai ʻa e taliui ʻi mui ʻi he grandstand. ʻI he lolotonga ko eni, tau kei talitali atu pē ke kamata mai ʻetau feʻauhi he tolo mita 100, pea mo e midget girls. Ngaahi lele sivi kātoa, kātoa eni, toki toʻo mei ai ʻa e kau taimi lelei taha. Ke maau lelei mai. Nau toki feʻauhi fakaʻosi kinautolu ʻi he ʻaho Falaite tuku ʻapongipongi. Fakamālō lahi ai pē ki heʻetau kau sponsor ʻi heʻetau fakamafola. Mālō, kau officials. Toʻo vave atu pē ʻetau Ko ʻetau lea taimi Tonga kotoa pē, ʻa e ongona ʻetau sponsor ʻi heni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku toe ongona pē mo e ngaahi tuʻuaki makehe mei hotau studio. ʻI he taimi ki he taimi ʻoku tau kau fakataha atu ai he faingamālie ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Tuku mai ʻa e ʻuluaki lele, teuteu ki ai. Ko e hafe ʻa e nima, ka ke te faha sipoti. Ko ʻetau taimi ngana ʻoku ʻasi ʻi he polokalama ko e hafe ʻa e taha, hafe ʻa e fā. Fakafetaʻi, ka aʻu ki ai, hafe ʻa e fā, mālō. Fakamālō atu heni ki he ʻōfisi Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Mālō e poupou. Fakamālō heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ai kia Toketā Fotu Fisiʻiahi pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pehē foki kia ʻOnetoto ʻAnisi pea mo e tafaʻaki ko ia sipoti. Mālō e poupou mai. Ko e fakamālō ai pē poupou mai ʻa Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance mei Havelu. Kia Siva, pea mo ʻIfa, pea mo e Fakatoumafi, ʻa e Finance, pea mo e Cover Trade, mei Veitongo, pea mo Mataika Vavaʻu, mālō e poupou mai. Haʻu fiemaʻu kava, haʻu fiemaʻu sēniti fakavavevave. Fakamālō ai pē kia Lotu Palanite, mo e kāinga mei Seattle, mālō e poupou. Kia Nehilofi, mo e Miliona Finance, mo e Miliona Kava Tonga Leimātuʻa, pea mo Mana Siʻatoutai. Mālō e poupou. Fakamālō ki he Harmony Enterprises, ʻo Halaleva, mālō e poupou. Fakamālō atu pē ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī, fiemaʻu e langa, nāunau langa, nau toe lava pē ʻo ʻomai ʻo ʻota mai haʻo meʻalele ngāue. Pea ʻoku nau toe lava pē foki ʻo ʻoatu e sēniti kapau ʻoku ke fiemaʻu e sēniti fakavavevave. Nau lava lelei pē e kautaha e Fīnau Constructions ʻo Vainī. Mālō, fakamālō atu e poupou mai. Hangē ko e lave, ʻoku kei ʻi ai pē ha faingamālie ia ʻe toe tānaki atu ki heʻetau kau sponsor. ʻOku ʻi ai pē faingamālie, kapau ʻoku fie kau mai ha taha, lava pē. Ko e ʻoatu e fakamālō makehe ai pē heni ki he ʻEsiaola Quality Furniture, ʻa eni ko ia ʻi Havelu. ʻEsiaola Quality Furniture ʻi Havelu, mālō e poupou mai. Ko e pē mo ʻenau vaʻa ʻi Vavaʻu. Mālō. ʻEsiaola eni he tafaʻaki ko ia Tailulu. ʻOku ʻi ai e ngaahi nāunau. Nāunau fale. Ngaahi nāunau ko ia ki ho ʻapi. Nau fakakakato e tafaʻaki ko ia. Mālō. Mālō e poupou. Lolotonga ʻetau kei talitali, fakamālō atu ki he Tonga High School, hono hiko ʻetau veve ʻi he ʻaho Mōnite. Fakamanatu atu ki he Kolisi ʻApifoʻou, ko kitautolu ia te tau hiko veve ʻi he ʻaho ni he tuku e sipoti. Ko loto malaʻe pē pea mo e grandstand, te tau hiko ai ʻa e veve. Fakaʻofoʻofa ʻaupito kapau ʻe maʻu mai ha ngaahi taufale pe ko ha broom, ke ke tau tafiʻi ʻaki ʻa Teufaiva ʻa e grandstand ʻi he tuku ʻa e sipoti ʻi he ʻaho ni. Mālō e ngaahi tokoni ko ia, pea fakamanatu atu ai pē ki he ngaahi ʻapiako, takitaha hiko pē veve ʻi heʻene tēniti mo hono nofoʻanga ke maau ia. Fakamanatu atu, ko e hiko veve ki he ʻaho Tuʻapulelulu, Kolisi ko Tupou, pea ko e Kolisi Tonga leva ʻe fakaʻosi ʻetau hiko veve ʻi he ʻaho Falaite. Kei tautoloi pē, kei tautoloi pē ʻa e teuteu ke kamata ko ia ʻa e hētolo. Mahalo pē ʻoku fiemaʻu pē ke toe kiʻi fakakakato pē ha ngaahi meʻa fakatekinikale pē ʻi he anga ko ia ʻo e tuʻu ʻa e havili, kiʻi havili foki he taimi ni. ʻA e tuʻu ko ē ʻa Teufaiva. Pea ʻoku fiemaʻu ke fakakakato e ngaahi tafaʻaki ke māʻopoʻopo lelei e taimi pea mo e tuʻunga fakatekinikale ʻo e feʻauhi. Tautautefito ki he ngaahi lekooti pea mo ha ngaahi taimi ʻe lava ke maʻu mei heni ke hoko atu ʻaki e feʻauhi. Kole atu ki he kau ʻōfisiale, ko ʻene faingamālie pē tau kamata. Kole atu ki he Hingano pea mo Nehemaia, fetuʻutaki ki he kau ʻōfisiale, photo finishing, pea mo e starter, ko ʻene faingamālie pē kamata. ʻE tau tulituli pē ʻetau taimi, ke tau lava tuku kei ʻaho, pea ʻoku ʻikai ke tau fuʻu fakapapauʻi ʻa natula ke fakamatala ʻea, ke lava ʻetau ngaahi feʻauhi ʻaho ni, toki ʻuha atu leva ʻapongipongi mo e Falaite. Kole atu ki he kau pule sipoti, tuku mai e fānau feʻauhi, lele mita ʻe 400, marshalling ʻi he taimi ni. Konga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, mou meʻa mai pē ki he vāvākē pē ʻa e ngaahi ako mo e fānau ʻi he tuʻu ko ē he lolotonga ni. Ka ko e konga kotoa ia ʻo ʻetau kei fakakakato ʻa e ʻaho hono ua ʻo ʻetau sipoti he taimi ni. ʻAho hono ua eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Pea ko e teuteu ko ē he taimi ni ko ʻetau hētolo mita ʻe 100 he taimi ni. Ngaahi hiti kotoa ʻetau hētolo mita ʻe 100. Ko ia ia ʻoku feinga ke fakakakato atu ʻi he taimi ni. Pea te tau ka hili ia, te tau hoko ki he 400. Fakamālō atu ki he PCC. ʻE foaki leva e mētali. Ko e sponsor ia ʻo e malaʻe Teufaiva. ʻE tolo, 400 mētali. Pea tau toki hoko leva ki he 100, pea mo e lele fuka. Fainolo ia ki he kautaha fetuʻutaki ʻa e Digicel. Ko e Digicel, ʻoku ʻi ai ʻenau pale ke nau feʻauhi fakakaekae. ʻE, ke tau kau fakataha. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 6000. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko eni. Ko e hē tolo eni, hē tolo 100, mita 400, lele mita 100, pea mo e lele fuka takai taha, ka ko e fainolo kotoa ia. ʻOku ʻa e lele fuka, ko e fainolo e lele fuka. Ka ko e toenga ko e ngaahi lele ko eni ʻoku preliminary pe ko e heat. Mei tuʻapuleʻanga, ko e ʻi he taimi ni. Pea pehē ki tokelau, pea mo e funga fonua ki he feʻauhi sipoti. Fakafou atu ia ʻi he live stream ʻa e ngaahi kautaha fakamafola lea mo e ngaahi letiō ʻoku nau fakahoko fatongia atu pea mei Teufaiva ni. Fakamālō atu ki he ʻI he taimi tatau pē ʻoku lelelele pē pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē, e ngaahi feʻauhi kehe ia ʻi tuʻa malaʻe. ʻOku ʻi heni ʻa ia ʻoku lele ʻa e feʻauhi fakakaekae ʻa e TCC. ʻOku lele pea mo e feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health. Kātoa ia ʻi he taimi ni pē, ʻoku lele fakataha pē taimi ni pē. Taimi tatau pē kei teuteu atu ko ia ki heʻetau lele hē tolo mita ʻe 100. Ko e meʻangāue kātoa ia pea mei he World Athletics. Fakatokangaʻi ange ʻi he taʻu ni ʻoku ʻi ai pea mo e meʻangāue fakaʻilekitulōnika ʻoku ngāueʻaki ʻi he malaʻe ʻo e tolo sika pe ko e javelin. Ke lava ke maʻu ai ʻa e ngaahi ola ʻoku pau moʻoni. ʻAlu e kau fakakaekae he taimi ni ʻo e feʻauhi fakakaekae. Fakamālō atu ki he kau officials ko eni ʻi loto, kuo lava e ngaahi feʻauhi, ngaahi field events. Kātaki, ko e lava pē fakamāmālohi, lava mai leva ki loto malaʻe. Fakakakato ʻa e ngaahi field events ko ia. Kei tau toloi pē teʻeki ai ke, ko ena ʻoku vakai atu ki he fānau ko eni naʻa nau ʻosi ʻi he starter, kuo nau toe foki mai nautolu ʻo fakamalumalu ki he malumalu. He ʻoku teʻeki ai ke maau e anga ia e fokotuʻutuʻu he taimi ni. ʻE tautautefito eni ki he tepi. ʻA ia ko e tepi ʻoku ou ʻilo ʻoku teʻeki ai ke maau atu mei ai. ʻI he malaʻe Punakau, ʻoku lolotonga feʻauhi ai e intermediate boys. Ko eni, ngali maau mai tepi. ʻI he taimi ni. Maau mai tepi. Ko eni maau mai mo e starter. Teuteu ke tuku mai. Kātaki e starter, kuo fuka hinehina atu ʻa e tepi. Kamata mai leva, hiti fika ʻuluaki, he tolo mita 100 ʻa e mixed girls. Tau teuteu atu he taimi ni. Mai taimi ni ʻetau kau lele. ʻI he starter ko eni ʻetau lele. He tolo mita 100. He taimi ni. Ko e ngaahi lele sivi kātoa eni. ʻA ia ko ʻetau he tolo mita 100 ia. Taimi lelei ʻi he taimi ni, teuteu ke tau kamata mai ai. Fakaʻosi ki he mētali. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki he lisi, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, ko Mamaloa, ʻoku ʻi ai pea mo Saitsikulu, Ngakolotoloto Uēsiliana, Kuini Sālote, ko ʻEua, kae pehē foki ki Liahona. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he lisi ʻi heni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻalu ʻo leini ʻe valu ʻi he taʻu ni, ke tau ngāueʻaki leva ʻa e lao fakavahaʻapuleʻanga. Ko eni kuo nau tuku mai nautolu, pea ʻi ai e kiʻi false starter. ʻIkai, ʻalu pē. Nau haʻu nautolu ko eni ko Saitsikulu ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni, ʻa ia ko Mele Holoʻia. Mele Holoʻia mei Saitsikulu ko ʻOfaloto Moala mei Vahekolo. Nau aʻu atu he taimi ni ko ē ki he tepi, ʻuluaki atu ai pē ʻa Saitsikulu ko Vaheloto. hangē ko e tuʻu ko ē heni. Pea toki hokohoko atu ai pē. Lava ia. Kiʻi finemui ko ia, ko Mele Holoʻia mei Saiti Sukulu. 3 mita ʻe 100 midget girls. Tau teuteu atu. Ko e ikuna ia. Tau ʻunu atu ai pē heni ki he hiti hono ua. Ko e hiti hono ua. ʻOku lele mai ai ʻa Seini mei Lavengamālie, ko Halapole mei Akolotoloto, ʻAkapei Pouono, Akolotoloto Puleʻanga. Ko Sikini Taulama Tailulu. Ko ʻOfa Tupou, Akolotoloto. Ko ʻOfa Moʻui he Lotu, Vahekolo. Ko Jessica Vainikolo Liahona, pea mo Tangi Mausia mei Saiti Sukulu. Kapau kuo lava mou tali, talitali pē he lalo tēniti. Ko ʻAsia, ko Liahona ena ʻi he leini ʻi tuʻa. Mālō. Ko Jessica Vainikolo ia. Akolotoloto ko Hihifo. ʻA ia ko Akolotoloto ko Hihifo. Hahake. Pea mo Lavengamālie, ē. Ko ʻenau tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. Tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. ʻIo. Haʻu he taimi ni, nau matamata tatau mai pē ʻuluaki hētolo, hētolo hono ua. ʻOsi vave ʻasi ai kia Saiti Sukulu he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻOma ʻaupito ʻene ʻasi ʻana ia Tangi Mausia. Tangi Mausia eni ʻoku kei taki mai he taimi ni. Hono ʻi loto pē ai ko Vahekolo, ko ʻOfa he Moʻui. Ka ʻoku nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Saiti Sukulu, Vahekolo, ko Tailulu. Ko e finemui ia ko Tangi Mausia. Ikuna e foʻi hiti ko ia ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, hiti hono ua. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, e midget. ʻOku lele mai ʻi heni, ʻa ia ko e foʻi hiti fakaʻosi eni. Kātaki e fānau sipoti ko eni ʻi lalo ʻi he Lele mai heni ʻa Lavelini mei Mamaloa, ko Safila Safi mei Akolotoloto, ʻa ia ko Hahake ia, ko Tisaea, Filimone Tupouhai, Seini Fakahoko, Akolotoloto, ʻa ia ko Hihifo ia. Ko Tefini ʻAnau, ʻEua, Siutiti, Kuini Sālote, pea mo Kalolaine mei Liahona. Tau teuteu atu eni ki he hiti hono tolu, ko e hiti fakaʻosi ia fānau fefine. ʻOsi tuʻu mai ki honau ngaahi maaka, teuteu pē ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai ki he ʻuluaki hētolo, nau puna kātoa mai ai. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Kuini Sālote he leini ko ia ʻi tuʻa, ʻa Siutiti. Siutiti ena ʻosi taki mai mei ʻi hono tafaʻaki pē ko ʻEua ko Tefini. ʻEua ko Kuini Sālote pea mo ʻEua, nau taki ʻuluaki ua he taimi ni. Ko Hihifo ena ʻoku fika tolu hake, nau aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. ʻUluaki mai, aʻu ki he tepi Kuini Sālote, ʻo toa ʻa Hihifo kae ua atu ʻa ʻEua. Kuini Sālote ʻEua Tupouhai. Ko e lava ia ʻa e hētolo fānau fefine. Ko e lava ia hiti ʻa e tau fānau fefine iiki ʻaupito e midget. Tau hoko atu leva eni ki he fānau fefine iiki pe ko e junior girls. Hētolo. Tau ʻunu atu he taimi ni ki he tau fānau fefine junior. Fānau fefine junior ʻoku ʻai ko e hiti ʻe tolu ʻoku ʻi ai. Ko e fānau fefine junior. Ko e hiti ʻe fā, hiti ʻe fā e fānau fefine junior ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni, tau ʻi ai he taimi ni. Ko Kaleimoani mei Kuini Sālote, Losaline mei Tonga Hai, Moʻui Manase mei Vahekolo, ko Susana Kaufusi mei Tailulu, ko Rose Lātū mei Liahona, Katalina Mahe mei Lavengamālie mo Jennifer ʻAinuʻu mei Takuilau. Tau teuteu atu. Hiti fika ʻuluaki, Junior Girls. ʻIo. Ko eni ʻoku teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Marshalling ʻa e kau feʻauhi lele mita ʻe 400. Teuteu ke nau tuku mai. ʻOsi tuku honau ngaahi maaka. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Nau haʻu pē ke nau ʻuluaki hētolo he taimi ni. ʻOsi vave ʻaupito e puna mai ia ʻi loto mālie he laini ko ē loto ʻa Tonga Hai. Losaline Tūʻuta. Ka ko Tailulu ena ia ʻoku ʻi ai ʻa Susana Kaufusi. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Tailulu ia. Ia, ʻomai ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. Nau aʻu atu ki he tepi, Tailulu, Tonga Hai, Takuilau. ʻA ia ko e foʻi lele, ko ia foʻi lele ia ʻa Susana Kaufusi ia ʻo Tailulu. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua. Ko e ongo ʻōfisiale eni. Hiti hono ua. Kātaki mo fetuʻutaki mai ka hingano halaufia ke lele mai heni ʻa ʻEua. ʻAsi eni ʻoku lele ʻa ʻEua ko Tevita Maumau, mei ʻEua. Ko Chelsea Poafa mei Akolotoloto, Loluha Masika Vahekolo, ʻUngatea Foliʻaki Tailulu, Latai Vaea Liahona, Lusia Mahe Lavengamālie, pea mo Funga Hina mei Saʻantelu. Tau teuteu atu hiti fika ua. Heat number 2, Junior Girls. Hurdle. Ko ia taimi ni ʻe tuku mai, hiti ua e fānau fefine junior. Tuku ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Ki he ngaahi meʻa faitā ko eni ʻoku tuʻu mai ʻi he tepi. Kātaki ʻoku kole mai e kau ʻōfisiale ʻoku tuʻu ofi mai ia ki he tepi. Puna mai taimi ni ʻuluaki hētolo haʻu. Vave ʻaupito ʻasi ko ia ʻa Akolotoloto Hihifo. Hihifo ena ia ʻoku ʻalu mai Chelsea Poafa. ʻI hono tafaʻaki pē ko Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Latai Vaea. Ka ʻoku nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. Aʻu atu ki he lele ki he tepi ʻuluaki ʻa Hihifo, Liahona, pea mo Vahekolo. Mālō. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia Chelsea Poafa mei Hihifo. Akolotoloto ia. Puna e foʻi lele ko ia. ʻUnu atu e taimi ni ki heʻetau hiti hono tolu. ʻA ia ko ʻetau hiti hono tolu. Mo e ngaahi nofoʻanga. ʻI ai ʻa Orinae Liutai Liahona. Ko Sofiana Moala Kuini Sālote, Lusiane Naufahu Takuilau. Tolianita mei ʻApifoʻou, Sesilia Maama Tupou Hai, Fune Mataele Maamaloa, pea mo Touʻanga mei Side School. Ko ʻenau tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka he taimi ni. ʻEnau ngāueʻaki pē laine 2 ki he laine 8. Tuku mai. Aʻu mai taimi ni ki he ʻuluaki hētolo puna mai. Nau kei matamata ʻasi mai Liahona he laine ko ē loto ʻaupito. Ko ʻOli Liutai, Liutai ena mei Liahona. ʻOsi mavahe mai Liahona ia. Fika ua hake pē kia Moala mei Kuini Sālote. ʻI he tafaʻaki ko eni tuʻa ko ē ʻa Side School ai ko Touʻanga. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Liahona, Side School pea mo Kuini Sālote. Mālie ʻaupito e foʻi lele ia e finemui ko ena mei Liahona ʻa ʻOlinae Liutai. Mavahe ʻene lele ʻana ia. Hoko atu e taimi ni ki he hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau junior fefine. Fānau fefine junior. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Lealofi Tongotea, ako lotoloto, Uēsiliana. Ko Lani Manu Tonga Saisulu, Malina Maʻafu, ako lotoloto, Hihifo. Ko Tonga Hai, ko Makelesi, ko ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Katalina Tavo, ko Liahona, ko Vaea Latai, pea mo ʻEua, ko Mele Lātū. ʻA ia ko e ako lotoloto Hihifo eni ʻoku ʻi heni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, hangehangē kiate au ʻoku ʻikai ke ʻasi mai e ako lotoloto Uēsiliana ʻi heni. ʻOku kamata mai pē ia he leini ʻe tolu, ʻe Lani Manu mei Tonga Sai Sukulu, ē. Tau teuteu atu eni hiti fakaʻosi. He tolo mita ʻe 100 ʻa e Junior Girls. Hiti fika 4. ʻIo, teuteu atu ki ai. Kau feʻauhi lele mita ʻe 400 mou taliui ʻi he taimi ni. Nau ʻi honau ngaahi maaka pē fakakakato ai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻenau ngaahi starting block kae tuku mai ʻa ʻenau lele. ʻIo, fakamālō, kuo te fakamālō makehe foki eni ia ʻi heʻetau paperwork ʻi Tailulu ai pē, ʻoku tau kei paperwork ai pē. Mālō e poupou mai. Hono fakaaʻu mai ʻetau ngaahi lisi ke tau ngāueʻaki. Mālō e poupou mai. Kamomā Levu ke fakamālō ki Liahona, ko nautolu ʻoku sineki he ʻaho ni. Mālō Liahona. Fakaaʻu atu ia ʻete hiti fakaʻosi eni toe ki ai ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻe Junior. Hiti fakaʻosi, hiti fika 4, Junior Girls. Ui atu eni ki he kau feʻauhi discus, kau feʻauhi tolo discus. Open boys, marshalling ʻi he taimi ni, fiemaʻu ke mou taliui ʻi he taimi ni kae fakahoko homou feʻauhi. Kātaki e kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe discus, mou lava hake leva ki loto malaʻe ʻi he taimi ni, kae tuku atu e kau feʻauhi. ʻIo, tuku mai he taimi ni e hiti fakaʻosi. Nau kei matamata tatau mai he teu ko ʻEua naʻa kuo ʻosi ʻasi mai he tuliki ko eni tuʻa. Vave ʻaupito e takiʻi mai ʻe ʻEua e lele Mele Lātū mei ʻEua. Ka kuo ʻoma ʻaupito mo Sai Sukulu ʻi loto. Lani Manu mei Sai Sukulu. Nau aʻu atu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. ʻAlu atu e tepi ʻuluaki ʻa Sai Sukulu, ʻEua, Tonga Hai. Sai Sukulu, ʻEua, Tonga Hai. Lani Manu ia mei Sai Sukulu. Ko e ʻiveni ʻa Lani mei Tonga Sai Sukulu. Vave ʻaupito ʻene takiʻi hake ʻo falaka ʻuluaki. Tau ʻunu atu ai pē heni ke tau hoko atu ki heʻetau fānau fefine lotoloto eni, ʻa e intermediate. Ko ʻetau fānau fefine lotoloto intermediate, ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu, ʻa e lotoloto fānau fefine. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu te tau leleʻi ia he hokohoko mai ko eni. Kei fakaaʻu atu ai pē mo e fakamālō ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō ki heʻetau ongo sponsor maka. Ko e fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia. ʻi Tonga ni. Taliui he taimi ni mo e kau tolo shot put, kau feʻauhi tolo shot put ʻa e senior boys. Fakamālō atu ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Marshalling pea mo e long jump, senior boys, triple jump, junior girls. Pole vault ʻa e open boys. Kātoa ʻa e ngaahi feʻauhi kātoa ko ia. High jump ʻa e senior girls. Marshalling he taimi ni kae fakahoko mo e ngaahi feʻauhi. ʻA ia ke tuʻu mai ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai ʻia Melekepu mei ʻEua ko ʻIsapela ʻAkolo, ʻApikale Paea, Ruth Kalemeti, Tapaita Sātini, Tiueti Lafeng, pea mo Petulisa Lātū. Ko eni ʻoku nau tuku mai taimi ni ʻosi vave ʻaupito e ʻasi Mā Tonga Hai ia ʻi he leini ko ia loto mālie he taimi ni, ʻa Tapaita Sātini. ʻOsi mavahe mai he taimi ni ki muʻa. ʻIlonga ʻaupito, ʻaupito pē ʻene mavahe ʻana ia. ʻO aʻu atu ki he tepi, ki he tolo fakaʻosi he taimi ni ki he tepi, Tapaita Sātini. Ua atu he taimi ni ko Kuini Sālote mo ʻApifoʻou he tolu. Ka ʻoku mahino ʻaupito e finemui star ia ko eni ʻa Tonga Hai, ʻi he intermediate, ʻa Tapaita Sātini, mavahe ʻaupito ia ki muʻa. Ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻetau lisi ko Kuini Sālote. Kuini Sālote ko Manatu, ko Haʻakeli Huʻihau, ko Sanitelū ia, Taufa Naufahu Liahona, ko Loto Nonga mei ʻEua, Nigeria Lātū mei Tupou Hai, Muna Fili mei Takuilau, Vinola Televave mei Tailulu, pea mo ʻAvea mei Lavengamālie. Ko ʻAvea ʻa Mā. ʻIkai ke u toe laveʻi e hingoa fakamui hangē ko ʻeku lave ko e kiʻi lisi, ko e pepa, ʻoku kiʻi vaeua. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi konga ʻoku kiʻi motu e hingoa ki mui. ʻE meimei ko e ngaahi hingoa lōloa ko e fakaiku motu ia. Kātaki atu pē. Ka ʻoku tui pē ʻoku tala atu pē ko e hingoa ʻuluaki kuo ʻosi lau ʻilo pē fāmili ia mo e kau poupou ki ai. Teuteu atu ia ki he hiti hono ua eni, ko eni ia ʻe tuku mai ko eni. Hiti fika ua. Tuku mai. Teuteu. Intermediate girls. Hiti hono ua. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Kei matamatatau. Kuini Sālote ʻi he leini loto mālie ʻaupito ko Manatu ia. ʻOsi mavahe ke ko Lavengamālie eni tuʻa ʻaupito ko ʻAvea. Kuini Sālote pea mo Lavengamālie. Ka ʻoku nau aʻu he taimi ni ki he tolo fakaʻosi, aʻu ki he tepi ʻuluaki ʻa Kuini Sālote, Lavengamālie pea Takuilau. Lele mālie ko ia, ia ʻe Manatu mei Kuini Sālote. Manatu lā kātā ko e ke ʻasi fakaiku. Kuini Sālote ia. Unu mai he taimi ni ʻa ʻetau hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Lēsina Kula, ʻApifoʻou, ko Katalina Filimone Tonga Hai, Simaima Pāsoni ʻEua, ʻAlisi Tupou Lavengamālie, ʻOfa Tuʻifua Liahona, Lavinia mei he ACTS, ko Mele Falekaono mei Takuilau. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi hingoa pē eni ʻoku ʻasi, ē, kātaki pē. Lavinia HIAJ. ʻOku ʻasi pē heni, pē X, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi e fakaiku kakato. Ka ko ia ia ʻoku nau teuteu atu ki ai he taimi ni. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto, he tolo mita 100. Mālō kau officials. kaungāmeʻa ʻo e kautau ni. ʻOsi ʻene 11, ʻosi ʻene 11. Ke hoko ki he ngaahi field event. Totonu ke ʻosi fakahoko, ke fakahoko. Tuʻu ko honau ngaahi maaka he taimi ni, teuteu ai ke nau tuku mai. ʻIo, nau tuku mai he taimi ni, ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, nau matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito, ʻilonga ʻaupito ʻa Liahona ʻi loto, ʻAlisi Tupou. Liahona, ʻosi mavahe mai ʻAlisi ia. Fika 2 pē hono tafaʻaki ki loto ko Tonga Hai, ka kuo ʻosi mavahe ia kimuʻa ki he hētolo ʻe taha. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi, aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Liahona, Tonga Hai, pea mo Takuilau, ē. Lava ia e hiti fakaʻosi ʻa e intermediate, hētolo mita 100. ʻIlonga ʻaupito, mavahe ʻaupito ia ʻa ʻOfa Tuʻifua ʻo Liahona he foʻi hiti ko ia. Hiti ʻa ʻOfa Tuʻifua ʻo Liahona. Tau ʻunu atu leva heni ki heʻetau fānau tangata. Kamata heni Midget Boys, ʻetau kamata heni. ʻA ia ko e Midget tama tangata ko e foʻi hiti ʻe tolu. Ko ʻenau foʻi hiti ʻe tolu ʻa ʻetau fānau tangata. ʻOku ʻi heni ʻa Lavengamālie ko Sione Sili, ko Hokoʻila Tofavaha mei Māmaloa, Samuela Tuʻineau mei Akolotoloto Uēsiliana, Siosiua Mafi mei ʻAtele, Fīnau Fakaʻiloa Tonga mei Vahekolo, ko Lomipeau mei Liahona, ko Leti ʻAisake mei Saisikulu, ʻĒmosi Moala mei he Akolotoloto Hihifo. Fakamālō atu ki he paperwork, Kolisi Kaiolu, ki he paperwork. Teuteu ke hiti ʻuluaki ʻetau fānau tangata iiki eni, iiki ʻaupito, Midget. Tuku teuteu. Nau kei ʻi honau ngaahi maaka he taimi ni, teuteu ke nau tuku mai. Fānau tangata iiki ʻaupito, Midget. Ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻAi kiʻi false start ai. Nau toe fakafoki ki mui. Ke nau toe kamata foʻou mai. Tau ʻunuʻunu māmālie pē. Kiʻi fakalakalaka pē taimi, e real time, he tau taimi e laʻi pepa. Ka ʻoku fai pē tulituli ke fai pē ha feinga ke fakaofiofi holo pē. Hangē ko e fakahoko ko ia meia Vilai. ʻIkai ke tuku mai taimi ni ʻetau fānau. Hētolo ʻuluaki, nau puna mai, nau puna mai hētolo ua, nau kei matamata tatau mai. ʻAsi mai taimi ni ongo tama, Toloa pea mo Vahekolo. Ka ko Hihifo naʻe ʻi tuʻa. Hihifo, Toloa mo Hihifo, mo Vahekolo. Nau aʻu atu taimi ni ki he hētolo, hētolo fakaʻosi he taimi ni. Hihifo, Hihifo, Toloa, Vahekolo. Talavou ko ena ko ʻĒmosi Moala mei Vahe Hihifo ia. Tō atu masi ʻene lili sitaila ʻene lēsoni. Ko e lele ia masi ko ia, ko ʻĒmosi Moala. Tau teuteu atu tautolu ki he hiti hono ua he taimi ni. Hiti hono ua ʻetau hētolo mita 100, ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e Midget. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Takelesi Nau mei Toloa, ko Sifa Lolohea mei Haʻapai, Filipe ʻOfahulu mei Akolotoloto. Ko Akolotoloto Hahake ena ia. Ko Penitiketo mei Tailulu, ko Vilingia mei Akolotoloto Hihifo, ē? Akolotoloto Hihifo ia. Ko Kalafitoni Fīnau, ʻEua, Līʻoa Hala, ko e ʻuluaki hingoa pē ko e Komi, ʻoku teʻeki ke u maʻu e fakaiku. Ē ka ko e Līʻoa mei Lavengamālie, pea mo Tali Fatafehi mei Liahona. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻi he lisi ko eni ʻoku tau ʻi heni he taimi ni, pea tau kau fakataha atu ai he faingamālie ko ia ʻo e teuteu atu ki heʻetau hētolo ko eni, ka ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Sai ʻaupito sipoti ʻa Liahona, ʻoku nau mālohi maʻu pē nautolu. Taimi kotoa pē. ʻAi ko e mālie ʻaupito e anga ko ē ʻetau kau atu ki he feʻauhi. Teuteu atu e kau tama ke nau tuku mai he ʻuluaki he hiti ko eni hono ua. ʻOku hangē pē ko ʻetau lave. ʻOku Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻEi, fakamālō ai pē ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, fakaʻuaʻu mai e anga ʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Fakamālō foki heʻetau kau sponsor. Mālō e poupou. Naʻe kamata lele mai kau tama, kae toe fakafoki nautolu ki mui. Fakafoki ke tau toe kamata foʻou mai. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor, Tonga Health, ko e kautaha moʻui lelei ʻa e fāmili Tonga. Tonga Health, lolotonga lele ʻenau feʻauhi Zumba he taimi ni. Ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia, ʻe teuteu atu ki ai ʻa ʻetau hokohoko atu ko ia ʻa e ngaahi hiti ko eni te tau aʻu ki ai ʻi he lolotonga ni. Sai ʻaupito e sipoti ʻa Liahona he taʻu ni, nau maʻu e ngaahi lele. Mālō Liahona. ʻAi ke, ko ia ko ʻetau hiti eni te tau hoko atu ki ai. Pea te tau fakaaʻu atu ai pē ai ʻi he ngaahi hiti ko eni ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Teuteu atu ai pē ki he tuku mai hiti hono ua. Ka tau fakakakato atu ai pē ai. ʻAi ke ʻoatu e fakamālō makehe eni ki he ako māʻolunga, ʻapiako Liahona. Ko nautolu ia ko e sineki ia ʻo e sipoti he ʻaho ni. Mālō e fakaʻuaʻu mai e fakamāmālohi ki he tēpile ko eni, mālō. Taimi tatau pē fakamālō ai pē foki heni kia Paula Moimoi Lātū, pea mo ʻetau live stream ʻoku hokohoko atu e fakamafola ko ia. Mālō e poupou mai. Mou ʻunu hake pē ki he ngaahi live stream ko ia ʻa Paula Moimoi Lātū, ʻoku toe aʻutaki atu ai pē ai ʻa ʻetau fakamafola ai ʻi he Facebook, pea pehē foki he YouTube. Ko e tui pē kuo ʻosi taliui ʻa e lele mita 400. Kapau teʻeki ke taliui, ko e ui fakaʻosi eni kiate koe. Tuku mai, teuteu ke tuku mai, ngalingali ko e ha taha heni kuo ʻosi tuku ki tuʻa mei he lele ko eni. Ka ko eni kuo nau toki tuku fakalelei mai ko eni. Nau puna mai, haʻu e ʻuluaki hētolo, hētolo hono ua. ʻAsi mai Liahona he leini ko ia ʻi tuʻa, tali fatafehi ena ʻe Liahona. ʻOma ʻaupito masiʻi toloa ia, Takilesi Nau. Takilesi Nau pē pea mo Liahona. Tali fatafehi. Naʻa aʻu atu e taimi ni ki he hētolo ua fakaʻosi. Naʻe kei fakalaka pē ʻa Toloa. Aʻu atu ki he taimi ni Toloa, Liahona, pea mo Tailulu. Mālie, mālō. Hiti hono ua ia ʻa e Midget Boys. Teuteu ki he hiti fakaʻosi. Foʻi lele ia mei he siʻi kona ko Takilesi Nau, Tailulu ia. Kātaki ko Toloa ia. Ikuna ia foʻi lele ko ia. Fika ua tuku ʻa Liahona hono tafaʻaki pē he leini loto mā, leini ko eni ki he grandstand. Naʻe lele ʻa Talifata Fehi mei Liahona, ko e fika ua ia. ʻI he hiti ko eni, ko e hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangataʻeiki ʻaupito. ʻA ia ʻoku lele ai ʻa Makei Tutuʻu mei Haʻapai, Sakeasi Pole mei Tailulu, David Vakaʻuta mei Liahona, ʻEvangelio Paongo mei Vahekolo, ko Fili Moika Fili mei ʻEua, ko Mamaloa mei Akolotoloto, ko Akolotoloto Hahake ia, pea mo William Fifita mei Mamaloa, mo Sione Kalapa mei Side School. Tuʻu ia he taimi ni ia pea ko eni ʻoku nau tuʻu ki honau ngaahi maaka. Teuteu ai ke nau tuku mai. Hiti hono tolu eni, nau puna mai ʻuluaki he tolu, haʻu e kei muʻa mai he taimi ni ko Masiʻi Vahekolo ia. ʻEvangelio. Vave ʻaupito mo e ola Sione Kalapa mei Side School he tafaʻaki. Naʻe taʻataʻumi mai aʻu ki he tolu fakaʻosi he taimi ni, naʻa aʻu ki he tepi Vahekolo, Side School, pea mo Vahe Hahake. ʻA ia ko e foʻi lele, ko e foʻi lele Masiʻi ko ena. ʻEvangelio, hangē te au ko e Paongo pē. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi hake eni, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e ʻunu hake eni ki heʻetau fānau fefine ʻi he intermediate. Naʻa nau ʻosi lele. Pea foki ʻetau fānau tangata lotoloto. Tau fānau tangata iiki, ka ko e open eni ia. Open girls, he tolu mita ʻe 100. Hiti ʻuluaki ʻa e open girls. Lele mai he hiti ʻuluaki ko ʻAtimoa Kaufusi mei Tailulu, ko Rahman Sika mei ʻEua, Mele Tupou mei Sanitelu, ko ʻOfoi ʻAhokava mei Liahona, ko Siulolovai Teʻekiu mei ʻEua, pea mo Sangata Fili mei Takuilau, mo Kesaia Afu mei Kuini Sālote. ʻA ia ko e hiti ko eni ʻoku nau ʻi ai ia ʻi he taimi ni. Hiti ʻuluaki e fānau fefine, hiti ʻe ua, ē? ʻA ia ko e hiti ʻuluaki, pea mo e hiti hono ua, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, ʻa e open ia. Ko ia eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ko e Mālō Tonga High School. Tonga High School. Fakakakato atu ai pē ia ʻa ʻetau fononga. Mālō Tonga High School. Teuteu. ʻA ia kiate au ko e foʻi toko fā pē naʻa nau lele mai he foʻi lele ko eni. Open ia. Tuku mai he taimi ni ke ʻuluaki he tolo. He tolo, ko eni nau aʻu mai ki he tolo fika nima fakaʻosi. Kei Liahona pē, Liahona pē eni mo Tupou High ʻoku nau ʻi muʻa. Liahona mo Tupou High. Naʻa aʻu ki he tolo fika ua fakaʻosi he taimi ni. Naʻa aʻu ki he tepi he taimi ni. Naʻa aʻu ki he tepi. Liahona mo Tupou High. ʻE toki tolu atu ʻa ʻEua. Kātaki, Liahona, ko e hangē tā ko Santelu ia naʻe lele ko ia, ʻikai, ko Tupou Hai pē. Kātaki kau ua e ke teu ia Tupou Hikoa, mo Tahela. Foʻi lele ko ia Liahona kapau ko e hiti ʻuluaki ia ʻo ʻetau ʻōpeni. ʻA ia ko Brenda, ko Brenda ia naʻe lele ko ia. Fika ua Tupou Hai, pea tolu leva ʻa ʻEua he foʻi lele ko ia, ē. Mālie. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻunu atu ki ai he taimi ni. Ko e hiti hono ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko Feleʻunga, ko ʻAtelaite mei ʻEua, ko Vinola Tahi mei ʻEua, Lorraine Kaufusi Liahona, ʻOto Lata Mafi mei Tupou Hai, pea mo Camille mei Kuini Sālote. Tuku atu pē ki he hafe ʻa nima. Kapau ʻe ʻikai lava hafe ʻa fā. Ko ʻene ʻosi ʻaupito. Ko ena, teuteu ke nau tuku mai, toko nima ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Toko ono, toko ono ena ʻoku nau lele mai ko eni. Tuku mai, nau lele mai taimi ni, nau puna mai he ʻuluaki hētolo taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi ʻApifoʻou ʻi he laini ko ē tuʻa. Kuini Sālote, Tupou Hai ena ʻi loto mālie he taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi mai ʻa ʻOto Lata. ʻOto Lata Mafi ena mei Tupou Hai. ʻApifoʻou ʻi tuʻa pea Kuini Sālote eni he laini loto mai ki he grandstand, nau puna hētolo fakaʻosi. Aʻu e taimi ni ki he tepi ʻuluaki Tupou Hai, ʻApifoʻou, Kuini Sālote. ʻA ia ko e foʻi lele ko ia ʻo ʻOto Lata Mafi ia ʻa Tupou Hai. Hiti ko ia. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau senior, tamaiki fefine eni. ʻA e fānau fefine senior. ʻA ia ko e foʻi hiti ʻa e ua. Ko e hiti ʻuluaki eni naʻe ʻoatu, naʻa ku ʻosi ui atu ʻanenai e hiti ko ia. ʻA ia ʻoku kau ai ʻa ʻAtimoa Tailulu, ko Rahman mei ʻEua, Mele Tupou mei Santelū, ʻOfoi ʻAhokava mei Liahona, Siulolovao mei ʻEua, ko Sangata Fili Te Takuilau, pea mo Kesaia Afu mei Kuini Sālote. Tau teuteu atu eni, hiti fika ʻuluaki, ʻa e hētolo mita 100 ʻa e senior girls. Hētolo mita 100 ʻa e senior girls. Just go check them. If they don't need it, then you come with the child, the other high. Kātaki kau ʻōfisiale ʻo e malaʻe fika ua ʻo e puna māʻolunga, ke mou ʻi ai leva ʻi he taimi ni. ʻAtonio ʻAtana Takuilau, Monalisa Halapio Tailulu, Sesilili Manu Tonga High School, ʻElia ʻOfahulu, Fanongo mai pē moutolu ia ki he uo atu ʻa Teufaiva. Tonga Side School, Telesia Kata, Government Middle School Hihifo, pea toe feʻauʻauhi ange e ngaahi feʻauhi ko eni. ʻA eni ke tau hokohoko atu tautolu ki ai ʻi he taimi ni. Kātaki kau ʻōfisiale ko ia, malaʻe puna māʻolunga, mou ʻi loto malaʻe leva ʻi he taimi ni. Tau teuteu atu. Hētolo mita 100, hiti fika ʻuluaki ʻa e senior. Ko ia tuku mai he taimi ni, nau kei taki mai he taimi ni ko ʻEua. ʻEua mo ʻEua pē eni ʻuluaki ua he taimi ni. Aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fika ua fakaʻosi, fika hētolo fakaʻosi he taimi ni. ʻEua, ʻEua, Kuini Sālote. Kātaki ʻa e, kapau fanongo mai ʻa e ʻōfisiale ʻi he malaʻe javelin. Ko e ongo ʻEua ia ko Siulolovai, pea mo Rahmon Sika. ʻUluaki ua pē ia. Tau hoko atu he taimi ni ki he hiti ua, hiti fakaʻosi. Kātaki kau ʻōfisi ange mo eni loto, tokoni mai ke nai atu e Hiti fakaʻosi ko eni, ʻoku lele mai ai ʻa Kuluveti mei Kuini Sālote, ʻIlisapeta Moala mei ʻEua, ʻAnita Hūfanga Tonga Hai, Luisa Fotu Taiulu, ko Kaʻini mei Liahona, Sia Moʻui mei Takuilau, Lesieli Tai mei Tupou Hai, pea mo Florence Langi mei Liahona pē. ʻA ia ko e lele ia ko eni ʻoku Liahona ʻe ua, ʻoku lele mai heni. Hangē pē ko e ʻEua ʻe ua naʻe lele ʻanenai. Naʻe ʻoku fai pē ke tokolahi, ē. Tuku mai he taimi ni ʻuluaki hētolo. Nau puna mai, vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Tupou Hai he laini ko ē ʻi tuʻa. Lesieli Tai mei Tupou Hai. ʻOsi mavahe mai he taimi ni Lesieli Tai. Ko e tafaʻaki pē ko Liahona ko Kaʻini. Lesieli Tai mo Kaʻini mei Liahona. Naʻa ʻoatu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. ʻIa ke tepi Tupou Hai, Liahona, Tonga Hai. Hiti fakaʻosi ʻa e senior girls. Hētolo mita ʻe 100. Lele ko ē ko e foʻi lele ia ʻa Lesieli Tai mei Tupou Hai. ʻOku fika ua leva kia Kaʻini mei Liahona. Pea fika tolu atu leva ʻa ʻAnita Hūfanga mei Tonga Hai. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he hētolo ko ia ʻa e fānau tangata. Tau ʻunu atu eni ki heʻetau fānau tangata eni ʻi he junior. Tau ʻunu atu eni ki he junior ʻetau fānau tangata. Hafe taua ko tau taimi ia. Hafe taua, ka tau kau ʻōfisa. Sio hifo ko hoto kalama, ʻe hā e ngaahi events ʻe totonu ke fakahoko. Mo hono taimi. Teuteu ki he junior boys. Teuteu ki he hiti ʻuluaki, ʻa e junior boys, hētolo mita ʻe 100. Kātaki kau officials, ki he ongo puna māʻolunga, mou kātaki mai kae tulituli ʻetau taimi, ke tau maʻu e hafe ʻe 4. Ko ena, tuku mai he taimi ni e ʻuluaki hiti ko ē junior he taimi ni, nau tuku mai. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Toloa he taimi ni, leini ko ē loto. Toloa ena ia mei he leini loto, vave, vave ʻaupito. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni Toloa. ʻOku aʻu atu ʻa Tonga Hai, pea mo ʻApifoʻou. Mālō. Hiti ʻuluaki ʻa e junior boys. Kau ʻōfisa, hangē ko e mau fakahā ki ʻanenai. ʻAsi ia ko Sione Lolomana ia. ʻA ʻene ikuna atu e foʻi lele ko ia. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hono ua he taimi ni. ʻA ia ko e hiti hono ua eni ʻa e fānau tangata junior. ʻOku ʻi ai ʻa lele mai heni ko ʻIsileli Kaivelata mei Akolotoloto, Hihifo. Ko Loman Tiesa, ʻAtele, Kalisitiane Liahona, Mataika Moana, Haʻapai, Sosaia Setefano, Vahekolo, Sione Telefoni Toloa, Sosefo ʻEua, Taniela mei Sandelu. Siʻi tuʻu mai ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ke nau tuʻu mai. Tuʻu ki honau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuʻu mai. Tuʻu mai, ʻuluaki he tolo ena. Matamata tatau mai pē ena. ʻOsi mavahe ʻaupito mei siʻi ʻAtele ia, mei siʻi ko ena ko Lomani Tiesa. Toloa ena hono tafaʻaki pē ka kuo mavahe ʻaupito ʻAtele ia. Nau ʻalu atu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni ʻAtele, Toloa, pea Vahekolo. Mei siʻi ʻAtele ia ko Lomani Tiesa. Ia ʻoku lave, kātaki atu pē ʻoku ʻikai ke maʻu atu e fakaiku koeʻuhi ko e ngata e printer ʻi he hingoa ʻuluaki pē. Ka ko ia, kiʻi mavahe ʻaupito e ʻasi mei siʻi ko eni. ʻA Lomani Tiesa. ʻI heʻene maʻu ko e foʻi hiti ko ia. Ko e hiti hono tolu eni ki he hiti hono fā. ʻOku lele ʻa Mateaki Junior mei Sanitelu, ko Langakali mei ʻEua. ʻAuka Latu mei Maamaloa. Ko Semisi Vehikite mei Takuilau, Sila Pangai mei Liahona, Soeli Veatupu mei Akolotoloto, Hahake, ko Filipe Uesi mei Akolotoloto, Uēsiliana, ʻIsileli ʻAholelei, Tonga Hai. Teʻeki ai ke u fakatokangaʻi heni ʻoku ʻasi e hingoa mei siʻi ko Moeaki mei Vaheloto. ʻE kau ia he kau tuʻukimuʻa ko ē. Hangē ke tau junior mei siʻi, ē? ʻOkei. Ka ko e hiti hono tolu eni, hiti hono fā, ʻa e tau fānau tangata junior. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai ke ʻuluaki he tolo he taimi ni. Vave ʻaupito, ʻilonga mai ʻasi ʻa Liahona he leini ko ē loto he taimi ni. Mei siʻi ko ena ko Sila Pangai mei Liahona. Ka ko Tonga Hai ena ko ʻIsileli ʻAholelei. Sila Pangai pea mo ʻIsileli ʻAholelei. Nau mai he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Nau ki he tepi Liahona, Tonga Hai. Pea Maamaloa. ʻIo, ko ia. Ka ko e mei siʻi ia ko ena ko Sila Pangai mei Liahona ia. ʻE fakalaka ʻaupito ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻi he taimi ni ia. Ko ia, tau teuteu atu ai pē heni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata junior ʻi he hētolo mita ʻe 100. ʻOku ʻi ai ʻa Uikelotu Felila mei Akolotoloto, Hihifo. Ko Vili Latu mei Tailulu, Paea Helotu mei Haʻapai, Lepolo Tupou mei Lavengamālie, Paea Mafi mei Liahona, ko Maikolo mei Akolotoloto Uēsiliana, Sione Loni Tenisi ʻApifoʻou, ko Alexander Hafoka mei Kolisi Tonga, ʻAtele. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia ʻi he taimi ni. Hangē ko e lave ko e tuʻu ia ko ē he laʻi pepa. Ko e kau lele ko ē mei loto, ʻe toki mahino pē mei ai. ʻIo, hangē kiate au ʻoku ʻi he leini pē ia hono fitu ngata ai. ʻA ia ke nau ʻosi tuku mai nautolu he taimi ni. ʻUluaki he tolo ena, puna mai Liahona ia, vave ʻaupito ʻasi ʻa Liahona. Paea Mafi. Paea Mafi ena mei Liahona ʻosi muʻomuʻa taha mai mo mavahe ʻaupito. Toki hoko hake hono tafaʻaki ʻa Lavengamālie, ko Lepolo Tupou. Ka kuo aʻu mai ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Liahona. ʻUluaki ʻa Liahona, ua Lavengamālie. Ko e toki tolu atu he taimi ni ia ko ʻApifoʻou. Ka ko e talavou ko ena, Paea Mafi. Tō atu ko eni fakaʻaliʻali mei siʻi ʻi heʻene lele. ʻA e nōnōmolo ko ē mo e tonu e sitaila. Mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa Paea Mafi mei Liahona. Tau ʻunu mai he taimi ni ke kiʻi hiki ʻetau hētolo ʻatautolu. ʻE ʻi ai e kiʻi hiki heʻetau hētolo. Pea ke hoko atu ki ai ʻetau fānau tangata, ē, lala lotoloto. Pea pehē foki ke hokohoko atu ai pē hono hiki ki ʻolunga ki he lalahi ʻaupito. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou kei kiʻi fakahinohino atu ke toe heke mai tuʻunga he tolo, kau ʻalu ki he 110. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē hono hiki hake, ka ʻoku toe ʻunu mo e mamaʻo. ʻA ia ko e mita eni ʻe 110 eni. Ka ʻunu tautolu mita 110, ʻalu eni ke kakato e foʻi lele hangatonu ko ē ʻa e starter mai mei he laʻisima ko ē fakatokelau. ʻE toe feʻunuʻaki mo e ngaahi hētolo ai. High jump ʻa junior girls. High jump ʻa junior girls, kātaki taliui, pea lava. ʻOku ʻunu atu e taimi ni ki ai, kei fokotuʻutuʻu fakamāʻopoʻopo e ngaahi hētolo. Kiʻi hiki pea toe kiʻi feʻunuʻaki. Koeʻuhi ko e ʻalu eni ki he 110. Senior girls. High jump senior girls. Kātaki ʻo kai junior. Ongo tama ʻEua ko ē heni naʻa na fuʻu tō atu ʻaupito. ʻAsi maʻa ʻEua mo honau teunga fakaʻofoʻofa. Fakamālō lahi atu ai pē foki he ʻōfisi e talafekau lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he kau ngāue. Mālō kia Ella Scott pea mo ʻAnau Taufa. Mo e fakamālō, fakamālō ʻaupito ʻi he poupou mai ke tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia. ʻIa, fakamālō makehe foki ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Fakamālō ki he CEO kia Toketā Fotu Fisiʻahi. Pea mo e taki ko ia e vaʻa sipoti ko ʻOnetoto ʻAnisi, he poupou mai pē ki heʻetau fakamafola pea mo ʻetau sponsor. Mālō e poupou. Toe fakaaʻu atu pē foki ʻa e fakamālō makehe ai pē kia Semisika mo Five Star, Fakatoumafi Finance, ko e kia Lotu Palanite mo Seattle, kāinga mei ai, ko e Miliona Finance mo e Kava Tonga, Leimātuʻa, Harmony Enterprises ʻo Halaleva, kae pehē foki ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī. Mālō, tuku mai he taimi ni. Tuku mai he taimi ni he tolo ko eni ʻe Mita Miteti eni, nau aʻu mai he taimi ni. Takuilau, ʻalu Liahona naʻe lele ko ia ʻi tuʻa ʻaupito he taimi ni, lele maʻu ʻaupito ʻi he lele Liahona ko Tevita Kulikefu ia. ʻOsi aʻu atu ki he tepi he taimi ni Liahona, Toloa, Tonga High. Hiki ʻuluaki ia ʻa e Senior Boys ʻi he tolo mita 110. Masiʻi ia ko Tevita Kulikefu ʻo Liahona, ʻe maʻu e foʻi hētolo, foʻi hiti ko ia. Intermediate Boys. ʻA e Intermediate, ē? Hiki ʻuluaki ia ʻa e Intermediate Boys. Ko e teuteu atu eni ki he hiti hono ua eni. Kau ʻi ai ʻA ia ʻoku lele mai ʻa Tōmasi Tonga, Haʻapai, ko Frank Siosiua ʻAtele, Sēmisi mei ʻApifoʻou, Kolo Lehapoto Tonga, ʻAtele, Siosaia mei he X, Siosiua ʻEteʻaki mei Toloa, Paula Failoa Tonga mei Liahona, ko Soape Hungalu mei ʻEua. Nau ʻosi tuʻu he taimi ni ki honau ngaahi maaka. Teuteu ke nau tuku mai ʻa e hiti hono ua. Tuku mai he taimi ni, nau haʻu, puna mai he ʻuluaki ʻe Toloa he taimi ni. Vave ʻaupito ʻenau ʻasi mai ko ē ʻa Toloa he leini ko ia ʻi loto. ʻIo, Toloa naʻe ʻasi mai he leini ʻi loto ko ʻEteʻaki ia. Siosiua ʻEteʻaki ena mei Toloa. ʻOsi mavahe ʻaupito ia. Tō ʻa Liahona. Aʻu atu he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. ʻAlu atu he taimi ni ʻuluaki ʻa Toloa, ua ʻa ʻEua. Pea tolu atu ʻa Tailulu. ʻA ʻAtele kana. Tolu atu ʻa ʻAtele. Ko e foʻi lele ko ia, ko e tō ko ē masiʻi Liahona, kae ʻunu hake masiʻi ko ena ko Soape mei ʻEua. Mei Haʻapai kātaki. Hū ai masiʻi ko ena mei Haʻapai. Ka ko ʻene tuʻu ia he foʻi lele mālie ko ia. Masiʻi ko Siosiua ʻEteʻaki mei Toloa. Lele foki ko eni ʻe toe mālie ange hono vete mei he fainolo ʻa e ngaahi lele ko eni. Tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi ko ia e fānau tangata lotoloto eni. ʻA e intermediate, Toti Heimuli mei Tonga Hai. Ko Joseph Poʻoi ʻApifoʻou. Feʻao Fakahoko mei Liahona. Tēvita Falepapālangi Tailulu, ko Timote Afu Tupou Hai, Sosefo Fā mei ʻAtele, pea mo Sosefo Mailangi mei Takuilau. Pea ko Sosefo Kelemete mei ʻAtele. Pe ko ia. Ka te tau nofo pē he Sosefo mei, kātaki te tau nofo atu pē ki he Sosefo mei ʻAtele. ʻE toki fakakakato ia naʻa mui ange ʻa e fakaiku. Ka ko e anga pē ia ʻoku kiʻi sio hifo ʻoku ʻasi pē ko e Sosefo Fā. Ka ko e hingoa pē ʻoku ʻasi ko e Kele, ka ʻoku kiʻi motu ai e pulini ai. ʻAi ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni. Intermediate boys. Hiti hono tolu. Hiti hono tolu ena ʻoku tuku mai taimi ni. Fakalaka mai taimi ni tuʻa. Kolisi Tonga ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Kolisi Tonga ʻe Sosefo ena. Naʻa tau talanoa ki ai ko ena kuo aʻu mai ki he tepita mini. ʻUluaki ʻa ʻAtele, ua ʻa ʻApifoʻou, tolu ʻa Tailulu. Ko ia ko e foʻi lele mālie ko e foʻi ʻiliveni ia ʻa Sosefo. Hangē ko ena tau lave ki ai. Sosefo Fā. ʻOku ʻikai ke u laveʻi e fakaiku kakato. Ko e Kelemete, pe ko e Kelekolio, pe ko e anga ia e tuʻu. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻa e lava atu e Mālō, mālō. Sai ʻaupito e sipoti ʻa Liahona he taʻu ni ʻoku ʻuluaki maʻu pē ʻa Liahona he lele. Mālō, mālō Liahona. Tau teuteu atu ki he senior boys. Ko ia, ko ʻetau teuteu atu ai pē heni ki heʻetau open eni. Ko ʻetau open eni, ʻoku nau lele he taimi ni. Ngaahi hiti open, ʻoku ʻasi eni ko e hiti ʻe ua ʻa e open. Hiti ʻe ua ʻa e open. Ka ko e ʻuluaki hiti ʻoku lele mai ai ʻa Viliami Paongo mei Toloa, ko ʻAsipeli Moʻui Toʻatele, Tēvita Kilioni ʻEua, Ko ʻAsa Tuʻi Tupouhai, pea mo Sione Mafi mei Liahona. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia. Kapau ko ia ai pē anga ʻene tuʻu. ʻI he hiti ʻuluaki ko ia ʻa e ʻOupeni. Teuteu ki ai ke tau kau fakataha atu ai. Teuteu atu ki he Senior Boys. Taimi tatau, fakamālō lahi atu ki he kau ʻōfisa ʻi loto. Ngaahi field event, fakapapauʻi ʻoku fakahoko lelei ʻetau fatongia in good time. Hangē ko ia naʻa ku kole atu, ʻikai ke kovi ia ke tau tōmuʻa pē ʻetau lele ʻa tautolu. Ngaahi field events. Teuteu ʻa e hiti ʻuluaki ʻa e ʻOupeni eni ʻoku nau faofao mai he taimi ni, ʻoku nau lele mai ai. Senior Girls, pea mo e National Women High Jump. Senior Girls, National Women High Jump. Kātaki, taliui pea lava atu leva ki loto, ko Puna fakataha pē. Senior Girls, National Women High Jump. Kapau ko e senior, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa Sanitelu, ka ko Tonga High ena mo Liahona mo ʻEua ʻoku ʻi ai he taimi ni. Hangē pē kiate au ko e hiti ʻuluaki ena ia ʻa e senior. Nau tuku mai nautolu he taimi ni. ʻIo pā, haʻu he ʻuluaki he tolo. Haʻu, puna mai he taimi ni he tolo ko ia. Ko Vaioleti Lātū ena. ʻI tuʻa ia ai ko Kienga. Kiunga Murray. Naʻe toho mai pē. Liahona mo Toloa. Liahona mo Toloa. Haʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Liahona, Toloa. Pea toki Tonga High atu. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. Ikuna ia ʻe Liahona ʻa e foʻi ʻuluaki hiti ko ena. ʻA e ʻuluaki hiti ʻuluaki ʻa e senior. ʻA ia ko Kiunga Murray ʻo Liahona. Ua ki ai ʻa Vaioleti Lātū ʻo e Toloa. Tolu leva Siuta Helu ʻo Tonga High. Tau ʻuna atu eni ki he hiti hono ua mei he hiti ʻe tolu ʻa e senior. Lele heni ʻa Feleteliki Hausia ʻApifoʻou, ko Seti Moʻunga ʻAtele, Solomone Kite Sanitelu, ko Tomosi Vola Takuilau, ko Tiʻo Star Uasilaʻa Liahona, Simiela Taufa Tupou High, pea mo Samiuela ʻAisea Toloa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e hiti hono ua ʻi he taimi ni senior. Mahalo ko e ʻiveni pē eni ʻoku lelelele hokohoko lelei. ʻA e ʻalu hake ko ia mei he midget, junior, intermediate, pea senior, pea toki open. Koeʻuhi foki ʻoku hiki, ʻe toe hiki he tolo ia ki he open. Ko ia ʻoku pehē ai ko e toenga ko e ngaahi ʻiveni, ʻoku ʻuluaki open ia pea toki senior. Ko e foʻi ʻiveni pē eni ʻoku ʻalu pē ʻo senior pea toki open. Koeʻuhi he ko e hikihiki ko ē he tolo, ʻoku hikihiki pē ki he māʻolunga taha. Teuteu mai ʻa e hiti hono ua hangē ko ena fai ki ai e lave. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni. Nau manga mai ki he ʻuluaki he tolo he taimi ni. Nau puna mai he ʻuluaki he tolo. Vave ʻaupito ʻilonga ʻasi mai ia ʻa ʻAtele. ʻAtele ʻi loto Liahona ʻi tuʻa. ʻAtele Liahona Toloa. Nau aʻu mai ki he tolo fika ua, fika tolu fakaʻosi. Kei ʻAtele Liahona Toloa pē. He tolo fakaʻosi. Aʻu atu ki he tepi. ʻAtele Liahona Toloa. Mālie ʻaupito e anga fakaʻaliʻali mei he ko Seti Moʻunga mei he Polisi Tonga. Mavahe pea toe lakulaku lēsoni ʻene he tolo ʻana ia. Mo e fakaʻofoʻofa tō atu moʻoni ʻa e foʻi ikuna ko ia. Teuteu atu ai pē heni ki heʻetau hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau fefine, ʻa e fānau tangata lalahi. Hiti fakaʻosi eni ʻa e sīnia, ʻa e hētolo mita ʻe 110 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi ko eni ʻoku lele mai ʻa ʻIsileli Fatai mei Liahona, ko ʻOfavalu mei Tailulu, Christopher mei ʻEua, ʻĒmosi Fīnau Tupou Hai, Mulinuʻu mei ʻAtele, Andrew Moala mei Tonga Hai, pea mo Talikavili mei Takuilau. ʻA ia ko ia ʻoku teuteu atu ko ē ki ai he taimi ni ke nau lele ai. Nau ʻosi fokotuʻutuʻu, ʻikai ke fuʻu kakato kātoa e kau lele. Ko kinautolu pē ko ē ʻoku ʻi he taliui ki he sitāta, ko kinautolu ia ʻe kamata pea fakahoko. Tuku mai he taimi ni. Toko fā pē ʻoku nau, nima, fā pē ʻoku nau lele mai ko eni. Tonga Hai eni ʻoku ʻosi ʻasi mai he leni ko ē tuʻa ʻaupito. Tonga Hai, ko e masiʻi ia ko Andrew Moala. Andrew Moala mei Tonga Hai. ʻOsi ʻuluaki ia, ua, ʻAtele. Nau ʻalu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Tonga Hai, ʻAtele, pea toki Tailulu. Andrew Moala mei Tonga Hai ia. Ka ko ʻetau ʻunu eni ki heʻetau ʻōpeni eni. ʻUnu eni ki he ʻōpeni, tau toe kiʻi hiki hake ʻetau hētolo. Ko e taliui ʻa e mita 400 pe taimi. ʻA ia ko e fakakakato ia e fakaʻosiʻosi eni ʻetau hētolo. Hili eni ko ʻetau mita 400. Manatuʻi ko e mita 400 lele kotoa ʻa e midget ki he ʻōpeni. Hangē pē ko eni naʻe toki ʻosi ko eni, ka ʻoku kiʻi vave foki e hētolo ia. Ko e 400, ko e lele takai taha ia. ʻA ia ko e hiti ʻe lele takai taha. ʻA e hiti ʻe lele takai taha, ē, kae kehe. Ka ko ia ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni. Teuteu eni ke tau hiti fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ʻetau lele fakaʻosi eni ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai he ʻōpeni. Ko Viliami Paongo mei Toloa, ko ʻAsipeli Moʻui ʻAtele, Tēvita Kilioni ʻEua, ko ʻAsa Tuʻi Tupou Hai, Sione Mafi Liahona. Hiti ʻuluaki ia. Toe mālie ange anga e lele ia ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻA ia ko e ʻōpeni ia te tau fakakakato ai ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. Kei fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor. Mālō e poupou ʻi heʻetau fakamafola. Fakaaʻu atu ai pē ia ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai. Teuteu ki he hiti fakaʻosi. Fakamālō atu pē heni kia Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola. Siʻi Kaeola Supamaketi, mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Hangē ko e lau, mālō ʻetau kei fengāueʻaki. ʻŌpeni eni, tuku mai he taimi ni, nau haʻu ki he tolo hono ua he taimi ni. Fakalaka mai he taimi ni ko ʻEua ia, ʻEua naʻe ʻosi tomo mai ki muʻa. Tēvita Kilioni mei ʻEua. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ia mei he toenga. ʻOsi mavahe hake foʻi hētolo ʻe taha. Aʻu atu ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni, aʻu ki he tepi. ʻEua, ʻoku aʻu atu ʻa ʻAtele pea mo Tupou Hai. Foʻi lele ia Tēvita Kilioni mei ʻEua. ʻIlonga ʻaupito pē e lakulaku e lēsoni tamasiʻi ni ʻoku taukei ʻaupito. ʻAi ke foki mai he taimi ni ki heʻetau heat fakaʻosi, ko ʻetau heat tolu fakaʻosi eni ʻaho ni. Lele mai ai ʻa Tēvita Paumolevuka mei ʻEua, ko Brian Manu, ia, mei ʻAtele, Timote Lutua, Tonga High, Sosefo mei Takuilau, pea mo Tēvita ʻIsitolo mei Liahona. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia ʻa e feʻauhi, toe pē ʻetau foʻi hiti fakaʻosi ko eni ʻetau hētolo ʻa e mita 100 ʻa e Open. Ui fakaʻosi eni ke faliui, lele mita 100. Ui fakaʻosi ke faliui, lele mita 100. ʻI havilivili, kei mālohi ʻaupito havilivili ia ʻa Teufaiva he taimi ni. Mālohi ʻaupito ʻene havilivili. Pea ʻoku kei ʻalomālie pē, kei ʻalomālie pē kei ʻafua. Havilivili mokomoko ʻaupito Teufaiva he taimi ni. Tuku mai he taimi ni e hētolo ko eni, nau tuku mai ki he hētolo ʻuluaki, nau puna kātoa mai ai. ʻOsi ʻilonga ʻaupito mavahe lotoa Lavengamālie, ʻio, Lavengamālie naʻe ʻi he leini ko ia loto, mavahe ʻaupito ki muʻa, Takuilau pē naʻe ʻi tuʻa ʻaupito. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi, aʻu atu ki he tepi taimi ni Lavengamālie, Takuilau pea mo ʻAtele. ʻOku ou vakai ko ē ki ai ko e teunga ko Lavengamālie. Ka ko e lisi ko ʻEua. ʻIkai ke. Ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai pē tautolu ki ai he taimi ni ia. Pea ko ʻene kakato ia ʻetau hētolo ia. Fakamāʻopoʻopo atu ʻetau hētolo. Fetukutuku atu ia ki tuʻa. Ka tau hoko atu tautolu ki he teuteu ʻo e 400. ʻA ia ko e 400, ko e ngaahi hiti. Atu ko e 400 hiti. ʻA ia ʻe kiʻi fuoloa pē mo ia, pea ka toki kakato e 400, ko ʻetau toki hanga ia ki ha foaki ha ngaahi mētali. He tuʻunga ko ē ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Fakamālō ia ʻa ʻetau kau sponsor, mālō e poupou, pea mālō e tokoni mai. Fakamālō ai pē foki eni ʻetau kau sponsor ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e taimi ni, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku kei ʻoatu e fakamālō ia ki heʻetau kau sponsor. Ko ʻene lava ʻetau lele mita 400, te tau hoko atu leva ke foaki ʻa e ngaahi mētali. Ko kimoutolu eni ngaahi hingoa ʻe ui atu, ko kimoutolu eni te mou kau ʻi he foaki ʻo e ngaahi mētali. Te mou fakaofiofi mai leva ki he feituʻu ko eni ʻi muʻa ʻi he grandstand ʻe foaki ai e ngaahi mētali. Ko kimoutolu eni. Lisi Sonia Falesiu, Lavengamālie. Fīnau Fisitalia Makaʻafi, Haʻapai. Talanoa Vaka, Tupou High School. Pita Vātaufa, ʻApifoʻou. Fetuʻufuka Lolesio Teu, ʻOfa ʻOkusino Paea Feʻao, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Tematonga Liahona, Maleini Taula, ʻApifoʻou, Meleloni, ʻEua. Ientam ʻAtoa, ʻApifoʻou, Vinola Tahi, ʻEua, Susana Tuipulotu, Lavengamālie. Siuti Taufa, ʻApifoʻou, Malia Soakai, Takuilau, Uikelotu Matealona, Tailulu. Moʻunga he Lotu mo e ʻOfa Leao Kolisi Tonga, Lātū Latavao Liahona, Sione Lā Hafoka Takuilau, Sione Taufeʻulungaki ʻe Timi Fakafonua, pea mo Fetuʻutaki he Lotu mo Vunipola mei he Kolisi Tonga. Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou. Paea Heimoana, ʻEua. Samiuela Masi, Kolisi Tonga. Mei he Kolisi ko Tupou, ko Charles Polo pea mo Filipe Sonasi. ʻApifoʻou, ko Tautapu ʻAtaʻata. Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote. Hua Fonua, Liahona. ʻAnau Pani, ʻEua. Alexandra Pomana, Tonga Side School. Lata Saafi, Lavengamālie. Selemana Fāinga, ʻApifoʻou. Makelesi Fangapou, Lavengamālie, mei he National Women ia. Tevita Sioni, ʻEua. Pehikitasi Unga, Tupou High School. Petelo Naniseni, Moʻunga ʻŌlive. Kau ki ai pea mo Tali Fatafehi, Liahona. Takilesi Nau, Kolisi ko Tupou. Songeloa Tautoaʻa, Government Middle School, Hihifo. Kalolaine Loni, Haʻapai. Florence Hakalo pea mo Mele Kei, Kolisi Kuini Sālote. Seletute Tamo, Liahona, pea mo Manusiu Vea. Penina Telefoni, Kolisi Tailulu. Tiʻo Star Uasilaʻa mei Liahona, Mesui Folau pea mo Vaioleti Lātū, Kolisi ko Tupou. Langakali Peni, Government Middle School, Hahake. Siutiti Fonua, Kolisi Kuini Sālote, pea mo Sulia Fanguna, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Samiuela Mailau, Lavengamālie. Mōsese Manuofetoa pea mo Timote ʻInia, Kolisi ko Tupou. Sione Vakatā, Kolisi ko Tupou. Tevita Kulikefu, Liahona, mo Jonathan Simote, Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Pea mei he National Women, ko Anne Marie Tuʻaefe, ʻApifoʻou, Salina Feʻao mei ʻEua, pea mo ʻAna Lauteau, pea mei ʻApifoʻou. Kau ki ai pea mo Fatai Havealeta, Tonga Side School, Tulutulu Kalaniuvalu, Government Middle School, Vahekolo, Sione Fisihoi, mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ngaahi hingoa kātoa ko ia naʻe toki ui atu, ʻoku mou kau kātoa ʻi he foaki ʻa e ngaahi mētali, fakatokangaʻi ange, ko ʻene lava pē ʻetau lele mita 400, ʻe foaki leva ʻetau ngaahi mētali, pea toki fai ʻa e lele mita ʻe 100. Kātaki kau pule sipoti, fakapapauʻi ange ʻoku ʻi muʻa ni ʻa e kau maʻu mētali kātoa ko ia, ke fakakakato ʻa e polokalama ko ia he ʻosi ʻa e mita ʻe 400. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku kei takai atu ʻa e kau ʻōfisa mo e kau fakamaau, pea mei he Tonga Health, ke fakamaauʻi ʻa e feʻauhi fakamālohisino ki he fasi, pe ko e feʻauhi Zumba ʻa e ngaahi ako. Fakamālō atu ai pē ki he Tonga Health, ko e sole sponsor ia ʻa ʻetau feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō atu ki he TCC, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, ko kinautolu ʻoku nau sponsor ʻa e malaʻe Teufaiva. Kau ki ai pea mo e ngaahi feʻauhi ʻa e Digicel, feʻauhi fakakaekae pe ko e cheer ʻa e ngaahi ako, fale paʻanga mo ia, pea kau foki ai pea mo e feʻauhi ʻa e TCC. Kātaki, he fakaʻuli ʻo e meʻalele ko e ʻEla 15049. Tau fakaʻoaʻo atu pē he taimi ni ʻetau polokalama, tau fakaʻoaʻo atu pē he taimi ni ʻetau polokalama, mo ʻetau feʻauhi. Kei fai hono taliui mai ko eni ʻetau fānau ki heʻetau lele takaitaha. Ko eni ʻoku kei kakato mai ʻetau fānau. ʻE nau hū mai ki malaʻe he taimi ni, ke start ʻetau lele takaitaha ʻi he ngaahi hiti ia ʻo e lele mita ʻe 400. Fakamālō ai pē heni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Tokangaʻi mai foki ia e fakamālō mei kia Ella Scott pea mo ʻAnau Taufa mo e kau ngāue. ʻOku ʻi ai foki pea mo Mapa Haʻano ai, Taumālolo, e kau ngāue ko ia, mālō e poupou. Fakamālō heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō lahi kia Toketā Fotu Fisiʻahi ko e CEO leʻoleʻo he taimi ni ʻi he Potungāue. Ka ʻi he taimi tatau ko e tafaʻaki ko e sipoti, tokangaʻi mai ia ʻe ʻOnetoto ʻAnisi ko ʻEva Mafu, pea mo e kau ngāue mei ai. Pea pehē foki kia Vaitā Ueleni mo e kau ngāue, mālō e poupou mai. ʻI ai e fakamālō lahi foki kia Semisi Sika, pea mo e Five Star Finance. Fakamālō kia Siva mo e Fakatoumafi ʻa e Finance mo e Cover Trade. Mālō Lotu Palanite mo e kāinga Siatolo e poupou. Ko e fakamālō kia Nehilofi mo e Miliona Finance mo e Cover Tonga, ʻo Leimātuʻa, mo Siaʻatoutai Mana. Harmony Enterprises, mālō ʻaupito. Fīnau Constructions, mālō e poupou mai. Pehē foki e fakamālō ki he ʻEsiaola Quality Furniture mei Havelu. Pea pehē foki kia Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola Supamaketi, Halatau Faʻahau, mālō e poupou mai, pea mo ʻetau kau sponsor ia he taimi ni ia, mālō ʻa e poupou. Tau teuteu atu ki heʻetau hiti ʻuluaki. Ko e hiti ʻuluaki, ʻasi heni ʻoku lele ai ʻa Kasilita Tuakalau mei Moʻunga ʻOlive. Ko Mele Pulei mei Lakolotoloto Hihifo. Mele Lola Fīnau mei Vahekolo, Teisa Ika mei Māmaloa. Ko Tiulipe mei Akolotoloto Hahake, Sosefina Kata mei Tupouhai, Jessica Vainikolo mei Liahona mo Fuilupe Manuhaʻapai mei Takuilau. ʻIo, ko e taimi ni, ʻio, ko eni kuo meʻa mai e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ko ē ko hotau sponsor ia. Ko e Minisitā eni, ko e taki eni ʻo ʻetau sponsor maka ko ia ki heʻetau feʻauhi. Ka ko Lord Vaea, ko eni ʻoku meʻa heni he taimi ni ʻi Teufaiva ke fakalāngilangi ʻi he feʻauhi ko eni e sipoti. Ka ko eni ko ʻetau fānau eni ʻoku nau teuteu atu nautolu ia ʻi he hiti ʻuluaki ʻetau 400 eni. ʻUluaki hiti eni mita 400. Lord Vaea, ko ʻetau talitali atu eni, ʻo fakahoko ʻa e lele mita ʻe Mita ʻe 400 eni kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu ki honau ngaahi leine. Leini tuʻa ʻaupito e fika valu ʻo Fuifuilupe Manuhaʻapai ia mei Takuilau. Taimi lelei taha, ʻe toki fainolo ia ʻa e ʻaho ʻapongipongi. Fakamālō atu ki he kau ʻōfisa melino, mālō ʻa e tokoni mai, ke maau ʻetau sipoti. Fakamālō atu ki he kau ʻōfisa ʻa e Tonga Health, Kautaha Moʻui Lelei ʻa Tonga. Mālō e poupou mai, pea mo ʻetau fengāueʻaki. ʻA ʻetau feʻauhi sipoti, ʻi he taʻu hokohoko ko eni ʻe tolu. Kei fakamāʻopoʻopo lelei mai pē ʻa e taliui, pea mo e starting block ʻa ʻetau starter, koeʻuhi ka kamata ʻetau lele ko ia. Ke fakamāuʻi ʻa e feʻauhi fakamālohisino ki he fasi. Mālō ʻa e lava ʻa e fatongia ko ia. Ka tau hanga atu ai pē ki heʻene hokohoko mai. Ko e ʻosi pē ko eni ʻetau 400, lele ʻetau foaki mētali. Ko ia, toe kiʻi toʻo hake homou ʻū tēpile ko ena kuo ʻosi tā, homou ʻū tēpile hena, toʻo hake ki ʻolunga. Teuteu pē ki he kohikohi ʻetau foaki mētali. Mālō, kātaki ke fakamanatu atu. Teufaiva is a free zone smoking. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ngaahi mofua ʻe ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fai ha ifi ʻi Teufaiva ni. Kātaki. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ʻi Teufaiva ni. Tuʻu ia ʻetau teuteu atu ki heʻetau mita ʻe 400 eni te tau hoko atu ki ai he taimi ni. Ko ʻetau hiti ʻuluaki eni mei he hiti ʻe fā, ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻetau ifi sikaleti. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. Te tau ʻi ai ʻi he hoko atu ko eni. Teuteu ki he hiti ʻuluaki ʻa e lele sivi ʻa e Middle Girls mita 400. Kātaki kau track steward, kau track steward he ngaahi afenga, fakaʻilonga mai. Mou tautau toko ua atu he ngaahi afenga, kātaki kau track steward, mahuʻinga ʻaupito. Fakaʻilonga mai mo mou fuka. Kau track steward, kātaki. Ko e fiemaʻu foki ke maau mālie pea mo ʻataʻatā ʻa e ngaahi tafaʻaki kotoa. Fakaʻilonga atu he taimi ni e starter, ko e starter pē mo e tepi heni pē. Starter mo e tepi ʻoku heni pē ia. Ka ko e ngaahi tafaʻaki ke ʻataʻatā. He ko e lele ko eni ʻoku lele ʻo aʻu ki he leini ʻi tuʻa, ʻa e leini ʻe valu. ʻA ia ʻoku ofi ʻaupito ia ki he ʻā. Fiemaʻu ia ke ʻataʻatā ʻaupito e ngaahi tuliki kotoa. He ko e lele ko eni, ko ʻene lele ʻi takai e foʻi malaʻe kotoa. Ko ia ʻoku fiemaʻu ʻaupito ia ke maau, pea māʻopoʻopo lelei ʻa e lele. Nau ʻosi honau ngaahi māka pē, kuo ʻosi fuka hinehina. Teuteu ai ki heʻene kamata. Nau kei fokotuʻutuʻu pē ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Ko e ke maau māʻopoʻopo mālie. ʻOsi kuata, ʻosi 18 ʻo e 12, fakamanatu atu pē kau ngaahi fatongia, kau talafito ki he ngaahi field events. Tōtō muʻa pē. ʻE te tau sio te tau taimi ko ʻasi te polokalama, kau lava e ngaahi fatongia ʻena ʻi he taimi. Naʻa nau maumau ka hoko atu. Māka. Kei talitali pē. Ko ʻetau foʻi tōmui ko ē Mōnite, ʻoku ʻikai ke fakamāmani lahi ia. ʻOku tau toe foki tautolu ki mui ʻaupito. Kātaki ko e ʻuhinga pē ia ʻetau feinga ko eni. Ko ia, ʻo ne tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, teuteu atu ki heʻetau hiti ʻuluaki, fānau fefine iiki ʻaupito eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻAi ke. ʻOatu pē ʻa e fakamālō lahi pē ʻetau kau sponsor. Tautautefito ko ʻetau ongo sponsor maka. ʻA e ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. ʻOatu e fakamālō lahi he poupou mai. Pea pehē foki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻA e Mia, mālō ʻaupito e tokoni mo e poupou. Hangē ko e fakahua, ʻo tau taki eni ki heni ʻe Mia. ʻEiki Nōpele Vaea. Fakatokangaʻi foki ʻi heni pea mo e taki ko eni ʻetau vaʻa sipoti ʻa ʻOnetoto, ʻAnisi. ʻOi ko e poupou ia. Poupou ʻaupito ia ki heʻetau fononga. Mo e anga ko ē ʻetau kau fakataha. Mālō ʻaupito e poupou. ʻOku pau pē ʻoku live stream mai pē ʻa e CEO ia, Toketā Foti Fisiʻiahi. Live stream mai pē ki heʻetau fakamafola. Ka ʻoatu e fakamālō, fakaʻoatu e fakamālō ʻi he houa ni. Pehē pē ʻoku live stream mai ʻetau kau ngāue ʻōfisi ko ena mei he ʻōfisi he Talafekau Lahi. Nau live stream mai pē ʻetau Facebook ʻa e Broadcom FM. Fakamālō ʻaupito, fakamālō lahi. Thank you very much to the Australian High Commission's office here in Tonga. Mālō ʻaupito. ʻIkai ke, ka ko e anga ʻene tuʻu ia. ʻA e fakamālō lahi ʻe pē foki kia Semisi Sika pea mo e Five Star Finance ʻo Haveluloto. Fakamālō kia ʻElisiva mo e Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Finance mo e Fakatoumafi Kava Trading ʻo Veitongo pea mo Mataika. Mālō ʻaupito Lotu Palanite mei Seattle mei ʻAmelika mo e kāinga mei ai, mālō e poupou. Fakamālō kia Nehilofi pea mo e Miliona Finance mo e Kava Tonga ʻo Leimātuʻa Vavaʻu mo Siʻatoutai Mana. Fakamālō ki he Harmony Enterprises, mālō e poupou. Fakamālō ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī. Fakamālō ki he ʻEsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto. Fakamālō lahi atu pē foki kia Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola. ʻA e Siʻi Kaeola Supermarket, pea mo e Siʻi Kaeola Auto Parts, ʻa e Siʻi Kaeola Fakatauʻanga Meʻalele, mālō e poupou, pea mo e kau mai ki heʻetau ngaahi fakamafola ʻetau sponsor. Mālō ʻaupito, mālō e poupou. Kei taitaimi pē heni ʻetau mita ʻe 400 teʻeki ai ke kamata. Hiti fika ʻuluaki. Lele mita ʻe 400. Kātaki kau track steward. Maau atu ʻa e starter. Ngali fakaʻilonga holo pē ki he ngaahi tuliki kotoa, kae tuku mai e faingamālie. Ko ena, tuku atu he taimi ni ʻetau fānau ʻi he ʻuluaki hiti ko ia ʻo e mita ʻe 400 ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tau ʻunu atu ai pē ai, tau takai hake taimi ni ki he mita ko ia 250. Kei takitaki hake pē he taimi ni ʻa Liahona. Liahona Takuilau, ʻoku ʻi ai mo e ako lotoloto ʻa Hahake, pehē foki Tupouhai, ko Moʻunga ʻŌlive ena ʻi loto. Vave ʻaupito tulituli ʻa Moʻunga ʻŌlive he leini ko ia ʻi loto. Ko ena ʻoku nau afeafe mai he taimi ni ke nau haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. ʻOku ʻi ai takitaki mai he taimi ni ko Liahona he leini ko ia ʻi tuʻa ko Jessica Vainikolo ia. Jessica Vainikolo, vave ʻaupito ʻasi ʻa Moʻunga ʻŌlive he leini loto ʻaupito ko Kasilita, pe ko Tuʻakalau, ʻi heʻene lele ko eni, ko ia eni ʻoku taki mai he taimi ni. Kasilita eni mei Moʻunga ʻŌlive. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa ko Liahona, ko Jessica, ka kuo mavahe hake taimi ni ki muʻa ʻa Moʻunga ʻŌlive ia. ʻEnau fakaofiofi atu ki he tepi he taimi ni. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Moʻunga ʻŌlive, ua atu ʻa Liahona, ko Hahake ʻenau fika tolu atu he taimi ni. Mālie ʻaupito e lele ʻa e kiʻi finemui ko eni, ko ia ʻoku siʻisiʻi taha ʻi he kau lele. Ka ko ia naʻa ne ikuna ʻa e foʻi 400 ko ia, nōnōmolo ko ʻene lele. Ko Kasilita. Hangē pē kiate au ko Tuʻakalau. ʻOku ʻikai ke kakato e ʻasi e hingoa heni, ka ko ʻeku anga pē ʻoku fakafuofua atu pē. Tau ʻunu atu ai pē tautolu heni ki heʻetau hiti hono ua. Ko e hiti hono ua eni, ʻoku lele ai ʻa Mele Holoʻia mei Sai Sukulu. Ko Siasini mei Lavengamālie, ko Keilina Fakailoa Tonga mei Liahona, Meleseini Pāhulu mei Tailulu, Ko Malia Huʻakau mei he Mamaloa, Manusiu mei Akolotoloto Uēsiliana. Ko e tuʻa pē ʻoku ʻasi ko eni. Kae kehe. ʻOlimipia mei Kuini Sālote, pea mo Loupaini Kata mei Takuilau. Ko e hiti hono ua ia mei he hiti ʻe fā. Hiti hono ua mei he hiti ʻe fā ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Nau kei taitaimi pē honau ngaahi tuʻunga. ʻOsi maau pē fuka kulukula ia mei he starter. ʻOku starter ai pē foki ai. Pea mo ʻene tepi. Teuteu ai ke nau, ko ʻenau fokotuʻutuʻu lelei pē ʻanautolu ē ke nau kamata. Kei lele pē ngaahi fakakaekae mei he tuli, ʻoku ou fakatokangaʻi ki he palepale ʻa Liahona hangē ʻoku nau kiʻi mātuku. Mahalo pē ko e taimi e kaihoatā, ē. Lele mita 400, fānau fefine iiki. Hiti hono ua mei he hiti ʻe fā. Kātaki, fakatokangaʻi ange ke fakatonutonu mai ko e sponsor ko ia ʻa e Tonga Health, ʻoku toki kamata ia ʻi he taʻu foʻou, ki he taʻu ʻe tolu. 2024, 25, 26. Ko e taʻu ni, ko e sponsor ia ʻa e PCC ʻa Teufaivalu. Ko e ʻoku kei fakamāopoopo pē Taliui ka tau kamata. ʻOsi maau ʻaupito e fānau ia ʻoku kiʻi laʻalaʻā mai pē. Ko e kiʻi ungaʻanga pē heʻene laʻalaʻā ko eni, ko ʻene kiʻi havilivili. Kiʻi havilivili mālohi mei he tokelau hahake. ʻA e kiʻi angiangi mai ko eni. ʻOku hifo ko ē mei he tokelau. ʻOku toe foki mai, hangē kiate au ko e false starter. Nau toe foki mai ke vakai. Hangē ʻoku kiʻi tau ofiofi pē. Neongo pē ʻoku kiʻi ʻova siʻisiʻi ka ʻoku tau ofiofi holo pē he taimi. Ka ʻoku toutou fai pē hono fakamanatu pē. Tatau ko e fanga kiʻi foʻi speaker ko ena ʻoku fana mei ai, ʻe ongo mei ai ʻa e fana ki he fānau ʻoku ʻikai ke lea ha kiʻi foʻi speaker ʻe taha. ʻO ia, fiemaʻu pē ke lea kotoa ke nau taimi taha pē ʻa ʻenau ongo ki he taimi ʻoku fakaʻilonga e kamata. Pe ko e fana, pā. E pā, nau lele kātoa. Ko e taimi foki eni ia ʻe houa maʻu mei he tokoni hoʻatā ʻoku hangē ko ʻeku lave, ʻoku ou tui pē ko e palepale ʻo Liahona ʻoku nau maʻu houa maʻu mei he tokoni hoʻatā ʻanautolu ia. ʻOku puli e fānau mei ai, ko e kiʻi niʻihi pē ʻoku kei ʻasiʻasi holo ai. Ka ko e konga mahuʻinga ia, ke fai ha kiʻi poupou ki he maʻu ha kiʻi tokoni, meʻatokoni ke fakaivia foʻou pē. Mo kei mālohi pē sino. Ka ko eni ko e tuʻu ia ko e taimi ni ia. Kiʻi fuoloa ʻaupito e taimi ʻoku faʻa fetongi ai ʻa e ke hoko atu e lele, ʻa e starter, ʻoku kiʻi fuoloa ʻa e tali. ʻIkai, neongo foki ko e ngaahi meʻangāue fakavahaʻapuleʻanga eni ʻoku fai ʻaki e ngāue ko eni. Ka kuo pau pē ke pule ʻa e ngaahi meʻangāue. Ko e hā hono taimi ʻona ia. Mālō, fatongia eni mo tau ko ena ʻe ui atu, ko ʻetau foaki mētali, ka hili ngaahi lele mita 400 ko eni, foaki mētali ko ena ʻe ui atu. Mita Girls. Tuku atu e taimi ni hiti hono ua. Nau matamata tatau pē, vave ʻaupito e ʻasi ko ia he leini loto mālie ʻa Liahona. Liahona ko Keilini mei Liahona. ʻOsi kamata fakalaka kātoa hake e kau lele. Kau kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Takuilau. Kuo hoko atu ʻa Kuini Sālote. ʻO Liahona ena, ko Keilini ena, ʻoku ʻosi aʻu hake ia ki muʻa he taimi ni. Hono tafaʻaki pē ko Tailulu ko Meleseini. Ko Keilini Liahona, Meleseini mei Tailulu. Nau kei ʻi ai pē foki pea mo Kuini Sālote ia ʻOlimipia. Nau afeafe mai ko ia he haʻu he mita 200. Kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Takuilau ko Loupaini, Kata. Afe mai ke haʻu ko ē nau kiʻi taimi lelei he taimi ni, ka nau toki hiki mai. ʻOsi fakalaka mai he taimi ni ʻa Keilini ia mei Liahona. Haʻu ki he taimi ni ke afeafe mai ki hangatonu. ʻOsi vave ʻaupito mo e tulituli mai hono tuʻa ʻa Tailulu ka ko Keilini eni ia. ʻOsi mavahe mai ia ki muʻa mei Liahona. Tailulu pē hono tuʻa ko vave mo e tulituli mai ʻa Saitikulu mei he leini lotoa Mele Holoʻia. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia ki he ʻuluaki. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi ʻa Liahona. ʻUluaki ia ko Keilini. Ua atu he taimi ni ko Tailulu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Meleseini. Pea pehē foki e Saitikulu ko Mele Holoʻia ko e ua tolu ia. Mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa Liahona. Ko ena mahalo ko e ʻosiʻosi taha pē ena e kiʻi filimui. Mālō pē ʻoku ʻi heni foki ʻa e Kolosi Kula. ʻI heni kau ngāue Kolosi Kula ke fai tokoni ʻi heʻetau fānau. Mahalo pē ʻoku fuʻu laʻā. Mahalo pē ʻoku faʻa fuoloa ʻenau faʻa tuʻu ko ē ʻi loto kae talitali ke starter. Ka kuo tonu pē ke ʻi vavevave pē ʻa e ngaahi tuʻu ko ia. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ko e hiti hono ua ena kuo lava atu ia. Tau teuteu atu pē tautolu ki he hiti hono tolu. Ko e lele heni ʻa Kalolaine mei Liahona, ko Malia mei ʻApifoʻou, ko Fīnau Lilo, ʻo kātaki Fīnau Lilio mei Takuilau, Langakali Peni mei Akolotoloto, Hahake. Ko Sesilili mei Moʻunga ʻŌlive, pe ko e Malamala. Lavinia Laukau mei ʻEua, ʻAmelia Fusituʻa mei Akolotoloto, Hihifo, pea ko ʻAunofo ʻAkauʻola mei Lavengamālie. ʻA ia ko kinautolu ia ʻoku lele ko ia ʻi he foʻi lele ko eni ia. Teuteu atu ki heʻenau lele ʻosi kulokula, ʻosi hinehina pē ngaahi fuka ia. ʻOsi hinehina pē ngaahi fuka ia. Ka ko e teuteu pē ki he kamata ko ia ʻetau feʻauhi ʻa tautolu ia. Kae kehe kei haʻu atu pē mo e fakamālō ki he kau fakakaekae ko ia e kau fakakaekae sipoti ko ē ʻetau fānau, mālō ʻetau ngāue atu pē, tau poupou pē ki heʻetau fakakaekae ʻa ʻetau fānau, kau ai e Kolisi Tonga ʻi he fakakaekae. Tuʻu he taimi ni ko e tuku atu he taimi ni e hiti hono tolu, nau kei vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi he ongo atu ko lotoloto ena ia. ʻA ia ko Ko loto ʻoku ʻi ai ʻa Langakali Peni, ko tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fusituʻa. Langakali Peni mo ʻAmelia Fusituʻa, ka kuo vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Moʻunga ʻŌlive he leini loto mālie, ʻa Sesilili. Sesilili, ko ena ʻoku nau ʻosi mata tatau hake nautolu ia hena pea mo Hihifo. ʻA ia ko Moʻunga ʻŌlive, Hihifo, pea pehē foki ki ʻEua ʻi loto mālie. Ko ʻEua ko ena ʻi loto mālie, ko Lavinia Laukau ia mei ʻEua. Nau afeafe mai taimi ni ke haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Kei ʻEua mai pē. ʻEua, ko Moʻunga ʻŌlive eni. Moʻunga ʻŌlive eni ʻoku taki mai he taimi ni. Moʻunga ʻŌlive, Hahake, pea mo ʻEua. Ko e tolu ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Moʻunga ʻŌlive, Hahake pea mo ʻEua. Moʻunga ʻŌlive ena ko Sesilili. Ofi atu pē hono tafaʻaki ʻa Langakali Peni mei Hahake ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Moʻunga ʻŌlive ena ia. Kuo fakaaʻu mai ai pē ke aʻu ki he tepi. Nau aʻu atu ki he mita 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Moʻunga ʻŌlive, ua atu ʻa Hahake, tolu atu ʻa ʻEua. Lava ia hiki hono tolu ʻa e Mite Jones, mita 400. ʻA ia he ko ia ko e lava atu ia hiti ko ia. Toe eni ʻetau hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi eni. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e Mitseti. ʻOku lele heni ʻa Tangimausia mei Saisikulu. Ko Sikini Taulama mei Tailulu. Ko Christina mei Kuini Sālote, Hala Pole, ako lotoloto Uēsiliana. Ko ʻOfa Moʻui Helotu mei Vahekolo. Sela Maka mei ʻEua. Desire Filimone mei Tupouhai pea mo Liu Moli mei ʻApifoʻou. ʻO ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, tau teuteu ai pē ki he hiti fakaʻosi. Teuteu atu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻOsi maau ko honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻIo, tuku atu. Kei matamata tatau atu ai pē ʻenau lele he taimi ni, ʻilonga ʻaupito e ʻasi mei loto ʻa ʻEua. ʻI he leini ko ia ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa lele ko ia ʻa e kau lele, ē. Mālie ʻaupito. Tailulu ia ʻoku ʻi he leini ko ia ʻi loto ko Sikini Taulama. ʻA ia kehe, ʻi muʻa ʻaupito ia ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo. Vahekolo ena ia kuo ʻosi muʻomuʻa hake taimi ni ʻa ʻOfa Moʻui. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē hangatonu ke ʻosi mavahe mai ʻa ʻOfa ia mei Vahekolo he taimi ni ke nau aʻu mai ki he 150. Haʻu ko ē ke afeafe mai toki fika ua mai mei tuʻa. ʻI he leini ko ia tuʻa Tupouhai ia ka ko ena. Vave pē mo e tulituli mai he leini loto ʻa Tailulu ʻa Sikini. Ka kehe, ka ko eni kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai pē lele ia ʻa ʻOfa Moʻui mei Vahekolo, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Ko e ua eni ʻe te nau tau fetuli mai ki ai ʻa Tailulu mo Moʻunga ʻOlive ai. Ka kehe, ka ko eni kuo aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi mei ako lotoloto, ē. ʻUluaki he taimi ni ʻa Vaheloto, nau tuli atu ki he ua he taimi ni, ua atu ai pē ʻa Tailulu mo ako lotoloto Uēsiliana, ua tolu ia. Ka ko ʻOfa Moʻui Helotu. ʻA e ikuna ko ia ʻa e foʻi hiti fakaʻosi ia. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau hiti ʻuluaki ʻa e junior. Lele mita 400. Hiti ʻa e junior ʻoku foʻi hiti ia ʻe nima. Ko e junior ʻoku foʻi hiti ʻe nima. Fakamanatu atu ai pē ki he kau pule sipoti ʻo e ngaahi kolisi. Ko ia eni te tau hoko atu ki ai. Ke teu mai ʻa e fānau naʻe ui atu honau hingoa ke foaki mētali. Ko ʻene lava ʻetau feʻauhi lele mita ʻe 400 ʻe foaki leva e ngaahi mētali. ʻI he taimi tatau, ko e kau feʻauhi ki he lele mita ʻe 100, nau fakaofiofi mai ki he tēniti marshalling ke fai ʻenau tali ui. Lele ko eni hiti ʻuluaki ʻa e fānau fefine iiki ʻe junior. ʻOku lele ai ʻa Taieni ʻuluaki mei Saʻantelū. Ko Kalei Moani mei Kuini Sālote, Veilose Taʻanga mei Tonga Hai, Losana Uesi mei Akolotoloto, Matavai mei ʻApifoʻou, Falaviena Mafi mei Takuilau, Lotana Kiu mei ʻEua, pea mo Teviline Lapota mei Akolotoloto Hihifo, Akolotoloto Hihifo. ʻA ia ko eni ʻoku nau tuku atu he taimi ni, ka ko ena ʻoku toe ifi ke nau foki mai. Nau foki mai ko e false starter. Toe fakafoki mai ki honau ngaahi tuʻunga ke nau toe kamata foʻou atu. Kei fakaaʻuaʻu atu ai pē ʻetau fakamālō ʻi he lolotonga ko eni ʻetau kei lele he ngaahi lele mālie ko eni. Fakaaʻuaʻu atu ai pē ʻetau fakamālō ʻi he ngaahi kupu ko ia ʻoku tau fekauʻaki ʻi he fakamafola ʻa ʻetau fakamafola. Tuku atu he taimi ni ʻetau hiti ko eni, ʻuluaki eni. Tau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē ʻasi ko ē he leini tuʻa ʻa ʻEua, ko ʻEua ena ʻi tuʻa ko Lotana Kiu mei ʻEua. Ko e Takuilau ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli atu he leini ko ia ʻi loto. ʻA Falaviena Mafi. ʻAi ke, ʻoku nau ofiofi atu he taimi ni ki he 200, kei mavahe ʻaupito pē ʻi tuʻa ʻa Lotana Kiu ia mei ʻEua. Nau afeafe mai ko eni, vave ʻaupito mo e tulituli ʻa ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi loto, ʻa Matavai. Afeafe mai taimi ni ʻi he 150, Matavai ena ʻoku vave ʻene tulituli mai. Kei taki pē ʻa ʻEua, Losana, ʻa Lotana ka ʻoku kei ofi ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia ʻi hona tuʻa. Vave ʻaupito mo e hiki mai ʻa Tonga Hai he leini loto ʻa Veilose. Veilose mei Tonga Hai ka ʻoku tulituli mai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ke maʻu mai ʻuluaki he taimi ni. Naʻa aʻu mai ki he 50, naʻa fetohotohoi he taimi ni. ʻEua pea mo ʻApifoʻou. ʻEua pea mo ʻApifoʻou he taimi ni. Naʻa aʻu atu ki he mita 20, naʻa aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu ʻEua, ʻApifoʻou, ka ko ena ʻoku fakaaʻuaʻu atu ki ai pea mo Takuilau ʻo tolu, fā Tonga Hai. Mālie ʻaupito e anga e lele ko eni, ko e lili ʻosi ʻa e lele. Lotana Kiu ko e foʻi lele ia ʻaʻana mei ʻEua. Ko e lava ia ʻa e hiti fika ʻuluaki ʻa e Junior Girls. Tau teuteu atu hiti fika ua. Tau hoko atu ai pē ʻi he hiti hono ua. Hiti hono ua eni ʻa e fānau fefine, hiti hono ua mei he hiti ʻe nima. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai. Ko lele mai heni ʻa Mele ʻUtuvai mei Haʻapai, ko Fungahina mei Sanitelū, Julina Liuanga mei Akolotoloto, Akolotoloto ia, hoko atu ai ʻo Moʻunga ʻOlive, ko Tupou ʻAhoafi. Liahona, ʻoku lele ai ʻa Lataivaea, Tailulu ko Losa Falekaono, pea ko Māmaloa ʻoku lele ʻa Fune Mataele. Leni ai tuʻa ia ko Mamaloa ia, leni valu ia. ʻA ia ko ia, hoko atu ai ko Mamaloa, hoko atu ʻa Tailulu. Pea hokohoko ai kuo kiʻi vaha mai leva ia. ʻA ia ko e foʻi toko nima pē nai ʻoku nau lele he taimi ni. ʻIo, toko nima pē nai ʻoku nau lele he taimi ni, nau tuku mai. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he ʻuluaki mita 100 pē. Nau kei lele mai ai, kei taki hake pē ʻi tuʻa ʻa Mamaloa. Mamaloa ena ko Tailulu pē hono tafaʻaki. Kiʻi ʻunu mai ki mui ai, ʻoku ʻi ai ʻa e leni ko ia loto mālie ia, ko e lako lotoloto ia. ʻIkai, leni loto ʻaupito ia, ko Saʻantelū, ko Haʻapai, pea mo, ʻa tau ʻasi ʻa Lavengamālie ia heni. ʻAi ke, nau afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he mita 150 taimi ni kei taki mai pē Tailulu ʻi tuʻa ko Losa. Losa Falekaono mei Tailulu. ʻI loto pē ai, vave ʻaupito e tulituli mai loto ʻa Moʻunga ʻŌlive. Ko e ako lotoloto, ē? Nau lele mai ko ē, afe mai taimi ni ko Haʻapai ena ia, ʻasi mai Haʻapai ia ʻi loto. Mele, Mele ena mei Haʻapai, ʻoku tulituli mai ia ki muʻa ki he taki ki Tailulu. Nau aʻu mai ki he mita 340, mita 30. Aʻu mai ki he mita ʻe 20, kei tulituli hake pē taimi ni ʻa ʻEua, falaka hake taimi ni ʻa ʻEua ia ʻo ʻa Haʻapai kātaki fakamolemole. Falaka hake Haʻapai ia, ʻo aʻu ki he tepio ʻuluaki. ʻUluaki ai pē ia, pea toki ua atu ʻa Tailulu. ʻA ia ko Mele ʻUtuvai mei he timi ko ia ʻa Haʻapai. Tau teuteu atu ai ki he hiti fika tolu. ʻUnu atu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni ʻoku lele mei ai ʻa ʻAnaloti mei ako lotoloto, Uēsiliana. Ko ʻOlinei Liutai mei Liahona. Māsina Leleifi mei Moʻunga ʻŌlive. Juliana mei ako lotoloto, ʻa Hahake. Ko Fīnau Fisiʻitalia Haʻapai, ʻOfa Kama Tuʻiono mei Tailulu, Pelenaise Lātū mei Mamaloa, pea mo Mele Tiola mei he Vahekolo. ʻIo, ʻi false start, nau toe foki mai. Ke nau toe tuku foʻou atu pē. Fānau tangata lalahi, senior boys, discus. Feʻauhi tolo, discus. Kātaki, ʻoku ʻikai ko e senior, ko e junior. Fānau tangata iiki. Te nau toe tuku foʻou atu pē. Junior boys discus, kātaki kau feʻauhi, loto malaʻe leva he taimi ni kae fakakakato ʻa e feʻauhi ko ia. ʻO, toe false start. ʻI ai e ngalingali naʻe ʻi ai ha taha ʻe fakasiofi. Te ko ʻenau tuʻu ia he taimi ni, teuteu atu ki he hiti hoko ko eni. Ko e hiti hono ua ia mei he hiti ʻe nima ʻa e fānau fefine iiki pe ko e junior. Tuku atu, nau manga atu pē ʻuluaki teau he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito ʻasi ko ia loto ʻa Suliana. Sulina, mei he ako lotoloto Hahake. Ko ena kuo ʻosi tuku hake. Liahona ena ʻi loto ʻaupito, ʻOlinei Liutai. Ko e star ena ia Liahona. ʻOlinei Liutai, mei Liahona ena kuo ʻosi ne tuku kātoa e kau lele ki mui he taimi ni. Ka ʻoku kei tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ia, ʻa Mateialona. ʻIo, ko naua pē ena ʻoku ʻuluaki ua he taimi ni. Mateialona ʻi muʻa, Vahekolo, ko ʻOlinei Liutai, mei Liahona. Ko e mau afe mai nautolu ko e 150 ʻosi fakalaka mai ʻOlinei ia, mei Liahona. Liutai, fakaʻau mai ki he hangatonu he taimi ni, nau kiʻi taitaimi mai ki ai. Ko eni toe hiki mai. Toe hiki mai, hiki mai he taimi ni pea mo Haʻapai. Haʻapai ʻoku hiki mai ki he ua. ʻI he tafaʻaki pē ʻo Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo pea pehē foki ki Moʻungaʻolive. Ka kuo ʻosi mahino ʻaupito e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻa Liahona ʻi he fika ʻuluaki. Vaʻo atu ki he tepi he taimi ni ʻoku ʻuluaki atu ʻa ʻOlinei Liutai, ua atu ki ai ko ʻEua, ko Haʻapai kātaki. Haʻapai. ʻAi ke, naʻe foki ʻoku kiʻi fakatupu fifili foki e ongo teunga ko Haʻapai mo ʻEua, naʻe meimei pulepule, naʻe meimei fakalanulanu hona teunga ʻanaua. Tau teuteu atu ai ki he hiti fika fā. Ka ko Haʻapai, ka ko Haʻapai ia naʻe fika ua atu ko ia. Mita ʻe 400. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he hiti fika tolu he taimi ni. Hiti fika tolu. ʻOku ʻi ai ʻa Manu Siale, Tupou High, ko Lani Manu, Side School, ko Tona, Tupou pea mo, ʻa ia ko e ako lotoloto ia ʻa Hihifo, nau tuku atu he taimi ni. Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai pea mo Vahekolo, ʻoku ʻi ai mo Vahe Hahake, pea pehē foki Moʻungaʻolive. Nau tuku atu he taimi ni, afeafe hake ʻi he hiti fika fā eni. ʻI matamata tatau hake, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Vahekolo ʻi loto, Mele Kaufoʻou. Mele Kaufoʻou ena ia mei Vaheloto, ko Vahekolo. ʻOsi muʻomuʻa hake he taimi ni. Nau kei taitaimi pē ke aʻu ki he 200. Ki hono tafaʻaki pē ko Vahe Hahake ia, ʻoku ʻi ai ʻa Malia. Nau afe mai ki he 200 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Mele Kaufoʻou mei Vahekolo. Hangē ʻoku nau kiʻi taitaimi he taimi ni, kamata ke ʻasi mai e leini ko ia ʻi loto, loto mālie, ʻoku kamata ke ʻasi mai ai ʻa Kuini Sālote ia ko Angelina. ʻO afe mai ko ē ki he hangatonu mai ko Side School ena ko Lani Manu, Side School Lani Manu, pea mo Angelina Kuini Sālote, Angelina Kuini Sālote, Lani Manu, Side School. Nau ʻunu atu ai pē ke aʻu ki he tepi. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻuluaki ʻa Kuini Sālote, Side School. Pea toki fetaʻotaʻo mei ai he tolu ko Vahekolo. Fakatokangaʻi ange e fānau ko eni ʻoku kolosi holo ʻi loto malaʻe. ʻOku lolotonga fakahoko he taimi ni ʻa e feʻauhi tolosika ʻi he malaʻe tolosika. Kuini Sālote ia. Mamaʻo ʻaupito mei ai. Angelina. ʻOku ala vei e ʻasi lelei fakaiku he. Kae kehe kau tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi. Ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine ʻo e junior. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Lealofi Tongotea, mei ako lotoloto, ko ʻIsiliana. Talanoa Vaka mei Tupou High, ko Vailea Lolohea mei Side School, ʻAnitema mei ʻEua, ko Lisi Sonia Falesiu mei Lavengamālie, ko Manusiu Vea mei Liahona, ʻIlaisaane mei Takuilau, ko ʻIlaisaane Vakaʻuta mei Takuilau, pea mo Sālote Muli mei Tonga High, pe ko ia ia. Kātaki atu. ʻA ia ko ʻIlaisaane ia mei Takuilau. Tuku atu he taimi ni. Nau mei taʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona he leini ko ia loto ʻa Manusiu Vea. Manusiu Vea ena kuo ʻosi tuku atu ʻe ia e kau lele ki mui. ʻI hono tafaʻaki pē foki ko ia ʻa Takuilau ʻa ʻIlaisaane. ʻIlaisaane. Vave ʻaupito mo e tulituli hake he leini ko ia tuʻa Tonga High. Ka ko Sālote Muli ia. Nau matatatau hake pē taimi ni ka kuo ʻosi kiʻi mavahe mai ki muʻa ʻa Manusiu Vea ia ʻo Liahona. Nau lelele mai, taitaimi lelei pē kau lele he taimi ni he mita 200. Nau kiʻi māmālie, mangamanga lelei pē. Nau aʻu mai ki he 150. ʻOsi taki mai pē he taimi ni ʻa Manusiu Vea ia Liahona. Afeafe mai ki hangatonu, nau hiki mai nautolu. Hiki mai loto ʻa Saiti Sukulu ia Vailea Lolohea. Vailea Lolohea mei Saiti Sukulu ʻi loto, ʻoku ʻi ai mo Tonga Hai ʻi tuʻa ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai. ʻI loto mālie ʻaupito ko e ako lotoloto ia ʻa Uēsiliana ko Lealofi. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ai pē ʻa Liahona ia ki muʻa. Aʻu ki he tepi taimi ni ko Liahona. Fika 2 he taimi ni ko Saiti Sukulu, 3 e ako lotoloto Uēsiliana. Foʻi lele ia Manusiu Vea ʻo Liahona ʻi heʻene ikuna e foʻi hiti fakaʻosi ko ia. Tau ʻunu atu tautolu ki heʻetau fānau fefine lotoloto. Ko e intermediate eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fānau fefine lotoloto, intermediate, ʻa ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu. Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou. Vaea Heimoana, ʻEua. David Kite Sauaki, Liahona. Siuti Taufa, ʻApifoʻou. Nanasi Tongamana, Takuilau. Jairus Ken, Tupou High School. Ko ia ko e hiti ʻuluaki ko eni ʻetau fānau fefine lotoloto. ʻOku ʻi ai ʻa Felila Kolotau mei Tailulu, ko ʻEva Talia mei ʻEua, Ruth Kalemeti mei Kuini Sālote, ko ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, ʻEseta Falesiu mei Tupou High, Mele Folau mei Haʻapai, pea mo Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, ē. Sione Vakatā, Tupou College, Tevita Kulikefu, Liahona, Jonathan Simote, Tupou High School. Ko ia ko ʻenau tuʻu ia he taimi ni. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Samuela Mailau, Lavengamālie. Ko ʻEva Talia ia mei ʻEua. Kae kehe, ko ʻenau tuʻu ʻanautolu ena teuteu ke nau tuku atu. Fānau fefine lotoloto, intermediate, hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe tolu. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau, vave ʻaupito ʻilonga ʻa ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi loto mālie. ʻEva Talia mei ʻEua. Nau afeafe mai he 300 he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē mo e ʻi tuʻa ʻa ʻEseta Falesiu mei Tupou High ia ko ena ʻoku kei taki mai he taimi ni. ʻI he leini tuʻa ʻaupito ko ʻApifoʻou ia ko Lēsina Kula. ʻOku nau afeafe mai vave ʻaupito ko Haʻapai ena ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Mele Folau. Tulituli atu ʻa ʻEua he leini ko ia ʻi loto ʻa ia ko ʻEva Talia ia. Nau afeafe mai ko Kuini Sālote ena ʻoku kei ʻi ai ʻa Ruth Kelemeti. Afe mai he taimi ni he 150. Nau kei mavahe mai he taimi ni ʻa Kelemeti ia, mei Kalameti, mei Kuini Sālote. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua ko ʻEva Talia. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni kei mavahe mai he taimi ni e taki mai ʻa Ruth Kelemeti mei Kuini Sālote. Ka ko e ua eni ʻoku kei ʻi ai ʻa ʻEua. Vave pē mo e tulituli atu ʻa Haʻapai. Fika ua mo Tailulu, ka ko eni kuo aʻu ki he tepi ʻa Kuini Sālote ia, ʻuluaki. Nau tulituli atu ki he tepi he taimi ni, aʻu atu ki ai ʻa ʻEua mo Tailulu. Ko e ʻuluaki, ua, tolu. Foʻi lele ia Ruth Kelemeti, Kolisi Kuini Sālote ia. E foʻi hiti ko ia, ʻa e lele mita 400 ko ia. Tau ʻunu mai he taimi ni ki he hiti hono ua, ʻa e hiti mei he hiti hono tolu, e feʻau ʻo e fānau fefine lotoloto. Lele heni ʻa Tema Tonga mei Liahona, ko Tapaita Sātini mei Tonga High, ʻOfa mei Kuini Sālote. Ko ʻAvea mei Lavengamālie, Siale Naupoto mei Tupou High, ko Mā Meisini mei Takuilau, ko ʻIsapela mei ʻApifoʻou, pea mo Telesia Kalu mei Sānitelu. Ko ia ko e ʻuluaki ko e hiti ia hono ua ia. ʻA ia kiate au ʻoku puli ʻa ʻApifoʻou mei he hiti ko eni. Hiti fika ua, intermediate girls, mita ʻe 400. Nau tuku atu he taimi ni. Nau lele atu ko eni ko nau kei matamatatatau atu pē, vave ʻAsa Tupouhai ko ē he leini loto ʻa Siale Naupoto. Ka kuo manga atu he leini loto ʻaupito ia ʻa Tonga Hai, ko Tapaita Sātini ena mei Tonga Hai. Nau afe mai he 300 he taimi ni. Kei taki pē ʻi muʻa ʻa Takuilau pea mo Tupouhai. ʻA ia ko Takuilau mo Tupouhai he taki, ko Sātini ena pea mo Kuini Sālote he tafaʻaki pē ko ʻOfa mei Kuini Sālote. Ko ena ko Lavengamālie ena ʻoku ʻi ai ʻa ʻAvea. Afe mai ko ē ki he 200 he taimi ni kuo ʻosi kamata ke kiʻi mavahe mai ʻa Tapaita Sātini ia mei Tonga Hai. ʻOfa mei he Kuini Sālote ena hono tafaʻaki pē, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Tonga Hai ia, ʻa Tapaita Sātini mei Tonga Hai. Ko ena ko ʻenau hangatonu mai ko eni toe tuli mai pē. Toe tulituli atu pē ʻa Takuilau, ke nau tulituli atu ki ai. Takuilau ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli hake. Ka kuo lelelele nōmolo pē ʻa Sātini ia, ʻo aʻu ki he tepi, ʻuluaki ai pē ʻa Tonga Hai, ko Takuilau pea mo Liahona. Ko e lele ia ʻa Tapaita Sātini mei Tonga Hai, ko e star eni ʻa Tonga Hai he kalasi ko eni intermediate. Ka toki fika ua atu ki ai ʻa Mameisini Tuʻi mei Takuilau, tolu leva Tema Tonga mei Liahona. Tau ʻunu atu ai pē tautolu ki he hiti hono tolu ʻa e fānau fefine lotoloto eni, ʻa e intermediate. Lele heni ʻa Suliana Palanite mei Takuilau, ko Haʻakeli Huihau, ko Huihau, ko Huihahau mei Sanitelu, Meliame Pangai mei Liahona, ko Vasaliva Feleti mei Tonga Hai, Vika Hē mei Lavengamālie, Meleloni mei ʻEua, Lusia Loni mei Haʻapai, mo Vika Mafi mei Tailulu. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi hifo ko e star Haʻapai eni ʻoku lele mai heni. ʻAi ke, tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Ko ena ʻoku nau lele atu he taimi ni, takai hake ki he ʻuluaki 100. ʻIlonga pē ʻasi ʻa Lusia Loni mei Haʻapai he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻOsi laku hake ia e kau lele he taimi ni. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Liahona ʻi loto, Meliame mei loto ʻa Liahona. Ko eni ʻoku nau fetaʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ʻa ʻEua, ʻa Haʻapai kātaki. Taki pē ʻEua Haʻapai, ʻa Lusia Loni mei Haʻapai. Liahona ena ʻi mui pē ai, ʻoku ofi atu mo ia ʻo Meliame. Meliame pea pehē foki Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi. Ka ko ʻenau afe mai eni ki he hangatonu. Vave ʻaupito tulituli mai ʻa Liahona ia. Liahona naʻe ʻoku tulituli mai he tafaʻaki ko ia ʻo Lusia Loni. Ka ʻoku na kei lele mai pē, kei taki pē ʻa Lusia. Na kei taki pē, na vāvāofi ʻaupito. Na lele pē ke aʻu ki he tepi he taimi ni, aʻu ki he mita 20, aʻu ki he mita 10. Aʻu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki pē Haʻapai, ua ʻa Liahona. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo naua ia ʻi he foʻi lele ko ena. ʻA Lusia Loni mei Haʻapai, pea pehē foki kia Meliame mei Liahona. Kuo ʻosi e lele ia kuo tō ʻa Lusia ia ki lalo kuo helaʻia ʻaupito. Ko Meliame naʻe ʻi Liahona ʻoku luelue atu pē ia ʻi loto. ʻA ia ʻoku kei maʻu ivi pē ia. ʻAi ke, ʻe toe mālie ange e fainolo ʻi he ongo lele ko ia. Ka ʻoku tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e ʻOupeni. Fānau fefine lalahi ʻaupito e ʻOupeni eni, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ou fakatokangaʻi atu ʻoku ua e ʻApifoʻou ia he hiti ʻuluaki ko eni. Kae kehe ko e ʻasi ko ē heʻetau lisi, ko Liahona, ʻoku lele ia Brenda Maʻu, ko Brenda Maʻu, Maʻupe. Fakapapau ʻikai ke kakato e hingoa, kātaki. Ko, ʻa ia ko Brenda mei Liahona. Ko Sela Tuiono mei Tupouhai. Feleʻunga mei ʻApifoʻou. Ko ʻAtelaite Taufoʻou mei ʻEua. Pea mo Mele Kei mei Kuini Sālote. Ka ʻoku ou toe fakatokangaʻi ʻetau ʻasi mei he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻA ʻApifoʻou ko Ianitama ʻAtoa ia. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko Ianitama ʻAtoa ia. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku lele mei ai. Meleloni, ʻEua Secondary School. Pita Taufa, ʻApifoʻou, Setufuka Lolesio Teu, ʻOfa Feʻao, Haʻapai. Tuku ʻenau ngaahi maaka. Ko e lele mālie e lele ia ko eni. Italia Makaafi, Haʻapai, pea mo Talanoa Vaka, Tupou High School. Ko kimoutolu kātoa ia, mou kau he foaki mētali, he ʻosi e mita ʻe 400. Kei ui pē foaki mētali, ko e ʻosi pē ko ē ʻetau 400, ko ʻetau hoko ia ki he foaki mētali. Kei false starter. Kātaki, ngaahi teacher. Toe foki mai ke toe starter foʻou. Lava ʻa e kau feʻauhi ʻo fanongo ki he pā meʻafana. Ko kimoutolu ko eni ʻoku ofi atu ki he starter, kātaki, kiʻi fakalongolongo hifo pē, kae ʻoleva ke kamata ngaahi lele. Tuʻu e taimi ni ki he fānau fefine ʻōpeni eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuku atu. ʻOku kei matamata tatau atu ai pē tokoni maka ni vave. ʻA e tuli atu ʻa Liahona ʻoku kiʻi holomui ʻa Pouhai he taimi ni. Ka kuo lele atu pē foʻi toko fā pē he taimi ni. ʻA ia ko Ianitama ʻAtoa pē ena ʻi muʻa, ko Melekei mei Kuini Sālote. Pea mo Feleʻunga pē mei ʻApifoʻou ʻe taha. Pea ʻoku toki Liahona leva ia ʻi mui ʻoku ʻi ai ʻa Brenda. Nau afe atu ki he 200, ko e ongo ʻApifoʻou pē ena ʻoku na fetaʻotaʻa mei lōua toko ua atu pē. ʻA ia ko Feleʻunga pē ena ia mo Ianitama ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. Ka ʻoku tulituli atu pē hona tuʻa ʻa Melekei mei Kuini Sālote. Nau afe mai ko ē ki he 150 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Feleʻunga. ʻA ʻApifoʻou, hiki mai he taimi ni ʻa Ianitama ia ʻAtoa. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Toe hiki mai ʻa Ianitama ʻAtoa, kei taki pē ʻa Feleʻunga. ʻAtoa ena ʻoku ʻosi mangamanga mai he tafaʻaki ke fakalaka ia. ʻIo, ko e star ena ʻApifoʻou. Nau haʻu ko ē pē ke nau ʻa ia, ko naua toko ua pē. 10 ki he tepi, Ianitama ʻAtoa, ko Feleʻunga, ʻApifoʻou lōua ia, ʻuluaki ua ko ia. Pea toki Melekei leva mei Kuini Sālote tolu. ʻIkai ke he ko e mahino pē lele ko eni, ʻe finemui ko eni. Ko e ʻosi eni ʻene ikuna e 3000 ʻanenai, ʻene ikuna e 1500 ʻi he ʻuluaki ʻaho. Pea ko eni, ko eni toe, ka ko e hiti eni. Tau ʻunuʻunu mai ki ai, e ngaahi hiti ko eni, ʻe toe mālie foki ʻa e taimi te tau aʻu ai ki he fainolo. Ka ko e hiti hono ua eni, e fānau fefine lalahi ʻaupito eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, tonu ke ʻi ai ʻa ʻEua. Kuini Sālote, ʻa ia ko ʻEua ko Vinola Tahi, Kuini Sālote ko Tonga Tupou, ko Hotolata Mafi mei Tupou High, Laura Taiseni mei Liahona, ko Kalolaine Loni mei Haʻapai, pea pehē foki kia Soana Tuione mei ʻEua. ʻI tuʻa ia. ʻA ia ko e ʻEua ʻe ua ʻoku lele heni. ʻOku ʻi ai mo Haʻapai ai ko Kalolaine Loni ia. Hotolata Mafi ena Tupou High. Ko e kau star ia. Nau tuku atu he taimi ni ʻuluaki lele he taimi ni. Afeafe mai ko ia ki he 300, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. Kamata ke kiʻi ʻasi ʻa Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Kamata ke hiki mai pea mo Hotolata ia mei Tupou High he taimi ni. Kamata ke nau ʻalu hake ki muʻa he taimi ni. Ko Haʻapai ena, ko Kalolaine Loni ena mei Haʻapai ʻi muʻa. Nau afe hake mai ko ē ki he 200 he taimi ni. Kalolaine Loni. Ko Tonga mei Kuini Sālote, Tonga Tupou, pea mo Hotolata Mafi mei Tupou High. ʻO nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote, Tonga Tupou. Haʻu falaka mai he taimi ni. Fika 2 hake ʻi tuʻa ko Kalolaine Loni mei Haʻapai. Kalolaine Loni mei Haʻapai ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Tonga mei Kuini Sālote. Ko e ua eni mo e tolu ʻe toho mai. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Kuini Sālote ia ʻi he fika ʻuluaki. Ko ʻene fakaaʻu atu ki he tepi ʻa Tonga Tupou. Ko ʻene aʻu atu mo Kalolaine Loni mei Haʻapai he fika 2. Aʻu atu leva pea mo ʻOtolata mei Tupou High he fika 3 ia. Ko ia, ko e lava ia ʻa e ʻOpeni. Tau ʻunu atu pē tautolu heni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻi he sīnia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu ʻetau fānau fefine sīnia. Hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Fatai Kaufusi mei Liahona, ko ʻIunise Fakahua mei Kuini Sālote, Malia Soakai mei Takuilau, Mele Vakalahi mei Tupou High, ko Teresa Vehikite mei ʻApifoʻou, pea mo ʻElisapeta Moala mei ʻEua. Fakavavevave leva ki he feituʻu ʻoku totonu ke ke ʻi ai, fakatokangaʻi ange ʻoku lolotonga lele ʻa e feʻauhi tolo sika, pea mo e tolo discus, naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki mamaʻo ʻaupito mei he malaʻe ʻoku fakahoko ai ʻa e ongo feʻauhi ko eni. Kole atu pē ki he kau fānau sipoti, ʻoku ʻikai ke fai ha mamata sipoti ʻi loto malaʻe. Ko e fakamanatu atu ai pē. Ko e vakai ko ē ki loto. ʻIo, ko ena. Ko e toko ono ena ʻoku nau ʻi loto he taimi ni ki he ʻuluaki hiti ko eni. ʻEua he leni tuʻa ʻaupito. Ko Haʻapai kātaki. ʻAsi eni ko ʻEua ka ʻoku vakai tautolu ia ki he anga ʻene tuʻu ko Haʻapai. Ka ko e sīnia eni. Nau tuku atu he taimi ni ʻi he ʻuluaki hiti eni. Nau afeafe mai ko ē 300. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Takuilau ʻi he leni ko ia ʻi loto ʻa Malia Soakai. Malia ena, ʻosi muʻa mai ia. Ko leni muʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua he taimi ni. Ko ʻEua ena he taimi ni, ʻa ia ko Haʻapai ko e toki tānaki mai ia. Ko ʻEua ena ia, ko ʻElisapeta Moala. Afe atu ko ē ki he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻEua. ʻElisapeta Moala, haʻu he tuliki ko ia ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau ko Malia Soakai ia. Vave ʻaupito ʻene tulituli mai ena he leni ko ia ʻi loto, ke maʻu mai ʻa ʻEua he leni ko ia ʻi tuʻa. Nau afeafe mai ke haʻu ki he 300, ʻosi falaka mai he taimi ni ʻa Malia Soakai ia mei Takuilau, ʻo fika ʻuluaki mai he taimi ni, ʻosi mavahe mai mei he toenga ko ē kau lele. Kei taki mai pē he taimi ni, Malia Soakai mei Takuilau, fika ua hake pē ʻi tuʻa ʻaupito ko ʻEua, ko ʻElisapeta Moala. Ka kuo ʻosi mahino ʻaupito pē tuʻunga ia, ʻoku ʻi ai e ʻuluaki ia ko Takuilau. Mavahe ʻaupito ki muʻa atu ki he tepi taimi ni ko Takuilau ia. Ua atu he taimi ni ko ʻEua, pea toki tolu atu ʻa Kuini Sālote. Ko e lele mālie ia ʻa Malia Soakai ʻo Takuilau. Ko e hiti ʻaʻana. Ka ko e teuteu atu pē ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi heni ʻa e lele ko e hiti hono ua. ʻA Lavengamālie. Ko Louise mei Lavengamālie, ko Carolina Naufahu mei Liahona, ko ʻIlaisaane mei Kuini Sālote. Ko Rahmon Sika mei ʻEua, Uikelotu Matealona mei Tailulu, pea mo Simaima, ko Simaima mei Tonga High. Tuku atu he taimi ni ʻa e lele. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Nau takai mai ki he 300 he taimi ni. Kei matamata tatau mai pē, kei ʻilonga pē ʻi tuʻa ʻaupito e laini ko ia ʻi tuʻa ʻa Tonga High, ʻa Simaima. Nau vave ʻaupito e tuli ʻa Kuini Sālote, ʻIlaisiane mei he laini ko ia ʻi loto. Kae pehē foki ki hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Tailulu ko Uikelotu. Mate ia Lona. Nau aʻu atu he taimi ni ki he 200, kei taki hake pē he taimi ni ko Kuini Sālote ia ko ʻIlaisiane. Afeafe mai. Vave ʻaupito mo e tulituli manga mai ko ia ʻa Uikelotu. Mei Tailulu he taimi ni he tafaʻaki ko ia ʻo ʻIlaisiane mei Kuini Sālote. Nau afe mai ko ia ki he hangatonu. Vave ʻaupito e hiki mai ʻa Tailulu. Tailulu pē mo Kuini Sālote he taimi ni. ʻUluaki mo e ua ia. Kei taki pē Kuini Sālote. Tailulu ena mei falaka hake ʻikai. Kei Kuini Sālote Tailulu. Kuini Sālote Tailulu. Naʻa aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 10. Aʻu atu ki he tepi. Falaka hake Tailulu. Tailulu Kuini Sālote. Mo Liahona ʻenau fika tolu atu. Kae kehe, lele mālie ʻaupito, ko e ngaahi lele mālie eni, ʻe lava pē ke toki veteki ʻi he fainolo. Ko e lele ko ia, Uikelotu Matealona mei Tailulu, pea mo ʻIlaisiane mei Kuini Sālote. Tau. Ko e tau hoko atu ki he heat fakaʻosi eni, tau fānau fefine lalahi e senior. Ko Tupou Hikilā mei Tonga High, ko ʻAna Malia Fatai mei Tailulu, ko Hoko Taufoʻou mei Takuilau, Mele Tupou mei Sanitelu, ko Mele Vea mei Tupou High, pea mo Kaʻini mei Liahona. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele ʻi he mita ʻe 400 eni. ʻIo, Kaʻini Liutai mei Liahona. Pehē foki ki Tupou High he laini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Mele Vea. Kaʻini, Mele Vea pea mo, ʻi tuʻa pē ia naua ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Haʻapai ia. Pea ko ia ko ʻenau lele ia, toko tolu he taimi ni, ʻa e taʻataʻa mai ko e toe foki pē taimi ni ʻo ua pē. ʻA ia ko Liahona pē ena ko Kaʻini, pea pehē foki Tupou High kia Mele Vea. Ko naua pē ena ʻoku na fetaʻotaʻo mai, ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi e laini loto ʻa Tonga High. Tupou Hikilā mei Tonga High e laini ko ia ʻi loto. Tupou Hikilā ena e laini loto mei Tonga High. Tupou High, Liahona, Tonga High. Tonga High ena, Tupou Hikilā. Pea mo Mele Vea mei Tupou High he taimi ni. ʻOsi falaka mai he taimi ni ʻa Tonga High ia. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 30, mita 20. Naʻa aʻu atu he taimi ni ki he mita 10 ki he tepi. ʻUluaki ʻa Tonga High, Liahona, Tupou High. ʻIo, tō atu ia e foʻi lele ko ia. ʻA e teletele hake pē ʻa Tupou Hikilā ia mei Tonga High, laini loto ʻaupito ʻo ne ikuna ko ia ʻa e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu leva he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. Tau fānau tangata eni te tau hokohoko atu ai pē ki ai. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito eni e midget. Ko ʻetau hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā, ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ko eni ʻetau fānau tangata. ʻOku ʻi ai ʻa William Tupou mei Moʻunga ʻOlive, ko William ʻApifoʻou, Mamaloa Vailea, Akolotoloto ʻo Hahake. Ko ʻIsileli Leao, Akolotoloto Hihifo. Ko Vuna Siume Takuilau. Ko Siosifa ʻOfaloto Haʻapai. Ko Filimoeika Fili ʻEua. Ko Sione Loketi mei Vahekolo. Ko ena, ko e tuʻu ia ko ē ʻa e hiti ʻuluaki ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ia. Teuteu atu ki he hiti ʻuluaki. Teuteu atu ki heʻetau hiti ʻuluaki he taimi ni. Kole atu ki he fakaʻuli T2252, tataki ʻuluaki Hoʻi ʻEleni. ʻA ia, teuteu, ʻo, ʻa ia, teuteu naʻa kiʻi langa lele, ka ʻoku nau ʻalu ai pē nautolu. Matamata tatau atu pē he taimi ni ko Akolotoloto Hahake. Hahake nau vave ʻaupito ʻene tuku atu ia e kau lele ki mui. Hahake, afe mai koe ke aʻu koe ki he hangahangatonu mai he taimi ni, ko Akolotoloto Hahake, ko Mamaloa ena. ʻI he leini ko ia ʻi loto ena. ʻEna lele. Afeafe mai koe ke aʻu ki hangatonu he taimi ni. Kei matamata tatau mai pē. ʻI tuʻa ʻaupito ko Moʻunga ʻOlive ia. ʻOku ʻi ai ko ia ʻa Viliami Tupou. Ko ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Filimoika. Filimoika, ʻi loto ai pē ai ko ʻIsileli Leao mei Hahake. Ko ia, ko ʻenau lele ia ko kātaki ko Mamaloa. Mamaloa, ko eni ia kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ko eni ʻi he fika ʻuluaki ia. Ko Mamaloa ia mei Hahake. Ko eni kuo fakaaʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻO aʻu ki ai ʻo ʻuluaki ʻa Mamaloa Vailea mei Hahake. Ua atu ki ai ʻa ʻEua. ʻE toki fetautaumi atu ai pē tolu ai. Pea mo e ongo tama ko ena naʻe ʻi ai. Mālie. Tau ʻunu atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua he taimi ni ʻoku tau aʻu atu ki ai. Hiti fika ua. Midget Boys. ʻOku lele heni ʻa Tēvita Punou mei he Akolotoloto Uēsiliana. Ko Vili Veʻevalu mei he Akolotoloto ʻa Hihifo. Ko Fakaʻosi Folau mei Lavengamālie. Ko Sanitana Taufuʻi mei Tailulu. Ko Samisoni Kaivelata mei Saisikulu. Ko Fīnau Fakaʻiloa mei Vahekolo, Fakaʻiloa Tonga. Ko Tēvita Vakaʻuta mei Liahona mo Sione Matakaiongo mei Moʻunga ʻOlive. ʻA ia ko e foʻi leini ʻe valu ko ē ʻoku lele ʻi he lele mita ʻe 400 ko eni. Ko e lane assignment ʻe maʻu ia ʻi he tolu he efiafi ni. Fakatolutolu kātoa, ʻe fai kātoa he efiafi ni. ʻIkai ke toe fai ha fakatolutolu. Fakamālō lahi atu ai pē ki heʻetau kau sponsor, ʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ʻo e polokalama. Tuku atu he taimi ni e hiti ko eni hono ua he taimi ni. Tau afeafe mai ko ē he 300, ʻosi vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi tuʻa Liahona. Ko Tēvita Vakaʻuta mei Liahona. ʻOsi muʻomuʻa hake ia he taimi ni ʻa Liahona ia. Ka kuo tulituli atu pē ki ai mo e toenga. ʻI he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻOlive. Kae pehē foki ki he timi ko ia ʻa Tonga Side School ʻoku ʻi ai. Ka ko Tēvita Vakaʻuta ena mei Liahona kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Nau afeafe mai he 150 he taimi ni. Ke haʻu ko ē ki hangatonu, kei taki mai pē ʻa Tēvita Vakaʻuta mei Liahona, Liahona. Afe mai ko ē ke haʻu mai ki hangatonu he taimi ni. Kei Liahona pē. Vave pē mo e tulituli mai ʻa Side School he leini ko ia ʻi loto. Ka kuo ʻosi mavahe mai, Vahekolo ena kuo ʻasi mai ʻi loto ʻaupito, ko Fīnau Fakaʻiloa Tonga. Fīnau ena kuo haʻu ia fika ua he taimi ni. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa Liahona ia ʻi he ʻuluaki, ko Tēvita Vakaʻuta Kakala. Ko ia, ko e hingoa ia. Hangē kiate au kapau ko ia. Ko ia ia ʻoku ne ʻuluaki ko ia he foʻi lele ko eni. Ko Tēvita Vakaʻuta Kakala, kapau ko ia ʻoku ʻasi fakakonga pehē ni ʻoku hangē ʻoku Vakaʻuta. Ka ʻoku ou tui lahi pē ko e Vakaʻuta Kakala, ē. Tuku kehe pē ka toki tānaki mai. ʻA ia ko ia. Tēvita Vakaʻuta Kakala. Mei he timi ko ia ʻa Liahona, mavahe ʻaupito ʻene lele mai ʻana ʻi he lele ko ia. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko e hiti fika tolu ʻo e hiti ʻe fā. Hiti ʻe tolu ʻo e hiti ʻe fā. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Kaufusi, ko e hingoa ko e Haisila. Kapau toki fakaʻosi ia ki mui ai. Ko Siao Vailea mei Toloa. Sioeli Vailea mei Moʻungaʻolive. Ko Matthias Foliaki mei Saisikulu, Saia West, ako lotoloto Uēsiliana. Ko Sililo Lanumata mei ʻEua. John Fīnau mei ʻApifoʻou, Seluini Liu mei Takuilau. Ko ia, teuteu ke nau hoko atu ki ai, ka ko e hiti hono tolu ia. ʻA e fānau tangata iiki ʻaupito. Mitseti ia. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia he leini ʻi tuʻa. ʻA e fakafofonga ko ena mei ʻEua. ʻEua ko Sililo Lanumata mei ʻEua. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa ai ko ʻApifoʻou ko John Fīnau. Afe atu ko ē ki he hangatonu he taimi ni ʻe Mitauange ʻAukei. Ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito pē ʻa Seluini Liu ia mei Takuilau. Ko ena ʻoku kei taki pē ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi e leini loto mālie ʻa Siao Vailea. Siao Vailea mei Toloa ʻosi laku mai ia e kau lele. ʻI heʻene aʻu atu ko ē ki he Mitauange ʻAu. Afe mai ko ē ki he 150 he taimi ni ʻosi taki mai he taimi ni ʻa Siao Vailea ia mei Toloa. Nau haʻu ai pē nautolu ia he tafaʻaki ko eni. Ko ia. Haʻu ko ē kei tulituli mai he taimi ni ʻa Liahona. Liahona naʻa ʻoku tulituli mai ʻi tuʻa ko ia ʻo Siao. Ko Kaufusi. Kaufusi. Liahona. Ia ʻi ʻApifoʻou e leini ko ia ʻi tuʻa. Kei taki pē ʻa Toloa he taimi ni. Nau aʻu atu ki he mita ʻe 20. ʻO mita ʻe 10. Aʻu ki he mita ki he tepi. ʻA ia ko Toloa. Liahona ʻApifoʻou. Toloa, Liahona, ʻApifoʻou, foʻi ʻiveni ʻa Siao Vailea mei Toloa ia. Neongo naʻe toki tulituli māmālie mai ʻa Kaufusi ʻo Liahona meimei maʻu mai pē. Ka kuo tōmui. Hiti hono tolu ia. Pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata Mitseti. Hiti fakaʻosi eni fānau tangata Mitseti ʻi he mita 400. ʻOku lele mai heni ʻa Poasi Obama mei Lavengamālie, Soane Afu mei Tailulu, Leti ʻAisake mei Tonga Sai School, ko Douglas mei Akolotoloto Hahake. Akolotoloto Hahake. Ko Nehumi Fihi mei Haʻapai, Tali Fatafehi Liahona, Lopaki ʻAisea Toloa, ʻIsileli ʻOneʻone mei Māmaloa. ʻAi ke he tuku atu e taimi ni ʻetau lele. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi e masiʻi ko ena mei Hahake. Douglas ena mei Hahake kuo ʻosi kamata ke ne laku ʻe ia e kau lele he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, Nehumi Fihi. Naʻe kiʻi hiki lōua mai pē, ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito ʻa Toloa, Lopaki ʻAisea mei Toloa. Vave ʻaupito e tulituli atu ʻi hono tuʻa he taimi ni ʻa Douglas mei vahe Hahake. Hahake ena mo Haʻapai, ʻoku na tulituli atu he ua he taimi ni mo e tolu. Ka ʻoku kei muʻa ʻaupito pē ʻa Lopaki, pe ko Lopaki eni ʻAisea eni muʻa, pe ko ʻIsileli ʻOneʻone ia mei Māmaloa. ʻAi ke hangē kiate au ko Toloa pē, ko Lopaki pē mei Toloa. ʻIo, ʻE afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Vave ʻaupito tulituli maʻa Hahake ena ia. Masiʻi ena ko Takilesi ena ʻoku tau pātū hake tafaʻaki. ʻIo, naʻa aʻu mai ki he 30. Fetaʻotaʻomi, kiʻi falaka hake taimi ni ʻa Hahake. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Aʻu atu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Hahake, toloa. Pea toki aʻu atu ki ai ʻa Haʻapai. ʻIo, masiʻi ia ko Takilesi. ʻI he lele ko ia, ʻe ikuna e foʻi lele ko ia. Maʻa Akolotoloto Hahake ia. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata lotolo, fānau tangata iiki eni ʻa e junior. Fānau tangata iiki e junior. Ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe nima. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe nima. ʻA ʻetau fānau tangata iiki, pe ko e junior. Ko e ʻuluaki hiti, ʻoku lele mai ai ʻa Pita Taufa mei ʻApifoʻou, ko James Tauelangi, pe ko James Taulangovaka mei Akolotoloto, ʻa Hihifo. Viliami, ko Viliami Tuʻi, ko Tuʻifanua, mei Toloa, Sili Savelio mei Takuilau, Siaosi Toutai mei ʻAtele, Taniela Lata ʻi Sanitelu, Filimone Valu mei Moʻunga ʻOlive, pea mo Langakali mei ʻEua. Ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi malaʻe. Fokotuʻutuʻu lelei honau ngaahi starter-ʻanga, pe ko e starting block. Ka nau hoko atu. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻenau lele. Siʻi maau pē ko honau ngaahi leini teuteu ke nau hū ki loto. Ko ia, tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Vave ʻaupito e makape ki ʻolunga lele ia ʻa ʻAtele he leini ko ē loto ʻa Siaosi Toutai. ʻOsi mavahe hake taimi ni ʻa Siaosi Toutai ia. Tele hake hono tafaʻaki ko Takuilau ko Sili. Silivelio. Ka kuo ʻosi tuku kātoa e kau lele ki mui ʻe Siaosi Toutai ʻo ʻAtele. Takuilau pē ena hangē ko e lave Sili, Silivelio. ʻOku ofi hake ki ai he taimi ni pea pehē foki tuʻa ki Moʻunga ʻOlive ko Filimone Valu. Nau afe mai he 200 ʻosi mavahe ʻaupito mai pē ʻa Siaosi Toutai ia mei ʻAtele he taimi ni. Taitaimi mai, taitaimi mai. Ko Takuilau pē ena ʻoku tulituli mai hono tuʻa ʻi he taimi ni. Nau afeafe mai ke haʻu ki hangatonu. Vave ʻaupito pē mo e tulituli mai loto ʻa Toloa. ʻA ia ko Viliami Tuʻifanua. Nau haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kuo kiʻi holo ʻAtele. Manga mai he taimi ni ʻa Toloa pea mo Takuilau. Toloa. Lele mai Toloa ke ne maʻu mai ʻAtele. Toe hiki ʻAtele. Nau aʻu mai ki he mita 20. Aʻu ki he mita ʻe 10. Aʻu ki he tepi kei ʻAtele Toloa. ʻO ki Takuilau atu. Ko ia, meimei tulituli māmālie mai ʻa e masiʻi ko Viliami mei Toloa. Ka kuo toe hiki pē pea mo e lele ia ʻa Siaosi Toutai mei ʻAtele. Ko ʻene foʻi lele ia ʻaʻana eni. ʻI he ʻuluaki hiti ko eni ʻo e fānau tangata iiki pe ko e junior. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau fānau tangata junior ka ko e hiti hono ua mei he hiti ʻe nima. Hiti hono ua mei he hiti ʻe nima. Ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e hiti hono ua ko eni ʻoku lele ʻa Lose Lātū mei ʻEua, Filipe Uesi mei Akolotoloto Uēsiliana. Roman Tiesa mei ʻAtele, ko ʻOfa ʻOkusitino mei Haʻapai, Henry Kapukava mei Vahekolo, ko Siosiua ʻEpeleli mei Saʻanitelū, pea mo ʻEsipania Tuʻiono mei Toloa. Tuku atu he taimi ni e kau lele, nau kei matamata tatau atu pē anga ko ʻenau lele he taimi ni, kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Toloa ia, ʻa Tuʻiono. Kei taki pē ʻi tuʻa. ʻI loto atu pē ai, vave ʻaupito e ʻasi mei loto ʻa Haʻapai, ʻa ʻOfa ʻOkusitino mei Haʻapai. ʻI he leni ko ē loto mālie, ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Saʻanitelū, ʻi ai pea mo ʻAtele, ʻi he tafaʻaki ka ʻoku hangē kiate au ko, ʻio, Kolisi Tonga ena, ko Roman Tiesa ena. ʻOku tulituli mai mo ia, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Haʻapai ʻa ʻOfa ʻOkusitino, ka kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa ʻa ʻEsipania ʻo Toloa ia. Ko ʻenau afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Roman Tiesa. Roman Tiesa ena mei ʻAtele, ka kuo ngali tōmuʻa ʻaupito e lele ko ia ʻa Toloa. Ka toe tuli. Haʻu, haʻu, aʻu atu ki he 20, aʻu atu he taimi ni ki he 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi, falaka he taimi ni ʻa ʻAtele. Hangē kiate au naʻe kiʻi falaka hake ʻa ʻAtele ia. ʻO ʻuluaki, pea toki ua ʻa Toloa ka ko e foʻi tuʻu ko ia. Ko e vete mei he fainolo. Ko e vete mālie moʻoni ʻe fai he fainolo. Roman Tiesa ʻAtele pea mo ʻEsipania ʻo Toloa. Foʻi lele mālie ko eni. Teu atu ai pē ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni. ʻOku lele ai ʻa Folauhola mei Akolotoloto. ʻO ia. ʻO ia. Tā ko ia naʻe tonu pē ʻetau maʻu ko e Roman Tiesa pē. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau, ʻe toe mālie ange ʻena toe fainolo ʻi he tuʻu ko ia ʻa e fainolo ko ia ʻo e lele ko eni mita 400 ia. Lele heni ʻa Folauhola mei Akolotoloto Uēsiliana, ko Ryle Nonu mei Moʻunga ʻOlive, Sione Mahe mei Saitsikulu, ʻIlaisiā Koloamatangi mei Moʻunga ʻOlive. ʻA ko ena ʻoku nau tuku mai nautolu he taimi ni. Tailulu, Tēvita Muli, ʻIsileli Kaivelata mei Akolotoloto Hihifo. Ko ena ʻoku ʻosi ʻasi mai ki muʻa. Sione Lonisenisi mei ʻApifoʻou pea mo Stan Tupou mei Akolotoloto Hahake. Ka ko Akolotoloto ena ia ʻo Hihifo. ʻIsileli Kaivelata. ʻOsi mavahe ʻaupito mai mei he toenga ko ē kau lele he taimi ni. ʻI loto ʻaupito pē ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻOlive ko Ryle Nonu. Moʻunga ʻOlive ia, ʻApifoʻou pē ʻi he tafaʻaki ko ena ʻi tuʻa ko Sione Lonisenisi. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko ʻenau afeafe mai ko eni, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Moʻunga ʻOlive he leni ko ē ʻi loto. Ryle Nonu mei Moʻunga ʻOlive, falaka mai he taimi ni ʻa Nonu ia mei Moʻunga ʻOlive ʻi he fika ʻuluaki he taimi ni ʻo ʻuluaki. ʻIo, ko ia ko ʻenau aʻu atu, falaka mai mo ʻApifoʻou ia ʻo aʻu fika ua, ka ko ʻenau aʻu atu ʻa Ryle Nonu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Moʻunga ʻOlive, ua ʻa ʻApifoʻou pea tolu ʻa Hihifo. Mālie ʻaupito e taimi mai ʻa Ryle Nonu ʻi heʻene foʻi lele ko ia ʻi Moʻunga ʻOlive ia. Tau ʻunu pē. ʻUnu pē ʻetau lele. Ko e hiti hono fā eni, mei he hiti ʻe nima. Hiti hono fā mei he hiti ʻe nima. Lele heni ʻa ʻAlipini Johansson mei Maamaloa. Ko Siueli Tuʻifua mei Liahona. Fine Sinipata mei Lavengamālie. Ko Sioeli Veatupu mei Akolotoloto Hahake. Ko Kulisi Tonga mei Takuilau. Ko ʻIsileli ʻAholelei. ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga Hai. Langiola mei he Vahekolo. Hangē te au kapau ko Langiola Lavaki mei Vahekolo. Pea mo Taula Mafi mei Tupou Hai. Pea ko Langiola Lavakiʻiʻaho ia, pe ko Langiola Lavaki. Taha pē ai. Hiti fika 4, ʻa e Junior Boys. Tuku atu e taimi ni e hiti ko eni, nau matamata tatau atu pē taimi ni, ka ʻoku vave ʻaupito ʻilonga ko ē ʻa Liahona. Liahona he leini loto, kae pehē foki ki Vahekolo he leini ko ia ʻi tuʻa. Liahona ena ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Siueli. Siueli Tuʻifua, mei Liahona, ʻosi ʻalu hake he taimi ni. ʻOku ʻi ai mo Lavengamatakuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Kulisi, pea pehē foki ki tuʻa ʻaupito ʻi muʻa, ʻoku kei lele ai ʻa Tupou, ʻa Tonga Hai ai. ʻO Tonga Hai ena he leini tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli ʻAholelei. Nau afeafe mai. Ko e ofi mai pē kia ʻIsileli ʻAholelei he taimi ni he taki. Ko Liahona he leini ko ia ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Siueli Tuʻifua. Siueli Tuʻifua, ʻIsileli ʻAholelei, Siueli Tuʻifua. Ko ena vave pē tulituli mai ʻa Tuʻifua ia. Mei he leini ko ia ʻi loto ʻaupito. Vave ʻaupito ʻene tulituli mai. Taʻomi mai. Aʻu mai ki he mita ʻe 20. Mita ʻe 20, 10. Aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Lavengamaʻa ʻa Liahona. Ua Tonga Hai, tolu ʻa Vahekolo. Ko e lava ia ʻa e hiti fika 4. Mālie ʻaupito e anga e lele ʻa e talavou ko eni mei Liahona, Siueli Tuʻifua. Ko ʻene foʻi ʻiveni ia ʻaʻana. Hiti fika 5. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki. Hiti fakaʻosi eni ʻoku lele ʻa Sese Tausinga Tupou Hai. Ko Charlie Taufa Saisikulu, ko Tevita Finau Liahona, Lātū Faʻoa Vahekolo, Divine Halaholo ko Tonga Hai, Baby Moala Lavengamālie, Suliasi Ongoloka Tailulu, pea mo Mataika Moana Haʻapai, Mataika Moana Nau Haʻapai. Ka ko e kole atu ke fakaʻuli ʻo e C36970, ko e C22572. ʻAtasi. Ko e ngāue pē ʻa e meʻalele taha ia mo ua, ʻe lava leva e meʻalele ko eni, ʻo tuku ʻalu, ko e tangataʻeiki ʻo ke maʻu ke lava atu ki falemahaki. Tuku atu ki he hiti fakaʻosi. Nau tuku atu he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Tonga Hai ia he leini loto, mālie ʻaupito ia Divine Halaholo mei Tonga Hai. ʻOsi ʻoma ʻaupito ʻene lele. ʻI tuʻa ʻaupito pē ʻoku ʻi ai pē Haʻapai ia, Mataika Moana mei Haʻapai, ʻosi ʻi muʻa pē ia. Tonga Hai ena ia pea mo Tailulu he leini loto ʻa Suliasi Ongoloka. Ka ko Liahona ʻi loto ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Finau mei Liahona. Vave ʻaupito ʻene tulituli hake he leini ko ia ʻi loto. Nau afeafe mai ko ē he taimi ni ki he 200. Nau kei lele mai, kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Mata Moana, ʻa Mataika Moana. ʻO Tonga Hai ena ia Divine Halaholo. ʻI loto. ʻI loto ai pē ai ko Liahona, ko Tevita Finau. Liahona, ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Liahona ia. Fakalaka mai Liahona, Liahona ena mo Tonga Hai, na fetaʻomi mai taimi ni. Liahona mo Tonga Hai. Tonga Hai ena ʻoku kei tulituli hake ke kamata ke ʻuluaki. Na fetaʻotaʻomi pē. Aʻu atu e taimi ni ki he 10, aʻu ki he tepi, Tonga Hai, Liahona. Pea toki Saisikulu. Saisikulu pea mo Tailulu, ē. Ko ia, ko ʻetau mita ʻe 400 ia ʻetau junior, fānau tangata, tau ʻunuʻunu atu pē. ʻE fakakakato ʻetau fānau tangata, hili ia pea te tau hoko atu leva ki heʻetau foaki mētali. ʻA ia ko e fānau tangata eni, ko e 400, pea hoko atu ki he foaki mētali. Ka ko e intermediate eni ia. ʻO tau aʻu mai ki ai, ko e hiti ʻe fā ʻoku ʻi heni. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni, te tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku lele ai ʻa Lātū Latavao mei Liahona, ko Pauli Tone mei Tailulu, ko Mētali koula mei Takuilau, ʻOkusitino mei Tongahai, Sione Kātoa mei Toloa, Frank Siosiua mei ʻAtele, pea mo Siaki Koloto mei Lavengamālie. ʻA ia ko e ngaahi hingoa pē ena ʻoku ʻasi ko ē ʻoku lava ʻo ʻasi lelei heʻetau lisi. Loto ʻosi ui foki mo e kau maʻu mētali ʻa e ngaahi feʻauhi ko ē kuo lava. Tautautefito ki he ʻaho ʻuluaki. Ngaahi feʻauhi kuo lava he ʻaho ʻuluaki. Fainolo. Ngaahi feʻauhi ko ē naʻe fainolo ʻi he ʻaho ʻuluaki. Ko ia eni ʻoku ʻamanaki foaki hono ngaahi mētali. Pea ka toe maau mo ha ngaahi ʻiveni he ʻaho hono ua heni ʻanenai, ngalingali naʻa toe foaki mo ia. ʻUhi ke vavevave pē anga ko ia e ʻalu ʻetau foaki fakakātoa ʻamui ange. Fetongitongi e teunga ko Sānitelu. Naʻa nau teunga lanu navy blue ʻaneafi. Ko e ʻi he ʻaho Mōnite. Ko e ʻaho ni nau teunga hina Sānitelu ia. Hinehina. Naʻe toki tohi leva hingoa mo e sila lanu navy blue. ʻOku kiʻi lahilahi e sponsor e teunga Sānitelu. Teuteu, ko e intermediate eni. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, hiti ʻuluaki eni, tuku atu e taimi ni, ʻoku fakatokangaʻi ki ai kiʻi tōmui e langa ko ē mei siʻi Tailulu ia. Ka kuo ʻosi motu atu e toenga ʻa ʻAtele, masi ʻAtele ʻi tuʻa. Frank Siosiua kiʻi tōmui ʻene starter. Ka ko ena ʻoku nau toe tulituli atu pē. Tulituli atu pē, nau toloa pē ena mo ʻAtele ʻi muʻa, ʻa ia ko Sione Kātoa mo Frank Siosiua. ʻI muʻa, Liahona ena ʻoku tele atu he leini loto, Latula Tavao. Mei Liahona, Latula Tavao mei Liahona. Ko ena kuo ʻosi aʻu mai ko ē ki he afe mai ki he 150. Kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Latavao ia, mei Liahona. Aʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, kuo mavahe mai ia ki muʻa. Hoko mai pē ʻa e tafaʻaki ko Toloa. Sione Kātoa mei Toloa, Sione Kātoa mei Toloa, Latavao mei Liahona. Ko naua pē eni ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Aʻu ki he tepi Liahona Toloa. Liahona, masiʻi ko ia ko Latula Tavao. Tau ʻunu atu he taimi ni ki he hiti hono ua. Tau hiti hono ua eni, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e lele heni ʻa Joseph Poʻoi mei ʻApifoʻou, ko Tōmasi Tonga mei Haʻapai, Semisi Toʻa, Liahona, ko Mateaki Helotu mei Lavengamālie, Kolo Lehapoto ʻAtele, Titali Kolomalu Tupouhai, Joseph Sitileti Sānitelu. Tuʻu ia taimi ni te u teuteu atu ki he hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Naʻe ʻosi fakalau atu. Ko nautolu ia te nau lele ʻi heni. Ko ena maau atu e starter pea mo e tepi ai pē hena. ʻosi kotoa e kau ngaahi. Te nau fiu ʻi he haafe ʻafā. ʻIo, toe kiʻi false start. Leini ko ia tuʻa ʻaupito kia Sā ʻAnitelū ai. Hoko atu pē hono tuʻa ko Tupou Hai. Ngata ʻoku fatongia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻatele he lele ko eni. ʻA ia ʻoku hiki mai pē ki Lavengamālie. Pea hiki fakalaka mai mei Lavengamālie ki Haʻapai. Pea mo ʻApifoʻou pē. ʻA ia ko e kau lele pē ia he foʻi hiti ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻikai ke ʻi ai mo ʻatele ai he lele ko eni. Tuku atu he taimi ni e kau lele. Nau kei matamata tatau atu ai pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa Tupou Hai he leini ko ia ʻi tuʻa. Ko Titali Kolomalu pea mo Joseph Sitileti mei Sā ʻAnitelū ena ʻi tuʻa. Sitileti, Sā ʻAnitelū ena ia Joseph ʻi tuʻa. ʻOsi fakalaka hake ai pē ia ki muʻa. ʻApifoʻou ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi loto ʻa Joseph Poʻoi. Joseph Sitileti ia Sā ʻAnitelū ka Joseph Poʻoi ʻa ʻApifoʻou. Afeafe mai he taimi ni e 150, kei taki mai pē he taimi ni ʻa Tupou Hai. Tupou Hai ko Titali Kolomalu. Titali Kolomalu mei Tupou Hai he taimi ni. Kei afe mai ko ia ʻoku kei hangatonu mai he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Kolomalu ʻi tuʻumuʻa, ka ʻoku kei tulituli mai ki ai ʻa ʻApifoʻou. Ngalingali pē he ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻO aʻu mai pē ʻa Kolomalu ki he tepio ʻuluaki maʻa Tupou Hai. ʻOku fika ua mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. ʻO e fika tolu atu ko eni ʻo Lavengamālie. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e hiti hono ua ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Hiti hono tolu. Ko e hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Taufa mei ʻEua, ko David Tupou Mālohi mei Takuilau, ko Maka Maile mei Liahona, Poasi Tuamoheloa mei Moʻungaʻolive, ko ʻEpina Langi mei Tailulu, ʻAisake Televave mei Haʻapai, mo Paea Tonga mei Tupou Hai. Ko e kau lova ia, ko e tau hiti ko ia, ʻene tuʻu he taimi ni ia. ʻA ia ko e hiti hono tolu ia. Hiti hono tolu he taimi ni, kau ʻi ai. Tuku atu ka ko e toe false start, nau toe foki mai ke toe kamata foʻou ʻa e lele. PCC, ko e sponsor ia ʻo e sipoti. Fakamālō atu ai pē ki he Digicel, pea mo e Tonga Health. Moutolu meʻa mai he ope. ʻA ia ko e toe foki mai ke nau toe kamata foʻou atu e foʻi hiti ko eni. Ko e teu ai ki he hiti hono tolu mei he hiti ʻe fā. Ko eni te tau toki fakakakato atu ia ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. Hiti hono tolu, Intermediate Boys. Tuku atu he taimi ni, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni, vave he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai, pea mo Haʻapai. ʻOma ʻaupito mo e tuli ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto, Maka Maile. ʻIo, Liahona ena kuo ʻosi ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni, he nau fakaofi atu ko ia ki he mita 200, kei taki pē ʻi tuʻa, Paea Tonga mei Tupou Hai, ʻAisake Televave mei Haʻapai. Nau afe mai ko ē he 150 he taimi ni, kuo ʻunu mai he taimi ni ʻa Maka Maile, Liahona. Kuo ʻosi taki mai he taimi ni ʻe Liahona ʻa e lele. Afe mai ke aʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona he taimi ni. ʻIo, afe mai ki hangatonu mai Liahona ena, ʻoku kei muʻomuʻa mai pē he taimi ni. Ofiofi mai ʻa Haʻapai hono tuʻa, ʻEua ena kuo ofi mai mo ia. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Liahona ia Makamaile. Ke aʻu mai ki he mita 10, aʻu ki he tepi taimi ni ko Liahona, 2 ki he taimi ni ko Haʻapai, ʻoku 3 atu ʻa ʻEua. Ko e lele ia ʻa Makamaile mei Liahona. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi, hiti hono fā, ʻa e intermediate boys. Tau ʻunu leva ki he hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau tangata lotoloto ʻa e intermediate. Lele mai heni ʻa Sosefo Fā mei ʻAtele, ko Sione Kafoa mei ʻApifoʻou, Samiu Kolope mei Tonga Hai, Maikolo Heimuli mei Sanitelu, Manatu ko e Hunga pē ʻoku ʻasi heni mei ʻEua, Manatu Hunga, kapau ʻoku ʻi ai ha hingoa ki mui ai, ko ʻIlaiasi Tepitepu mei Moʻunga ʻOlive, Andrew Jones mei he X, pea mo Lopeti Taufeʻulungaki mei Toloa. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia ʻa e kau lele. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi ko eni ʻetau fānau tangata lotoloto. Teuteu ki he hiti fakaʻosi ʻa e intermediate boys. Mita 400. Kuo ʻoatu he taimi ni ʻenau lele. Hangē kiate au kiʻi tōmui e langa ko ia Masiʻi Sanitelu, ʻio, Masiʻi Sanitelu, kiʻi tōmui ʻene langa. Ka kuo tuku atu e kau lele he taimi ni. Nau toe fakafoki hake pē lele. Muʻomuʻa taha pē ʻi muʻa he taimi ni ko Toloa. Lopeti Taufeʻulungaki. ʻI muʻa ʻaupito, toe mavahe hake ʻene lele ʻana. ʻOku ʻi ai pē mo ʻEua, ko Manatu Hunga. ʻI hono tafaʻaki pē kuo tele ofi hake ʻApifoʻou ai ʻa Sione Kafoa. ʻI heʻenau afe mai ko ē he 200 he taimi ni, kuo tulituli hake pē mo ʻAtele, Sefo Fā. Nau afeafe mai Sefo Fā ena mo ʻApifoʻou, ʻa ia ko ʻAtele mo ʻApifoʻou, Sione Kafoa mei ʻApifoʻou. Nau ʻosi falaka mai nau he taimi ni, ko ʻAtele pē ena mo ʻApifoʻou he taimi ni ʻuluaki mo ua. ʻAtele mo ʻApifoʻou, Toloa pē ena fika tolu hake tafaʻaki. Ka kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa ʻa ʻAtele ia, ʻenau ofi mai ko ē ki he aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Aʻu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, ʻAtele, ʻApifoʻou, pea Toloa. Masiʻi ia ko Sosefo Fā, ʻoku ou hanga ʻo ʻasi lelei e hingoa fakaʻosi. Ka ko Sosefo Fā pē ia, ko ia ko e lele mālie ʻaupito ʻene taimi mai ʻene lele, ʻo ne ikuna e foʻi lele ko ia. Tau ʻunu pē, tau ʻunu pē. Mau toe pē haʻatau foʻi lele ʻe hiva. Toe pē haʻatau foʻi lele hiva, ʻa ia ko e ngaahi hiti ia. Toe pē foʻi grade ia ʻe tolu. Ka ko e foʻi hiti ʻe tolu he grade, ʻa ia ko e foʻi lele ia ʻe hiva. Toe pē haʻatau foʻi lele hiva ko ia, pea tau foaki mētali leva. Teuteu atu ki he Open Boys. Hiti ʻuluaki eni ʻa e Open. Ko Sione Vea Matahau, ko ʻApifoʻou, Mateaki Uele, Toloa, Tēvita Paukamea, ʻEua, ko Lafaele mei Takuilau, Lafaele Vakaʻuta mei Takuilau, Heamasi mei Lavengamālie, ko Taniela Koka mei Liahona, ko Koaneti Taufaʻao mei Haʻapai. ʻIo, tuku atu e taimi ni ʻuluaki hiti ena. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa ʻEua. ʻEua ena he leini loto ʻaupito, ko Manatu Hunga. Nau afeafe mai ko ē ke hangatonu mai, kei taki mai pē taimi ni ko ʻEua ena. Ko ʻEua ena he leini tuʻa ʻaupito ki ai ʻa Moʻunga ʻOlive. Ka ko ena, ko ʻEua ena ia kuo ʻosi muʻa ia he taimi ni. Nau afeafe mai ke aʻu ko ē ki he Mita 200, kei ʻEua pē, kei ʻEua pē hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Sā ʻAnitelū, ʻio. Ko ena, nau afe mai ko ʻApifoʻou ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi mai ʻana ʻi tuʻa. Ko afe mai hangatonu mai ko eni. ʻEua, ʻApifoʻou pē hono tafaʻaki. ʻEua mo ʻApifoʻou. Vave tulituli mai ʻApifoʻou ka kuo ʻosi falaka ʻaupito ʻa ʻEua ia ki muʻa. Nau aʻu mai ki he toe mita 20. Aʻu atu ki he toe 10, aʻu ki he tepi taimi ni ko ʻEua, ko ʻApifoʻou, ko Lavengamālie. Tēvita Paukamea ia mei ʻEua. Foʻi lele ia ʻana foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu mai ki he hiti hono ua ʻa e ʻOupeni. ʻI ai ʻa Tēvita ʻIsitolo ʻa Liahona, Tēvita Tonga ʻEua. Ko Lokotui Foliaki Toloa. Viliami mei Lavengamālie, ko ʻAsa Tuʻi Tupouhai mo Ikamanu mei Moʻunga ʻOlive. Pe ko Ikamanu ʻOneʻone, pe ko e. Ka ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Nau ʻosi fokotuʻutuʻu pē ko honau ngaahi maaka ko e foʻi tolu pē eni ia, toko tolu pē eni ia ʻoku lele ko eni. ʻAi toko fā, toko fā pē ʻoku lele ko eni. Nau tuku atu he taimi ni. ʻAi lele ko eni ʻa e ʻOupeni ko eni. ʻA ia ko Tupouhai pē ʻi muʻa, Tupouhai pē Lavengamālie, Toloa pea mo ʻEua. Nautolu pē ena. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Lavengamālie he leni ko ē loto ʻa Viliami. ʻA Tuʻi Futuna. ʻAi ke. Ka ʻoku ʻi tuʻa pē ʻa Tupouhai ia ko ʻAsa Tuʻi pē ʻa Tupouhai. ʻO, kiʻi hemi e vaʻe ko ia ʻa ʻAsa. Ko ena ʻoku tuʻu ia. Kae homo atu e toko tolu ko ē. Vave ʻaupito mo e tulituli ʻa Lokotui ʻi loto. Lokotui ko Viliami mei Lavengamālie. Kae pehē foki ki ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tonga mei ʻEua. Tēvita Tonga mei ʻEua. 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 Ko Toloa pea mo Lavengamālie. Nau mata tatau mai pē. ʻEua, Toloa, Lavengamālie. Toloa pea mo Lavengamālie. Toloa ena ʻoku falaka mai he taimi ni. Toloa, Toloa pea mo ʻEua. Nau aʻu mai ko ē ki he fakaʻosiʻosi mai. Kuo na aʻu ki he tepi. ʻAi tau ko ʻEua. Tomo hake ʻa ʻEua. Pea Toloa. Mālie ʻaupito anga e katoki Tupouhai atu, ē. Lele ʻa e kau tama ni. Hiti ko ia hono ua, Tēvita Tonga ʻEua, ko Lokotui Foliaki ʻo Toloa. Hiti fakaʻosi ai pē eni ʻa e ʻOupeni. ʻE tau hoko atu ki ai. Kae kehe ko e hiti fakaʻosi eni pea toe pē foʻi hiti ʻe fā ʻa e Sīnia. Ko e ʻOupeni eni pea Sīnia leva pea tau foaki mētali leva. Hiti hono tolu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive, ko Fehikitaki mei Tupouhai, Fotofili Mahe mei ʻAtele, Tēvita Malama mei Tongahai, Tōmasi Teu mei Takuilau mo George Paongo mei Liahona. ʻAi ka tau ko e hingoa ko eni ʻo Paongo mei Liahona. Hingoa ʻiloa ia. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Open Boys. Mita 400. Fotofili Mahe mei ʻAtele. Teuteu mai ki he puha ikuna he taimi ni. Foki ʻa Petelo Naniseni Moʻunga ʻOlive. Mita 400 te tau foaki. Ka ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo Fotofili Mahe, Tēvita Malama, ko Tōmasi Teu mei Takuilau mo George Paongo mei Liahona. Moʻunga ʻOlive, Petelo Naniseni, Fehikitaki mei Tupouhai. ʻOsi maau he taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ko eni ʻoku nau tuku atu he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē ʻenau matamata tatau atu pē ʻa e kau lele. Vave ʻaupito e ʻasi he leini ko ē loto mālie ʻa Petelo Naniseni pea mo Fehikitaki mei Tupou High. Petelo Naniseni ena mei Moʻunga ʻŌlive. Ka ʻoku ʻi muʻa ʻaupito, kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito. Ka ko e lele ia ko ē ʻa Tonga High ia ko Tēvita Mala. Tēvita ia mei Tonga High. Afeafe mai ki he 200 he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Petelo mei Moʻunga ʻŌlive. Pehē foki kia Fotofili Mahe mei ʻAtele. Nau afe mai e 150 he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē he nau haʻu foki e ngatu. Ka ʻoku kei muʻa pē, kei muʻa pē taimi ni ʻa Tēvita mei Tonga High. Ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi he leini loto ʻa Petelo mei Moʻunga ʻŌlive. Moʻunga ʻŌlive ʻoku falaka mai he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive. ʻUluaki, ua Tonga High, tolu ʻa Tupou High, fā ʻAtele taimi ni. Ka ʻoku vave tuli ʻa Tupou High ki he fika ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 20, mita ʻe 10. Nau aʻu ki he taimi ni, ʻoi, Moʻunga ʻŌlive, Tupou High, pea toki Tonga High, ʻAtele leva. Heat fakaʻosi ia ʻa e Open Boys, ʻi he lele mita 400. Tau teuteu atu leva ki he Ko e tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e lele. Tau hoko atu leva he taimi ni. ʻA ia ko e foʻi lele ko ia, foʻi lele masiʻi ko Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻŌlive ia. Tau hoko atu ki heʻetau foʻi ʻiveni lele fakaʻosi ko ia 400 he ʻaho ni. ʻI lalo heni ʻi he puha ʻi Puna. Ka hili ʻa e lele mita 400, tau fakahoko leva e foaki mētali. Ko e hiti ʻe fā ʻa e fānau tangata lalahi. Senior. Hiti ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Mōsese ʻAlofi Lavengamālie. Ko Samuela Toki Toloa. Sione Manako mei Tailulu. ʻIsileli Toʻa, Liahona. Penisimani ʻOfa, Haʻapai. Andrew Moala, Tonga High. Oscar Atonio, ʻAtele. ʻA ia ko e kau lele ia, ʻi he lele ko eni, ʻoku kehe ka ʻoku ʻikai ke lele ha taha, ka ʻoku kamata pē mei he lele mei he leini ʻe ua. ʻIo, nau kakato kotoa pē leini ua, tolu, fā, ko e nima, ko e leini nima ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa Liahona ai. Ko e tau teʻeki ke ʻasi ha Liahona ia ai. ʻA ia ko ʻIsileli Toʻa mei Liahona. ʻIkai ke ʻasi ia ʻi he leini ko ia hono nima. Fānau tangata lalahi eni e senior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e mita ʻe 400. Tuku atu he taimi ni, ko e toko ono eni ʻoku nau lele ko ena. Leini ko ē ʻi tuʻa ko Andrew Moala mei Tonga High. Vave ʻaupito e ʻasi ko ē loto mālie ʻa Tailulu ʻa Sione. Tailulu ia ʻa Sione ia mei ai pea mo ʻi he lele ko eni. Vave pē toe tulituli atu pē ki ai ʻa Toloa, Samuela Toki. ʻI he pea mo Tailulu he leini loto mālie. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Sione Manako. Nau afeafe mai he 150 he taimi ni, ko Toloa ena ia pea mo Tailulu he taimi ni. ʻOku na taki mai he taimi ni, kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Tailulu. ʻA Sione Manako, Samuela Toki mei Toloa. Sione Manako pea mo Samuela Toki mei Toloa. Tailulu ia pea mo Toloa. Vave ʻaupito mo tulituli mai ʻa Tonga High he tafaʻaki. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 10. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Tonga High ʻo fika ua. ʻIo, Tailulu pē pea Tonga High. Hiti ʻuluaki ia ʻa e Senior Boys, lele mita 400. Tonu ke toe siofi he Masiʻi Tonga Hai ʻa ʻene taimi. Kapau ne tuli atu pē ʻo maʻu atu ki he tepi, tonu ke toe hiki vave ʻene lele ʻana ia ʻi he taimi ko ē te nau fainolo ai ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Ka naʻe ʻuluaki pē Masiʻi Tailulu, Sione Manako, ua atu kia Andrew Moala mei Tonga Hai, pea toki tolu leva Samuela Toki mei Toloa. Tau teuteu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua, ʻi he hiti ʻe fā, hiti hono ua mei he hiti ʻe fā. ʻA ia ko e hiti hono ua ia, ʻoku lele ai ʻa Christopher mei ʻEua, ko ʻApikotoa mei Takuilau, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Sione Filipe mei ʻAtele, ko Christian mei Liahona, pea mo Maama Tonga mei Tonga Hai. ʻI fetongitongi mo e teunga ko ia ʻo Tonga Hai. Naʻa nau teunga ʻaneafi, naʻa nau engeenga. Ko e ʻaho ni, nau maruni nautolu he ʻaho ni. Hiti hono ua, Senior Boys, lele mita ʻe 400. False start. ʻIo, false start, toe foki mai. Fakamanatu atu, ko kimoutolu ko ē naʻe ui atu homou ngaahi hingoa mou kau he 100 mētali. Ko ʻene lava pē ʻa e lele mita 400, tau fakakakato ʻa e polokalama ko ia. Kātaki ʻoku apiako ko eni ʻoku ofi atu ki he starter, ʻi fakalongolongo hifo, kae ongoʻi he kau feʻauhi ʻa e kamata ʻa e lele pe ko e fana atu ʻa e meʻafana. Tuku atu e taimi ni hiti hono ua. Nau takai hake taimi ni ki he 300. Vave, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Nau lele mai, takai mai, kuo kamata ke ʻasa Liahona ia, ʻa Christiana mei Liahona ʻi muʻa ʻaupito ia. He taimi ni, fakalaka atu ia he taimi ni Tonga Hai ia Maama Tonga. Afeafe mai he mita 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki ko Tonga Hai. Vave ʻaupito mo e tulituli e leini loto ʻa Takuilau, ʻa ʻApikotoa. Pehē foki ki loto mālie, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele ko Sione Filipe. Nau haʻu ko ē ki he hangatonu taimi ni, ʻApifoʻou ena kuo ʻosi kamata ke tulituli mai. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Tulituli mai taimi ni ʻa Sailosi mei ʻApifoʻou. Tulituli mai ki Liahona, ʻe fakalaka mai taimi ni. Na aʻu mai ki loto mālie. Na fetaʻotaʻomi he taimi ni ka kuo fakalaka mai ʻApifoʻou ia. ʻI he mita 30, 20, 10 aʻu ki he tepi, ʻApifoʻou, Liahona, ʻAtele. Ko e lava ia ʻa e feʻauhi lele mita 400. ʻIo, Lolesio Sailosi ia mei ʻApifoʻou. Ne foʻi manga mai ki loto, e taimi lelei mai ʻene lele, ʻo ne ikuna ai e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu, mei he hiti hono fā. Hiti hono tolu eni mei he fā, ʻa e lele mita 400. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taukolo mei Toloa. Ko Tukulolo kātaki. Tukulolo mei Toloa. Sione Motuliki mei ʻApifoʻou, ko Paulo Tatafu mei ʻEua, ko Sione Tahituʻa mei Tupou Hai, Samiuela Tevita mei Saʻanitelū, pea mo Sione Hopoi mei Tailulu. ʻA ia ko e kau lele ia ʻi he lele ko eni. Pongipongi, Tuʻapulelulu, ʻe feʻauhi ai ʻa e ʻū ʻapiako ko eni, Liahona, ʻApifoʻou, Takuilau, Saint Andrews, pea mo Lavengamālie. Ko e kau tama eni ʻoku nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻA e TCC. Tau teuteu atu ai ʻi he hiti hono tolu, lele mita 400, ʻa e Senior Boys. Eni loto ki ai ʻa Toloa. Hoko atu ai ʻa ʻApifoʻou, ko ʻEua, ko Tupou Hai, ko Saʻanitelū, pea mo Tailulu. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau atu pē taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Toloa he leini ko ia ʻi loto ʻa Tukulolo. ʻOma ʻaupito e lele ʻa Tukulolo he leini ko ia ʻi loto, pehē foki e leini tuʻa ʻaupito ko Sanitelu Samuela. Vave ʻaupito mo e lele ko ia ʻa Samuela mei Sanitelu. Nau afe mai, Tupou Hai ena ʻoku loto mālie, ʻoku tulituli mo ia ʻa Sione Tahituʻa. Nau haʻu ki he 200 he taimi ni kuo ʻosi ʻunu atu ki muʻa ʻa Tukulolo ia mei Toloa. Afeafe mai he 200 he taimi ni kei taki mai Sanitelu Tailulu. Toloa ena ʻoku ofi ʻaupito mai ki muʻa he taimi ni, nau afe mai he 150. Afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu, ʻosi falaka mai taimi ni ʻa Toloa ia. Falaka mai taimi ni ʻa Toloa ia Tukulolo. ʻOsi fika ua hake ki loto ko Sanitelu. Tolu atu ai pē ʻa Tailulu hono tuʻa, ʻApifoʻou ena vave ʻene tuli mai. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Toloa. Tulituli mai Sanitelu ke fika ua he taimi ni. Ka kuo ngali ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa, aʻu ki he tepi Toloa. Aʻu atu mo Sanitelu ʻo fika ua. Tailulu atu e fika tolu. Mita 400 ʻa e senior boys. ʻIo, ko e lele ia ko ia. Mālie ʻaupito ʻa e takiʻi mai he masiʻi ko ena ko Tukulolo mei Toloa, ʻa ʻene lele mai ko ia, lele mālie ʻaupito. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi, ko e lele mita 400 fakaʻosi eni. Pea tau hoko leva ki heʻetau foaki mētali. Pea mei ai leva ki he mita ʻe 100. ʻA ia ko e toe pē ongo lele ʻanai ko e mita 100, pea mo e fainolo lele fuka takai taha. Ko e hiti fakaʻosi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Paea Heimoana mei ʻEua. Ko Visesio Tolu mei Takuilau, ko Fīnau Paea mei Haʻapai, Melino Tafuna mei Liahona, Sione Fehoko mei Sanitelu, pea mo Manase mei Tupou Hai. Tau teuteu atu, hiti fakaʻosi, hiti hono fā, ʻa e senior boys, lele mita ʻe 400. Fakamanatu atu ai pē kau pule sipoti, ko ʻetau lane assignment ki ʻapongipongi, maʻu atu ia he 3 he efiafi ni, pea mei he loki ko eni ʻoku ngāue atu ai ʻa kinautolu ʻoku ngāue fakapepa pe ko e paperwork. Ko e ngaahi fakatonutonu. Hiti fakaʻosi. ʻIo, tuku atu e taimi ni. ʻA e hiti fakaʻosi he taimi ni ʻoku matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita 100 pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi tuʻa Sanitelu, Sione Fehoko ʻi Sanitelu, pehē foki Liahona ka Melino Tafuna. Tafuna ena mo Fehoko. Nau matamata tatau hake he taimi ni. ʻI tuʻa pē ia naua ko Tupou Hai ko Manase. ʻE foʻi tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. Ka ʻoku ʻilonga ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona ia, ʻa Melino Tafuna ia. Kiʻi fakalaka mai he taimi ni. Nau afe mai ko ē he 200, ʻosi fakalaka mai ʻa Melino Tafuna ia ʻo Liahona. Afe mai ko ē ke haʻu ki he 150 he taimi ni. Vave tulituli mai loto ʻa Takuilau ʻa Visesio. Ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻI muʻa ʻaupito ʻaupito ia Melino Tafuna ia ʻo Liahona ia. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni. Takuilau ena ʻoku fika ua mai ka kuo mavahe hake mei mita ʻe 30 nai. Aʻu ki he tepi taimi ni ʻa Melino mei Samuela, ʻi he ʻuluaki, ua atu ʻa ʻEua, tolu ʻa Takuilau. ʻI he lele ko ia Melino Tafuna, ko e lele ia Melino Tafuna mei Liahona, mavahe makehe pē ʻene lele, pea toe taimi lelei pē ʻene lele, pea toe vave ʻaupito. ʻAi ko e lava ia e mita ʻe 400, tau ʻunu he taimi ni, ko ʻetau foaki mētali he taimi ni. Pea tau toki hoko atu mei ai ki he mita 100, pea mo e fakaʻosi ko ia lele fuka takai taha mita 400. Fakamālō ia ai pē heni ʻetau kau sponsor. Fakamālō ia ai pē ʻetau kau sponsor heni. ʻAi ko e lau ko ʻetau kau sponsor maka. ʻA e foaki ʻo e ngaahi mētali. ʻI he taimi tatau pē, ko kinautolu ʻoku feʻauhi ke lele mita 100. Ko ʻetau kau sponsor maka. Ko Taiui, pehē ki he final. ʻO e lele fuka mita 400, fakakakato e Taiui, ʻo ne lava ʻetau foaki mētali, te tau hoko atu leva ki he lele mita ʻe 100. Kole atu, lava ke leva ʻa kinautolu ʻoku kau ki he foaki ʻo e maʻu mētali. Kae kehe ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻe tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he foaki mētali. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he foaki mētali. Pea tau toki hokohoko atu ai pē ai. Mālō. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi field events. Fakamālō lahi atu kia Nemaia, Hekehala, Hingano, pea kia Tēvita Fanuku, mo e kau ʻōfisa kotoa pē, ngaahi head officials, fakapapauʻi kuo lava lelei e ngaahi field events. Ngaahi field events. ʻOku ou tui ko e 3:30 kuo tau lava ikunaʻi, fakafetaʻi. 3:30 kuo tau lava ki ai. Pati. Take frame ʻe tō. Kātaki e kau maʻu mētali. Kātaki Salina, ʻi lalo hena. Kau maʻu mētali ke lava hifo leva ki loto ke fua he taimi ni. Naʻe ʻosi ui atu tuʻo 400 ʻanenai. Kole atu pē ki he kau puleako ke mateuteu pē ke foaki ange ʻetau ngaahi mētali. Kātaki kau pule sipoti. Tuku mai leva e kau ikuna naʻe ʻosi ui atu. Ko e konga mahuʻinga taha eni ʻetau feʻauhi, ko e foaki atu e mētali kiate koe. Kātaki e ngaahi kolisi. Toe pē miniti ʻe 1, pea ui atu leva ʻetau mētali he taimi ni. Kapau ʻikai ke lava mai e tokotaha feʻauhi, lava mai fakafofonga. Ka ko e lelei taha pē ke ke lava mai e tokotaha naʻe feʻauhi. Mou lava mai ki he sekelitali, ko Salina ko eni loto. Lava mai ki ai kau maʻu mētali, kātaki. Kātaki kātoa kau maʻu mētali, lava atu ki he sekelitali ki loto kia Salina. Kau ikuna ko ē ʻo e 1500, mo e ngaahi field events kātoa ko ē ʻi he Mōnite, ko moutolu. Kau ai mo e 3000, lele mita 3000 he pongipongi ni. Kātaki, tuku mai leva kae fakahoko ʻetau foaki mētali he taimi ni. Tokoni mai kau faiako, kau pule sipoti. Kau faiako, kau pule sipoti, kau sipoti. Ko e foʻi toko nima pē eni he taimi ni. ʻApifoʻou, Kolisi Tonga, Kolisi Kotupou, Kuini Sālote, Liahona, ʻoku ou tui mou kau kātoa he maʻu mētali. ʻEua, Haʻapai, Tonga High School eni ʻoku lava mai. Sunday School pē mo Lavengamālie ʻi he taimi ni. Kātaki kau sipoti, ko e konga mahuʻinga taha eni ko e foaki hoʻomou mētali. Kātaki fakavavevave mai ʻa Foʻou. ʻEua, Liahona, Kolisi Tonga, Tailulu. Taimi tatau atu pē fakamālō ki heʻetau kau sponsor, ki he Tonga Health, Kolisi Tonga, Tupou High School, Takuilau, Tailulu, Liahona, Kolisi ko Tupou, Kuini Sālote, Fakamālō atu kau ʻōfisa. Ko e tui pē ko e taha fakaʻosi pē ena he ʻaho ni. Ngaahi foʻi field events ko ena ʻoku lolotonga lele ko ena, ke tau fakaʻosi pē ia. Ke tau maʻu pē ʻetau taimi. Toe ʻetau foʻi field track event ʻe ua. Toe ʻetau mita ʻe 100, pea mo e fainolo ʻo e lele fuka. Kātaki Toloa, Kolisi ko Tupou, Kuini Sālote, ki he meʻa ʻo mētali ʻi loto ni. Test, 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 test. Mālō. Mālō. Kau maʻu mētali. Kolisi ko Tupou. Haʻapai. Tau hoko atu pē mo ʻetau foʻi sipi tau ki he ʻapiako ko Olive, pea mo e middle school ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana. Haʻapai, fakafofonga Haʻapai, ngāue mai, mo ʻEua. Sai. Sai. PCC, mou kiʻi talitali ai, ē. ʻE fai ʻetau foaki mētali. Tuku kehe kapau te mou kiʻi lele longolongo ai, fakalongolongo, kae foki mai ʻetau meʻa ki heni PCC, ē. Mālō. Tau kamata leva ʻetau foaki mētali. Kole atu ke tau kamata ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he ʻaho Mōnite. ʻOku ou kole atu ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Lord Vaea, ke ne foaki ange muʻa ʻa e fuofua mētali ʻo e grade ʻe 5 ki muʻa. Te tau kamata ʻaki ʻa e lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau fefine iiki. Kole atu pē ki he kau ikuna, mou lava mai pē ki ʻolunga ni, maʻu hoʻomou mētali, foki atu, tuʻu he puha punou. Ko e ʻuluaki mētali te tau foaki ʻi he hoʻatā ni, ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lisi Sonia Falesiu mei he Lavengamālie Christian College, ko e miniti ʻe 5, sekoni 57.74. 1,500 meters sprint, junior girls. First with the gold medals, Lisi Sonia Falesiu of Lavengamālie Christian College. A time of 5 minutes, 57.74 seconds. Ko e ua mo e mētali siliva, Fīnau Fisitalia Makaafi mei he Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, miniti ʻe 6, sekoni 01.16. Second place with the silver medals, Fīnau Fisitalia Makaafi of Haʻapai Secondary Schools of a time of 6 minutes, 01.16 seconds. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Talanoa Vaka mei he Ako Māʻolunga Tupou, ko e miniti ʻe 6, sekoni 01.80. Third, with the bronze medal, Talanoa Vaka of Tupou High School, a time of 6 minutes, 01.80 seconds. Teuteu mai ʻa e junior boys. Kātaki pasipasi atu e kau ikuna, lele mita ʻe 1500 ʻa e junior girls. Mālō punou. Lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau tangata iiki, ʻo e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Pita Taufa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e taimi, ko e miniti ʻe 4, sekoni 58.91. Junior boys, 1,500 meters sprint. First place in the gold medals, Pita Taufa of ʻApifoʻou College. Ko e ua mo e mētali siliva, Fetuʻufuka Lolesio Teu, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, miniti ʻe 5, sekoni 07.37. Second place with the silver medals, Fetuʻufuka Lolesio Teu of Haʻapai Secondary Schools. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOfa ʻOkusitino Paea Feʻao mei he Ngaahi Ako ai pē ʻa Haʻapai, ko e miniti ʻe 5, sekoni 08.00. Third, with the bronze medal, ʻOfa ʻOkusitino Paea Feʻao of Haʻapai Secondary Schools. Pasipasi atu kau ikuna, junior boys, mita ʻe 1500. Mālō punou. Mita ʻe 1500, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tema Tonga, Ako Māʻolunga Liahona, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 44.17. Intermediate girls, 1,500 meters sprint, first place with the gold medal, Tema Tonga of Liahona High School. Second, ko e fika ua pea mo e mētali siliva, Maleini Taula, Kolisi ʻApifoʻou, sekoni ʻe 5, miniti ʻe 5, sekoni ʻe 47.15. Second place with the silver medals, Maleini Taula of ʻApifoʻou College. Ko e tolu mo e mētali polonise, Meleloni, ʻEua Secondary Schools. Ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 59.89. Third place with the bronze medal, Meleloni of ʻEua Secondary Schools. Pasipasi atu kau ikuna, mālō Puno. Tau hoko atu, mita ʻe 1500, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Ieni Tama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou. Miniti ʻe 5, sekoni ʻe 31.50. First place, Open Girls, 1,500 meters sprint, Ieni Tama ʻAtoa of ʻApifoʻou College. Ko e ua mo e mētali siliva, Vinola Tahi, ʻEua Secondary Schools. Ko e tolu mo e mētali polonise, Susana Tuipulotu, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Vinola Tahi of ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, Susana Tuipulotu, Lavengamālie Christian College. Mālō Puno. Te tau hoko atu ki he Senior Girls pe ko e fānau fefine lalahi, lele mita ʻe 1500. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siuti Taufa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e taimi ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 52.88. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Soakai, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e mētali polonise, Uikelotu Mateialona, Kolisi Tailulu. Senior Girls, 1,500 meters sprint. First with the gold medal, Siuti Taufa of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Malia Soakai of Takuilau College. And third with the bronze medal, Uikelotu Mateialona of Tailulu College. Mālō Puno. Fakamālō atu Lord Vaea ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻo foaki ʻa e ngaahi ʻuluaki mētali ʻe nima ko ia. Kole atu ki he kau puleako, kātaki ke tau hoko atu ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Te tau hoko atu leva ki he lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moʻunga he Lotu mo e ʻOfa Leao Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 45.09. Ko e ua, Lātū Latavao, Kolisi Ako Māʻolunga Liahona, pea mo e mētali siliva kātaki. Ko e tolu, mo e mētali polonise, Sione Hafoka, Kolisi Takuilau. Intermediate boys, 1,500 meters sprint. First with the gold medals, Moʻunga he Lotu mo e ʻOfa Leao of Tonga College. Second with the silver medals, Lātū Latavao of Liahona High School. And third with the bronze medal, Sione La Hafoka of Takuilau College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 1,500 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou, ko e taimi, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 36.36. Ko e ua mo e mētali siliva, Paea Heimoana, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu mo e mētali polonise, Samiuela Masi, Kolisi Tonga. Senior boys, 1,500 meters sprint. First with the gold medals, Maleselo Fukofuka of Tupou College. Second with the silver medal, Paea Heimoana of ʻEua Secondary School. And third with the bronze medal, Samiuela Masi of Tonga College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Charles Polo, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 11.33. Ko e ua mo e mētali siliva, Filipe Sonasi ʻo e Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Tautapu ʻAtaʻata, Kolisi ʻApifoʻou. Open boys, shot put. First with the gold medal, Charles Polo of Tupou College. Second with the silver medals, Filipe Sonasi, again of Tupou College. And third with the bronze medal, Tautapu ʻAtaʻata of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻUluaki pea mo e mētali koula, Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 10.78. Ko e ua mo e mētali siliva, Hua Fonua, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAnau Pani ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Intermediate girls shot put. First with the gold medals, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Hua Fonua of Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻAnau Pani of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Alexandra Pomana, Tonga Side School, ko e mita ʻe 10.80. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Lata Saafi, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Selemana Fāinga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Midget girls shot put. First with the gold medals, Alexandra Pomana of Tonga Side School. Second with the silver medal, Lata Saafi, Lavengamālie Christian College. And third with the bronze medal, Selemana Fāinga of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Tevita Kilioni, ngaahi ako ʻa ʻEua, ko e mita ʻe 6.13. Ko e ua mo e mētali siliva, fehikitaki ʻUnga, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Petelo Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Open Boys Long Jump, first with the gold medals, Tevita Kilioni of ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medal, Fehikitaki ʻUnga of Tupou High School, and third with the bronze medal, Petelo Naniseni of Moʻunga ʻŌlive College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tali Fatafehi, Ako School Hihifo. Midget Boys Long Jump. First with the gold medals, Tali Fatafehi of Liahona High School. Second with the silver medals, Takilesi Nau of Tupou College. And third with the bronze medal, Songeloa Tautuaʻa, Government Middle School Hihifo. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalolaine Loni, ʻo e ngaahi ako ʻa Haʻapai, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.56. Ko e ua mo e mētali siliva, Florence Hakalo, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Mele Kei mei he Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Long Jump. First with the gold medals, Kalolaine Loni of Haʻapai Secondary School. Second with the silver medal, Florence Hakalo, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Mele Kei, again of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Seletute Tāvō, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.16. Ko e ua mētali siliva, Manusiu Vea, Kolisi Ako Māʻolunga ʻa Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Penina Telefoni ʻo e Kolisi Tailulu. Junior Girls Long Jump. First with the gold medals, Seletute Tāvō of Liahona High School. Second with the silver medal, Manusiu Vea, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, Penina Telefoni of Tailulu College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiʻo Star Uasilaʻa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.70. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Metsui Folau, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Vaioleti Lātū ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior Boys High Jump. First with the gold medals, Tiʻo Star Uasilaʻa of Liahona High School. Second with the silver medal, Mesui Folau of Tupou College. And third with the bronze medal, Vaioleti Lātū, again of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, Government Middle Schools Hahake, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.29. Ko e ua mo e mētali siliva, Siutiti Fonua, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sulia Fanguna, ʻEua Secondary Schools. Midget Girls High Jump. First with the gold medals, Langakali Peni, Government Middle Schools Hahake. Second with the silver medal, Siutiti Fonua, Queen Sālote College, and third with the bronze medal, Sulia Fanguna of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e puna ʻakau ʻa e fānau tangata iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Samuela Pā Mailau, Kolisi Lavengamālie, ko e māʻolunga, ko e mita ʻe 2.90. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese Manuofetoa, Kolisi. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Fatai Havealeta, Tonga Side School, ko e mamaʻo ko e mita 10.24. Ko e ua mētali polonise, Chai Rui Chen, Ako Māʻolunga Tupou. Senior Girls, 3000 meter sprint. First with the gold medal, Siuki Taufa, ʻApi Foʻou College. Second with the silver medals, Nanasi Tongamana of Takuilau College. And third with the bronze medal, Chai Rui Chen of Tupou High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000, fānau tangata lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 20.99. Ko e ua mo e mētali siliva, Paea Heimoana, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu pea mo e polonise, David Kite Sauaki, Ako Māʻolunga Liahona. Senior Boys, 3000 meter sprint. First with the gold medals, Maleselo Fukofuka of Tupou College. Second with the silver medal, Paea Heimoana, ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, David Kite Sauaki of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ian Tama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 13, sekoni 02.96. Ko e ua mo e mētali koula, Tilesa Tamale, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Vinola Tahi, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Open Girls, 3000 meter sprint. First with the gold medals, Ian Tama ʻAtoa, ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Tilesa Tamale of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Vinola Tahi of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fotofili Mahe, Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 38.69. Ko e ua mo e mētali siliva, Daniel Koka, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, George Paongo, Ako Māʻolunga Liahona. Open Boys, 300 meter sprint. First with the gold medals, Fotofili Mahe of Tonga College. Second with the silver medal, Daniel Koka of Liahona High School. And third with the bronze medal, George Paongo of Liahona High School. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ki he ngaahi timi fakafonua. Ko e tolosika ʻa e fānau fefine, National Women Javelin. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Anne Marie Tuʻaefe ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Salina Feʻao, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAna Lauteau, Kolisi ʻApifoʻou. National Women Javelin. First with the gold medals, Anne Marie Tuaefe, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Salina Feʻao, ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, Ana Lauteau, again of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e National Women. Ko e tokotaha pē, ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko Makelesi Fangapou ʻo e kalapu Lavengamālie. National Women Long Jump. First with the gold medal, Makelesi Fangapou of Lavengamālie Club, a distance of 4.18 meter. Mālō. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he ʻaho ni, ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e timi fakafonua, fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Taufeʻulungaki, mei he Tonga National Team, timi fakafonua ʻa Tonga, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 34.97. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, fetuʻutaki he lotu mo Vunipola, Kolisi Tonga. National Men, 1,500 meters. First with the gold medals, Sione Taufeʻulungaki of Tupou College, and second with the silver medals, fetuʻutaki he lotu mo Vunipola of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lava ia ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali, ʻa e ngaahi feʻauhi kuo lava ʻi he ʻaho ʻe ua ko eni. Fakamālō atu ki he ʻEiki Fakalangilangi, Lord Vaea, pehē ki he kau puleako, mo e kau talēkita, ʻi hoʻomou lava fakakakato ʻa e ngaahi polokalama ko ia. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki heʻetau lele mita ʻe 100. Kātaki, kau ʻōfisiale, mou lava mai leva ki loto, tau fakakakato, tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Fakakakato ʻa e lele mita ʻe 100, ko ʻene lava ko ia, ʻe final leva ʻa e lele fuka takai taha, pe ko e lele fuka mita ʻe 400, ʻe te tau final he ʻaho ni, pea ko e lava ia ʻetau feʻauhi. Kātaki pē kau ʻōfisiale, kau pule sipoti. Taliui leva he taimi ni ʻa e ngaahi timi lele fuka, kātaki e paperwork. Kapau kuo maʻu mai e lisi e ngaahi timi lele fuka, 4 by 400 meters relay, te nau final he ʻaho ni, kātaki ʻo fakaaʻu mai. Ko e kole atu eni ki he Junior Girls, fānau fefine iiki, discus throw. Tolo tisikasi, ʻa e Junior Girls. Mou lava hake leva ki loto malaʻe ke fakakakato ʻa e feʻauhi ko ia. Mālō ʻaupito Taisia. Kei maʻu ivi hono ui e fuʻu mētali ko ia. Tuʻu ia he taimi ni ia, ko ʻetau teuteu atu ʻetau tōlia ki heʻetau lele mita ʻe 100, ʻa ia ko ʻetau ngaahi lele sivi fakaʻosi ia, pe ko e preliminary, pe ko e heat, ko hono ngaahi fakalea ko ia ʻi heʻetau lele ko ē ʻe hoko atu ki ai he taimi ni. Ka ko e lele vave ʻaupito eni. Lele vave taha eni. ʻA ia ko e lele mita ʻe 100 ia. Te tau kau fakataha atu ai he faingamālie ko eni. Kei fakaaʻuaʻu atu ai pē fakamālōʻia ʻetau kau sponsors ʻi heʻetau feʻauhi. Fakamālō lahi ʻaupito foki heni ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ki he faifatongia mei ai, kia Ella Scott, pea pehē foki kia ʻAnau Taufa, pea mo e kau ngāue mei ai. Pehē kia Mapa Taumālolo, mo e kau ngāue ko ia mei heʻetau ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Mālō e poupou mai mei hena. ʻE fakamālō lahi ʻaupito ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa e MIA, fakamālō lahi eni ki he CEO, kia Toketā Fotu Fisiʻiahi, pea mo e poupou mai, mo e kau ngāue ko eni, mo e Potungāue ʻa e MIA. Pehē foki heni e ʻEiki Minisitā eni ʻo e MIA, Nōpele Vaea, ʻoku ne fakalangilangi pē heni mei Teufaiva ki heʻetau sipoti. Pea toki kakato atu mo ʻetau ngaahi foaki mētali. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou mai kuo tau kau fakataha atu ai. Ka te fakamālō ai pē heni mo e poupou meia Semisi Sika, pea mo e Five Star Finance mei Havelu. Fakamālō atu kia ʻElisiva mo e Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Finance mo e Fakatoumafi Cover Trade ʻi Veitongo pea mo Mataika mei Vavaʻu. Mālō ʻaupito Lotu Palanite mei he ʻōfisi ko ia ʻo e māʻolunga taha mei ʻAmelika Lahi, tō atu. ʻŌfisi ia ʻo e tala māʻolunga taha ʻoku ʻi ʻAmelika. Mālō Lotu, mo e kāinga mei Siatolo. Ko ia, mālō e ʻofa, mo e poupou mai. Fakamālō kia Neilofi, pea mo e Miliona Finance, mo e Miliona Cover ʻo Leimātuʻa Vavaʻu, mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō heni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Mālō e poupou mai. Fakamālō atu ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī, ʻi he poupou mai, ngaahi naunau fakalanga, langa ho fale, ʻoku toe ʻota mai haʻo meʻalele, ngāue lava lelei pē. Fakamālō atu kia Tēpola Lolohea, mo e kautaha ʻa e ʻAsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto, mālō e tokoni mai mo e poupou mai. Pea fakamālō atu ai pē foki kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola mei loto Nukuʻalofa, Halatau Faʻahau, Siʻi Kaeola Supermarket, ʻe kiʻi ʻeveʻeva maʻu pē ki ai ʻo fakakakato ki ai hoʻo ngaahi fakatau. Mei he kiki ki he ngaahi koloa meʻatokoni, ki he ngaahi koloa vala, ki he ngaahi koloa kehekehe pē. Fakakakato ia mei he Siʻi Kaeola ʻi he Halatau Faʻahau ʻi loto Nukuʻalofa. Fakamālō atu ko ʻetau kau sponsor ia. Mālō e poupou, pea mo e tokoni mai ʻi heʻetau fakamafola, tatau pē ʻi he lea, pea mo e ʻata. Ko e lea pea mo e ʻata, ʻetau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo ʻetau fakamafola. Mālō ʻaupito ʻa e poupou. Ko e taimi tatau pē, toe ʻoatu pea mo e fakamālō ʻi he Luna ʻEva, fakamālō eni ki he Luna ʻEva. ʻIo, ʻa e Luna ʻEva Enterprises, ʻa e Luna ʻEva ko eni Enterprises, ʻi heni pē, ʻi heni ʻi Teufaiva heni, ʻe Toumuʻa heni. ʻOku ʻi ai e Luna ʻEva Enterprises ai, ʻe foki ki he Luna ʻEva mei Malapo, Quarry, mei Malapo, ʻe ngaahi fai fatongia ko ia, mālō, fakamālō atu kia Luna ʻEva, pea mo e Luna ʻEva, ʻe mālō e poupou mai ʻi heʻetau fakamafola, kia Luna pea mo ʻEva. ʻI he fakamafola, mālō e poupou mai, ʻe fakamafola ko ia ʻetau sipoti, mālō muʻa e poupou mai. Ka ko ʻetau mita 100 eni kuo ʻosi fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. Teuteu mai ke tau kamata mai. Ko e hiti ko ʻetau fānau mītiseti, fefine. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā ai. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā ʻetau fānau fefine mītiseti. Ka ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai ko eni he taimi ni. Hiti ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai ko ē he taimi ni. Ke tau kau fakataha atu ai ʻi heni. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki heni, ʻasi ko heni. Ko e lele ai ko Tiulipe, mei he ako lotoloto. ʻA ia ko e ako lotoloto eni ʻa Hahake. ʻIo, leini ʻuluaki ia. Ko Siasimi mei Lavengamālie, ko Simina Lupeituʻu mei he Tonga Side School, ko Seini Fakaʻosi mei he ʻEua, ko Keilina mei Liahona, ʻAlilia Salt mei Māmaloa, ko Lilio Fīnau mei Takuilau, pea mo ʻOfa Moʻui, ʻe lotu mei Vahekolo. ʻA ia ko ʻetau fānau ia ki he hiti ʻuluaki. Ko eni ʻoku nau tuʻu mai ki honau ngaahi maaka he taimi tatau pē, ʻoku fakaʻapaʻapa pea mo e kau lele fuka ia ʻa e takaitaha. Ko ʻene ʻosi pē eni ʻoku tau hoko atu ai pē ki he lele fuka takaitaha. Pea ko ʻene kakato ia ʻa e ʻaho ni ia. Ka ko e lele ko eni, pau pē ke lele kātoa e ngaahi kuleiti. Lele pea ko e ngaahi hiti ai ʻe fiha, ki he ngaahi kuleiti takitaha. Tatau pē fefine mo tangata ke tau fakaaʻuaʻu ia. Pea tau toki fakakakato leva ʻa e lele fuka takaitaha e fainolo ko ia ʻi he efiafi ni ia. ʻUnuʻunu ko eni ʻoku tau kiʻi tōmui leka pē. Mahalo pē ʻoku tau kiʻi tōmui ʻaki pē ha hafe houa ʻe taha mei heni. Mahalo pē ko e efiafi ni, te tau ngata pē ki he hafe nima he efiafi ni. Ka ʻoku ngali fakafuofua. Ngalingali te tau ʻi he hafe nima pē. ʻAi ke, ka ko e tuʻu ia he taimi ni ia. ʻOua ʻe tukuange fānau ako, ʻoku tau kei teu faiva kātoa pē. ʻE toki tuʻutuʻuni atu e puleako ki he fānau ako, ʻe tau toki tuku. Kei taliui mai pē ʻetau fānau fefine, teuteu ke nau hoko atu. Open girls high jump. Final call. Kae tuʻu ko e taimi ni ʻa ʻetau fānau fefine mikiseti. Ko e ʻuluaki hiti eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni. ʻIo, kei taki mai he taimi ni ko Liahona. Ko Liahona ko ʻEua. Ko Liahona ko ʻEua ko Vaheloto he taimi ni. ʻI he aʻu atu ko ē he taimi ni ki he tepi. Ka ʻoku ʻi loto pē pea mo Vahehake. Kiʻi fihi atu e foʻi lele ko ia ʻa Liahona. Ko Vahekolo mo Vahehake. ʻI he ʻuluaki 23. Fakate meʻalele, Lā 27215. Lā 27215. Matapā ko eni ki Paki Sanitelu ʻoku ke tau ko ē ʻo poloka e matapā. Lā 27215. Lā 27215. Fihi ʻaupito e foʻi lele ko ia ia. Tamaiki fefine ko ia ʻi he hiti ʻuluaki ia. Ko Keilini ia mei Liahona, ko Tiulipe mei Akolotoloto, Hahake pea mo ʻOfa Moʻui ʻi he Vahekolo. Tau teuteu atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua he hiti ʻe fā. Lele mai heni ʻa Tilaila ko e Tuiʻone, pe ko Tuiʻonetoa, pe ko e toe fakakakato atu. Ka ko Tilaila, mei ʻEua ia. Liu Moli mei ʻApifoʻou, ko Melaia Ului, Melaia Ului mei Tailulu, ko Lusi Liu mei Ako Lotoloto Uēsiliana, ʻAunofo ʻAkauʻola, Kavengamālie, Melelola Fīnau mei Vahekolo, ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive, pea mo Siutiti mei Kuini Sālote. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni, ʻoku nau kei matamata tatau mai pē, ʻosi vave ʻaupito ʻasi ʻa ʻEua ia he leini ko ia ʻi loto ʻaupito. ʻEua ena ia ko Tilaila ena mei ʻEua. ʻOma ʻaupito pea mo Moʻunga ʻŌlive pea mo Kuini Sālote. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he mita 10. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive. ʻUluaki ʻa Moʻunga ʻŌlive. ʻI he foʻi lele ko ia, ua hake ʻa ʻEua, pea toki tolu atu ʻa Kuini Sālote. Lele mālie ia e kiʻi finemui ko ia mei Moʻunga ʻŌlive, ko Kasilita ia. Pea tau Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. ʻE ikunaʻi e foʻi hiti ko ia. Hoko atu ki he hiti hono tolu, ko ʻIlisapesi Lātū, Ako Lotoloto, ko Hihifo ia. Ko Langa Kalipeni, Ako Lotoloto, ko Hahake ia. Ko Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻi ai ʻa Selafimi Tuʻakalau, ko Stephanie Poutele mei Takuilau, Kalolaine mei Liahona, Sisilia Lātū mei Māmaloa, ko Nesio Tupou mei Ako Lotoloto Uēsiliana, pea mo Loloahi mei Kuini Sālote. Ko e lele ko eni ko e lele mālie. Ko e finemui star ena ʻa Hahake ena ko Langa Kalipeni. Kau he lele mai ko eni. ʻAi ko e lau ko tatau toki sio pē heʻenau tuku mai ko eni. ʻOsi tuʻu honau ngaahi maaka, ko e leini ono ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Māmaloa. Pulia Māmaloa mei he hiti ko eni. Ka ko e toenga pē naʻa nau kei ʻi ai pē. Tuku mai. Matamata tatau mai pē ʻenau lele mai taimi ni, ʻosi ʻasi mai ko ena, ko Hahake ena ia. Ko e Langa Kalipeni ena ia, kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻA Langa Kalipeni, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. Nau ʻalu atu nautolu ki he tepi he taimi ni, ʻuluaki ai pē Hahake, ko hoko atu ʻa e Ako Lotoloto ʻi loto, Moʻunga ʻŌlive, ʻa ia ko Moʻunga ʻŌlive, pea Kuini Sālote. Ko ia, foʻi hiti hono tolu ia, hiti ʻa Langa Kalipeni ʻo Hahake. ʻOsi ʻi ai e mētali e finemui ko eni. ʻI he ngaahi foaki mētali ko eni naʻa tau toki sītuʻa mei ai. Foʻi koula ia ʻe taha ia ʻa Hahake ia. Kae kehe ko eni ʻoku toe lele he teau ko eni. Tānaki atu pē ki ai Hahake. Mālie. Hoko atu ko e hiti fakaʻosi ko eni, lele mai ai ʻa Desire Filimone mei Tupou High, ko Anna Ramsey mei Sai Sukulu, Eva Paongo mei Tailulu, ko Andy Mafi mei Kuini Sālote, Jessica Vainikolo mei Liahona, Anna Fua mei Māmaloa, ko Fuilupe mei Takuilau mo Sulieti Sitapa mei Ako Lotoloto. Ako Lotoloto Hihifo. Sulieti Sitapa. Hangē tau ko e leini fā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. ʻA ia ko Kuini Sālote. Nau tuku mai he taimi ni ʻenau lele. ʻOsi muʻomuʻa mai ʻa Tonga High, Side School ʻi he tafaʻaki ko ē ki loto. Side School ena ko Liahona. Side School mo Liahona pea mo Tailulu. Nau tuku atu he taimi ni ki he mita ʻe 30, 20, 10. Nau aʻu ki he tepi, Liahona, Side School, Tailulu. Foʻi hiti ko ia ʻa Jessica Vainikolo ʻo Liahona ia, lele mālie ʻaupito ia, mālie. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine. Fānau fefine junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Long jump, intermediate girls. Fānau fefine junior, ko e hiti ai ʻe nima. Hiti ʻe nima, hiti ʻuluaki eni ko Pelenaise Lātū, mei, ʻa ia ko Pelenaise Lātū, Lotana Kiu, ko Sofiana Moala, Lusiane Naufahu, ko Jennifer ʻAinuʻu, Lealofi Tongolo pea mo Maliana Maʻafu. Ko eni nau tuku mai taimi ni, aʻu mai ki he vaeua taimi ni. Kei falaka mai taimi ni ko e ako lotoloto ia, aʻu atu ki he tepi he taimi ni ko ako lotoloto ko ʻEua. Ako lotoloto ko ʻEua, ʻEua ia. Ako lotoloto ia ko Lealofi Tongotea. Ko e event eni, ko e hiti eni ʻa Lealofi Tongotea. Tau ʻunu leva ki he hiti hono ua. ʻI ai ʻa Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻOlive. Ko ʻIlaise mei ako lotoloto Hahake. ʻOku ʻi ai ʻa Silia ʻIveti Nau Haʻapai, Paea Potoʻi ko Kuini Sālote. ʻOlinei Liutai Liahona, ko Sesilia Maama mei Tupou High, ko Angel Naʻa mei ako lotoloto, toe Hahake pē mo ia. Ka ko ena ko ʻenau tuʻu he taimi ni ia, ʻoku vakai hifo ki he hingoa, ko e hingoa ena ʻOlinei, ʻOlinei Liutai ʻo Liahona ena, ena kiʻi toho mālie mo e toʻa, mo e Haʻapai, ē? Kae kehe. Te tau toki vakai pē ki ai. He lele mai ko eni, lele mālie ʻaupito ia, ka ko e hiti ia hono ua. ʻA e fānau fefine junior. Tuku mai taimi ni ʻenau lele, nau matamata tatau mai pē ʻosi kamata ke ʻilonga mai taimi ni ʻa Liahona ia. Liahona pea mo Haʻapai. Liahona Haʻapai, ka kuo mavahe mai taimi ni ʻa Liahona ia ki muʻa. Nau ofi atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi ʻe mita 10. ʻOsi aʻu atu ki he tepi taimi ni Liahona, Haʻapai, pea mo Tupou High ʻe toki hoko atu ai. Junior girls. ʻO ia hangē ko ʻenau lave, ko e Finemui Star ena ʻa Liahona he junior, ko ʻOlinei Liutai. Ko ʻOlinei, ko e hingoa. Hiti hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Funga Hina mei Saʻantelū, ko ʻAna Malia mei Tonga High, ʻOketi ʻAisake mei Liahona, Siutiti Uasilaʻa mei he ako lotoloto Uēsiliana, ko Lingi Pele mei he ʻEua, Mele Fīnau mei Saʻantelū mo Mele ʻUtuvai mei Haʻapai. Ko ia te tau hoko atu ki ai, ʻoku ʻi ai pē ngaahi leini hena ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Hangē ko e leini fā mo e nima, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ha taha ai. ʻE, ko Liahona ia mo Lotoloto. Tuku mai. Haʻu he taimi ni ʻosi mavahe ʻaupito mai Tonga High he taimi ni ki muʻa. Mahino ʻaupito pē ʻAna Malia. ʻAna Malia ka ko ena ko ʻEua nai kuo ʻosi tomo hake he tafaʻaki. Nau aʻu atu ko ē ki he mita 10 aʻu ki he tepi ʻEua, Tonga High, pea mo Saʻantelū. Vave ʻaupito foki e ngaahi lele ia ko eni ʻoku kamosi mai pē ia. ʻOku tau ʻi loto mei nautolu he sekoni 15, kuo nau aʻu nautolu ki he tepi. Hoko atu ki he hiti hono fā, ʻoku lele mei ai ʻa Uaniva mei he X, Vai Talanoa mei ako lotoloto, Vahe Hihifo, ē? Ko Vahekolo, ko Matealo, ko Mele Tiola. Lavengamālie ko Katalina Mahe. ʻO vahekolo ai pē ua, hono ua ko Mele Kaufoʻou. Moʻunga ʻŌlive ko Sela Fakavelo, ko Fune Mataele mei he Mamaloa pea mo Vailea Lolohea mei he Tonga Side School. Kau lele mai ʻa heni. Ko honau ngaahi poloka, sitātā he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Maʻu ʻaupito honau ngaahi leini, maʻopoʻopo mai foʻi lele ko eni. Nau tuku mai he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai. ʻIlonga mai e lele mai ʻasi tuʻa Tonga Side School. Ka ko Hihifo ena he leini loto ʻaupito. Hihifo, vahe loto, pea mo Side School eni ʻoku nau fetaʻotaʻomi mālie. Hihifo ena ʻi muʻa. Nau aʻu ki he tepi taimi ni. ʻI ai ʻa e fihi he lele ko eni, mālie ʻaupito. Side School, vahekolo, pea mo vahe Hihifo. Lele ko ena ko eni. Mālie ʻaupito anga ʻenau tuku mai e foʻi lele vave ko ia. ʻIa Vailea Lolohea mei Side School, ko Matea Lona mei he vahekolo, kae pehē foki kia Vai Talanoa mei Ako Lotoloto Hahake. Tau heat fakaʻosi ena ʻo e fānau fefine junior. Lele mai ʻa Luisa Vuki mei Side School, ko Veilose Taʻanga mei Tonga High, Manusiu Vea mei Liahona, Lusia Mahe mei Lavengamālie, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, ko Tolinita mei ʻApifoʻou, pea mo Susana Kaufusi mei Tailulu. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau matamata tatau mai pea aʻu mai kuo ʻosi tomo mai taimi ni ʻa Liahona. Liahona ena mo Tailulu he taimi ni. Liahona mo Tailulu he ʻuluaki mo e ua. Nau fetaʻotaʻomi ki he tepi. Liahona mo Tailulu, aʻu ki he tepi, Liahona Tailulu. Mālie, fetaʻotaʻomi mālie mai ʻa e fakafofonga ko ia. Ko ʻUngatea Foliaki ia, ē? Pea mo Manusiu Vea, ʻo Liahona. Naʻe ikuna atu e foʻi hiti ko ia. ʻEtau kau fakataha atu ai he houa ni. Tau ʻuna atu ai pē he taimi ni ki he intermediate fānau fefine. Intermediate ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu ai. ʻA e intermediate fefine. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni te tau lele ai. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAvea mei Lavengamālie, ko ʻAna Pekipaki mei Santelū, Lavinia mei he X, ko Petilisa Lātū mei Tailulu, ko Vasaliva Feleti mei Tonga High, Sesalina ʻAloua mei ʻApifoʻou, Tiueti Lauhingoa mei Liahona mo Manatu mei Kuini Sālote. Ko e lele ia ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ko e hiti ʻuluaki ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Tuku mai he taimi ni nau kei matamata tatau, ʻilonga mai ʻasi mai Liahona ʻi he tafaʻaki ko eni mo Kuini Sālote. Kuini Sālote mo Liahona. Tonga High ena ʻi loto kuo manga hake mo ia. Ka kuo nau fetaʻotaʻomi mai ko ia, aʻu mai ki he mita 20. Nau ofi atu he taimi ni ki he tepi. Aʻu atu Kuini Sālote, Tonga High, Liahona. Tolu ko ia. Nau fetaʻotaʻomi mālie ʻaupito pē. ʻIkai ke nau fuʻu mavahevahe fēfē. Manatu mei Kuini Sālote, ko Vasaliva mei Tonga High pea mo Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Hoko atu ki he hiti hono ua, ʻAlisi Tupou mei Lavengamālie, Mele Kepu mei ʻEua, ko Crystal mei ʻApifoʻou, Crystal Sime mei ʻApifoʻou, ko Ruth Kalmet ʻi Kuini Sālote, Lusia Loni mei Haʻapai, Crystal Fotu mei Liahona, pea mo Nigeria Lātū mei Tupou High. Ko e hiti ia ko eni ʻoku tau hoko atu tautolu ki ai he taimi ni. Mālie ʻaupito e anga ʻo e fetaʻotaʻomi mo e fetohotohoʻi mālie e kau lele ko eni. Ka ko e hiti hono ua ʻo e hiti ʻe tolu. ʻA e national men, ko e timi pē taha, ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, 4x400 meters relay. Kātaki ngaahi timi naʻe ui atu. Ko e kau finalist ki he lelepuka mita 400. Mou taliui leva ʻi he taimi ni. Teuteu ai pē ki he hiti hono ua, ʻo e hiti hono tolu, ʻa e fānau fefine lotoloto. Intermediate girls. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, ko e toko kei taki mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. Lia, ʻosi mai, ʻasi mai he taimi ni Haʻapai. Haʻapai ena ia, pea mo Takuilau he ʻuluaki ua he taimi ni, nau ofi mai ki he tepi he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Haʻapai, Takuilau, ʻApifoʻou. Ko e Lusia Loni ena ʻo Haʻapai. Ko e fakapapauʻi pē ʻe Lusia, koeʻuhi ko e ngaahi lele nounou. ʻE toki lele ʻoma ʻaupito ai. Ko Finemui foki ʻoku veʻe ʻoma. ʻA Lusia Loni ko e star ia mei Haʻapai ia. Foʻi hiti ʻaʻana ena. Hiti hono tolu eni te tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa Tapaita Sātini ʻo Tonga High, ko Mele Falekaono Takuilau, Meliame Pangai ʻo Liahona, ko ʻAnau Lopeti ʻo ʻEua, Ulase mei Haʻapai, ko Tanoʻa Taani mei Tailulu, pea mo ʻApikale Paea mei Sā ʻAnitelū. Lele mai ko eni ko e star eni ʻa Tonga High eni ʻa Tapaita Sātini. Kau ia he kau finemui veʻe ʻoma ʻaupito ʻi he kalasi ko eni intermediate ʻa Tonga High. Kole atu ki he Kolisi ʻApifoʻou, ko tautolu te tau hiko veve grandstand pea mo loto malaʻe ʻi he ʻaho ni. Mālō. Nau fokotuʻutuʻu e taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Hiti fakaʻosi, intermediate girls, lele mita ʻe 100. Ko tuka nau, ʻoku ʻi ai e kiʻi false start mai. Ka tā naʻe puna mai e ongo fakafofonga mei ʻEua mo Haʻapai. Naʻe tuʻu fakataha foki ʻa ʻEua mo Haʻapai. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAna Lopeti mo Vulase ai. Pea ko naua ena naʻa nau ʻuluaki manga mai ki muʻa. Toe fakafoki atu ai ke nau toe kamata foʻou mai. Tuku mai, ka kuo toe fakafoki. ʻIate au ko Liahona eni ia. Naʻe kiʻi kamata mai ko ia, kuo fakataʻeʻaongaʻi ia pea Liahona ia. Ko ʻene langa tuʻo ua ē, ko Liahona naʻe ʻuluaki langa ʻanenai, ē. Ko ia, kuo fakataʻeʻaongaʻi ʻa Liahona ia, ʻa Meliame Pangai. ʻE hoko atu leva eni ʻa e ʻiveni ia. Hoko atu ʻa e mita 100 fakaʻosi hiti ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Tuku mai he taimi ni, nau lele, nau kei matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi ʻa Tailulu ka ko Tonga High ena he leini ko ia ʻi loto. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Sātini ia. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, mita 30, mita 20, mita 10, aʻu ki he tepi, Tonga High, pea toki māhanga tolu atu he tolu, he ua ia Tailulu mo ʻEua pea mo Takuilau. Ka ko e foʻi fika ʻuluaki ena ʻikai pē ke toe ʻi ai hano toe fehuʻia ʻona Tapaita Sātini mei Tonga High, ʻene ikuna atu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau fānau fefine ʻoupeni eni, tau ʻi ai he taimi ni. ʻOupeni ko e hiti ʻe ua. ʻOupeni ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻa ʻOtolata Mafi ʻo Tupou High, Makelesi Vea Liahona, Kalolaine Loni Haʻapai, Feleʻunga ʻo ʻApifoʻou, pea mo Nanse Loni ʻo ʻEua, mo Florence Hakalo ʻo Queen Sālote. Ko ia, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau tala mai, ʻio ko Florence Hakalo ʻenau lele hena. Mālie. Ka ʻoku nau lele fakataha foki nautolu hena mo ʻOtolata Mafi, pea mo Kalolaine Loni, pea mo Makelesi Vea. Ka ʻoku mahino pē ʻenau lele ʻi he tuʻunga ko ia kuo nau ʻi ai. Hangē ko e lau ʻe toki vete pē mei heʻenau aʻu ki he tepi. Hiki fika ʻuluaki eni ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, ko e Open Girls. Ko e kau finemui ko eni ʻoku nau pāhia nautolu ʻi ha toutou lele ʻi malaʻe teu faiva. ʻOku nau anga ki ai, ʻoku nau loto lahi feʻunga pē nautolu ʻi he lele ko ha faʻahinga lele pē. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni ʻenau lele. ʻOto lata ʻena ʻi loto ko Florence Kalo ka pehē foki ki Haʻapai, ʻasi hake ai ʻa Loni mei Haʻapai. Ko Loni ena mei Haʻapai pea mo ʻOto Lata. Naʻa aʻu mai ko ē ki he 3 mita 10, aʻu ki he tepi taimi ni, ʻio, Haʻapai, Tupou High, toki Kuini Sālote atu. Ko ia ko Kalolaine Loni ia ko Haʻapai, ʻi ua atu ki ai ʻa ʻOto Lata Mafi ʻo Tupou High, toki tolu atu leva ʻa Florence Kalo ʻo Kuini Sālote. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ko eni ko e finemui ko ē mei Haʻapai. ʻA ia ko e kau star ia Haʻapai ia. Tuku mai ʻetau hiti hono ua eni, hiti fakaʻosi eni ʻa e Open, ʻa e fānau fefine. Lele mai ai ʻa Carmel mei Kuini Sālote, ko Lorraine Kaufusi mei Liahona, ʻAtelaite Taufoʻou mei ʻEua, ko Motilini Vea mei Tupou High, ʻAna Fisi mei Liahona, mo Maliana, ko e Man, pe uasi ko e Manu, mei Takuilau, ē? Ka ko Miliana mei Takuilau. ʻE, mālie. ʻI fakaʻosi mai ʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito. Open, tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Kei matamata ʻosi vave ʻasi ʻa Liahona pea mo Kuini Sālote. Liahona, Kuini Sālote naʻe lele ko ē loto ʻaupito. Ko Carmel, ʻoku ʻosi mavahe hake ki muʻa he taimi ni. Nau ofi mai ki he tepi, fakaofiofi mai mita 10, ʻuluaki Kuini Sālote. Ofi atu Takuilau mo Liahona ki he ua mo e tolu. Lele mālie ʻaupito e foʻi hiti ko ia, hiti ʻa Carmel ʻo Kuini Sālote ia. Tau ʻunu atu ai pē mei heni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻe senior. ʻA ia ʻoku foʻi hiti ai ʻe tolu. Hiti ʻe tolu, ka ko e hiti ʻuluaki eni. Lele mai heni ʻa Vika Taulua mei Tailulu, ko Mele Vakalahi mei Tupou High, ko Rahmon Sika mei ʻEua, ko Kaini mei Liahona, pea mo ʻUnaloto mei Sanitelu mo Tausiaola Vaka mei Takuilau. Fakahoko ange ʻa e feʻauhi Punakau ʻa e Open Boys. ʻOku toko nima pē kau feʻauhi. Nau lava pē ʻIo, ko Kaini Vaitai ia mei Liahona, ē? Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau mai. ʻIo, Kaini ena pea mo Haʻapai. Liahona mo Haʻapai he ʻuluaki mo e ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 30, 20. Aʻu atu ki he mita 10 ki he tepi, Liahona, Haʻapai, Takuilau. ʻEua, ē. Kātaki, ko ia. Ko e Liahona, ʻEua, Takuilau. Ko Kaini Vaitai, mei Liahona. ʻA e foʻi lele mālie ko ia, ʻi he lele ko eni. Tau hoko atu ki he hiti hono ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Mele Tupou Sanitelu, ʻAnita Hūfanga Tonga High, Mele Mailau Tailulu, ʻIlaisa Ane mei Kuini Sālote, Teresa mei Liahona, ko Sinelo ʻAhokava mei Haʻapai, pea mo Leona ʻAtuʻake mei ʻEua. Teuteu ke nau tuku mai. Ka ko e hiti hono ua pē ena. Nau ʻi honau ngaahi maaka he taimi ni. ʻIo, tuku mai, nau hanga mai ko eni, ʻilonga mai Kuini Sālote, pea mo Tailulu, vave pea mo ʻUnaka Tonga Hai, ka ko Kuini Sālote, Kuini Sālote mo Tonga Hai he taimi ni. Na matamata ʻi he ʻuluaki mo e ua. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, mita 10, aʻu ki he tepi, Kuini Sālote, Tonga Hai, Liahona. Foʻi hiti ʻa ʻIlaisiane mei Kuini Sālote ia. Toki ua ki ai ʻa ʻAnita Hūfanga ia Tonga Hai. Ka ko e foʻi lele mālie ʻaupito ia. Tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi, hiti hono tolu e fānau fefine lalahi e sinia. ʻE lele mai heni ʻa Tupou Hikila Tonga Hai, Luseane mei Takuilau, Florence Langi Liahona, Foliaki Sākopo ʻApifoʻou, Lesieli Tai Tupou Hai, ko Luis mei Lavengamālie mo Sela Pese mei Kuini Sālote. Foʻi lele mālie, foʻi lele ko eni ʻe taha. ʻOku lele mai heni ʻa Tupou Hikila, ko e taha ia e kau star ko ē ʻa Tonga Hai. Lele mai heni. Pehē foki kia Liahona, Florence Langi. Ka ko eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Hangē ka tau ʻikai ke ʻasi ʻa Liahona ʻi he lele mai ko eni. Ko ia, nau tuku mai ko eni, nau kei matatatau. Tupou Hai ena kuo ʻosi ʻasi ʻaupito ʻi muʻa. Tupou Hai ena mo Tonga Hai. Tupou Hai mo Tonga Hai, ʻe ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Kei taki pē Tupou Hai. Tupou Hai, Tonga Hai. Nau aʻu mai ki he mita 20, mita ʻe 10. Aʻu ki he tepi he taimi ni. Tupou Hai, Tonga Hai. Kuini Sālote ʻoku ʻohofi atu ai. Foʻi lele ko ia, foʻi hiti ko ia, foʻi hiti ia ʻa Lesieli Tai ʻo Tupou Hai ʻene kamata pē mei muʻa, ʻene mavahe mai ʻo aʻu pē ki he fakaʻosi. Tau kiʻi foki atu ai pehē ki heʻetau fānau tangata ʻi he lele ko ia ʻo e lele mita 100. ʻEtau fānau tangata mitseti. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe nima ʻi heʻetau fānau tangata mitseti. Ko e hiti ʻuluaki eni he hiti ʻe nima. ʻI ai ʻa Sione Sili mei Lavengamālie, ko Setikia Vea mei ʻEua, ʻEvangelio mei Vahekolo, ʻEvangelio Paongo mei Vahekolo, Vuna Siume mei Takuilau, Tali Fatafehi mei Liahona, Generous Lolesio mei ʻApifoʻou mo Timote Foliaki, Lotoloto Uēsiliana. Nautolu eni te nau tuku mai he ʻuluaki hiti ko eni ka hangē kiate au ʻoku puli ʻa ʻApifoʻou mei heni, ʻi ai e false starter, hangē naʻe ʻuluaki makape mai masi Liahona. Ka kuo ʻosi puli pē ʻApifoʻou ia ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi he lele mai ko eni. Hangē kiate au ko ʻApifoʻou, ʻio, ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Ka ko e toenga ena ʻoku tau ʻi hena pē. ʻIo, tuku mai, nau matamata tatau mai pē taimi ni ka kuo vave ke ʻasi mai he taimi ni ʻa Vahekolo. Vahekolo mo Liahona. Vahekolo ena mo Liahona. Liahona mo Vahekolo he taimi ni ʻoku na kei taʻomi mai. Liahona mo Vahekolo na ʻunu atu he taimi ni ke aʻu ki he mita 10, ke aʻu ki he tepi Liahona, Vahekolo, pea mo toki ʻoho atu ai pea mo ʻEua. Ko e talavou ia ko ē mei Liahona. Naʻa ne ikuna atu e foʻi hiti ko ia, ko Tali Fatafehi ia ʻo Liahona. Ko e hiti hono ua eni te tau hoko atu ki ai. Lele mai ʻa Viliami Langi mei Saiti Sukulu, ko ʻIsileli ʻOneʻone mei Mamaloa, ko Kalafitoni mei ʻEua, Jacob Robert mei X, ko Salesi Lautaimi mei Liahona, Samiuela, pe ko e ako lotoloto ʻa e Uēsiliana, ko Samiuela. Ako lotoloto ʻa e Uēsiliana ena. Teuteu ko honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Ke nau tuku mai. ʻIo, nau tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē, nau lele vave ʻasi ʻa Tonga High leini ko ē ʻi loto. Tūtūʻulu mai masi tai Side School mei leini loto. Ko ena ʻoku taki hake taimi ni, Side School, Liahona, pea mo e Ako Lotoloto. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, aʻu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, kei ʻuluaki pē ʻa Side School pea toki ofi atu ʻe Liahona mo e Ako Lotoloto ʻe ua. Naʻe kiʻi makehe hake masi Side School ki muʻa. Masi ko Viliami Nikolai. Toki ofi atu ʻe Salesi Lautaimi ia mo Samuela ʻe ua. Ka kuo ʻosi maʻu e foʻi hiti ia ko eni ʻe Viliami Langi ʻo e Side School. Hiti hono tolu eni. Pea ʻia Seluini Liu mei Takuilau, ko Filipe ʻAho mei Vahekolo, ko Viliami mei ʻApifoʻou, Viliami Lolesio mei Tupou High, Jouda Tuʻitakau mei he Ako Lotoloto, ʻa e Ako Lotoloto mei Hihifo. Haʻapai ko Nehumi pea mo Sepisiano mei he Ako Lotoloto Hahake, nau tuku mai he taimi ni. Matamata tatau mai masi vave ʻaupito ʻasi ko Hihifo ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Hihifo. Manga mai tamasiʻi Hihifo ia. Ka ko e fika ua naʻe toki tohoʻi mai ka kuo ʻosi falaka ʻaupito tamasiʻi Hihifo ia. Aʻu ki he mita 10 aʻu ki he tepi Hihifo. Ka toki ofi atu ʻe ua, ʻe Haʻapai, ē. Hihifo, Haʻapai, pea mo Vahekolo. Kātaki kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe ʻo e Punaʻauia. ʻAlu pē ko Peaua. Masi ia ko Jouda Tuʻitakau ia mei Hihifo. ʻE ikuna e foʻi lele ko ia. Ko e kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe Punaʻauia. Hoko atu ki he hiti hono fā, ʻoku ʻi ai ʻa Sakeasi Pole mei Tailulu, ko Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, ko Holiuti mei Haʻapai, ʻEmosi Moala mei Ako Lotoloto Hihifo, ko Paula Fakautoki mei he Māmaloa, ko Mataiasi Foliaki mei Side School, pea mo Siao Vailea mei Toloa. Ko e kau lele ia he taimi ni eni. Tau kei ʻi he mitiseti pē. Kakato mai pē foʻi leleʻi ko eni. Tuku ʻenau ngaahi maaka, teuteu lele, haʻu ai pē lele ia he taimi ni. Matamata tatau mai ko vave ʻasi mai Hihifo. Hihifo na pea mo Side School. Hihifo mo Side School haʻu ki meʻa vaʻe masi Side School. ʻAi motu mānoa tai pea Hihifo ia. Hihifo, aʻu ki he tepi Hihifo. Fika ua ʻa Toloa he tafaʻaki ko eni. ʻAi ko e foʻi hiti fakaʻosi naʻe tokosiʻi ko Hihifo. Ko e foʻi hiti ko eni ko Hihifo pē mo ia. Ko ʻEmosi Moala eni ia. ʻA e ongo tama Hihifo. Kae kehe kuo tau aʻu mai ki he hiti fakaʻosi. ʻI ai ʻa Penitiketo mei Tailulu, ko Maʻafu mei Toloa, ko Māmaloa mei Akolotoloto, Akolotoloto Hahake, ko Leti ʻAisake mei Side School, Salesi Tatafu mei Liahona, pea mo Fakaʻosi Folau mei Lavekamālie. Masiʻi ko eni ko Fakaʻosi Folau, ngalingali te ne fai ha meʻa heni. ʻIkai ko ha hingoa ʻo fakaiku ʻo Fakaʻosi Folau. Ko ia eni, mita 100 ko eni. ʻIo, tuku mai, foʻi toko fā pē nau lele mai ko eni. Nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻAsi mai ongo tama ia Hahake pea mo Toloa. Toloa pea mo Hahake. Toloa pea mo Hahake. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Mita 10 he taimi ni aʻu ki he tepi. Hahake, Toloa. Fika tolu atu e masiʻi ko Fakaʻosi Folau. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia, ko e foʻi hiti ko ia ia ʻa e Akolotoloto Hahake. ʻA ia ko e ngaahi foʻi hiti ko eni ʻa e mitiseti. Mei ʻasi mai kau leka ko ē mei he ngaahi vahe. Ko e foʻi meʻa ia ʻe ua naʻe maʻu ia he masiʻi ko ena mei ongo tama Hihifo, ko e foʻi taha eni ʻa Hahake. Ka ko e foʻi ua ko ē, Ko Saiti Kulu pē mo Liahona. ʻA e foʻi ua, ka naʻe place holo pē kau tama mei vahe, mei he mitolo, mei he ako lotoloto ai. Kae kehe, tau ʻunu mai tautolu ki heʻetau fānau junior tangata. Fānau junior, hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe nima. ʻOku lele mai hena Siosiua ʻEpeleli mei Sanitelū, ko Taula Mafi mei Tupou High, ko Saiasi ʻAisea mei Toloa, Leli Faʻavae mei Akolotoloto, ko Heimuli Vailea mei Moʻungaʻolive, Tēvita Muli Tailulu, Tēvita Fīnau Liahona, Stan Tupou, Akolotoloto Hahake. Ko Akolotoloto Hahake ʻa Stan Tupou ia. Ka ko e Akolotoloto ko ē he lane fā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, ē? Naʻe tonu ke lele ai ʻa Leli Faʻavae. Mahalo pē naʻa ko Hihifo. Kae kehe, tuʻu he taimi ni teuteu pē ke nau tuku mai. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Kei matamata tatau mai. Vave ʻaupito ʻa Toloa mo Liahona. Toloa mo Liahona he taimi ni, taʻomi mai ki he ʻuluaki mo e ua. Toloa pea mo Liahona. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, ki he mita ko ia ʻe 10, ki he tepi, Toloa, Liahona, pea toki Saʻantelū. Foʻi lele ia masiʻi ko ʻOsaiasi ʻAisea mei Toloa. ʻA e foʻi hiti ko ia. Tau hoko atu ai pē heni ki heʻetau hiti hono ua, teuteu atu ki ai. ʻOku lele mai hena Sitiveni Havili, Akolotoloto Hahake. Ko Maikolo, Akolotoloto Uēsiliana, Suliasi Hongoloka Tailulu, ko Ula Mohenoa Vahekolo, Alexander Hafoka, ko ʻAtele, Feiloaki Ika, Tupou High, ʻEpenisa Tuʻiono mei Toloa, pea mo Quinton Foliaki mei Tonga High. Mālō tau sitāta, ko tau tuku he taimi ni ki hono ua ʻo e nima. Ko ʻeku lau ko ē ʻanenai, ko e tuʻu ko ē ʻa e taimi ʻoku kiʻi tōmui e taimi ia. Kapau ʻe vave pē hono leleʻi ko ia e lele fuka. Kae kehe, tuku mai taimi ni, mita ʻe 100 ko eni. Nau kei matamata tatau mai, ʻosi ʻasi mai ʻAtele. ʻAtele, Toloa, Tonga High. ʻAtele mo Tonga High. Tonga High ʻene lane ki loto. Aʻu ki he mita ʻe 20, 30, 20. Aʻu ki he 10, aʻu ki he tepi, Tonga High, ʻAtele, Toloa. Mālie ʻaupito foʻi lele ia ko ia. ʻAki ko lau ʻe toki vete mei he meʻa ka naʻe anga vakai mei heni Tonga High pē masiʻi ia tō atu. Masiʻi ia ko Quinton Foliaki ia. Ko e hiti eni ʻaʻana. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu he taimi ni. Ko ʻIsileli Kaivelata mei Akolotoloto Hihifo. Ko Samuela mei Lavengamālie. Ko Manuki ʻo ʻEua, ē? Ko Manuki Haʻafata. Pe ko Manuki Haʻafatai, pe toki fakaʻosi e hingoa ko ia. Ka ko Muni, kātaki ko Muni, Muni ki Haʻafata, ki Haʻafatai. Kātaki pē koeʻuhi ko e anga ko ē tuʻa e pepa, ʻoku kiʻi motu konga mai. Ka ko ʻEua ia. Ko Muna ʻIla, mei Akolotoloto Uēsiliana, Sosaia Setefano mei Vahekolo, Paea Mafi mei Liahona, ko Tūʻuta Tapusolova mei Haʻapai mo Charlie Taufa mei Saiti Kulu, tuku mai. Mei Liahona ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito ia. Mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Nau aʻu mai ki he 20, 10, aʻu ki he tepi, Liahona. Hiti ia hono tolu ʻa e Junior Boys. Mālō kau ʻōfisa. Tautolu ko eni ʻa e tokoni leva ki he. Masiʻi ia ko Paea Mafi mei Liahona. Ke tau maʻu pē hafa ʻe nima. Pole vault ʻa e Open Boys. Mo ngāue mo tolu, ko Paea Poupou. ʻAi kehe ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻa e teuteu atu ko ia ki he fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e ngaahi hiti ʻa e fānau tangataʻeiki ʻaupito. Mateaki mei Saʻanitelū, Sione Mahe, Saisukulu, ko Sione Vakaveli mei Moʻungaʻolive, Kalisitiane, Liahona, ʻAukala Tūlātū, Māmaloa, Tōmasi Mafileʻo, Takuilau, Siaosi Toutai, ʻAtele, pea mo ʻAvidov mei ʻApifoʻou. Ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ʻa e teuteu ko ia ke tau leleʻi mai e foʻi lele ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Saisukulu ai. Mālie ange, anga ʻetau aʻu mai ko ē ki he fakaʻosiʻosi mai ʻa ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. Hiti fakaʻosi ʻa e Junior. Kātaki, hiti hono fā ʻa e Junior Boys. Hiti hono fā ʻa e Junior Boys. Teuteu ke nau tuku mai, hangē kiate au ko e lane fā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai, ʻa Liahona. Ko ia, ka ʻoku nau kei fokotuʻutuʻu lelei mai pē ʻenau lele. Teuteu ke nau tuku mai. Fakamālō ʻia atu ai pē ʻetau kau sponsors. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Tuku mai he taimi ni e mita hētolo kae hiti hono fā. ʻAtele ni ʻoku ʻosi muʻomuʻa ʻaupito, muʻomuʻa ʻaupito ʻAtele pea toki ʻi ai ʻa Lotoloto. ʻOku nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, 10, aʻu ki he tepi ʻAtele, pea mo e Moʻungaʻolive ʻi he foʻi lele ko ia. Ia ko Siaosi. Ko Siaosi Toutai. ʻEi, Kolisi Tonga ia foʻi hiti ko ia. ʻI he hiti hono fā ia. ʻOku tau aʻu mai ki he hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau tangata junior. Ko e hiti hono nima ia, lele mai ʻa Lepolo Tupou mei Lavengamālie, Paea Helotu mei Haʻapai, Alvin Johansson mei Māmaloa, ko Tasi Taufui mei ʻEua, Sili Savelio mei Takuilau, Divine Halaholo mei Tonga High, Uikelotu Felila, Ako Lotoloto, ʻa ia ko e pea mo Aloisio mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻE ke u hanga ʻo ʻUnga ko Māmaloa. ʻE, ko hono lele pē Māmaloa. Alvin Johansson ia mei Māmaloa. Ako Lotoloto ko Hihifo, pea mo ʻApifoʻou ʻi tuʻa. Nau tuʻu ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi mai Takuilau. Takuilau nau siʻi homo ʻaupito mai ki muʻa ʻaupito. Toki Tonga High ia he fika ua. Pea ʻApifoʻou. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, mita 10. Nau aʻu ki he tepi, Takuilau, Tonga High, ʻApifoʻou. Junior Boys, mita 100. Ko e hiti ʻa Sili Savelio ʻo Takuilau ia. Toki fika ua leva Divine Halaholo ia ʻo Tonga High ai. Ko e lele ko ena. ʻAi ke, tau ʻunu ʻe tautolu ia ʻi he fānau tangata lotoloto he taimi ni. Tau ʻunu ki he fānau tangata lotoloto, intermediate, ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ai ʻe tolu. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko Titali Kolomalu, Tupou Hai, ko Feʻao Fakahoko Liahona, Tōmasi Tonga Haʻapai, Setaleki Fīnau, ko ʻAtoloa, ko Siamoka Taufa, ko ʻAtele pea mo Lui Sailosi Lavengamālie, pea mo Sekona Pole ʻo Tailulu. Teuteu ia ke hiti ʻuluaki ʻetau intermediate eni ʻoku tau lele he taimi ni. Setaleki Fīnau mei Toloa. Lele mita 100. Fakamanatu atu ai pē. Lele vave ʻaupito e lele e kau tama ko eni ia. Ko e hiti ʻuluaki ko eni, ʻoku hangē kiate au ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Lavengamālie. Puli ʻa Lavengamālie mei he starting block. ʻŌ, ʻi kamata puna mai siʻi ʻAtele. ʻE foki ki mui. ʻA ia ko Siamoka Taufa. Teuteu ke nau tuku mai. Ko e hiti ʻuluaki pē nau tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē taimi ni, nau lele mai. ʻAsi mai Toloa ia. Toloa he taimi ni, Sitaleki Fīnau mei Toloa. Mavahe mai he taimi ni ki muʻa. Toloa, Tupou Hai. Nau aʻu he taimi ni ki he mita 20. Vave ʻaupito, tuli ʻa Tupou Hai. Nau aʻu fakataha ki he tepi. Hangē kiate au naʻe Toloa, Tupou Hai. Pea toki ʻAtele atu. ʻIo, ko e foʻi lele ia ko ia Sitaleki Fīnau ia mei he Kolisi ko Tupou. Naʻa na meimei ʻohofi fakataha atu ai pē mo e tepi, pea mo Titali Kolomalu ʻo Tupou Hai. Vave ko ē ʻa e lele. Ko e hiti hono ua eni, ko Paea Tonga mei Tupou Hai, ko Soape Hungalu mei ʻEua, Taniela mei Haʻapai, Kesomi mei Saʻanitelu, ko Viliami Selui mei Tonga Hai, ko Poasi Tuʻipulotu mei Takuilau, Tēvita Falepapālangi mei Tailulu, pea mo Maka Maile mei Liahona. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, taimi ni, kei taki mai he taimi ni ko ʻEua pea mo Liahona. Liahona eni mo ʻEua. Liahona aʻu atu ki he taimi ni ki he mita 10 ki he tepi. Liahona, ʻEua, pea Takuilau, ē. Ko e masiʻi ia ko Maka Maile ia mei Liahona. Ko ʻene foʻi hiti ena ia ʻaʻana. Tau ʻunu atu ki heʻetau hiti hono tolu, ko e hiti fakaʻosi ia ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOku ʻi ai ʻa Lolo Brand, Liahona, ko Sione Vakatā mei Toloa, Feleti Sauaki mei Takuilau, Tēvita Lātū mei ʻEua, Siosaia mei he X, John Edwards mei Saʻanitelu, Mateaki Helotu mei Lavengamālie mo Sosefo Fā mei ʻAtele. Ko e tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e feʻauhi. Teuteu atu ai pē ke nau tuku mai. Tuku nau siʻi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga maaka. Ko honau ngaahi tuʻunga ena, nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu pē ke nau tuku mai, ka ko e fakaʻosi ena ʻetau fānau tangata lotoloto. Hili ia, pea tau fakakakato atu ai pē ʻa e ʻōpeni pea mo e sinia. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Toloa, Toloa ena mo ʻEua. ʻAtele ena e leini ko ē he kueniseni. Toloa, ʻEua, Liahona he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Nau aʻu atu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, Toloa, Liahona, ʻAtele. ʻE, mālie. Mahino pē ʻa e ʻuluaki hake ʻa Toloa. Ka ko Liahona mo ʻAtele, naʻa na kiʻi ʻohofi fakataha atu pē tepi ʻi he taimi tatau nai. Ka ko e foʻi hiti ʻa Sione Vakatā mei Toloa. Tau ʻunu atu pē ki he ʻōpeni. Hiti ʻe tolu e ʻōpeni, ʻoku ʻi ai mo e hiti ʻe tolu e sinia. Ke fakakakato ʻaki ia ʻa e mita 100 ia. Pea toki fakaʻosi ʻaki leva ʻetau lele fuka. Ko e ʻuluaki hiti eni ʻa e ʻōpeni, lele mai ʻa Manatu Leleifi Tupou Hai, ko Tuʻilefu Piukana Toloa, Heamasi mei Lavengamālie, ʻAtonio mei ʻApifoʻou, Sosefo mei Takuilau, pea mo Sione Mafi mei Liahona. Toki vakai eni ki he hingoa masiʻi ko Tuʻilefu Piukana, ʻasi e lele mei Toloa. Ka ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e hiti ʻuluaki ena ʻoku tau teuteu atu ko ē ki ai ʻi he taimi ni. Hangē kiate au ʻoku kiʻi vakai fakalelei ange ʻa e tuʻunga ko eni, ko Tupou Hai, Tonga Hai, ko Lavengamālie ena mo ʻApifoʻou. Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Toloa ʻi he lele ko eni. Kiʻi false starter, ko ia. ʻA ia ko Toloa mo Liahona ʻoku ʻikai ke ʻasi ia heni ʻi he lele ko eni. ʻA ia ko Toloa pea mo Liahona ʻoku ʻikai ke na ʻasi heni. Ka ʻoku ʻi ai pē Lavengamālie, ko ʻApifoʻou, Takuilau mo Tupou Hai. Ko e toko fā pē ʻoku nau lele mai nautolu ko eni. ʻIo, tuku mai. Matamata tatau mai pē, ʻasi mai taimi ni loto ʻa Tupou Hai. Lavengamālie, Takuilau. Tupou Hai, Lavengamālie, Takuilau. Nau aʻu mai taimi ni mita 20. Nau aʻu atu ki he tepi taimi ni. Lavengamālie, Takuilau, Tupou Hai. Tolu ia ko e lele ni foʻi hiti ena ia masiʻi ko Heamasi mei Lavengamālie. Nau ʻunu atu ki he hiti hono ua, lele mai ʻa Brian Manu, ʻAtele ko Siua mei ʻApifoʻou, ʻo Ikamanu mei Ako Moʻunga ʻOlive, Folauhola mei Liahona, Tēvita Kaukamea mei ʻEua, ʻOfa Koloi mei Tonga Hai. ʻIo, ʻoku ou kiʻi vakai atu ko e fika fā, ʻoku ʻikai ke ʻasi hena Moʻunga ʻOlive. Ko ia. ʻA ia ko e toko nima pē ena ʻoku nau lele mai ko eni. Kātaki ʻa kinautolu kau ʻōfisiale ke hiti marshalling, lava e taimi ni. ʻAtele pē ʻApifoʻou, Liahona, ʻEua mo Tonga Hai. Tuku mai, ʻi ai, toe kiʻi fakafoki pē ki mui. Hiti hono ua eni ʻōpeni. Hiti hono ua e ʻōpeni eni, nau ʻosi maau ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai, hangē naʻe kiʻi langa lele ʻa Liahona. Pe ko hai naʻe langa lele ʻanenai. Ka ko ʻene tuʻo ua pē ko ʻene ʻosi ia. ʻO, ko Liahona, ē? ʻA ia ko e tuʻo ua eni e false start ʻa Liahona. Ko ia kuo meʻapango ia. Kuo holomui ai e masiʻi Liahona ki tafaʻaki kae ʻatā e lele ʻa Folauhola. Koeʻuhi ko ʻene false start ko ia tuʻo ua. Tau holo e fipa toko fā pē taimi ni e kau lele ko eni. ʻO, ʻApifoʻou ena naʻe kiʻi puna mai. ʻApifoʻou ena naʻe kiʻi kamata puna mai he lele. Ko ia ʻosi mo ʻApifoʻou ia. ʻA ia naʻe langa lele ʻanenai, ʻosi mo ʻApifoʻou. ʻA ia ko e toe holo e fipa toko tolu pē taimi ni. Toko tolu pē taimi ni ʻoku kei lele, ko ʻAtele pē, ko ʻEua mo Tonga Hai. ʻAtele pē. ʻO, ʻAtele ena kuo toe puna mo ʻAtele ia. ʻOiauē. ʻOiauē. ʻE ngalingali ʻe ʻalu pē meʻa ʻo toe toko taha pē. Ko e hā e tuʻutuʻuni kia ʻAtele? Mau kei faingamālie pē. ʻIkai? ʻOsi mo ʻAtele ia, ē? ʻA ia ko e toe pē eni toko ua ko eni. Ko ʻEua pē mo Tonga Hai ʻoku na toe ko eni. Na kiʻi toho maʻa pē naua, ʻEua pē mo Tonga Hai. ʻOku kehe ka toe, ʻi ai ha taha ʻe toe puna ia heni. Ko ena na haʻu lōua pē, ʻEua pē mo Tonga Hai. Mālie, ʻEua naʻe ʻosi motu mānoa ʻaupito, ʻaupito maʻa ʻEua ia. ʻIkai pē ke toe ha felave. Tuku atu ʻa ʻEua ia ki he tepi. ʻIo, ʻuluaki ua ai pē ia. Masi ia ko Tēvita Pauka meʻa ai. Ko e hiti ko e toko ua pē naʻe lele. Disqualify pē ʻo toe pē toko ua. ʻO ikuna ia masi ko ena mei ʻEua, ʻe Tēvita Pauka meʻa. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi ʻa e Open eni. Hiti fakaʻosi e Open. Teuteu ke tuku mai he taimi ni. Elemali Satevea mei Liahona, ko ʻAsa Tuʻi mei Tupou High. Ko ʻAneti Taufa mei Haʻapai, Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive, ʻIsileli ʻOneʻone mei ʻAtele, Sione Lutui mei Toloa, pea mo Tēvita Kilioni mei ʻEua. Lova mālie mai e kau tama ia ko eni. Ngaahi hingoa ʻiloa eni ia. ʻOku ʻi he hiti ko eni. ʻIo, tuku mai. Haʻu ai pē nautolu ia. Ko ena ko Moʻunga ʻOlive naʻe ʻosi muʻomuʻa taha mai. Moʻunga ʻOlive ko ʻEua. Moʻunga ʻOlive mo ʻEua he tafaʻaki ko eni ka kuo ʻikai ke toe felave. Moʻunga ʻOlive, ʻEua Tupou High. Mālie ʻaupito. ʻIo, ko e foʻi hiti ia ʻa Petelo Naniseni ʻo Moʻunga ʻOlive. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau kalasi fakaʻosi ko ia e hiti mita 100. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e senior, ʻi ai e hiti ʻe fā. Ko e hiti ʻe fā ʻe eni ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni. Lele mei ai ʻa ʻIsileli mei Takuilau, ko ʻOfavalu mei Tailulu, Samuela Tēvita mei Saʻanitelu, ko ʻUna Latiume mei ʻApifoʻou, ko Kiunga Murray mei Liahona, Sosefo Setefano mei Tonga High, pea mo Henele Tolu mei Toloa. Hiti ʻuluaki ena ʻetau fānau tangata lalahi ena. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ko e nima. Ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ko e nima pē ʻo heke ki he ono. Ko e mahino ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko e nima ki he ono. ʻIkai ke vave pē, vave, ko e lele fuka ʻe vave ʻaupito pē. Ko e tuai pē ʻana hono fokotuʻutuʻu mo hono, ʻa ia ko e ʻosi tui au ʻoku tonu ke taliui e kau lele fuka he taimi ni. Tuku mai he taimi ni. Nau matamata tatau mai pē he taimi ni, ʻApifoʻou ena ʻoku he tafaʻaki ʻa Saʻanitelu. Toloa eni loto ia heni. Toloa, ʻApifoʻou, Saʻantelū. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi, Toloa, ʻApifoʻou, Saʻantelū. Ko e kautaha ko ē ʻoku nau sponsor ʻetau feʻauhi sipoti. Masiʻi ia ko Henele Tolu. Ko e foʻi hiti ʻa Henele Tolu mei Toloa. Mālie ʻaupito. Toki ua atu ki ai ʻa ʻUna Latiume mei ʻApifoʻou. Ko Samuela Tēvita mei Saʻantelū. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. ʻI ai ʻa Tāpuaki Foliaki mei Tailulu. Penisimani mei Haʻapai, Sosefo Masi mei ʻAtele, ʻAnitema Tupou mei Takuilau, Christian Nice ia mei Liahona, pea mo Violet Lātū mei Toloa. Ko Christian mei Liahona. Teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Toko ono ʻenau ʻi he ʻiveni ko ena. Ki he foʻi hiti ko eni. Tuku mai, nau matamata tatau mai pē taimi ni. ʻAsi mai Takuilau, Takuilau pea mo Liahona he taimi ni. Takuilau mo Liahona, kiʻi tomo hake Liahona he taimi ni ki ʻolunga. Liahona, Takuilau, Toloa nau vave mo ne tele hake he tafaʻaki. Nau aʻu ki he tepi, Liahona, Toloa, ʻAtele. Ko ia, masiʻi ia ko Christian mei Liahona e foʻi hiti ko ia. Mālie ʻaupito. ʻE toki hikiʻi mai loto ʻo falaka mai ai pē ʻo aʻu ki he tepi. Hiti hono tolu eni te tau hoko ki ai. Christopher mei ʻEua, ko Melino Tafuna mei Liahona, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Sione Filipe mei ʻAtele, ko Andrea Michael mei Haʻapai, Tuʻuhetoka mei Tupouhai. Tuʻuhetoka mei Tupouhai. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau matamata tatau mai pē, ʻApifoʻou ena mo Liahona, Liahona ʻApifoʻou, Liahona falaka hake Liahona, Liahona ʻApifoʻou, Liahona ʻApifoʻou, nau aʻu ki he mita 10, nau ofi atu ʻa ʻApifoʻou, ʻApifoʻou Liahona, pea toki ʻEua, mālie. Masiʻi ia ko Lolesio Sailosi ia, ko e hiti ia ʻaʻana ia, ko e hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻA e mita ʻe 100, ʻa e sīnia. ʻE lele mai heni ko Samiuela mei ʻEua, Sione Fehoko mei Saʻantelū, Fuatapu Tokotaha, ko, ʻio, mei Lavengamālie, Siosifa Tohi mei Tonga Hai, ko Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, pea ko Tuʻiniua Manase mei Tupouhai. Teuteu atu ki heʻetau hiti fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Senior boys, lele mita ʻe 100. Ono ʻenau nau veteki mai hiti fakaʻosi eni. ʻA ʻetau mita ʻe 100, nau tuku mai he taimi ni kei taki mai he taimi ni ko ʻEua. ʻEua he taimi ni ʻoku ʻi muʻa Tonga Hai mo ʻAtele. ʻEua Tonga Hai ʻAtele. Nau aʻu mai ki he mita 20. ʻEua Tonga Hai ʻAtele. Aʻu ki he tepi, ʻEua ʻAtele Tonga Hai. Falaka ʻAtele he tepi. ʻEua ʻAtele Tonga Hai. Ko e lava ia ʻetau feʻauhi, lele mita ʻe 100. Ko e lele ia naʻe mālie taha eni ʻa e tokosiʻi. ʻA e fakaaʻu ko e foʻi hiti ia, ʻa e masiʻi ko Samiuela. Ko e lama, ko ʻasi pē heni, ʻoku ʻikai ke kakato, ʻEua ia. Timi ʻa ʻEua ia. Ko e foʻi lele ʻe valu. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni te tau ʻunu leva tautolu ki hono fakakakato ko ē ʻetau fainolo ʻo ʻetau lele fuka takai taha. ʻEtau lele fuka takai taha eni te tau fakaaʻu tautolu ki ai. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻE toki mahino atu pē ʻa ʻene tuʻu ʻi heʻetau fononga ko ia ʻi he lolotonga atu ko eni. Toki ui pē ngaahi tuleki, toki ui pē pea mo e ngaahi ʻapiako te nau ʻi ai, ʻe tau toki kau fakataha atu ai pē ai. ʻE tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ē. ʻA ia ko e fainolo. Fainolo ko ia ko e lele fuka ʻa e senior, ko e fainolo lele fuka ʻa e intermediate, ʻa e fefine, ko e fainolo ʻo e senior tangata, ʻe mo e fainolo ʻo e senior, ʻo e intermediate tangata. Lele fuka ko e final. Ka tau ʻi ai kātoa pē ai. Ka tau toki vakai pē ki ai. ʻE anga ko ē ʻetau fononga atu eni. ʻA e lele mita ʻe 400, ko e lele fuka ko ē ʻa e mita 400. Lele fuka takai taha. ʻOku ʻi ai ʻa e intermediate mo e senior ʻa e fefine. Fakamālō atu ki he kau starter, mālō. ʻOku ʻi ai mo e kau fānau tangata leva. ʻOku ʻi ai ʻetau intermediate, mo e senior mo ia, ʻi he lele fuka ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo e open. ʻA ia ko e intermediate senior open, intermediate senior open, kapau ko ia. Ko e tuʻu ko ē heni ʻoku ou vakai ko ē ki heni ko e intermediate pē mo e senior ʻoku ʻasi. Unu leva ki he feituʻu ko eni ʻoku fakahoko ai ʻa e kamata ʻa e lele. Anga ko ē ʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ko ia. Kae kamata ʻetau feʻauhi. Taimi ni, ko e ʻosi eni ʻa e miniti. Kae kehe ko e tuʻu ia ko ē ʻetau lele ʻatautolu he taimi ni. Ko ʻetau fakaʻauʻau pē. Tau maʻu pē tautolu e hafe ʻa e nima. Mālie ʻaupito e anga e tulituli ʻetau taimi ʻatautolu. Ko ʻetau heke pē mei heʻene tā ʻi toe laʻā ki heʻene toe laʻā. Kātaki e kau ʻōfisiale, ʻi fakavavevave mai pē, toʻotoʻo mai pē, ka tau fakakakato ʻa e final ʻo e lele fuka mita ʻe 400. Kau track steward. Kātaki mou vahevahe atu ki he ngaahi feituʻu takatakai ʻo e malaʻe, ke lava ʻo puleʻi lelei mai ʻetau feʻauhi. Lolotonga ko ia ʻoku kei fakahoko pē ʻa e ngaahi feʻauhi field events, ʻoku ʻi ai ʻa e funa lōloa intermediate girls, ʻoku lolotonga fakahoko ia, feingaʻi mo ia ke ʻosi he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai pea mo e tolo discus ʻa e junior girls. Kole atu ki he kau ʻōfisiale ko eni ʻoku ofi atu ki he malaʻe Funaʻakau, kole atu ke mou ʻunu ki loto, kae lava ʻa e starter ʻo sio atu ke aʻu ki he leini fika valu. Kae kehe, taimi ni foki ʻoku toka lele pē mo ʻetau feʻauhi loto malaʻe. ʻOku ʻi ai ʻetau feʻauhi tolo discus ʻatautolu loto malaʻe. Ka ko ʻetau fānau fefine iiki, ʻoku nau ʻi he tolo discus ʻi loto malaʻe ia. ʻA ia ko e meimei ko e feʻauhi field event pē ʻoku kei lele mahalo he taimi ni, tuku kehe ange ʻa e puna, ko e puna lōloa. Ka ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai tautolu ki ai ʻi he lolotonga ni. Kātaki, fānau sipoti ko eni ʻi loto. Lava leva maʻu e vai. ʻE tuʻunga ia ko ē ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Ko e fakakakato atu pē ngaahi ʻiveni ia ʻi loto malaʻe. Ka tau teuteu tautolu ia ki he lele fuka takai taha fainolo eni ʻoku tau ʻi ai tautolu he taimi ni. Fakamālō ai pē ʻetau kau sponsor. ʻEtau kau sponsor maka. ʻA ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻI ai e fakamālō lahi eni ki heʻetau ongo sponsor, Maka, Tuʻukimuʻa. Ka ko ʻetau ʻōfisi ko ʻetau talafekau lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, fakamālō lahi atu ʻi he poupou ʻe kau fai fatongia mei ai, ʻa e kau takitau mai mei ai ʻa Ella Scott mei he ʻōfisi ʻetau talafekau lahi. ʻI ai mo ʻAnau Taufa mo e kau ngāue mei ai, mālō e poupou mai. Fakamālō lahi atu heni ki heʻetau Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Fakamālō makehe ai ki he CEO, ʻia Toketā Fotu Fisiʻahi, pea mo e poupou mai mo e Potungāue. Fakamālō ai pē ki he vaʻa ʻa e sipoti ʻe Mia, ʻe takitau mai mei ai ʻa ʻOnetoto ʻAnisi, pea mo ʻetau kau ngāue mei ai. Pehē foki ʻa e fakamālō ko ʻetau ngaahi sponsor, Maka ia ʻetau feʻauhi. Pehē foki e poupou mai ʻa Semisi Sika pea mo e Five Star Finance, mālō e poupou mai mei Haveluloto, ko ʻElisiva Fakatoumafi, pea mo e Fakatoumafi ʻa e Cover Trade, pea mo e Fakatoumafi Finance. Tatau pē ʻi Veitongo, pea pehē foki ki Funga Tufutele ki Mataika. Fakamālō lahi atu. Fakamālō atu kia Lotu Palanite. Pea mo e kāinga ko ia mei Funga ʻOnetale, ʻisa, e kāinga mei Siatolo. Ko e ʻōfisi fakapalesiteni foki ʻi Siatolo. Nau fai fatongia mei ai, mālō e poupou mei ai. ʻIkai ke u hanga laveʻi pe ko e ʻōfisi fakapalesiteni ʻo e siteiki, pe ko e fakapalesiteni ʻo e siteiti, ka ko e fakamālō lahi ʻi he poupou mai mei ʻAmelika Lahi. Fakamālō atu pē kia Neilofi mo e Miliona Finance, mo e Miliona Cover, mei Cover Tonga, mei Leimātuʻa, mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō atu ki he Harmony Enterprises mei Halaleva. Mālō ʻaupito e poupou mai, ko e kautaha ʻo e fetuku koloa wholesaler mai e kautaha ni. Mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē heni ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī. ʻE fiemaʻu langa, naunau langa, ʻo lava pē ʻo ʻota mai mo haʻo meʻalele ngāue, lava lelei pē mo ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mau kiʻi tafaʻaki kapau ʻoku ke fiemaʻu haʻo kiʻi sēniti fakavavevave, ke mau lava pē ʻo feau mo ia ʻi he kautaha ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai pē foki kia Tēpola Lolohea mo e kautaha ʻe ʻEsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto. Mālō ʻaupito e poupou mai mo e tokoni mai. Fakamālō atu pē kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola. Fakamālō atu kia Tēvita Misa Fifita, pea ʻoku faʻa ʻiloa pē ko e Tī ʻOto. Fakamālō atu ʻi he poupou, pea mo ʻetau sponsor. ʻE foki e fakamālō ko ia kia Vili, mo e kau ngāue mei loto falekoloa. Mālō e poupou mai ʻi heʻetau fakamafola, ʻe falekoloa ia supamaketi ʻe Siʻi Kaeola. ʻOku ʻi ai foki pea mo Raymond, mei he Fifita, mei heʻetau fakatauʻanga meʻalele ʻa e Siʻi Kaeola Motor Parts. Mālō ʻaupito e poupou mai. Ko ʻetau ngaahi kautaha ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ʻetau fakamafola ʻo e sipoti hono 96 eni, ʻo tau fakaaʻuaʻu e taula ʻo e ʻaho hono ua, ʻoku kei melino pea fiefia e meʻa kotoa mei Malaʻe Teufaiva. Ko e toe pē eni ʻa e taimi. Melino mo e fiefia ʻoku ʻi ai kotoa. Toe pē taimi ke tau fetaulaki lelei e taimi moʻoni, ʻa e real time, pea mo e taimi ko ē heʻetau laʻi pepa, ē. Totonu foki ke pule ʻetau taimi e laʻi pepa. Ka ʻoku mahino pē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, kuo pule fakaaoao e real time ia e ngaahi fetoloʻaki mo e ngaahi feʻunuaki. Ko e meʻa ʻoku ou fakafiefia pē ʻoku kei meʻa pē heni ʻa e fakalāngilangi ʻo ʻetau sipoti, ʻa ʻEiki Nōpele Vaea, ʻoku ne kei meʻa pē heni Teufaiva ki hono fakaaʻuaʻu ʻo ʻetau ʻaho hono ua ʻo e sipoti ko ia ʻa e ngaahi kolisi hono 96. Ko ia ʻoku kei houngaʻia ai e kōmiti pea mo e fānau. ʻE kei meʻa heni ʻa e fakalāngilangi, koeʻuhi ke kei fakakakato ʻetau polokalama ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko ia, ko e tuʻu ko e taimi ni ko ʻetau hanga atu Ko e lele fuka takai taha, final. ʻApifoʻou, Takuilau, Saint Andrews, pea mo Lavengamālie. Toe ʻoatu pē foki ʻa e fakamālō makehe ia ki he Luna ʻEva. Kia Luna ʻo ʻEveʻeva pea mo e Luna ʻEva Enterprises ʻi heni Kolofoʻou, ʻi heni Teufaiva, pea mo e ko e ʻi Malapo, fakamālō lahi atu ʻi he poupou mai ki heʻetau fakamafola. Mālō e poupou mai. Ka ʻoku kei taliui pē mo teuteu ʻetau lele fuka he taimi ni, ʻi hono fakakakato atu ai pē ia. ʻI he taimi ni ko e vakai pē ki loto malaʻe kuo ʻosi tālolo pē ʻetau fānau ai. Nau taitaimi ai pē mei ai ke fakamāʻopoʻopo mai e taliui, ka nau hopo mai ki malaʻe ki heʻetau fainolo lele fuka ko ia ʻa ʻetau fānau tangata, fānau fefine, ki he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e intermediate, senior mo e open. Ko e ngaahi fainolo ia te tau kau fakataha ai. Intermediate, senior mo e open, ko e ngaahi kalasi pē ia ʻe fainolo ko ia ʻi he lele fuka takai taha. Tatau pē fefine mo tangata. ʻA ia te tau toki kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e kau ngāue ena mei loto ʻoku nau kei pine mai pē mei ai. Timi ʻa e kolosi kula, ko e kau ʻōfisiolo, ko e kau faiako, tepi, pea pehē foki e starter, mo e ngaahi alā meʻa pehē. Ka ʻoku ou vakai atu ki heʻetau starter kuo tuku mai ʻa ʻetau kau lele ʻatautolu ia ʻi loto malaʻe he taimi ni. The final 4 by 400 meters relay, intermediate girls. Leini Fika ʻUluaki, ʻA ia ko ʻetau intermediate eni ʻoku tau ʻi ai. Tailulu. Lele ko ia he timi ʻa Tailulu heni ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi, ko Felila Kolotau, Petilisa Lātū mo Vinola Televave. Kuini Sālote ʻoku lele mei ai ʻa Velonika Talia, ko Manatu Hafoka, Ruth Kalamati pea mo ʻOfa Lātū. Leini ʻa Tonga Hai ʻoku lele ai ʻa Lesieli Lama, ʻAmelia Haʻangana, ko Vaseliva Feleti pea mo Tapaita Sātini. Timi ʻa ʻApifoʻou ko Lineni Kutu, ko Lesina Kula, ko ʻIsapela ʻAkolo pea mo Maleini Taula. Timi ʻa Liahona ko ʻOfa Tuʻifua, Tema Tonga, Crystal Fotu pea mo Meliame Pangai. Timi ʻa ʻEua ko Lotononga ʻEpui, ʻEva Talia, ʻAnau Lopeti mo Mele Loni. Timi ʻa Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Palanite, Mele Falekakala, ko Muna Fili pea mo Mameisini Tuʻi. Timi ko ia ʻa Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa, ko Lātū, ko Wavens Lātū, ko Vulase Hafoka, ko Meleane Palu, pea mo Lusia Loni. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku nau lele ko ē ʻi he fainolo ko eni ʻa e lele fuka takai taha ʻa e fānau fefine lotoloto pe ko e intermediate. ʻI he taimi ni ia te tau kamata ai. Starter ena kuo nau ʻosi ai, teuteu pē ke nau tuku mai. ʻA e kau feʻauhi ʻo fanongo mai ke kamata ʻa e lele. Fiemaʻu ke fanongo mai pea mo e tokotaha ʻoku tuʻu ʻi he leini fika 8 ke kamata ʻa e lele pe ko e pā atu ʻa e fana. Kātaki e ngaahi ako. Toki fokotuʻutuʻu foʻou eni ʻa e lele he taimi ni, tau faʻa maʻu ʻe tautolu kimuʻa naʻe meimei ngata mai pē ʻa e leini 8 ia ʻi he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ako lotoloto, ʻi he leini 8. Taimi ni, mahalo ko ʻene fua totonu eni, tataha ia ʻalu ʻo aʻu ki he feituʻu ʻoku nofo mei ai ʻa ʻApifoʻou. Meimei aʻu ia ki he foʻi tuliki ko ē, matapā he tuliki ko ia. Tau teuteu atu eni. ʻA ia meimei mafao atu ha toe foʻi mita ʻe 50 nai ʻa e foʻi fokotuʻutuʻu pē, ʻa e anga ko ē ʻenau tuʻu. Ki he sivi fakaʻosi ʻo e lele fuka mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto. Intermediate eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kiʻi fakalongolongo hifo kae ʻoua leva ke kamata e lele. Kae kehe, teuteu ke tuku mai he taimi ni ʻetau lele ʻatautolu. Ko e kiʻi uōuō mai Tonga Hai mei he tuliki ko ē. ʻI foki ko ē ʻenau timi lele fuka ʻoku lele heni. Ngalingali pē ʻoku ʻi ai haʻanau ʻānaua ki heʻenau timi ʻa Tonga Hai. Heʻenau lele fuka. Kiʻi longolongoaʻa makehe pē ʻa Tonga Hai ia he foʻi momeniti pē ko eni. Ki he tokotaha ko ē ʻoku tuʻu ʻi he leini fika 8. ʻE pē mo lau e timi ko ia ʻApifoʻou. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻe taha. ʻOku teuteu atu kuo nau fokotuʻu he taimi ni. Nau ʻosi tūʻulutui ki lalo ʻi he starter. Kātaki kei fuka kulokula mai. ʻA ia ko e ngaahi timi lele fuka ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu atu. Kamata atu he taimi ni. Lele sivi. Tuku atu he taimi ni ko e ʻuluaki kau lele eni, ʻoku nau lele he taimi ni. Lele fuka fainolo mita 400 intermediate. Kei taki pē he taimi ni ʻoku ʻi muʻa ʻa Liahona ko Takuilau. ʻI ai mo ʻEua, pehē foki ki Haʻapai ʻi muʻa ʻaupito. Haʻapai, ko Takuilau, ko ʻEua, ko Liahona. Kiʻi taitaimi atu pē ʻApifoʻou ʻi honau tuʻa pea mo Tonga Hai. ʻI ai pea mo Tailulu pea mo Kuini Sālote. ʻOsi afe mai he 150 he taimi ni. Kei fai mai he taki ko ia Haʻapai, ko Takuilau, ʻEua, pea mo Liahona. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻOku kei taki mai pē he taimi ni ka ko Takuilau eni ʻoku ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Takuilau, ko ʻEua, ko Liahona. ʻOku nau taki mai he taimi ni. Kiʻi holomui mai Haʻapai ki mui. Nau aʻu mai eni ke fakaofiofi mai ki he tepi ki he fetongi ʻuluaki. Kei taki mai pē he taimi ni ko Takuilau, ko Haʻapai, pea mo ʻEua kātaki. ʻIa, Haʻapai, ko Takuilau, ʻEua, pea mo Liahona he taimi ni muʻa. Tulituli atu he taimi ni pea mo Tailulu. Ko ʻenau afe mai ko ē he 300 te nau hū kātoa mai pē ki loto ki he foʻi leini ʻe ua ʻi loto. Ko ia, nau ʻosi hū mai ki he foʻi leini ʻe ua ki loto. Takuilau ena pea mo ʻEua ʻoku na ʻi he ʻuluaki ua he taimi ni. Tuku e. ʻAlu hifo ki he mita 200 he taimi ni, nau kei matamata tatau hake pē ka ko ʻEua, pea mo Takuilau. Liahona ena mo Tailulu, ofi atu hona tuʻa he taimi ni. Kuini Sālote ena ʻi mui atu pē hona tuʻa. Ko e kiʻi ʻunu mai ki Tonga Hai ki mui. Ka ʻoku nau kei taimi lelei mai pē ʻenau lele. Kiʻi pamuʻi mai e top up ko ia mānava ʻa Tonga Hai. Kae kehe, afe mai ko eni hangatonu mai taimi ni. ʻEua, Takuilau, Liahona ena. Vave ʻaupito ʻunu mai Liahona ia. Fakalaka mai taimi ni Liahona pea mo Takuilau. Liahona mo Takuilau he taimi ni ʻuluaki mo e ua. Fika tolu atu ai pē ʻa ʻEua, fā atu ʻa Tailulu. Nima Kuini Sālote, ono ʻa Tonga Hai. Nau ʻunu mai eni ki heʻenau fetongi. Fika ua eni. Fetongi, fetongi, ʻosi fetongi ʻa Liahona ia ko Takuilau pea mo ʻEua. Fetongi atu he taimi ni. Kuini Sālote ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli atu. ʻI he fika fā. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Ko ʻene haʻu eni ko ē ki he fetongi fakaʻosi eni. Te nau lele mai ai ko eni. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Kei fika ua hake pē kia Takuilau. Fika tolu hake pē kia ʻEua hono tuʻa. Kiʻi tōmui mai ki mui ʻa Kuini Sālote pea mo Tailulu pea pehē foki Tonga Hai. Kamata ke kiʻi tulituli hake ʻa Tonga Hai he taimi ni. Kamata ke kiʻi tulituli hake ʻa Tonga Hai he taimi ni, ka ʻoku nau afe mai mita 200, ʻosi afe mai Liahona ia. Afe mai Liahona ia, afe mai taimi ni pea mo ʻEua, pea mo Takuilau. Liahona, ʻEua, Takuilau ena. Tonga Hai ena ʻoku tulituli mai he taimi ni. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Liahona ia. Liahona ena ʻi muʻa. Tulituli mai ʻa Tonga Hai. Ka ko Liahona, ʻEua, Takuilau ena ʻe fakalaka mai Tonga Hai, Takuilau. Tulituli mai Tonga Hai. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona, ʻEua, Tonga Hai ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tuli mai ʻana. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Fetongi he taimi ni, fetongi fakaʻosi ena, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa ʻEua, fetongi mo Tonga Hai he taimi ni. Nau ʻalu atu ko ē nau kei vāvāofi atu he taimi ni. Ka ʻoku kei ʻi muʻa pē ʻa Liahona. Liahona, ko Tonga Hai, pea mo ʻEua. Liahona Tonga Hai, ʻEua. Liahona ena mo Tonga Hai ʻi muʻa, kei kiʻi mavahe hake ʻa Liahona he taimi ni. Ka ʻoku tulituli lelei atu pē ʻa Tonga Hai ʻi hono tuʻa. ʻA e lele ko ia he taimi ni. Liahona pea mo Tonga Hai ʻoku na kei matatatau atu he taimi ni ʻi he lele. Afeafe mai he 200, kei Liahona pē, kei Tonga Hai pē. Liahona mo Tonga Hai. ʻE ʻuluaki mo e ua, kiʻi mavahe pē ʻa Liahona mei Tonga Hai, ka ʻoku vave pē kiʻi tulituli mai ʻa Tonga Hai. Pamuʻi mai e mānava ko ia ʻa Tonga Hai. Mei heʻenau tuli ki he taimi ni. Afe mai ke haʻu ki hangatonu. Tulituli mai ʻa Tonga Hai ki Liahona. Tonga Hai mo Liahona. Liahona pē ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Tuli mai ʻa Tonga Hai. Tuli mai ʻa Tonga Hai. Haʻu mai ki he mita ʻe 50. Tuli mai ʻa Tonga Hai. Liahona mo Tonga Hai. Vave ʻaupito e tuli ko ia ʻa Tonga Hai. Nau ō atu he taimi ni ki he mita 20. Haʻu atu he taimi ni ki he tepi. Haʻu ki he tepi. Palaka Tonga Hai. Tonga Hai. Liahona. Ko ia, ko e tuʻu ia ko e lele fuka ko ia. ʻE mālie ko ia ʻene tulituliʻi mai ʻe Tonga Hai ʻa Liahona ʻi he foʻi lele fuka ko eni. Tuli mai pē, ʻo aʻu mai ki he tepi, toki fakalaka pē he tepi. Mālie ʻaupito e foʻi lele fuka, timi lele fuka ia ʻa Tonga Hai. ʻOku ʻi ai e Lesieli Lama, ko ʻAmelia Haʻangana, ko Vasaliva Feleti pea mo Tapaita Sātini. Tau hoko atu ʻatautolu he taimi ni ki he ʻōpeni eni. Ko e tau lele fuka eni ʻa e ʻōpeni. Tau ofi atu he taimi ni ko e ʻōpeni eni ʻoku nau lele he taimi ni. Ia fakafoki mai ke fai fakatonutonu he taimi ni pē. He taimi ni pē. Ko e ngaahi kolisi ko ena ʻo Sipiki. Ko e leine ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, leine tolu ʻa Liahona, leine fā ʻa Kuini Sālote, leine ono ʻa Tupou High. ʻA ia ko ia pē ko e foʻi fā pē ʻoku nau lele ko eni. Ka ko e ʻōpeni ia, ʻōpeni ia. Kātaki ke ke ki heni ʻetau kiʻi lisi ʻōpeni. Ko ia ʻi heni pehē, ʻetau lele ʻapiako pē. Ko e lisi pē eni ia ʻo e senior mo e intermediate ʻoku ʻi heni he taimi ni. ʻOku ou tui ko e lisi ko ē ʻo e ʻōpeni naʻe ʻi ai ʻaneafi ia. Naʻe ʻi heʻetau timi ʻaneafi. Tau teuteu atu ki he final, lele fuka mita ʻe 400, fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Leini fika ua, ʻEua Secondary School. Leini fika tolu, Liahona High School. Leini fika fā, Queen Sālote College. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko ʻetau lele fuka eni hoko atu. ʻŌpeni ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tau track stewards. Leini fika ua, ʻEua Secondary Schools. Leini fika tolu, Ako Māʻolunga Liahona. Leini fika fā, Kolisi Kuini Sālote. Leini fika nima, ʻApifoʻou. Leini fika ono, Tupou High School. ʻA ia ko ʻetau Ko e lele sivi fakaʻosi. ʻŌpeni ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mita ʻe 400. Ko e lele fuka takaitaha ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, ko e Open Girls. Tuku atu ʻa e ʻuluaki lele he taimi ni ko e ngaahi kolisi ena ʻe nima ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Taki pē ʻi tuʻa hē ʻa Tupou High, ʻApifoʻou, Kuini Sālote, Liahona, pea mo ʻEua, he leini ko ia ʻi loto. Nau kei matamatatatau hake pē he taimi ni, ko e lele takaitaha foki eni. ʻA e lele kei taki pē ʻi muʻa ʻa Tupou High. Hoko atu ʻa ʻApifoʻou. Ko ia Tupou High, ʻApifoʻou, ko Kuini Sālote, ko Liahona pea mo ʻEua. Afeafe mai he taimi ni ʻe 150, ko e haʻu eni ʻuluaki fetongi eni. Kiʻi tulituli mai he taimi ni ʻApifoʻou ia. Tulituli mai ʻApifoʻou ke fakalaka mai. Fakalaka mai taimi ni ʻApifoʻou ia ʻe Tupou Hai, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Kuini Sālote. ʻI he tuʻa ko ia Tupou Hai ki he fika ua. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai ʻApifoʻou ia. Haʻu ʻe ʻApifoʻou ia ki he fetongi fika ʻuluaki. Fakalaka mai Kuini Sālote ʻi Tupou Hai ʻo fika ua. ʻEua ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi mai. Aʻu atu he taimi ni ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Fetongi fakataha pē ʻApifoʻou mo Kuini Sālote. Fetongi atu he taimi ni mo ʻEua. Fetongi atu mo Liahona pea mo Tupou Hai he taimi ni. Nau lele atu ai. Mahino pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻoku kiʻi mavahe hake ʻApifoʻou ia ki muʻa. Kuini Sālote ena ʻoku taimi lelei atu pē ʻa Kuini Sālote. ʻE nau lele ko eni, ʻa ia kiate au ko Hakalo ʻe nau lele ko ē he taimi ni. Kuini Sālote, kae kehe. ʻA ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai, ko ʻAtoa ena ia ʻApifoʻou lele ʻi muʻa ko ena he taimi ni, ko ia ʻoku fetongi fika ua. ʻA ia ʻoku tuku meimei, tuku mai kau veʻe ʻo mā ki he foʻi fetongi fika ua. ʻA eni ko ē ʻoku lele he taimi ni, koeʻuhi ke nau hanga kiʻi hikiʻi e lele. Nau fai ai pē taimi ʻe taha ʻoku tonu, fai ai taimi ʻe taha ʻoku faʻa kiʻi ai pē ʻene kiʻi nanuka tāmaki, ē? Kae kehe, ka kuo tuku mai ki muʻa ʻa e kau lele he taimi ni. ʻOsi mavahe mai he taimi ni e lele ia ki muʻa he taimi ni. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi fika ua ko ia ʻApifoʻou. Fetongi ʻApifoʻou. ʻUnu atu he taimi ni, mavahe atu ʻApifoʻou ia he taimi ni. Fetongi atu pea mo Kuini Sālote he taimi ni. Kiʻi mamaʻo atu ki he maama mita ʻe 50 he taimi ni ʻa ʻApifoʻou mei Kuini Sālote. Fetongi atu ʻa Liahona he taimi ni. Fetongi atu ʻa ʻEua pea mo Tupou Hai. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa e lele ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Ko e fika ua atu pē kia Kuini Sālote, tulituli hake Kuini Sālote ki he ua. Ko e mahino pē ko e siliva. Ko e ʻuluaki mo e ua ko e siliva. Ko e polonise eni ʻoku kei fetaʻotaʻomi ai. Vave ʻaupito tulituli ʻa ʻEua ki Liahona he fika tolu. ʻI heʻenau tuʻu ko ē ka kuo mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia. Takai mai ʻa ʻApifoʻou ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Vave pē mo e tulituli mai ʻa Kuini Sālote ʻi hono tuʻa. Pe ʻe fēfē e lele fakaʻosi. Pe ʻe toe ʻi ai ha fakalaka mei ai. Ka kuo ʻosi mavahe motu mānoa mai ʻa ʻApifoʻou ia. ʻE aʻu mai he taimi ni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻApifoʻou he taimi ni. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Kuini Sālote. Fetongi Kuini Sālote. ʻOsi mavahe mānoa atu ʻa ʻApifoʻou ia ki muʻa. Afeafe mai he 250 he taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia. Ko Kuini Sālote ʻoku tulituli mālie atu ʻa Kuini Sālote. Kae ngalingali pē tōmui pē. Naʻe kiʻi ofi e tuli ʻa Tonga Hai ʻanenai. Kiʻi mamaʻo e tuli ko eni ʻa Kuini Sālote ko eni. Foʻi tuli ko ē ʻa Tonga Hai ki Liahona ʻanenai. Naʻe kiʻi ofi ange ia. Mahalo naʻe tuli pē ha mita ʻe 30. Ka ko eni ʻoku ʻalu ia ki he mita 50. Ki he 60. Ka ʻoku vave pē tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Ka ʻoku ou laveʻi pē, ngalingali pē ʻikai ke toe ʻi ai ha felave. Kuo ʻosi muʻomuʻa pē ʻApifoʻou. ʻApifoʻou eni ʻoku ʻi muʻa ʻaupito. Ka ʻoku vave pē tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito pē ʻApifoʻou ia. ʻI he lele ko ia. Aʻu atu ai pē taimi ni ki he mita ʻe 20. ʻAlu atu ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Ko e ʻuluaki ia ko ʻApifoʻou. Aʻu atu he taimi ni pea mo Kuini Sālote. Ki he ua he taimi ni. Ko e ua ia ko e siliva ia. Ko e tolu eni ʻoku fakaaʻu atu ko eni ko ʻEua ia. Aʻu atu ki he mita 20, aʻu atu ki he mita 10, aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻa ʻEua. Ko e mētali siliva ia. ʻOku fakaaʻu atu he taimi ni mo Liahona ki he fika fā. Aʻu atu ʻa Liahona ki he fika fā. Fakaaʻu atu mo Tupou Hai ki he fika nima. Ka ko ʻene kakato ia. Lava ia ʻa e Open, ka tau hoko atu tautolu ki he Senior ʻa e fānau fefine. Ko e Senior ʻa e fānau fefine, ʻoku ʻi heni ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ko e timi ʻApifoʻou, Lelemea Siuti Taufa, Emma Junior Latu, ko Sesalina ʻAloua, pea mo Teresa Vehikite. Timi ʻa Tailulu, Lelemea Luʻisa Fotu, ko Uikelotu Matealona, Vika Taulua, mo ʻAna Malia Fatai. Timi ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Nanasi Tongamana, Malia Soakai, ko Tausiaola Vakaʻuta, pea mo Luseane Manumuʻa. Timi ko ia ʻa Liahona, Nelemea Fataikaufusi, Christine Fuamotu, Teresa Lotoʻahea mo Kaʻini Vaitai. Timi ʻa ʻEua, Lelemea Siulolovai Teʻekiu, Elisapeta Moalalahi, Monika Lotoʻahea mo Rahmon Sikaleti. Timi ʻa Kuini Sālote, Lelemea ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, ko Tatiana Fonohema, Victoria ʻAnavea mo ʻIunaise Fakahua. Timi ʻa Tonga Hai, Lelemea ia Simaima Musie, Mafi Fangatua, ʻAnita Hūfanga mo Tupou Hikilā. Timi ʻa Haʻapai, Lelemea ia ʻEmeline Loni Tolungamaka, ko Luisa Mahe, ko Sinelo ʻAhukava, mo Malia Loni. Ko e ngaahi timi lelei eni, ngaahi timi ʻa e ngaahi timi lele fuka ko eni. Pea te tau toki mahino pē tautolu ia ʻi heʻene tuʻu ko ē, ʻi he lele fakaʻosi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku kei malava pē. Naʻe hoko ia ʻanenai, kei malava pē hono tuli mei he mita ʻe 30, ʻo aʻu ʻo fakalaka ki he tepi. Tau teuteu atu, lele sivi fakaʻosi, lele fuka takai taha, pe ko e mita 400, ʻa e fānau fefine lalahi, senior girls. Ko ia, ko e ngaahi timi ena kuo nau ʻi loto he taimi ni, teuteu pē ke nau tuku atu. Fika ua Tailulu, fika tolu Takuilau, fika fā Liahona, fika nima ʻEua, fika ono Kuini Sālote, fika fitu Tonga High School, fika valu Haʻapai. Teuteu ke tuʻu ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tuku atu, nau ʻalu atu heni ko e ʻuluaki kau lele eni, fetongi ki he fetongi ʻuluaki. ʻUluaki kau lele eni ki he fetongi ʻuluaki. Kuini Sālote ena ʻoku vave ʻene ʻasi hake mo Liahona, kei muʻa pē ʻa Haʻapai ia. Haʻapai, Kuini Sālote, ko Tonga Hai, Liahona, ʻEua, Tailulu, ko Takuilau pea mo ʻApifoʻou ena ʻi mui. Ko e taki he taimi ni ko Haʻapai ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Afeafe mai ki he 150, vave ʻaupito e tulituli mai ia ʻa Kuini Sālote, pehē foki ki Liahona, ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Vave ʻaupito mo e manga mai ʻa Tonga Hai ʻi loto, pehē foki ki Tailulu. Ko e ngaahi timi lele fuka ia ʻe fakafekiki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, pea ʻoku ʻi ai mo Tonga Hai. Pea mo Tailulu pē ʻenau lele. Ko eni kei taki mai pē Haʻapai, Kuini Sālote, Liahona, Tonga Hai ena ʻoku vave ʻene tulituli hake he taimi ni. Nau ʻunu atu ki he fetongi fika ʻuluaki eni. Nau kei ʻunu atu ki he fetongi fika ʻuluaki. Nau fetongi kātoa pē, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Tailulu, fetongi ʻa Kuini Sālote, Tonga Hai mo Haʻapai. Fetongi atu he taimi ni mo ʻEua, fetongi atu mo ʻApifoʻou. Nau lele atu he taimi ni, nau ʻunu mai eni ke nau hifo kotoa mai ki he leini ʻe ua ki loto. Feinga hake ʻa Kuini Sālote he taimi ni ke taki. Naʻe kei fakafekiki ai pea mo Liahona. Kuini Sālote, Liahona, Tailulu. Vave ʻaupito e tele ofi hake ʻa Takuilau ia ʻi loto. Tonga Hai ena pea mo Haʻapai ʻi he fika nima pea mo e ono. Ka kuo afe mai he taimi ni ko Kuini Sālote mo Liahona. Takuilau pē honau tuʻa. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Takuilau. Haʻu he taimi ni ko Takuilau, Liahona, Kuini Sālote, ʻuluaki, ua, tolu ia. Taimi mai pē ʻa Tonga Hai he fika fā. Nau afe mai ki he hangatonu mai ko eni. Taki mai he taimi ni ko Takuilau, kiʻi mavahe mai. Tohoʻi mai Takuilau e lele ke kiʻi mavahe mai ia ki muʻa. Takuilau, Liahona, Kuini Sālote, Tonga Hai ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni ʻi Kuini Sālote. Fakalaka mai Tonga Hai Kuini Sālote. Fetongi he taimi ni ʻa Takuilau ia. Fetongi atu pea mo Liahona. ʻAlu atu he taimi ni, fetongi ʻa Tonga Hai mo Kuini Sālote. Fetongi atu ʻa Tailulu. Fetongi atu he taimi ni pea mo Haʻapai mo ʻEua. Toki aʻu atu pea mo ʻApifoʻou he taimi ni ʻo fetongi. ʻOsi motu mānoa atu ʻa Takuilau ia. Takuilau ʻi muʻa, ko Liahona ʻi fika ua. Fakalaka atu pea mo Kuini Sālote ia ʻo fika tolu he taimi ni. Ka ʻoku vave mo e tuli hake ʻa Tailulu. Fakalaka hake ʻa Tailulu Tonga Hai he taimi ni. Kei taki pē ʻa Takuilau, Liahona, Kuini Sālote. Tailulu, pea mo Tonga Hai. ʻOma ʻaupito mo e tulituli atu ʻa ʻEua. Ka kuo ʻosi kiʻi tō ki mui, fakalaka ʻEua ʻi Haʻapai taimi ni. Afeafe mai ko eni ko Liahona eni ia kuo ʻosi kamata fakalaka mai Liahona ia. Fakalaka mai Liahona ia Takuilau. Tailulu eni mo Kuini Sālote, vave ʻena tulituli mai. Tulituli mai mo Tonga Hai ʻi hona tuʻa. Holo ʻaupito ʻa Takuilau ia. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai Liahona ia. Mavahe ʻaupito mai Liahona ia ki muʻa. Ko e tulituli mai eni ia he fika ua kia Tailulu, Tonga Hai pea mo Kuini Sālote. ʻOsi mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia ki muʻa he taimi ni. Haʻu ʻa Liahona he taimi ni ke nau fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi he taimi ni ʻa Liahona. Tuku atu. Aʻu atu he taimi ni ko Tonga Hai eni mo Tailulu. Te na fetongi atu mo naua. Fetongi atu ʻa Tonga Hai mo Tailulu. ʻAlu atu pea mo Takuilau. ʻAlu atu pea mo ʻEua. Kuini Sālote. Toki aʻu atu ena Haʻapai ia pea mo ʻApifoʻou ʻo fetongi. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Liahona ia ʻi muʻa. ʻE lava hano toe tuli. Ko e taufetuli ko ē he taimi ni, ko e taufetuli ia ki he ua mo e tolu. Ka ko Liahona, kuo motu mānoa atu ʻa ʻene lele ʻana ia. Tonga Hai ena mo Takuilau na fakafekiki he ua. ʻEua atu pē he tafaʻaki, na fakafekiki ai. Ua ia mo tolu mo fā. ʻEua ena kuo fakalaka hake mo ia. Fakalaka hake ʻEua. Fakalaka hake ʻEua taimi ni fika ua. Tonga Hai ena fakalaka hake taimi ni fika tolu. ʻE fakalaka mai Tonga Hai ʻEua. Ka ko Liahona, ʻosi motu mānoa Liahona ia. Tuli mai taimi ni Tonga Hai. Liahona ena kuo ʻosi mavahe mai ia ki muʻa. ʻIkai ke toe felave ha meʻa ia. Haʻu ʻa Liahona, ko Tonga Hai ena mo ʻEua te na taufetuli ki he ua mo tolu. Ka ko ena kuo fakaaʻu mai taimi ni ki he tepi ʻa Liahona. Aʻu mai ki he tepi ʻuluaki ʻa Liahona mo e mētali koula ia. Tonga Hai ena kuo ʻunu mai ena ʻi he tolu ia ki he fika ua. Fika ua Tonga Hai mo e mētali siliva. Ka ko ʻEua ena ʻoku fika tolu atu mo e kolonise. ʻE toki hokohoko mai ai. Ka ko e timi ko ia ʻa Liahona, Fatai Kaufusi, ko Christine Faumotu, ko Teresa Lotoʻahea, mo Kaʻini Vaitai. Mālie ʻaupito e potupotu tatau ʻenau lele. Pea toe veʻe ʻoma hono kotoa pē. Ka ko e foʻi koula ia ʻa Liahona. Tau ʻunu atu tautolu ia. Naʻe koula ʻanenai ʻa ʻApifoʻou, koula ʻanenai ʻa Liahona, naʻe koula Tonga Hai ʻanenai ange. Nau takitaha pē taimi ni foʻi koula. ʻAi ko e te tuʻu ia. Tau ʻunu tautolu taimi ni ki heʻetau fānau tangata. ʻAi ko e tuʻu ko ē nau takitaha foʻi koula ia. ʻE Tonga Hai pea mo Liahona, pea mo ʻApifoʻou, ē. ʻI he ngaahi lele fuka kātoa ko ena. Ka tau ʻunu atu ange ki heʻetau fānau tangata. ʻI he lele fuka. Ke tau kamata pē mei heʻetau fānau intermediate. Intermediate, open, pea mo e senior. Ko ʻetau ngaahi lele fakaʻosi ia ʻo e taimi ni ia. Kau pē mo e talangofua ʻi he taumuʻa ʻetau sipoti. Hafe pē ʻa e ono kuo tau mātuku mei heni. Fiefia, melino, pea talangofua. Kole atu, Ko ʻene aʻu pē ki he hafe ʻa e ono, kuo ʻosi kau ia he tō e laʻā. Ko ʻene ʻalu ai pē ki he ono. Ko e hangē ko e lau, heʻikai ke ngali sipoti ia ka heʻikai ke poʻuli ia. Ko e lau ia naʻa ku fanongo ai he kau manako sipoti ʻe niʻihi. Ka ko e ʻuhinga pē foki, ʻoku ʻikai ke fuʻu hohoa mālie ia mo e anga e tuku atu ʻetau fānau. Ka ʻoku pehē mai he kau tama ia ʻe niʻihi ia, heʻikai ke ngali sipoti ia ka ʻikai ke poʻuli. Lele simi fakaʻosi, lele fuka mita ʻe 400. ʻA e fānau tangata lotoloto. ʻA ia ʻoku ou tui kapau naʻe ʻikai ke ʻaho mālōlō e Tūsite, naʻa tau lelelele mai ai pē he foʻi ʻaho ʻe ono kakato. Ke ʻai ke aʻu ki he ʻaho ʻe nima, he ʻaho ʻe nima. ʻOku ou tui mahalo kapau ʻe ʻaho ʻe nima, ko ʻene toki potupotu tatau ia e anga ko ia e tuku hoʻatā ai. ʻA e ngaahi timi lele fuka e fānau tangata, ke nau maau ki lalo ʻi he taimi ni. Teuteu ke fakakakato ʻetau ngaahi feʻauhi. Tau tōmui tautolu he efiafi ni. ʻOsi taimi kei loto e kau tama tangata ia ke teuteu ke sitata. Kole ke ʻosi ʻetau ngaahi feʻauhi. ʻOku toe pē foʻi lele ʻe tolu he taimi ni. Fā ʻaki ʻa e lele ko eni. Kapau ʻe tokoni mai kau pule sipoti. Tui he taimi ni ko ʻetau intermediate ena. Ko e leine ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai. Lele mei ai ʻa Paea Tonga, ko Kava Hafoka, ko Gerald Siale, pea mo Titali Kolomalu. Ko e timi ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Taufa, ko Manatu Hungalu, Soape Hungalu, pea mo Sione Kiu. Timi ʻa Foʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Tonga, ko Joseph Poʻoi, Maʻake Afu mo Sione ʻAmato. Timi ʻa Toloa, ʻoku lele mei ai ʻa Siosiua ʻEteaki, Lopeti Taufeʻulungaki, Sione Vakatā, pea mo Sione Kātoa. Timi ʻa Liahona ko Tēvita Kulikefu, Lātū Latavao, Sēmisi Toʻa mo Makamaile Fakahokotau. Timi ʻa ʻAtele, ʻoku lele mei ai ʻa Tuʻimoana Tui, ko Tēvita Tuli, pe ko Tēvita Tali, kātaki. Tēvita Tali, ko Moʻunga Leao, pea mo Sefo Mailangi. Timi ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Tēvita Tupou-Mālohi, Teuila Manuhaʻapai, Lisiate ʻEpenisa, pea mo Poasi Tuʻipulotu. Ko e timi ʻa Tonga Hai, lele mei ai ʻa ʻOkusitino Pasikala, Dylan Vaitaki, ko Samiu Kolope, pea mo Saia Pasikala. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku lele heni. Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kātaki kau feʻauhi ko eni loto kuo lava mo e ngaahi feʻauhi. Kātaki tō atu ʻenau ngeʻesi hina mo e veve ko eni loto. Foki leva ki homou ngaahi ʻapiako ʻi he taimi ni. ʻOku ʻikai ke toe feʻauhi. Teuteu atu ai pē ai ke tau fakakakato e ngaahi ʻiveni fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e ʻaho. Fakaʻosiʻosi e ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho. Pea tau kau fakataha atu ai ʻi he lolotonga ni. Kātaki fānau fefine, foki leva ki homou ngaahi ʻapiako. Timi sipoti, timi lele puka, fānau fefine. Fakamālō ai pē ʻetau ngaahi kau sponsor. ʻEtau polokalama ʻi he houa ni. Fakaaʻuaʻu atu ʻetau polokalama ʻi he houa ni. Ke lele puka, takaitaha, mita 400 ʻa e intermediate boys. ʻIkai ke, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, tau kau fakataha atu ai, faingamālie ko ia ʻi he houa ni. ʻIo, tuku atu e taimi ni e ʻuluaki konga. Ka ko e lotoloto ena ia ʻoku tau ʻi ai. ʻIo, ʻa e fānau tangata ia ʻi he intermediate ko ena. Tonga High ena ʻi muʻa, vave ʻaupito tulituli ʻa ʻAtele ʻi he leini ko ia ʻi loto. ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, pea ʻoku ʻi ai pea mo Tonga High ai. Liahona ena ʻoku vave ʻaupito mo e toe ʻunu atu ʻa Liahona ia ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. ʻI he Fakaaʻuaʻu atu ko ia ki he tai fakaafe mai ki he 150 he taimi ni. Naʻa nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa ʻAtele. ʻAtele Moliahona he taimi ni. ʻI he ʻuluaki mo e ua. Ko e lele eni ʻe mālie. ʻAtele Moliahona ʻi muʻa, Takuilau ena ʻoku fika tolu mai hono tafaʻaki. Ka ko ena fakaaʻuaʻu mai he taimi ni. Ka ko ʻAtele pea Moliahona. Nau ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fakaofiofi atu ki he tepi. ʻUluaki fetongi taimi ni. Na fetongi fakataha pē naua ia. Tuku atu. Fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, fetongi atu ʻa Toloa. Fetongi atu pea mo Takuilau he taimi ni. Fetongi atu ʻa ʻEua. Fetongi atu pea mo Tupou Hai. Tonga Hai ena fetongi atu mo ia, nau tuku atu. ʻAtele pea Moliahona pē ena ʻi muʻa. ʻAtele Liahona, ʻApifoʻou, Toloa. Toloa ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻunu hake ki muʻa he taimi ni. ʻAtele Liahona, Toloa pea ʻApifoʻou. Ko e lele ka mālie fakaʻosi ko eni. Liahona ena ʻoku falaka hake taimi ni ʻAtele. Liahona, ʻAtele, Toloa ena ʻoku fika tolu atu hona tuʻa. Vave ʻaupito e falaka hake taimi ni ʻa Liahona. Nau afe mai he 150 he taimi ni. Kiʻi taitaimi mai ai, ka ʻoku kei lele oma ʻaupito pē ʻa Liahona ia. Liahona eni ʻoku afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei Liahona pē, kei ʻAtele pē. Liahona, ʻAtele, Toloa, ʻoku ofi ʻaupito mai ʻa Toloa he taimi ni ki he fika tolu. Ka ʻoku kei Liahona pē, vāmamaʻo hake he taimi ni. Liahona, ʻAtele, pea mo Toloa he taimi ni. Aʻu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi atu ʻa Liahona. Aʻu atu mo ʻAtele, fetongi atu ʻa ʻAtele. Aʻu atu kia Toloa, fetongi he taimi ni mo Toloa. Nau tuku atu he taimi ni, nau vāmamaʻo he taimi ni, taki mita ʻe 10 nai ki he 15, honau vāmamaʻo. Ka ʻoku nau ʻunu atu pē. ʻA e ʻuluaki, ua, tolu ia, ko e fā ena ia ʻoku ʻi ai he taimi ni ko, kae kehe, vave ʻaupito tulituli hake ʻa Toloa ia he taimi ni. Kiʻi pamuʻi mai e mānava ko ē mei siʻi Liahona, mei Liahona he tuliki ko ē. Te nau afe mai ko ē he 200. Kiʻi pamuʻi mai mei siʻi Toloa e kau fakakaekae ʻa Toloa. Afe mai ko ia ki he piko ko ē 150. Kiʻi pamuʻi mai mei siʻi ʻAtele ia he kau fakakaekae ʻa ʻAtele. Ka ko ena kuo aʻu mai he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona mo ʻAtele mo Toloa he taimi ni. Aʻu ki he hangatonu he taimi ni. Toloa. Kiʻi falaka mai Toloa. Na fetaʻotaʻomi mālie mai pea mo Liahona. Ko e fetongi fakaʻosi. Ko e fetongi ia ʻe mālie ia. ʻI heʻenau lele ko eni, aʻu atu he taimi ni, fetongi ʻa Toloa, fetongi atu pea mo Liahona, nau tuku atu he taimi ni. Aʻu ʻalu atu Toloa pea mo Liahona he taimi ni, ko e lili maʻa pē he taimi ni. Afe mai Liahona mo Toloa, ʻoku na kei matamata tatau mai pē. Haʻu eni ko ē ki he laine eni ʻoku tau lau ki ai. Toki fetongi atu e kau tama ko ē, fika tolu atu ʻa ʻAtele he taimi ni. Ka ʻoku kiʻi mamaʻo mai ʻa ʻAtele ia mei Liahona mo Toloa. Liahona mo Toloa, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ko e ʻuluaki ia mo e ua, ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Liahona, Toloa, pamuʻi mai e mānava Toloa, afe mai ki he 150, pamuʻi fakataha mai pē ʻe ʻAtele ia mo ʻEua mo Tonga Hai, ʻa Liahona mo Toloa, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa ʻAtele, nau haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Mata tatau mai taimi ni, Toloa mo Liahona, Toloa mo Liahona, fakalaka mai Toloa, fakalaka mai Toloa ʻi Liahona, fakalaka mai Toloa ʻi Liahona, ʻuluaki ʻa Toloa, ua Liahona, aʻu atu he taimi ni ki he tepi. Toloa, Liahona, pea toki ʻAtele atu e fika tolu. Ko e intermediate ia, ikuna ia he timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻa Siosiua ʻEteʻaki, ko Lopeti Taufeʻulungaki, ko Sione Vakatā, pea mo Sione Kātoa. Timi koula ia, ʻa e vaotā koula pē ia, mei Toloa, ʻi he lele fuka e intermediate ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he ʻōpeni. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻōpeni eni. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ki ai, ko e laine ʻuluaki. ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Tonga ai. Ko e leine ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Ko e leine tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High. Ko e leine fā, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Leine fā ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. ʻA ia ko e foʻi leine pē ia ʻe fā ʻoku lele. Leine fika tolu, Tupou High School. Leine fika fā, Takuilau. Leine fika nima, ʻApifoʻou. Leine fika ono, Kolisi ko Tupou. Leine fika fitu, Moʻunga ʻŌlive. Leine fika valu, Ako Māʻolunga Liahona. 4 by 400 meter relay finals, open boys. ʻO, tā ko eni ʻoku kei toe pē hono tufa atu. ʻIkai ke fai mo tufa. Lane 3, Tupou High School. Lane 4, Takuilau. Lane 5, ʻO ia, ʻApifoʻou he leine nima. Tupou College, lane 7, Moʻunga ʻŌlive, and lane 8, Liahona High School. Kātaki, ʻoku ʻosi feʻauhi foki leva. Kātaki kau feʻauhi mo e kau ʻōfisiale ko eni ʻoku ʻi loto, ʻoku ʻikai ke toe ngofua ke mou ʻova mai. ʻA ia ko e leine nima, leine ono, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Pea leine fitu ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻŌlive. ʻOku kakato kātoa e ngaahi leine valu ʻi he foʻi lele ko eni. Leine ʻuluaki ʻa ʻAtele, leine ua ʻa ʻEua, leine tolu ʻa Tupou High, leine fā Takuilau, leine nima ʻApifoʻou, leine ono ʻa Moʻunga ʻŌlive, leine fitu, kātaki, leine ono ʻa Toloa, leine fitu ʻa Moʻunga ʻŌlive, leine valu ʻa Toloa ki tuʻa. Ka ko e lele fuka takai taha eni. Tuʻu ia he taimi ni, teuteu ke nau hoko atu. ʻA ia ko e ʻosi eni pea lele national. Pea toki fakaʻosi leva e senior. ʻOupeni ʻa e lele fuka takai taha ʻa e fānau tangata. Fakaʻosiʻosi ia ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho. Ka tau hoko atu ai. Taimi tonu ʻaupito e lele ko ia. ʻAi, ʻikai, hangē kiate au naʻe kiʻi langa ʻEua. ʻOku hangē kiate au ko ʻEua naʻe kamata langa lele. Ko ia toe foki mai ko eni. ʻOku nau foki, foki mai ʻenau tolu ko eni kuo mole ʻa e ivi lahi ia mei he foʻi lele ko eni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia. ʻO tau fakaʻuaʻua tautolu ia ʻi he fakaʻosiʻosi ko ia ʻetau feʻauhi ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni ia. Ka ko ʻetau Ka ko e ʻunu atu ʻetau ngaahi ʻiveni eni. Fakaʻosiʻosi pē ʻetau ngaahi ʻiveni ʻetau kau mai ko ē ki ai he taimi ni ia. ʻA pē naʻa kiʻi mānava lelei e ongo tama, Moʻunga ʻŌlive pea mo ʻApifoʻou. Hangē ko naua foki ena naʻa kiʻi kamata homo atu kinaua ia, ē? ʻOku ou ʻiloʻi ʻe au ia ʻe hoko mai ʻa e sinia ia. Ko e anga ko ē ʻene tuʻu he taimi ni, ʻe fiemaʻu ke kiʻi mālōlō e ʻOupeni kae hoko mai e sinia, pe ko e national. Hangē kiate au ko e national eni ʻe kiʻi hū mai heni. Kae toki fakaʻosi ʻa e ʻOupeni pea sinia leva. Te tau fakahoko leva e taimi ni ʻa e lele fuka. Ko ia, ko ʻene tuʻu he taimi ni e anga ko ē ʻoku vakai. Kau tama ʻoku kiʻi lalahi hake ia, pea ko e foʻi timi pē nai ia ʻe taha ʻoku lele ko eni. Lele fuka ʻa e timi fakafonua, national men. ʻE fakahoko he taimi ni, kae kiʻi mālōlō ʻa e open grade. ʻA ia ko e kiʻi lele ko eni ko e foʻi lele taimi pē, foʻi lele fakaʻaliʻali pē. Te nau kiʻi mālōlō, naʻe mei ʻosi e takai ʻe taha e lele ia ʻa e ʻIo, ko e timi ʻe ua, ko e foʻi timi ʻe ua e national, he national. Te nau lele, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e teunga ʻoku ngāueʻaki heni, ko e teunga ʻe Ko e teunga Lavengamālie, pea ko e mo e teunga ia ʻoku kiʻi kehe ange ʻene tui e teunga ko ia. Hangē kiate au ko Toloa ia. ʻA ia ko e timi ʻa Lavengamālie mo Toloa, ē. ʻOku ʻi ai pē mo e timi ʻa ʻEua. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha timi ʻa ʻEua, ko e ongo timi pē ia. ʻO, tā ko e Kolisi Tonga. Leini tolu, timi ʻa Lavengamālie. Leini fā, ko e timi ia ʻa e Kolisi Tonga. Ko ia, Lavengamālie pea mo e Kolisi Tonga ʻoku na lele ʻi he national. Lele fuka mita 400 ʻa e national team. Kamata atu e taimi ni. Tuku atu e taimi ni ko e foʻi timi pē ua ʻoku lele, ʻAtele pē pea mo Lavengamālie he anga ko ia hono fakahoko mei heʻetau MC. Kei taki pē taimi ni ko ʻAtele, Lavengamālie atu pē ena hono tuʻa pē. ʻAtele mo Lavengamālie, ko e ongo timi national ia ʻoku lele he taimi ni. ʻEtau lele fuka takai taha ko eni. ʻOku kiʻi mālōlō e ʻOupeni, ʻosi eni pea nau toki hū mai, pea hū mai mo e sinia. Ka ko ia ko e 150 he taimi ni kei taki mai pē ʻAtele. Toki hoko mai he tafaʻaki ʻa Lavengamālie. Ko e takai mai, ke haʻu ki hangatonu. Ke haʻu ko ia ki he tepi ke fetongi ʻuluaki. ʻI tulituli mai he taimi ni ʻa Lavengamālie ia fakalaka mai. Naʻe toe hiki lōua mai pē ka kuo fakalaka mai ʻa Lavengamālie ia. Fetongi atu he taimi ni Lavengamālie, fetongi atu he taimi ni pea mo ʻAtele. Nau tuku atu ai Lavengamālie pea mo ʻAtele. Timi ko Lavengamālie, ko ia ʻoku taki he taimi ni. Ka te u kiʻi sio atu ki he timi ko Lavengamālie ko eni, ʻoku ʻasi mai masiʻi ko eni ko masiʻi ia ko Pōmale Tuʻipulotu. Ē, ka ʻoku tulituli mai pē masiʻi ʻAtele ia ki ai he tafaʻaki ko ia 150. Nau afeafe mai taimi ni ke haʻu ki he hangatonu, kei taki mai pē ʻa Lavengamālie ia. Ē, ko ia. Pele mai he taimi ni ke aʻu mai ke ofi mai ki he tepi he taimi ni. Fakaofofi ʻaupito mai ki he tepi. Fetongi atu he taimi ni ʻa Lavengamālie. ʻAlu atu he taimi ni, fetongi atu he taimi ni pea mo ʻAtele. ʻOsi mavahe ʻaupito hake ʻa Lavengamālie ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ʻoku tulituli atu pē ʻa ʻAtele ai. Tulituli atu pē ʻa ʻAtele, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa Lavengamālie ia. ʻI heʻena tuʻu ko ē he taimi ni. Afeafe mai mei tauange, ko e haʻu eni ko ē ki he fetongi fakaʻosi eni. Lavengamālie pea mo ʻAtele. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he hangatonu he taimi ni. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa ʻAtele. Tulituli mai he taimi ni ʻa ʻAtele. Ka ʻoku kei ʻosi motu mānoa mai pē ʻa Lavengamālie ia ʻi muʻa. ʻI he taki he taimi ni, vā mamaʻo ʻaupito naua ē. Mita nai ʻe 30 ki he mita ʻe 40. Mita 30 ki he mita ʻe 40 ʻena vā mamaʻo he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Lavengamālie ia. Toki fakaaʻuaʻu he taimi ni ʻa ʻAtele ke fetongi. Fetongi atu he taimi ni pea mo ʻAtele. Lavengamālie naʻa kuo ʻosi motu mānoa atu ia. Mahalo naʻa mei mamaʻo ke na mita ʻe 60 ki he 70 he taimi ni. ʻA ʻena vā mamaʻo. Ka ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ko e national ʻeni ʻoku lele he taimi ni. Taimi lelei ai pē masiʻi Lavengamālie ia. ʻEne anga ko ʻene lele. Neongo ko e hā ha toe tuli he taimi ni, ngalingali pē, ʻikai ke toe felave ha meʻa. ʻI afe mai masiʻi Lavengamālie ia ʻi he afe mai 200. Afe mai 150. Haʻu eni ia ke afe mai ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito, toe hiki mai masiʻi ia. Ka ko e hono ʻatunga pē, ʻikai pē ke toe felave ha meʻa ia. Toe hiki ʻaupito mai ʻa e masiʻi Lavengamālie ia. Ne aʻu mai ko ē ki he fakaofiofi ki he tepi he taimi ni ʻo aʻu ki he tepi. Lavengamālie ia. Timi Lavengamālie ia kuo nau ikuna e koula. Fakaaʻuaʻu mai he taimi ni pea mo e Kolisi Tonga ki he tepi. Ko e siliva ia. Ko e aʻu, koloa pē ke aʻu ki he tepi ko e siliva. ʻIo, aʻu ki he tepi ko e mētali siliva ia. Kau, ko e national ia. ʻA Lavengamālie pea mo ʻAtele. Tau toe rewind fakafoki he taimi ni ke tau fakahoko ʻa e lele ko ia ʻa e open. Tau toe foki ki he lele ʻa e open, ke fakakakato ia, pea ʻosi ko ia, ia senior leva. Pea ko ʻetau kakato ia. Ko ʻene pato pē ko ē senior, ko ʻene pato ia ʻe ono. ʻIkai ke fai pē fanga kiʻi feʻunuʻaki holo pē. Fai pē fanga kiʻi feʻunuʻaki holo pē, ka ʻoku kei tuku pē he tō e laʻā. Naʻe kiʻi kamata mai ʻanenai, hangē naʻe kiʻi kamata lelei mai, kiʻi kamata lelei. Tōmui leka pē mei he haafe houa. ʻAlu hake pē houa ʻe taha. ʻAlu hake pē houa ʻe ua. ʻA e tōmui. ʻIkai ke ko ʻetau ʻunu atu ʻatautolu ko eni ia. Kātaki, faʻahinga ko eni timi national men, ʻunu leva ke mamaʻo mei ai ʻi he taimi ni kae lava e sitātā ʻo sio atu. Kātaki, ʻunu. ʻA ia ko e laine 8 ia, ʻoku ʻalu ʻaupito foki e laine 8 ia ki he tuliki ko ē. ʻO sio mai ki he laine ʻuluaki. Lele siʻi. Nau siʻi tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka he taimi ni ko e open ia Nukulaelae ko eni. Lele Kuka, mita ʻe 400. Nau siʻi fakahoko atu pē hokohoko ʻanenai, pea ko eni nau toe foki mai pē ki ai. ʻE fakakakato ia. Toe ʻEua ai pē. Ngalingali ko ʻene lava ia ʻEua ia. ʻOku ou tui pē au ko ʻEua naʻe ʻuluaki start ʻanenai, ko eni ko ʻEua pē eni kuo toe restart ko eni. Ngalingali ko ʻene lava ai pē. Ko ia, ko e mahino tuʻunga ia ko ia. Kātaki, kuo disqualify ʻa e timi ʻa ʻEua. False start. Kātaki e kau feʻauhi, tokanga, kole atu, tau kiʻi fakalongolongo hifo kae lava e kau feʻauhi ʻo fanongo ki he pā ʻa e fana. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, ʻi holomui e timi ʻa ʻEua. Hoko atu e toenga ko ē, ko e foʻi fitu ʻoku toe ko ē. Nau kiʻi veipā nautolu. Naʻe hangē eni ko e foʻi mita 100 pē ko ē ʻanenai e open ni. Holo pē toe pē toko ua. ʻIo, tuku atu. Nau ʻunu fakataha atu he taimi ni, matamata tatau atu pē. Liahona Moʻunga ʻOlive ena ʻi muʻa. ʻOku ʻi ai pē mo Toloa, ʻApifoʻou, Takuilau, Tupouhai, pea ko ʻAtele ena ʻoku kiʻi manga atu ʻi mui ʻaupito. Ka ko Moʻunga ʻOlive ena mo Liahona ʻi muʻa ʻaupito. Toloa pē ena hono tafaʻaki, ʻApifoʻou, ko e haʻu eni foki e kau lele ʻuluaki eni. Ke haʻu ko ē ke fetongi ki he kau lele ua, ʻuluaki fetongi ia. Afe mai he taimi ni e 150, kiʻi pamupamu mānava mai. ʻOsi lele mai he taimi ni ʻApifoʻou ia. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, ʻosi taki mai ʻApifoʻou ia he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻOlive, ka kuo ʻosi mavahe mai ʻApifoʻou ia. Kiʻi tulituli mai pea mo Toloa ki he fika tolu. Mavahe ʻaupito mai ʻApifoʻou ia, vave ʻaupito mo e tuli hake ʻa Takuilau ia. Nau haʻu ko ē ke hangatonu mai ko ē ki he fetongi ʻuluaki, fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, fetongi atu ʻa Takuilau he taimi ni. Fetongi atu ʻa Toloa, Moʻunga ʻOlive, Liahona, pea pehē foki ki Tupouhai mo ʻAtele. ʻOsi kiʻi mavahe atu he taimi ni ʻa e lele ia ʻa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou pea mo Takuilau he taimi ni he ʻuluaki mo e ua. Vave ʻaupito pea mo e tulituli ʻa Takuilau pea mo Moʻunga ʻOlive. Nau ʻunu mai he taimi ni ki loto. Nau lele kātoa pē ʻi loto he taimi ni. ʻApifoʻou, vave ʻaupito e tulituli ʻa Moʻunga ʻOlive, ō mai ʻasi ʻa Moʻunga ʻOlive he leini ko ia ʻi loto he fika tolu, haʻu ki he fika ua he taimi ni. Nau afeafe mai ko ia ki he 150 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou, ka ko Moʻunga ʻOlive ena kuo ō mai ʻene tuli. ʻOsi kamata ke toe fakalaka mai taimi ni mo Takuilau ia. Fakalaka mai taimi ni mo Takuilau. Kei taki pē ʻa ʻApifoʻou, fika ua mai pē ʻa Takuilau, ō mai ʻaupito e tuli mai ʻa Takuilau. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa ʻApifoʻou, ʻe ʻi ai pē lava, ʻe lava pē. Fetongi taimi ni ʻa ʻApifoʻou, fetongi atu ʻa Takuilau. Fetongi atu he taimi ni pea mo Moʻunga ʻOlive, fetongi atu ʻa Toloa mo ʻAtele, fetongi atu ʻa Tupouhai mo Liahona. ʻOsi motu mānoa atu ʻa ʻApifoʻou ia ʻi muʻa. Tulituli mālie atu ʻa Takuilau. Ko Takuilau pē ofi atu ki ai. Toe ʻunu mai ki mui, toe kiʻi mamaʻo mai ʻa Moʻunga ʻOlive ki mui pea mo Toloa. ʻAtele, pehē foki ki Tupouhai. Ko Liahona ena ʻoku muimui taha he taimi ni. Kiʻi mavahe mai ia ki mui. ʻOsi afe mai he 200. ʻApifoʻou ia ko Takuilau. ʻApifoʻou ena mo Takuilau pē. Ko naua pē ena ʻoku na 150 mai. Afe mai ko ē ki hangatonu. ʻOsi ō mai ʻaupito mai ʻa Takuilau ia. Ō mai ʻaupito mai Takuilau ke fakalaka. Toe hiki mai ʻa ʻApifoʻou. Hiki mai Takuilau. Fakalaka mai Takuilau ia. Fakalaka mai Takuilau ʻia ʻApifoʻou. Ko e haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi eni ʻoku nau aʻu mai ki ai he taimi ni. Aʻu atu, fetongi taimi ni ʻa Takuilau, fetongi atu mo ʻApifoʻou. Na fetaʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Ko Takuilau pē ena mo ʻApifoʻou. Afe mai he tuliki ko ē ʻa ʻApifoʻou. Pamuʻi mai mānava mei siʻi ʻApifoʻou ʻo fakalaka ia. Fakalaka mai ʻApifoʻou ia he taimi ni. Afe mai Takuilau. Pamuʻi mai Takuilau mānava ke mei siʻi Takuilau. Na kei tatau pē, ʻuluaki ua pē he taimi ni, ʻApifoʻou mo Takuilau. Aʻu mai ki he 250 he taimi ni, ko e haʻu eni ke takai mai ki he tepi he taimi ni. Ko e fika tolu, kei taufetuli mai ʻa Toloa pea mo Tupouhai. Ka ʻoku vave tuli mai Moʻunga ʻOlive. Kae kehe ʻApifoʻou ena mo Takuilau. Na afe mai he 150, kei taki mai pē ʻApifoʻou, Takuilau pē hono tuʻa. Afe mai ko ē ki hangatonu toe hiki mai ʻApifoʻou ia. Kau kiʻi taimi Mata Kuilau. Ngalingali pē, tukuange pē ki ʻApifoʻou. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia ʻi muʻa. Aʻu mai eni ki he mita 30, mita 20. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. ʻOsi aʻu ai pē ʻa ʻApifoʻou ia ki he tepi. Mētali koula ia ʻApifoʻou. Tuli mai he taimi ni ʻa Tupou Hai ki he fika tolu. Ka kuo aʻu ʻa Takuilau ia fika ua. Fika tolu atu ai pē ʻa Tupou Hai. ʻUluaki, ua, tolu ia, toki fika fā atu ʻa Toloa. Nima atu ʻa Teleono Moʻungaʻolive, toki fitu atu ai pē ʻa Liahona. Ka ko e timi ʻa ʻApifoʻou kuo nau ikuna e open ia ʻi he lele fuka takai taha. Kuo kamata ke ʻasi e movete e ngaahi palepale. ʻAsi ai ʻApifoʻou. Nau ʻosi fakalea pē ʻanenai. Neongo ʻoku kei māʻopoʻopo e ngaahi palepale, ka ʻe ʻi ai e foʻi taimi ia ʻe movetevete e ngaahi palepale ia ko ena. Kei māʻopoʻopo pē ngaahi palepale. Kamata ke kiʻi ngaue palepale ʻApifoʻou. ʻA ia ko e foʻi lele ko eni e sinia. Pe ko fē palepale heni ʻe movete. Timi ʻa ʻEua ʻoku lele ai ʻa Christopher Veituna, ko Paea Heimoana, ʻAmini Tōpui mo Viliami Lelenga. Timi ko ia Tonga Hai, ko Maama Tonga, ko Siuta Helu, Andrew Moala pea mo Siosifa Tohi. Timi ʻa Toloa, ko Mesui Folau, ko Sione Paseka, Tukulolo ʻUluheua pea mo Henele Tolu. Timi ko ia Liahona, ko Kiunga ʻOfahulu, Melino Tafuna, ʻIsileli Toʻa pea mo Christian Tupou. Timi ʻa Takuilau, ko Visesio Tolu, ko Talikavili ʻUlutaufonua, ʻApikotoa Limoni pea mo ʻAnitema Tupou Mālohi. Timi ʻa ʻAtele, ʻoku ʻi ai Oscar Hogland, Solomone Taufoʻou, ko Mulinuʻu Tuʻineau pea mo Samuela Masi. Timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ko Lolesio Sailosi, ko ʻUna Latiume, ʻAiveni Lonitenisi pea mo Sione Motuliki. Timi ʻa Tailulu, ʻoku lele ai ʻa Viliami ʻAhofono, Sione Manakofua, ko Kaini Uola ʻAsipeli pea mo Sione Hopoi. Ko e ngaahi timi ia. Ko e lele ko ē ʻoku ʻi loto, ko e lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni. Lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ngaahi mētali pē eni ʻoku tātānaki ko eni. ʻA ia ko e ngaahi foʻi lele ko eni kuo tau situʻa mei ai. Ngaahi foʻi koula ia ʻApifoʻou, foʻi koula ʻApifoʻou, foʻi koula Lavengamālie, toe eni foʻi taha ko eni. Ko ʻetau lotu ʻapongipongi kamata pē ia he 8:30. 8:30 tau lotu. Hoko pē 9, kamata ia e ngaahi feʻauhi ʻapongipongi. Kole atu kau ʻōfisiale, mou kiʻi fakavahevahe mai pē, ke lava fakakakato. ʻAi ke toe kiʻi fakapapauʻi pē e anga e tuʻu ʻa e lisi. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni. ʻO hangē ko ē naʻa tau lele mai ai he ʻetau timi tangata. Ko ʻApifoʻou naʻe koula he intermediate. Lele fuka eni. Ko ʻApifoʻou naʻe koula ko eni he open. Ko Lavengamālie ē naʻe koula he national. Ka ko e toe eni ʻa e senior. Pe ko hai ʻe koula ai. ʻEua, Tonga Hai, Toloa, Liahona, Takuilau, ʻAtele, ʻApifoʻou mo Tailulu. Ko e ngaahi timi kotoa ko eni, ko e ngaahi timi moʻoni ia. Ka ʻe toki vete kotoa pē ki malaʻe. Fakatanga mai ki loto malaʻe, ʻe ʻi ai e kau ʻōfisa ai. Tūkunga ia kuo tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni, kei fakaaʻu atu pē e fakamālō ki heʻetau kau sponsor. Iop, tuku atu he taimi ni, nau kamata fakataha pē. Matamata tatau atu pē anga ʻenau lele, kei Tailulu pē ʻApifoʻou, ʻAtele, hoko atu ʻa Takuilau, Liahona, Toloa, Tonga Hai pea mo ʻEua. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto, loto mālie. Ka ʻoku nau kei matamata tatau mai pē anga ko ē ʻenau lele. Kei aʻu mai, kei afe mai he 200 he taimi ni, kei ʻApifoʻou pē, kei Tailulu pē, ʻAtele, Liahona ena pea mo Takuilau. ʻI ai mo Toloa, Tonga High pea pehē foki ʻEua. Afeafe mai ko ē ki Hangatonu he taimi ni kei taki mai pē ʻApifoʻou. Vave ʻaupito e tulituli mai e leini lotoa ʻa Liahona. Liahona ena kuo ʻoma ʻaupito, ʻaupito ʻene tulituli mai ʻana ʻi loto. ʻA ia ko ʻApifoʻou, ko Tailulu pea mo Liahona, ʻi ai pē mo Toloa. Nau aʻu he taimi ni ke nau fetongi ʻuluaki he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona, fetongi atu ʻApifoʻou, Takuilau, Tailulu. Fetongi atu ai pē heni mo Toloa, he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Nau ʻalu atu ai pē he taimi ni. Toloa mo Liahona ena ʻoku na fetaʻotaʻomi mālie atu ko ena. Tonga High ena he fika tolu atu pē. ʻI ai pea mo Takuilau ai. Nau afe mai ki he 300, kei Toloa Liahona pē he taimi ni ʻoku na fetaʻotaʻomi mālie ko ena. Toloa Liahona, ʻi he taʻotaʻomi he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Afeafe hake he 200. Kei Toloa pē mo Liahona. Fika tolu atu Tonga High he taimi ni. Fika fā atu he taimi ni ko Takuilau. Ka ko e 150 eni kei Liahona Toloa pē he taimi ni. Na afe mai ko ē ke haʻu ki Hangatonu. Kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona. Kiʻi fakalaka mai Liahona ka ʻoku toe piki mai pē hono tuʻa Toloa. Fakalaka mai Liahona ka ʻoku piki mai pē ʻa Toloa. Haʻu he taimi ni ki ai. Fika tolu mai Tonga High ka ʻoku ʻoma ʻaupito e tuli mai ʻa ʻEua ia. Nau aʻu atu he taimi ni ke fetongi hono ua eni. Fetongi atu he taimi ni ʻa Liahona. Fetongi atu ʻa Toloa. Aʻu atu he taimi ni. Fetongi atu pea mo ʻEua. Takuilau, Tonga High. Nau fetongi atu he taimi ni. Kei Liahona pē he taimi ni he taki. Nau ʻunu mai eni ke fetongi fakaʻosi eni. ʻA e lele. ʻA ia ko ʻenau lele mai ena ko ē ki he fainolo ena, ki he haʻu ko ia ki he lele. Ko e fetongi fakaʻosi eni ʻoku nau haʻu ki ai. Liahona, Toloa, ʻunu hake taimi ni ʻa Takuilau ia fika tolu, fika fā ʻEua he taimi ni. Ka ʻoku tulituli hake pē ʻa ʻAtele. Ka ko ʻene haʻu ko eni ko Liahona pē eni mo Toloa eni. Liahona pē mo Toloa. Afe mai ke haʻu ki Hangatonu he taimi ni ko e haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Hiki mai ʻa Liahona, hiki mai mo Toloa. Hiki mai Liahona ia, hiki mai mo Toloa. Na meimei matamata tatau, vā mamaʻo ki pē mita ʻe 5 nai. Haʻu eni ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi fakaʻosi, na fetongi he taimi ni ʻa Liahona, fetongi atu mo Toloa. ʻAlu atu, motu mānoa atu e ongo ua ko ia. ʻUnuʻunu mai ʻAtele he taimi ni ke fetongi. Fetongi ʻAtele mo Takuilau Tonga High. ʻAlu fakataha atu pē ʻa e ngaahi fetongi ko ia ka kuo ʻosi motu mānoa hake taimi ni ia ko Liahona mo Toloa. Ko e haʻu fakaʻosi eni. Ko hai te ne ikuna ʻa e koula ko ia Sīnia? ʻIo, Liahona, pamuʻi mai e mānava Liahona mei he tuliki ko ē. Nau afeafe mai ko ē he mita 100, 200 he taimi ni. ʻI tuʻu mai Toloa, kiʻi pamuʻi mai e masiʻi Toloa, top up mai. Afe mai ai pē he 150 ki ʻAtele, ki ʻEua pea mo Tonga High, pamuʻi mai. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Liahona ia. Tulituli mai he taimi ni ʻa Toloa, ka kuo mavahe ʻaupito mai Liahona, ʻikai ke toe ʻi ai ha felave ha meʻa. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Liahona ia ʻi he taimi ni. Tuli mai he tolu ʻa Takuilau, aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Liahona e ʻuluaki, ua atu ʻa Toloa. Tuli mai ki he tolu he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, Tonga High ki he tolu, pea mo Takuilau. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi. Takuilau mo Tonga High ki he tolu, ē? Ka kuo mahino ʻa e ʻuluaki ia. Timi lele fuka ia ʻa Liahona. Lele ai ʻa Kiunga ʻOfahulu, ko Melino Tafuna, ʻIsileli Toʻa, pea mo Christian Tupou. Timi ko ē ʻa Liahona, timi koula ia. ʻEke, ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai tautolu ki ai he taimi ni. Pea ko ʻene lava kakato ia ʻa e polokalama kuo tau kau ki ai. Fakaaʻuaʻu atu ai pē ia ʻa ʻetau fononga ʻatautolu. Pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni ia. Ko e kakato ia ʻetau fakamafola. Ko ʻene tuʻu ko eni te tau 8:30 pongipongi ko e kamata ia lotu. Pea hoko atu ai pē mei ai ki he ʻiveni fika ʻuluaki ko ia pongipongi ʻo hokohoko ai pē mei ai ʻa ʻetau lele. ʻAlu e taimi ke toe mālie ange. Tau tui pē ʻe toe kiʻi hoʻatā ange ʻapongipongi. Tau kiʻi maleʻei pē mei he tō ʻa e laʻā ki heʻene tāito, toe saisai ange ia. Kau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō atu he poupou mai, ʻEla Scott pea mo ʻAnau Taufa mo e kau ngāue. Mālō e poupou mai. Fakamālō eni ki he MIA. Fakamālō ki he CEO, Toketā Fotu Fisiʻiahi, pea pehē foki ki he Potungāue MIA. Fakamālō ki he poupou mai, ʻOnetoto ʻAnisi mo e kau tafaʻaki e sipoti. Fakamālō heni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance ʻa Veluloto. Fakamālō kia ʻElisiva mo e Fakatoumafi. ʻa e fakatoumafi kava, pea mo e fakatoumafi finance, Veitongo pea mo Mataika. Fakamālō atu ai pē kia Lotu Palanite mo e ʻōfisi ʻo e Palesiteni mei Seattle, mālō e poupou mai. Fakamālō atu kia Neilofu, mo e Miliona Finance, mo e Miliona Kava Tonga, Leimātuʻa Vavaʻu mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō ki Harmony Enterprises ki Halaleva. Fakamālō ki Fīnau Constructions ki Vainī. Fakamālō atu kia Tēpola Lolohea, pea mo e kautaha ʻEsia Ola Quality Furniture Haveluloto. Fakamālō kia Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola. Fakamālō ai pē foki heni kia ʻEva pea mo Luna, pea mo e Luna ʻEva Enterprises ʻi he Hala Taufa heni ʻi loto Koloni, loto Nukuʻalofa, pea pehē foki ki Malapo, mālō e poupou mai mo ʻetau fakamafola ʻi he houa ni. Ka toe tānaki mai ʻapongipongi, tau toki hoko atu ʻapongipongi ʻi he malaʻe ʻa e sipoti, ʻaho hono tolu ia, ʻe toe mālie ange. Tau kau fai fatongia atu mei heni, ʻi he faitā, ko ʻetau ngaahi ʻata ko ena naʻe ʻasi mei loto malaʻe, ko Filia Paea ia, ko Uepi Junior Lea, pea mo ʻAlipate Kisina Junior. Ko ʻetau ʻata ko ē mei he tepi naʻe ʻi ai ʻa Tupou Lea ai, ko ʻetau ʻata ko ē mei he sitātā naʻe ʻi ai ʻa Mesake Fahamokioa ai, pea ko ʻetau mikisā atu ko ē mei heni ko Fuatalevu Tuʻifua ia ʻi he ʻata, ko ʻetau mikisā he lea ko Lisiate Tohi. Mo au fakahohaʻa Meliela Manu, tau foki atu ā hē ki Vikilani House, mou meʻa ā.